Fundur settur á Alþingi. Forseti vill tilkynna á fundi utanríkismálanefndar þann 13. september. Forseti biður ró í salnum. Á fundi utanríkismálanefndar þann 13. september 2019 var Sigríður Á. Andersen kjörin formaður nefndarinnar. Á fundi umhverfis- og samgöngunefndar í gær þann 18. september 2019 var Bergþór Ólason kjörinn formaður nefndarinnar, Jón Gunnarsson 1. varaformaður og Ari Trausti Guðmundsson 2. varaformaður. Forseta hefur borist tilkynning mannabreitingar í nefndum þingsins, samanber 16. grein þingskapa. Þórunn Egilsdóttir mun taka sæti sem aðalmaður í allsherjar- og menntamálanefnd í stað Willums Þórs Þórssonar. Og þessar mannabreitingar skoðast samþykktar án atkvæðagreiðslu ef enginn hreyfir andmælum. Útbýtt á fundinum þingskjali 26, virðisaukaskattur, frumvarp, flutningsmaður Jón Gunnarsson og fleiri. Þingskjali 100, meðferð einkamála, frumvarp, flutningsmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir og fleiri. Og þingskjali 125, ríkisendurskoðandi og endurskoðun ríkisreikninga, frumvarp, flutt af forsætisnefnd. Þá tekið fyrir fyrsta dagskrármálið óundirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru fjármála- og efnahagsráðherra, ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra, sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra, umhverfis- og auðlindaráðherra og samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Og fyrstu tekur til máls háttvirtur 3. þingmaður Norðausturkjördæmis Sigmundur Davíð Gunnlaugsson og beinir fyrirspurn til hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, nú búið að kynna einhverjum sveitarstjórnarmönnum einhver svakaleg áform framkvæmdir í samgöngumálum og nýja gjaldtöku, nýja skattlagningu til að standa straum af þessum áformum. Ekki hefur gefist svigrúm til þess að kynna þetta enn fyrir þingmönnum, en það virðist vera að þetta eigi að fela í sér nýja gjaldtöku fyrir það eitt að fara vegi borgarinnar. Þar sem að fólk keyrir göturnar sem það þegar búið að borga með sköttunum sínum og bílunum sem það hefur þegar borgað og greitt hin ýmsu gjöld af til ríkisins og notar eldsneytið sem það hefur keypt með hinum fjölbreytilegustu gjöldum sem eru lögð á eldsneyti til þess að standa straum af framkvæmdum í samgöngumálum. Ég ætla ekki að biðja hæstv. ráðherra að útlista þessi áform hér, vonandi verða þau þó kynnt sem fyrst fyrir þingmönnum. Einfaldlega að spyrja hæstv. fjármálaráðherra: getur ráðherrann hæstvirtur hugsað sér að fólk verði látið borga gjöld, viðbótargjöld, fyrir það að aka vegi höfuðborgarsvæðisins? Og í öðru lagi, getur hæstv. ráðherra hugsað sér að slík gjaldtaka renni til fyrirbæris sem að kallað borgarlína og enginn virðist hafa hugmynd hvað muni kosta á endanum eða hvers eðlis verði. Eina sem ljóst að hún mun enn þrengja að umferðinni á höfuðborgarsvæðinu. Þetta eru tvær spurningar, herra forseti. Getur hæstv. fjármálaráðherra hugsað sér að slíkt gjald verði lagt á, gjald fyrir að aka vegi höfuðborgarsvæðisins, og að það renni í þetta borgarlína fyrirbæri? Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn fyrirspurn. Forseti, ég sé ekki bara fyrir mér að við gætum tekið upp ný gjöld, heldur sé ég fyrir mér að við séum nauðbeygð til þess að gjörbreyta allri gjaldtöku af ökutækjum, eldsneyti og samgöngum í landinu. Það út af orkuskiptunum. Í fyrra gáfum við eftir 3 milljarða í virðisaukaskatti til þess að fá inn umhverfisvæna bíla. Við tökum engin vörugjöld af rafmagnsbílum, við tökum engan virðisaukaskatt af rafmagnsbílum ef hann undir ákveðnum kostnaðarverði. Við gefum mjög mikinn afslátt ef hann dýr í innkaupum. Og þessir bílar, þeir fara göturnar án þess að leggja nokkuð til, vegna þess að þeir fara aldrei á dæluna. Og þeim að fjölga, og þeim að fjölga hratt, og þeim að fjölga næst hraðast í heiminum á Íslandi. Umhverfisvænum bílum og rafmagnsbílum. Þetta kallar á algerlega nýja hugsun það hvernig við byggjum upp gjaldakerfið. Meðal aðflutningsgjald af innfluttum bíl að hrapa hratt út af breytingu sem við höfum nú þegar innleitt. Þannig að já, ég sé fyrir mér að fólk muni í framtíðinni meira greiða fyrir notkun á vegakerfinu
og það muni miklu minna borga fyrir að eignast bíl, komast yfir bíl og það muni sjaldnar fara á dæluna og sjaldnar greiða eldsneytisgjöld og að við þurfum algerlega að innleiða nýja hugsun. Munum við að hluta til ríkið styðja við borgarlínu er spurt hér Við höfum í tveimur síðustu ríkisstjórnum fengið áskorun frá öllum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu að fara í samtal að greiða betur fyrir almenningssamgöngum. Og við höfum verið í því samtali og það engar fréttir í því. Er að ræða nýjan samgönguás höfuðborgarsvæðið þar sem að við sjáum fyrir okkur að hægt verði að veita almenningssamgöngum forgang. Það þarf að reisa þessa vegi en þar geta líka hópferðabílar farið eins og ég sé þetta, leigubifreiðar og jafnvel fólk sem kemur sér saman í bíl, þar sem að margir, kannski 3 eða fleiri eru í sama ökutækinu. Þetta ætti að greiða fyrir umferð. Aðalatriðið það að samkomulagið sem í smíðum stórfellda uppbyggingu á samgöngum á höfuðborgarsvæðinu til þess að greiða fyrir umferð. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, fyrst varðandi síðasta atriði sem hæstv. Ráðherra nefndi, að þetta snerist að greiða fyrir umferð. Það eru væntanlega tíðindi fyrir samstarfsmenn hæstv. Ráðherra í borgarstjórn, það að segja meirihlutann þar, því að þar fyrst og fremst talað að það þurfi að þrengja að bílunum og það hefur birst í raun á undanförnum árum og borgarlínan einmitt til þess hugsuð að taka pláss af bílunum, svoleiðis að það ekki verið að tala ný gatnamót, það ekki verið að tala Sundabraut, það ekki verið að tala aðgerðir sem raunverulega verið til þess fallnar að greiða fyrir samgöngum. Heldur þvert á móti að halda áfram á þeirri braut að þrengja að umferðinni og refsa menn svo sérstaklega fyrir það að sitja fastir með einhvers konar nýjum gjöldum. Ég hef áður heyrt hæstv. Ráðherra lýsa áhyggjum sínum af því að rafmagnsbílar muni ekki borga nógu mikið að eigendur þeirra framleiða stundir. En sé þetta hluti af áformum að láta eigendur rafmagnsbíla greiða meira, þá ekki eðlilegt að önnur gjaldtaka lækki á móti? Eða verða þetta enn ein viðbótargjöldin sem að ríkið leggur á fólk? Því að það verið að kynna þetta núna og þetta virðist vera að standa fyrir dyrum. Og svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, varðandi gjaldtökuna þá eins og ég segi, við stöndum eiginlega út í miðri á. Við erum að fara í algjöra endurskoðun á gjaldakerfum ríkisins þetta efni og í þeim samskiptum sem eiga sér stað við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu erum við einfaldlega að vísa því aðeins inn í framtíðina nákvæmlega hvernig þessir hlutir munu verða útfærðir. Þetta liður, þetta bara þróun sem við getum ekki horft fram hjá. Og þegar hv. þingmaður lýsir hér áhyggjum af því að heildargjaldtökur af ökutækjum muni aukast, þá bara ég með honum í liði í því að við eigum ekki að þurfa að auka gjaldtökur á ökutæki til þess að fara í gegnum þessa breytingu. En við getum heldur ekki setið hjá þegar að tekjustofnarnir að falla, þegar þeir eru að gefa jafn mikið eftir og raun ber vitni. Ég var að nefna hér áðan bara dæmi úr virðisaukaskattinum frá því í fyrra þar sem við gáfum 3 milljarða í ívilnun, en við erum líka að gera þetta fyrir aðflutningsgjöldin og svo erum við að upplifa það að eldsneytisgjöldin eru þetta sem tekjustofn til framtíðar að fara að gefa eftir. Ég lít ekki á þetta sem gríðarlega ógn, ég horfi á þetta sem gríðarleg tækifæri fyrir samfélagið okkar. Að við hættum að kaupa orku af öðrum þjóðum til þess að keyra samgöngur á Íslandi. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegur forseti, ég vil beina þeim fyrirspurn til hæstv. fjármálaráðherra að nú var ASÍ að álykta nýjar lífskjarasamning og það sem ríkisstjórnin á að standa við í sambandi við skattabreytingar og þar kemur fram, með leyfi forseta, lág- og millitekjufólk sem hefur síðustu árum borið sífellt þyngri skattbyrðar var í kjölfar samningsins síðastliðið vor lofað bótum í skattkerfinu til að auka ráðstöfunartekjur og snúa þessari óheillaþróun við. Ekki að standi til að efna loforðið að fullu fyrir en mitt samningstímabili verður þess vegna veruleg vonbrigði. Launafólk, öryrkjar og aldraðir sem hafa lágar tekjur hafa ekki tíma til að bíða svo lengi. Þau þurfa að létta skattbyrði strax.
Skattar þeirra sem eru á lágmarkslaunum lækka 2.900 kr. á mánuði á næsta ári og 8.300 kr. þar næsta. Þau sem hafa milljón á mánuði lækka 1.850 kr. á mánuði á næsta ári og 3.800 kr. á þar næsta ári. Þetta eru 5.650 kr. skattahækkun fyrir þá sem eru með milljón á mánuði. Hann ekki sammála mér að það sé algjörlega óþarfi að láta þessa einstaklinga fá þessa hækkun og láta hana ganga niður til þeirra sem eru á lægstu laununum vegna þess að ef við tökum 317.000 kr. mánaðarlaun hjá lægstu launaða einstaklingi í dag, hvað er viðkomandi að borga í skatta? 55.900 kr. Þessir einstaklingar sem voru á lægstu launum 1988 þegar staðgreiðslukerfi skatta var tekið upp, borguðu ekki skatt. Borguðu ekki skatt þá. Og þess vegna það bara hreint og klár einföld spurning, ekki komið tími til að færa þetta til sama vegar? Hætta að skatta þá sem eru á hungurlús vegna þess að þessi laun 317.000 kr. þýðir útborgað. Hvað? 240-50.000 kr. Þá svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn fyrirspurn. Virðulegi forseti, samfélagið okkar í þróun. Þegar ég kom í fjármálaráðuneytið árið 2013, þá voru lægstu taxtar innan við 200.000 kr. Þeir eru þó komnir upp í 300.000 kr. á ekki fleiri árum og skattarnir á þetta sama fólk hafa lækkað. Við höfum aldrei farið í jafn stóra skattalækkun seinni árin í tekjuskattskerfinu eins og þá sem við erum að leggja til núna og hún sérsniðin með nýju skattþrepi til þess að ná sérstaklega til þeirra sem eru neðst í tekjustiganum. Þannig að ef hv. þingmaður að koma hér upp og spyrja mig það hvort að ekki væri gott ráð að hækka skatta á þessa sem sérstaklega eru tilgreindir yfir meðallaunum, til dæmis í kringum 1 milljón, þá tel ég einfaldlega að það sé óþarfi. Ég held að skattbyrðinni hafi aldrei verið jafn vel dreift eins og henni verður dreift eftir að þessi lagabreyting hefur tekið gildi. Við tökum ekki bara í krónum heldur líka hlutfallslega langminnst af þeim sem eru neðst í tekjustiganum og við tökum hlutfallslega og í krónum langmest af þeim sem eru ofar. Og þá erum við bara að horfa á tekjuskattskerfið. Ef við bætum síðan bótakerfunum ofan á, barnabótakerfunum, vaxtabótakerfunum, öðrum stuðningskerfum, almannatryggingum, þá sjáum við hversu mikið við leggjum á okkur til þess að tryggja jöfnuð hér í samfélaginu og við reyndar höfum náð það miklum árangri í þeim efnum að ekkert annað samfélag stendur okkur framar. Þetta stóra mynd málsins. Þrátt fyrir það sem hv. þingmaður segir að allt sé ómögulegt og við séum með ósanngjarnt skattkerfi, að þá eru vinnumarkaðssamningar með almannatryggingum til hliðsjónar og öðrum bótakerfum og skattkerfinu að skila í samhengi við umræðuna jöfnuð bestu niðurstöðu sem finnst. Þá tekur til máls að öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. fjármálaráðherra fyrir svörin, en einfalda spurningin þú, að vill ég hækka á þá sem eru á milljón króna launum? Nei, af hverju ósköpunum þarf að lækka? Gefðu eitthvað skýringu á því. Hvers vegna þurfa þessi einstaklingar að lækka? Ég á þessum launum, ég þarf ekki að lækka. Ég hef ekki þörf fyrir þessi lækkun. Og hvers vegna í ósköpunum þessi lækkun ekki farin niður til þeirra sem virkilega þurfa á því að halda? Og ég spyr þá ráðherra, treystir hann sig til að lifa á útborguðum lágmarkslaunum 230.000 kr. á mánuði? Treystir hann til þess? Og heldur hann virkilega að fólki sem þarna úti og lifir á þessum launum og með að það sé ekki sama prósentuhækkun eða annað í þessum málum? Þetta fólk borðar ekki prósentu. Það þarf hreinlega krónur til þess að lifa á og 230.000 kr. Nálægt því að vera það sem meðaltali hjá mörgum í leigu á mánuði. Hvernig ósköpunum eiga að fara því að borga leigu og lifa á þessu launum? Forseti minnir hv. þingmenn á að beina máli sínu til forseta eða salarins og ávarpa ekki aðra þingmenn í fyrstu persónu. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, svar mitt liggur einfaldlega í því að þetta sanngjarnt skattkerfi sem við erum að leggja hér til. Sanngjörn breyting sem mun, lækka skatta, ekki bara á þá sem eru neðst í tekjustiganum, heldur líka þá sem að greiða hæstu skattana. Þegar komið upp fyrir þessi tekjumörk sem hv. þingmaður
að nefna, sem rétt í kringum 1 milljón, þá fjara áhrif skattabreytinganna hins vegar út. Og aðalatriðið það að við skoðum það af einhverju sanngirni, hvernig við sem samfélag erum að reyna að styðja við þá sem hafa minnst á milli handanna, og svarið við spurningunni nei. Ég myndi ekki treysta mér að hafa jafn lítið og þeir sem hafa minnst á milli handanna til þess að lifa því fjölskyldulífi sem ég lifi í dag, með 4 börn og svo framvegis, þó að sum séu flutta heiman. Það augljóst, en við svörum ekki álitamálum það hvernig við getum gert kerfin okkar betra með því að hafa bara svarið þessari spurningu. Við þurfum að skoða það hvernig heildarkerfin, stuðningskerfin, skattkerfin og annað það sem við erum að gera í samvinnu við vinnumarkaðinn að koma út fyrir samfélagið í heild. Og í því samhengi þá algjörlega óumdeilanlegt að við erum á réttri leið. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir, og beinir sömuleiðis fyrirspurn til hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Herra forseti, ég vil ræða ástandið á bráðamóttöku Landspítala við hæstv. Fjármálaráðherra. Nú hefur hver starfsmaður bráðamóttöku á fætur öðrum komið fram í fjölmiðlum með neyðarkall til stjórnvalda aðgerðir, og það án tafar, án áður en stórslys verður. Nú veit ég ekki hvort hæstv. Ráðherra hefur eitthvað orðið var við lýsingar á þeim aðstæðum sem sjúklingum og starfsfólki boðið upp á bráðamóttöku, en það sem ráðherrann heldur veskið nauðsynlegt að hann átti sig á ábyrgð sinni og þeirri hættu sem fyrir hendi Nú fór ég ásamt hv. þingkonu Hönnu Katrínu Friðriksson í heimsókn á bráðadeild í gær, og það alveg ljóst að bregðast verður við án tafar og að sögn starfsfólksins innan mánaðar, já áður en haust og vetrarflensur skella á. Yfir 200 einstaklingar leita á bráðadeild á sólarhring og ekki óalgengt að þar séu 50 einstaklingar á hverjum tíma þau 36 rúm sem þar eru. Það að hafa rúmlega 20 einstaklinga liggjandi á beddum á ganginum allan sólarhringinn á öllum aldri í alls konar ástandi vegna slysa, vegna líkamlegra og andlegra veikinda, vímuástands og annars, gerir það að verkum að hættu ástands skapast inni á deildinni, bæði fyrir sjúklinga og fyrir starfsfólk. Stundum koma inn tilvik þar sem verður að vera hægt að bregðast hratt við, fara í endurlífgun eða annað, og þá verður að vera rými fyrir starfsfólk til að athafna sig, og þá skipta sekúndur máli. Á þessu ástandi, herra forseti, ber hæstv. Ráðherra ábyrgð, og því spyr ég: hvað hyggst ríkisstjórnin gera til að bregðast við núna? Og svarar hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinni fyrirspurn. Virðulegi forseti, ég verð að lýsa mikilli furðu á því hvernig hv. þingmaður kemur hér og heimfærir ábyrgð á rekstri opinberra stofnana. Ef að hv. þingmaður hefur kynnt sér lög opinber fjármál, ég ætla að leyfa mér að vísa hér til 27. greinar, 34. til 36. greinar, þá það skrifað út í lögin hvernig við heimfærum ábyrgð á rekstri opinberra stofnana. Við hér í þessu þingi erum ekki í daglegum rekstri opinberra stofnana, hvað þá heilbrigðisstofnana. Við erum með stjórnendur á stofnunum sem í samtali við fagráðuneyti. Fjármálaráðuneyti ekki þáttakandi í því samtali. Men mér algjörlega fyrirmunað að skilja hvernig hv. þingmaður kemur hér upp í þingsal og segir bráðadeild Landspítalans vera á ábyrgð fjármálaráðherrans eða fjármálaráðuneytisins. Í þessum tilvikum þá ber stjórnanda stofnunarinnar að gera fagráðuneytinu viðvart, leggja til úrbætur. Fagráðuneytinu ber að svara viðkomandi stofnun innan tilskilins frests sem skrifaður út í lögum. Við ætlumst til þess að stjórnendur og fagráðuneyti taki á alvarlegum málum á borð við það sem hér rætt, en að menn fari ekki í einhverja pólitíska leiki hér í þingsal og vísi ábyrgðinni bara upp í fjármálaráðuneyti þegar svo þykir henta. Með þessu ekki að gera lítið úr því að við erum að hlusta á það sem starfsfólk á Landspítalanum að segja, en á sama tíma þá ætlumst við til þess að því fólki sem treyst til þess að stjórna þessum stofnunum, að það fólk það bregðist rétt við í samræmi við lögin, og þeir sem mest bera ábyrgð á faglegri framkvæmd þessara mála séu hér til svara, en ekki fjármálaráðherrann sem hefur ekkert með rekstur þeirra stofnana sem heyra undir heilbrigðisráðuneytið að gera. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, hæstv. ráðherra, tölum ábyrgð. Í svona ástandi verða stjórnvöld sem fara með
peningana. Að opna augun, mæta á svæðið, hlusta á þá fagaðila sem á staðnum. Það að standa hér og hrópa að þeir beri enga ábyrgð, að búið sé að auka fjármagn til heilbrigðiskerfisins. Þegar við vitum öll að það aðalega að ræða verðbætur og almenn launa og verðbætur, kaup á jáendaskanna og verið sé að byggja nýtt þjóðarsjúkrahús með tilheyrandi kostnaði. Þegar við vitum að ferðamönnum hefur fjölgað umtalsvert með tekjur sem hafa borið tekjur inn í ríkissjóð. Þegar við tölum þegar hæstv. Ráðherra leyfir sér að tala eins og hann beri enga ábyrgð á þessu og vísar í lög opinber fjármál. Tölum lög opinber fjármál. Hvaða vit í því að láta fólk vera fast á bráðamóttökunni þegar sólarhringurinn kostar 230.000 þar á sama tíma og hann kostar 70.000 á öðrum deildum. Tölum ábyrgð. Endilega hæstv. Ráðherra sem ekki vill gera samninga við hjúkrunarfræðinga, þannig að það verið að taka af núna vaktaálag á hjúkrunarfræðinga sem gerir það að verkum að það verður fráflæðisvandi, sem gerir það að verkum að bráðamóttaka Landspítalans lokast. Þetta á ábyrgð ykkar, stjórnvalda. Forseti minnir á ræðutímann. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, hv. þingmaður kemur aftan úr einhverri forneskju þegar hún færir fram þau rök hér í þingsal að fjármálaráðherrann sé með peningavaldið. Það er Alþingi sem hefur fjárstjórnarvaldið. Það er Alþingi sem hefur ákveðið hvaða fjárheimildir, hvaða fjárveitingar verða veittar til Landspítalans. Það er Alþingi sem hefur sett lög og reglur það hvernig ábyrgð heimfærð framkvæmd heilbrigðismála á Íslandi og lögin eru algjörlega skýr það að það eru stjórnendur viðkomandi stofnunar sem bera gríðarlega mikla ábyrgð og mesta ábyrgð. Og þegar þeir ráða ekki við þá ábyrgð sem þeim falin að lögum, þá ber þeim að taka upp samtal við ráðuneytið og það er skrifað út í lögunum hvað á að gerast í framhaldi af því. En að koma hér upp og vísa bara í fjármálaráðuneytið þegar það er rekstrarvandi í einstökum stofnunum, þetta er ódýr pólitík, þetta er misheppnuð pólitík, þetta er á skjön við allt sem við höfum komið okkur saman í útskrifuðum lögum það hvernig fjárstjórnarvaldið er. Fjárstjórnarvaldið er hér á Alþingi. Alþingi hefur kveðið upp úr með það hvaða fjárheimildir eru til þessarar stofnunar, til þessa rekstrar og fagráðuneytin verða að koma að málum og ábyrgð stjórnenda er mikil. Ábyrgð fjármálaráðuneytisins er að taka þátt í þessu samtali. Þá tekur næsti máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson, og beinir fyrirspurn til fjármála- og efnahagsráðherra. Virðulegi forseti, í svari frá hæstv. Ráðherra við fyrirspurn hv. þingmanns Smára McCarthy hérna á seinasta þingi kom fram að hugbúnaður sem í daglegu tali kallaður Orri sé í eign Oracle og eftir atvikum Advania. Einnig er spurt hvers vegna kóðinn og hugbúnaðurinn sé ekki gefinn út opinberlega í samræmi við stefnu stjórnvalda frjálsan og opinn hugbúnað. Og svarið við því að ríkið á ekki höfundaréttinn á Orra. Nú er ansi margt hægt að segja Orra og hefur ansi margt verið sagt Orra, en árið 2014 þá skilaði stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd áliti, þessi framsögumaður var hv. þingmaður Brynjar Níelsson, og þar kemur fram, með leyfi forseta: Nefndin telur nauðsynlegt að við undirbúning á útboði á rekstri kerfisins sem nú er unnið að og uppfærslu á kerfinu sem framundan þurfi að nýta þær ábendingar sem komið hafa fram og meðal annars endurskoða eignarhald á kerfinu. Ég ætla að ljúka tilvitnun sem ríkið hefur einungis notendaaðgang að, þannig að kerfið og þær breytingar sem gerðar eru á því verði eign ríkisins sem geti þar með nýtt það fyrir allar stofnanir án þess að þurfa að kaupa aðgang fyrir hverja og eina. Tilvitnun lýkur. Við þessa skoðun á þessum tíma, og sá sem hér stendur er einnig undirritaður fyrir þessu áliti, að þá kom mjög skýrt í ljós að fólk hafði miklar efasemdir það að ríkið væri að fjármagna sérsmíði á hugbúnaði sem endaði síðan ekki í eignarhaldi ríkisins. Því miður hefur mér í gegnum árin sýnist þetta vera ákveðin venja. Að það séu opinberar stofnanir, þær þurfa sérlausnir, jafnvel sérsniðar að sínum þörfum, ráða eitthvert hugbúnaðarfyrirtæki sem er eflaust fínt og frábært eins og Advania til þess að búa til þá lausn, en svo á framleiðandinn ennþá vöruna og ríkið er fast í viðjum þess fyrirtækis það sem eftir ef ekki á að byrja upp á nýtt. Þetta þykir mér mikill löstur á viðskiptaháttum opinberra stofnana og með hliðsjón af því sem kom þannig fram 2014 þegar Orri, þetta risavaxna kerfi, var til umræðu, þá langar mig að spyrja hæstv. Fjármálaráðherra hvort eitthvað hafi verið rætt þetta í ráðuneytinu að honum vitandi eða undirstofnunum þess síðan þá,
eða hvort að það hafi staðið til að móta einhverja stefnu í kringum það hvernig eignarhaldi skuli háttað á hugbúnaði sem að ríkið fjármagnar framleiðslu á. Þá svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra Bjarni Benediktsson og undirbúinn í fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég algerlega sammála því sem að mér finnst liggja í orðum hv. þingmanns og hann nefnir hér sérstaklega að það hætta á því að ríkið festist nánast í viðskiptum við þá aðila sem að þá taka að sér að þróa hugbúnaðinn og eru eigendur hans og það felst þá í því að það getur orðið óyfirstíganlegt að hætta í þeim viðskiptum og leita eitthvað annað. Spegilmyndin á þessu og alveg hinn endinn á þessu þá kannski sá að það getur verið of svifaþungt fyrir ríkið að reyna að byggja upp sínar eigin hugbúnaðardeildir og smíða sinn eigin hugbúnað. En einhvers staðar þarna á milli held ég að rétta lausnin sé sem að stjórnskipunar- og eftirlitsnefnd nefnir og hv. þingmaður vísaði til, það að segja að breytingar á hugbúnaðinum verði eign ríkisins og að það sé búið þannig um hnútana að ríkið sé frjálst til þess og hafi raunverulegt frelsi, ekki bara samningsfrelsi, heldur að það sé framkvæmanlegt að fara í útboð reglulega með þessa þjónustu. Og þetta mjög stórt hagsmunamál. Við finnum fyrir því til dæmis þegar við ætlum að innleiða stafrænar lausnir og auka framboð opinberri þjónustu með stafrænum hætti, hversu miklu það skiptir að geta ráðið sér sjálfur og vera ekki fastur í viðskiptasamningum. Þannig að til þess að svara spurningunni þá get ég sagt við hv. þingmann já, þetta rætt í fjármálaráðuneytinu. Við erum ekki komin með tillögu að lausn til framtíðar, en þetta mikilvægt mál. Þetta mikilvægara heldur en almennt held ég flestir gera sér grein fyrir, jafnvel hér í þinginu, og við þurfum að taka ákvarðanir sem að snúa að framtíðinni. Orri á sér auðvitað mjög langa sögu og ríkið hefur notið góðs af þeirri þjónustu sem að byggir á þeirri hugbúnaðarvinnu allri, en til framtíðar litið þá verðum við að tryggja sveigjanleika fyrir ríkið og setja hagsmuni okkar í nýjum heimi, kannski í endurskoðun. Þá tekur til máls öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég get nú ekki annað heldur en fagnað viðleitni hæstv. Ráðherra vegna þess að þetta nákvæmlega hárrétt. Og líka rétt sem hæstv. Ráðherra segir að það kannski ekki mikill skilningur á því almennt í samfélaginu eða jafnvel einmitt hér á þingi fyrir því hversu mikilvægt þetta vegna þess að þarna ákveðið grundvallaratriði að ræða, sem það að þegar ríkið kaupir eitthvað sem sérstaklega hannað fyrir ríkið, að þá segjum það sé hús eða bíl, að þá vitaskuld á ríkið að geta fengið hvaða verktaka sem til þess að laga það hús eða byggja við það eða hvað eina og þann bíl. Og sama auðvitað gilda hugbúnað. Og það sem hvatti mig nú til þess að spyrja þessu hér í dag það að svona í gegnum tíðina þá hef ég orðið áskynja þess að þetta sé svolítið venjan, að hugbúnaðarhús þau jafnan stingi upp á þessu að þau eigi nú hugbúnaðinn en viðskiptavinurinn fái svo notendarleyfi, hann megi nota hana eilífu og gott og vel með það. En svo vandast málið, svo þarf að bæta ykkur við og þá það erfitt vegna þess að viðkomandi hugbúnaðarhús annarkvort vill ekki, getur það ekki eða það of dýrt. En ég hvet hæstv. Ráðherra til dáða í þessu og vona að það komi fljótlega fram einhver stefna sem að geri þetta þá alveg skýrt, að þegar ríkið framleiðir hugbúnað, hvort sem það innan opinberra stofnana eða í viðskiptum við hugbúnaðarhús, að þá sé það ríkið sem eigi afrakstur þeirra vinnu sem fjármagnaðir. Svarar hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra öðru sinni. Virðulegi forseti, ég hef ekki miklu við þetta að bæta. Þetta eru bara hárréttar ábendingar hjá hv. þingmanni. Það eru mjög miklir hagsmunir hér undir. En þetta ekki alveg klippt og skorið, þetta ekki alveg einfalt. Við erum að gera mjög stóra samninga í þessu efni. Þetta mjög umfangsmikil þjónusta. Eitt af því sem við þurfum líka að horfa til reksturinn á öllum þessum kerfum. Við sjáum það til dæmis að við höfum verið að reka eins konar gagnaveri í opinberri þjónustu á langt yfir 100 stöðum alla borg, á meðan að miklu stærri þjóðir eins og Danir hafa verið með gagnakerfi sín rekin á 1 til 2 stöðum. Og þarna ég auðvitað að vísa til þess hve mikil rekstrarhagkvæmni geti legið í því að samnýta þvert á stofnanir upplýsingakerfi.
En hér hv. þingmaður fyrst og fremst að tala hugbúnaðarmálin og kemur með góðar ábendingar sem við þurfum að hafa áfram í skoðun. Að síðustu tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson, og beinir fyrirspurn til hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra. Herra forseti, mér hefur verið nokkuð hugleikið samráðsleysi þessarar ríkisstjórnar varðandi samgöngumál höfuðborgarsvæðisins við minnihlutann hér á þingi og ágætt að hafa í huga í því samhengi að helmingur þingmanna þessa svæðis kemur frá einmitt téðum minnihluta sem enn fær lítið sem ekkert að vita hvað standi til í stórhuga innviðauppbyggingu hér á höfuðborgarsvæðinu. Fyrir nærri hálfum mánuði síðan voru kynnt áform verulega uppbyggingu fyrir sveitarfélögunum og að því virðist nokkuð sem sveitarfélögin töldu vera samkomulag þessa uppbyggingu, samkomulag sem ekki hefði verið kynnt fyrir minnihluta og við gagnrýndum. Nú í morgun berast þær fréttir að lögð séu fram ný drög að samkomulagi sem reyndar hafi ekki verið rædd við sveitarfélögin, heldur virðist vera niðurstaða innbyrðis samninga meirihlutans hér á þingi. Það er að segja hið þverpólitíska samráð stjórnarmeirihlutans sem kýs þó enn og aftur ekki að hafa nokkurt samráð við minnihlutann hér á þingi þetta. Ég velti auðvitað fyrir mér að því að þetta virðist vera dálítið ruglingslegt í meðhöndlun þessa þingmeirihluta. Er þetta samkomulag eða drög að samkomulagi? Mun meirihlutinn og minnihlutinn hér á þingi hafa einhverja raunverulega aðkomu að þessu máli þegar samkomulag við sveitarfélögin liggur fyrir, ef það þá næst og ef stjórnarflokkarnir sjálfir ná samkomulagi við sjálfa sig þetta mál? Mér þykir þetta æði merkilegt samráðsleysi í ljósi mjög hátíðlegra yfirlýsinga þessarar ríkisstjórnar sem meðal annars kemur fram í stjórnarsáttmála hennar að svona stór áform, risaframkvæmdir sem taka til ára, jafnvel áratuga, skuli einmitt haft víðtækt þverpólitískt samráð. Ég spyr því hæstv. Samgönguráðherra, hvar er þetta samráð? Þá svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson óundirbúinni fyrirspurn. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni spurninguna og fyrirspurnina og vil í því sambandi kannski fara aðeins yfir sögu þessa máls að í vinnu við samgönguáætlun sem að allir þingmenn hér í sal komu að, þetta mest þeir sem sátu í umhverfis- og samgöngunefnd og eftir því sem best veit sat fulltrúi hv. þingmanns og hans flokks þar og fylgdist auðvitað náið með að það hefur í þessari vinnu verið mjög opið og gegnsætt ferli. Þar var rætt að það væri vilji til þess að setjast með sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu til að ná fram í fyrsta skipti þessari heildarsýn á það hvað þyrfti til þess að leysa hér umferðarhnútana og þau vandræði sem hér eru á höfuðborgarsvæðinu. Það var sett á laggirnar slíkur hópur í fyrrahaust. Við ræddum hann þó nokkrum sinnum hérna í þessum þingsal. Allar þær upplýsingar hafa legið á borðinu. Í framhaldinu var síðan settur á laggirnar starfshópur skipaður sömu aðilum og það vill svo til að í sveitarfélögunum hér 6 á höfuðborgarsvæðinu sitja fulltrúar úr öllum flokkum og ég veit ekki annað en að innan allra flokka þá eigi menn eðlileg samskipti, ekki síst þingmenn viðkomandi kjördæma við sína sveitarstjórnarmenn og það hefur ekki verið lagður nokkur trúnaður á það að menn eigi sín eðlilegu samskipti þar og ég hef litið svo á að við séum að vinna þetta í eins og opnu ferli og hægt og satt best að segja, hæstv. forseti, að þá bauð sá sem hér stendur þingmönnum til kynningar hér fyrir nokkrum dögum. Fyrst þáðu menn það boð en síðan sáu menn að það væri hægt að búa hér til smá pólitískan leik eitthvert samráðsleysi og tvíbókanir og ég tók það bara á mig að ef að menn vildu frekar taka hér þátt í, allir þingmenn vildu frekar taka þátt í umræðu hér tekjubandorma og slíka, þá var það bara sjálfsagt mál að fresta þeim fundi en það hefur ekki staðið á mér að kynna þetta mál fyrir hverjum sem þá vinnu sem í gangi en henni ekki lokið, hún í gangi og það ekkert óvænt við það. Til máls tekur öðru sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson.
Herra forseti, ég þakka auðvitað hæstv. Ráðherra viðleitnina að boða til kynningarfundar en gagnrýni auðvitað leið tímasetningu þess fundar sem að hæstv. Ráðherra mátti vera fullljóst að væri hér einmitt umræða í þingsal og var gagnrýnt hástöfum hér af minnihluta sem vildi vera viðstaddur þá umræðu. Ég hefði gjarnan viljað einmitt sitja þennan samráðsfund en var hér í umræðu á sama tíma í þingsal og tel það reyndar mjög óeðlilegt að þessi verið að boða stóran hluta þings til kynningarfunda á þingfundatíma. Mér finnst það nú svona grundvallaratriði að þingmenn eigi að geta sótt slíka fundi og sinnt störfum sínum hér á þingi sömuleiðis. En leið og ég lýsi auðvitað ánægju minni með það að sé loksins verið að leggja hér fram einhverjar hugmyndir því hvernig tekið verði á miklum samgönguvanda hér á höfuðborgarsvæðinu og tryggt nægjanlegt fjármagn til þess, að þá hlýt ég auðvitað gagnrýna þá hugmynd sem hér lagt upp með að íbúar höfuðborgarsvæðisins eigi að greiða tvöfalt. Fyrsta lagi þau eldsneytisgjöld sem ætlað að fjármagna framkvæmdir í samgöngukerfunum og að auki veggjöld sérstaklega sem ekki verða lögð neins staðar annars staðar á landinu. Og ég hlýt því að spyrja hæstv. Ráðherra, er það réttur skilningur að það sé upplegg þessarar ríkisstjórnar að íbúar höfuðborgarsvæðisins eigi að borga tvöfalt fyrir sínar samgöngubætur? Svarar hæstv. Ráðherra öðru sinni. Já, virðulegi forseti. Í þessari vinnu sem við erum að reyna að útbúa hér tímamóta samkomulag sem ekki hefur tekist í áratugi að fá þessa sameiginlegu sýn ríkis vegagerðarinnar og áforma sveitarfélaganna á að leysa þennan hnút, þá höfum við gert það í anda samvinnu stjórnmála. Það er að segja að við setjum hér lausnirnar á borðið og reynum að finna þær sameiginlega. Sú vinna er mjög opin að því hafa margir aðilar komið og eins og ég nefndi hér áðan að í sveitarstjórnunum á höfuðborgarsvæðinu eru fulltrúar held ég úr öllum flokkum sem sitja hér inn á þingi og í nær öllum tilvikum einhvers staðar í meirihluta þó ekki sé það nú alveg algilt. Hv. þingmaður er hér að reyna að búa til áframhaldandi umræðu í þessu þingsal sem er oft hinn ímyndarumræðan, ímyndarstjórnmálin eða öfga átakastjórnmálin. Búa til umræðumál sem ekki er komið á sitt endanlega form til þess að svara fyrir hvað stendur í því og hvað ekki. Búa hér til spurningar eitthvað sem hv. þingmaður sagði að hann hefði gjarnan viljað kynna sér en gefur sér síðan strax hver niðurstaðan sé og spyr mig spurningar það. Eigum við ekki að taka umræðuna, hv. þingmaður, þegar við erum búin að ljúka þessari vinnu? Hér er kallað já eða nei. Tíminn er búinn. Akkurat í anda þessar ímyndarstjórnmála og átakastjórnmála. Búum bara hér til hávaða og stæla, vinnum ekki vinnun okkar og vöndum okkur ekki til verka. Hvar voru skilaboðin minna fúsk og meiri ábyrgð? Frekari umræður þetta verða að fara fram á öðrum tíma og annars staðar. Fyrsti dagskrárliðurinn er tæmdur og tekið fyrir annað dagskrármálið. Skráning einstaklinga, stjórnarfrumvarp, 101. mál á þingskjali 101. Fyrsta umræða og til máls tekur hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Jú. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga skráningu einstaklinga. Frumvarp þetta var áður flutt á 149. löggjafarþingi og er nú endurflutt óbreytt. Frumvarpið felur í sér heildarendurskoðun á lögum þjóðskrá og almannaskráningu nr. 54 frá 1962 og megininntak frumvarpsins er hvaða upplýsingar skuli skrá í þessa mikilvægu skrá, þjóðskrá, hvernig þær eru skráðar og hvernig þeim er miðlað. Áður en ég hef yfirferð yfir sjálft frumvarpið tel ég rétt að vekja athygli á því að í fyrsta lagi stöndum við á ákveðnum tímamótum með framlagningu þessa frumvarps. Því með framlagningunni erum að ljúka endurskoðun á 3 meginlagabálkum er varða skráningu einstaklinga á einn eða annan hátt. Endurskoðunin hófst árið 2010 en fyrsta áfanga var náð með samþykkt frumvarps til laga lögheimili og aðsetur sem ég mælti fyrir á 148. löggjafarþingi og var samþykkt sem lög lögheimili og aðsetur nr. 80 frá 2018. Lög lögheimili og aðsetur komu í stað laga lögheimili nr. 21 frá 1990 annars vegar og laga tilkynningar aðsetuskipta nr. 73 frá 1952 hins vegar. Í öðru lagi vil ég benda á að mikilvægi skrár innar þjóðskrár hér á landi. Þjóðskrá er sú skrá sem nær allt okkar samfélag byggist á, hvort sem litið til skattheimtu ríkis eða sveitarfélaga, bótakerfis, starfsemi fjármálastofnana eða viðskiptamannakerfis atvinnulífsins, þá gegnir þjóðskráin þar lykilhlutverki. Þannig skiptir gríðarlega miklu máli að vel sé haldið utan skrána og það tryggt eftir fremsta megni að skráin sé rétt og örugg.
Virðulegi forseti. Ég tel rétt að reifa helstu atriði frumvarpsins. Í 1. kafla frumvarpsins er gerð grein fyrir markmiðum frumvarpsins, gildissviði, orðskýringum, stjórnsýslu, persónuvernd, hvaða upplýsingar eru skráðar í þjóðskrá og fleira. Lagt er til að markmið frumvarpsins sé að gera mögulegt að halda áreiðanlega skrá yfir einstaklinga, að skráning þeirra sé rétt sem hún skapi öruggan grundvöll fyrir tiltekin réttindi og tilteknar skyldur einstaklinga. Þá er það markmið frumvarpsins að skráning upplýsingar í þjóðskrá byggist á bestu fáanlegum gögnum á hverjum tíma. Virðulegi forseti, það eru komnir nokkrir áratugir frá því að skráin þjóðskrá var fyrst sett á laggirnar. Við megum samt ekki gleyma því að það er ekki sjálfsagt að skrá sem þessi sé haldin. Þannig eiga Bretar enga þjóðskrá, líkt og við Íslendingar, svo dæmi sé nefnt. Þá getur rétt skráning tryggt að einstaklingur öðlist tiltekin réttindi og haldi þeim, en rétt skráning getur einnig sparað ríkinu fjármagn svo sem í útreikningi bóta. Það er tvennt sem mig langar að nefna áður en ég fer yfir í 2. kafla frumvarpsins, en það eru persónuverndarákvæði 5. greinar frumvarpsins og 6. greinar sem kveða á skráningarupplýsingar í þjóðskrá. Svo sem alþjóð veit voru ný lög persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga samþykkt á Alþingi sumarið 2018. Segja má að ákveðin vitundarvakning hafi fylgt í kjölfarið og hafa stjórnvöld verið að leitast við að haga löggjöf þannig að hún uppfylli hina nýju persónuverndarlöggjöf og þá hafa margar stofnanir farið í innra greiningarstarf varðandi hvernig meðhöndlun persónuupplýsinga er háttað. Þjóðskrá Íslands er engin undantekning hvað þetta varðar. Í 5. grein frumvarpsins er kveðið á heimild Þjóðskrár Íslands til vinnslu persónuupplýsinga sem hinn skráði leggur til, stofnunin aflar sjálf eða berast frá þriðja aðila, svo sem öðrum opinberum stofnunum eða eiganda fasteignar svo dæmi sé tekið. Þá er í 6. grein kveðið á hvaða upplýsingar heimilt er að skrá. Í ákvæðinu er ekki tæmandi upptalningu að ræða, heldur helstu upplýsingar. Gert er ráð fyrir að ráðherra verði heimilt með reglugerð að ákveða að skrá skuli aðrar þær upplýsingar sem þörf er á að safna og halda, svo sem netföng einstaklinga svo dæmi sé tekið. 2. kafli frumvarpsins fjallar síðan skráningu einstaklinga. Fram kemur að það sé Þjóðskrá Íslands sem annist skráningu einstaklinga í þjóðskrá og annist útgáfu kennitölu. Rétt er að geta þess að ekki hefur áður verið kveðið á kennitölu í lögum með þeim hætti sem hér er gert. Þannig hefur skort ákvæði í lög hver það sé sem gefur einstaklingum kennitölur, en lagt er til að framvegis verði skýrt ákvæði þetta í lögum. Þá er í kaflanum ákvæði kerfiskennitölur, það er kennitölur sem gefnar eru út til notkunar fyrir hið opinbera vegna einstaklinga sem ekki þurfa að uppfylla eða uppfylla ekki skilyrði skráningar í þjóðskrá. Vakin er athygli á þeirri nýbreytni að verði frumvarpið óbreytt að lögum þá munu aðeins opinberir aðilar geta haft milligöngu stofnun kerfiskennitölu líkt og er raunin á öðrum Norðurlöndum en ekki einkaaðilar svo sem bankar eins og nú er. Þá er rétt að vekja athygli á því að í kerfiskennitöluskránni eru í dag rúmlega 75.000 kennitölur. Í 3. kafla frumvarpsins er að finna ákvæði miðlun þjóðskrár og útgáfu vottorða. Gert er ráð fyrir því í frumvarpi þessu að miðlun þjóðskrárinnar verði leyfisskyld. Þannig geta fyrirtæki tekið að sér að miðla skránni svo sem verið hefur, en einnig mun Þjóðskrá Íslands geta miðlað henni. Miðlun og notkun kennitölu og annarra persónugreinanlegra upplýsinga gilda reglur laga persónuvernd og vinnslu persónuupplýsinga. Þannig er gert ráð fyrir því að í framtíðinni þegar uppfært þjóðskrárkerfi lítur dagsins ljós að heildarafhending þjóðskrár verði óheimil. Í staðinn munu uppflettingar fara fram þannig að upplýsingar úr miðlægu skránni verða sóttar með vefkalli í skrána. Þannig verða allar uppflettingar rekjanlegar svo sem gert er ráð fyrir í nýjum persónuverndarlögum og þá munu einstaklingar geta óskað eftir upplýsingum það hverjir hafa verið að fletta þeim upp í þjóðskrá. Í dag er þjóðskráin afhent í heild sinni og síðan fer það eftir því hvernig samning viðkomandi kaupandi er með við þjóðskrá hversu oft skráin er uppfærð. Þannig hafa sum fyrirtæki keypt þjóðskrána í heild fyrir nokkrum árum en ekki keypt neinar uppfærslur á skránni. Í núverandi kerfi sem nú er komið til ára sinna og stenst engan veginn kröfur nútímans eru uppflettingar í þjóðskrá ekki rekjanlegar. Þá er gert ráð fyrir þeirri nýjung þegar uppfært kerfi verður tekið í notkun að hægt verði að koma í veg fyrir það að upplýsingum nafn og eða lögheimili eða aðsetur viðkomandi og nánustu fjölskyldu verði miðlað úr þjóðskrá. Ákvæði í 14. grein frumvarpsins sem kveður á þetta er nátengt ákvæði dulið lögheimili í lögum lögheimili og aðsetur en gildistöku þess ákvæðis var frestað af tæknilegum ástæðum eða með öðrum orðum vegna þess að gamla þjóðskrárkerfið ræður ekki við það.
Sama er uppi á teningnum varðandi 14. gr. frumvarps þessa og annarra ákvæða sem háð eru uppfærðu þjóðskrárkerfi að gildistöku þeirra er frestað. Í 4. og síðasta kafla frumvarpsins er að finna ýmis ákvæði svo sem íbúaskrá, hvernig meta skuli erlend skjöl, gjaldtöku og fleira. Virðulegi forseti, ég tel rétt að fjalla aðeins gjaldtöku almennt af hálfu Þjóðskrár Íslands og fjármögnun stofnunarinnar. Ég deili þeirri skoðun minni hér að aðgangur að grunnskrám ríkisins, þar á meðal þjóðskrá, ætti eða eigi að vera gjaldfrjáls, það er án endurgjalds. Ég trúi því að það myndi hafa jákvæð áhrif á samfélagið, á nýsköpunina og atvinnulífið að gera þessar upplýsingar gjaldfrjálsar. Þetta myndi þýða að stofnunina Þjóðskrá Íslands yrði að fjármagna eingöngu úr ríkissjóði. Þannig er gert ráð fyrir að rekstur Þjóðskrár Íslands kosti í dag tæpar 1,9 milljarða. Þar af er gert ráð fyrir 920 milljónum króna úr ríkissjóði. Restin eða hinn hlutinn 930 milljónir koma með sölu upplýsinga. Það er því tæpur milljarður sem þarf til að brúa ef gera á allar upplýsingar sem Þjóðskrá Íslands safnar aðgengilegar án endurgjalds. Ég legg því til, virðulegi forseti, og fjalla reyndar það í greinargerð með frumvarpi þessu, að skipaður verði vinnuhópur sem mun hafa það hlutverk að greina samfélagslegan ávinning af því að gera aðgengi að upplýsingum úr þjóðskrá og öðrum grunnskrám stofnunarinnar gjaldfrjálsan og greina hugsanlegan kostnað sem að því hlytist fyrir ríkissjóð. Ég tel rétt að gefa þessum vinnuhópi rúmt svigrúm til að gera þetta vel. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir efni frumvarpsins í stórum dráttum og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað annars vegar til annarrar umræðu og hv. allsherjar- og menntamálanefndar. Þá veitir andsvar við ræðu ráðherrans hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég vil hér víkja örfáum orðum að því sem ráðherrann í raun lauk máli sínu á, sem er gjaldtakan, og þá sérstaklega tvennt sem kom fram við umfjöllun þingsins hér í vor. Annars vegar sú skrýtna tilhögun að 10. hluti rekstrar þjóðskrár sé greiddur af annarri ríkisstofnun, hvort að þetta hafi verið skoðað sérstaklega, hvort að sá háttur að Tryggingastofnun ríkisins dekki reikninginn fyrir hluta af rekstri þjóðskrár sé kannski eitthvað sem við ættum að fara að leggja af. Og hins vegar, ég er alveg sammála ráðherranum að almennt eigi upplýsingar að vera gjaldfrjálsar og aðgengilegar, en eins og hann segir þá getur mögulega verið eitthvað í land með að ná svona almennri stefnu það fyrir stofnun af þessari stærðargráðu. En við erum með sértæka gjaldtöku sem að okkur var bent á í allsherjar- og menntamálanefnd að orkaði dálítið tvímælis, sem að er gjaldtaka á vottorðum sem að einstaklingar þurfa að sýna til dæmis við afgreiðslu hjá sýslumannsembættum. Hérna er aðallega að ræða fæðingarvottorð og forsjárvottorð sem fólk þarf að láta fylgja einhverjum umsóknum til sýslumannanna. Hér á höfuðborgarsvæðinu var slumpað á að þetta gætu verið kannski 3.500 vottorð á ári sem fólk þarf að ferja á milli embætta og greiða þá samtals væntanlega 9 milljónir á ári til þjóðskrár til að gera svo. Hvort að ríkið gæti ekki komið til móts við þessa einstaklinga með því að sýslumenn gætu einfaldlega flett gjaldfrjálst upp í þjóðskrá þegar að þessar upplýsingar þurfa að liggja fyrir við afgreiðslu umsókna hjá sýslumönnum. Svarar hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson andsvari. Já, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir þessar spurningar eða svona vangaveltur. Og það er auðvitað þannig að það má alveg, og ég tek undir með hv. þingmanni, að það er auðvitað einhvers konar tímaskekkja að Tryggingastofnun sé að greiða þann ákveðinn hluta af í raun og veru af rekstri þjóðskrár. En svo vitnað sé nú til greinargerðar í frumvarpi þegar þetta var ákveðið á sínum tíma, þá var það talið svona heppilegast, ég held að við mættum nota það orð, heppilegasta fyrirkomulagið. Og ég er einmitt að taka þetta upp hérna að setja á laggirnar svona starfshóp meðal annars til þess að greina þessa þætti og vissulega líka þá þætti sem
hv. þingmaður endaði á að tala þessi söluvottorð, auðvitað eru þetta bara þjónustutekjur í dag og við þurfum að greina það vel, en sko við erum í raun og veru, herra forseti, við erum stjórnkerfið allt og ríkisstjórnin er auðvitað að setja bæði fjármuni og mikla vinnu í hið rafræna samfélag. Og það er auðvitað þannig að þegar menn fara á einn stað hins opinbera, einhver eina stofnun, þá á fólk ekki að þurfa að ganga með pappíra á milli yfir í næstu stofnun, heldur eiga viðkomandi stofnanir að geta kallað eftir því úr kerfinu. Við þekkjum að til að mynda Eistland er komið hvað lengst í þessu og hafa haft uppi hreinlega sögðu á sínu tíma þegar þeir fengu frelsi og lýðræðislega stjórn, þá sögðu við viljum gjarna verða eins og Norðurlöndin. Við erum ofta að tala um það í þessum sal líka, en þeir gerðu sér grein fyrir því að það gæti þeir ekki gert með þeim fjármunum sem þeir hefðu úr að spila. Þannig að við verðum að finna einhver aðra leið og það var hin rafræna stjórnsýsla sem þeir leituðu í og við erum þar á fullu og þetta mun að nokkru leyti einmitt svara því kalli sem hv. þingmaður er hér, en líka þá þurfum við að skoða sem sagt í vinnu þessa starfshóps hvernig tekjur verða til. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mig langar til þess að freista þess að fá hv. þingmenn til þess að hugsa aðeins út fyrir lagatæknina og velta fyrir sér gildum og hvað við teljum sem þingmenn, bara pólitískt og persónulega, vera nógu góðar ástæður til þess að safna saman, dreifa og nýta persónuupplýsingar. Það er nefnilega með málavexti að þær eru nýttar, þeim er safnað á misjöfnum tilgangi, með misjöfnum hætti og misjöfnum stöðum, en blessunarlega höfum við nýlega fengið lögfesta nýja persónuverndarlöggjöf sem er tímamótað mál og mjög gott og mikilvægt í alla staði. Hefði nú reyndar mátt koma 20 árum fyrr, en það er gott að það sé komið. Og ég býst fastlega við því að þessi löggjöf uppfylli þau lög. En við lendum stundum svolítið í vandræðum með það þegar við lítum á persónuverndarmál alfarið út frá lagatækni að þá setjum við okkar eigin siðferðisþröskuld kannski lægra heldur en að tilefni er til. Ég ætla að nefna sérstaklega hérna í 5. grein frumvarpsins, en þar er fjallað hvað þjóðskrá Íslands sé heimil vinnsla á í persónuupplýsingum, en þar á meðal eru heilsufar, þjóðerni, trúarbrögð og hjúskaparstaða og aðrar upplýsingar og slíkt. Nú aftur, ég efast ekki að þetta standist lagatæknilega skoðun. Ég efast ekki það. Skoðum það betur í nefnd væntanlega, en það er vegna þess að tilgangurinn þarf bara að vera sá að þetta sé til þess að sinna lögbundnu markmiði. Og lögbundna markmiði til dæmis með því að skrá trúarbrögðin, eitthvað sem að mér finnst persónulega tiltölulega galið að vera að skrá saman miðlægt, er vegna þess að við erum með þetta hábölvaða sóknargjaldakerfi sem er arfleifð þjóðkirkjunnar, sem ég kalla reyndar ríkiskirkjuna, vegna þess að af einhverjum ástæðum þá hafa meirihlutar, hvort sem það eru kynþættir eða trúarhópar, tilhneigingu til þess að velja að setja sjálfa sig aðeins í meiri forgrunn heldur en minnihlutahópa, í þessu tilfelli ókristna. Ef ekki væri fyrir þetta þjóðkirkjufyrirkomulag, eins fráleitt og það nú er, þá efast ég að þarna væri lagaleg forsenda fyrir því að skrá sérstaklega trúarbrögð fólks. Trúarbrögð fólks eru, eða geta verið, mjög persónulegt mál. Og það eru hörmuleg voðaverk sem hafa verið framin í gegnum tíðina á grundvelli trúarbragða. Múslima í Kósóvó, gyðinga í Þýskalandi, kristina víða í Miðausturlöndum og trúlausra, dirfist ég að segja, víðast hvar og oftast hvar. Það til frekar nýlega á mörkuðu svæðum þar sem það er skyndilega allt í einu ekki lengur algjörlega hræðilegt siðleysi að vera guðleysingi. Það er nýtilkomið og sú breyting ekki alveg ennþá meira að segja í garð gengin, jafnvel hér í Vesturlöndum. Þannig að ef við spyrjum okkur spurningarinnar, viljum við hafa þetta þannig að þjóðskrá sé að taka saman á miðlægan stað hjá ríkinu, hjá framkvæmdarvaldinu, trúarbrögð fólk sem hafa verið notuð til þess beinlínis að framkvæma þessi voðaverk sögulega, ekki bara sem svona heppilegt verkfæri, heldur beinlínis sem eitt aðalverkfæri. Og þá myndi ég hyggja
Við myndum aldrei samþykkja að hafa trúarbrögð þarna inni ef ekki væri fyrir þetta hábölvaða þjóðkirkjufyrirkomulag. Þannig að með því einu að hafa einhverja sterka og rótgróna hefð á Íslandi og auðvitað algjörlega frá stjórnarskrárákvæði að vísu þjóðkirkju, að þá erum við einhvern veginn búin að gera það lögtæknilega fýsilegt og réttlætanlegt að setja þannig inn upplýsingar sem við ættum að vita betur en að vera safnað saman á miðlægum stað hjá framkvæmdarvaldinu. Ef ekki væri fyrir þjóðkirkjufyrirkomulagið og þá kröfu sem hefur viðgengist hér að hinn evangelíska lúterska kirkja og hennar sóknarbörn nóti sérstakra forréttinda umfram aðra trúarhópa, það dytti okkur ekki til hugar að skrá þetta. Og ef einhver myndi stinga upp á því þá myndum við benda til Þýskalands, þar sem svona skráning var beinlínis notuð til þess að finna gyðinga. Gyðingar sem hefur skipt nafn úr nöfnum sem þóttu gyðísk yfir í nöfn sem þóttu þýsk. Og þannig var fólk fundið til að smala saman og það var myrt. Skipulega, út frá svona skráningu. Þannig að okkur þætti það eflaust galið ef ekki væri fyrir það að okkar hefð nú sem betur fer, mildar en það. Og gott betur aldeilis. En mér finnst það þess virði að við spyrjum okkur nákvæmlega, ekki bara hvort að við lagatæknilega komumst upp með eitthvað svona skráningar, heldur hvort að við séum ekki að ganga of langt með okkar eigið siðferðismat, okkar eigin skoðunar á því hvað sé við hæfi, umfram þennan lægsta sameiginlega samnefnara sem hvort að það lagatæknilega standist persónuverndarlöggjöf. Okkar staða ætlar að vera hærri, að mínu mati. Við eigum að vera best. Ísland á að reyna að vera best í friðhelgi einkalífs, í tjáningarfrelsi, í lýðræði. Við eigum að reyna að vera best í þessum hlutum. Við eigum ekki bara að reyna að vera svona rétt standast einhverja lögformlegar kröfur. Ef við trúum á þessi gildi þá setjum við okkur hærri staðal heldur en einfaldlega lagatæknilegt samræmi. Nú, eftir stendur að þetta nú þegar skráð. Það er nú ekki eins og þetta sé einhver nýlunda hér í þessu frumvarpi, þannig að þetta þýðir ekki þessi sjálfkrafa á móti frumvarpinu. Ég hafði nú skoðað það einhvern tímann en hyggst skoða það aftur. Mér skilst nú að það komist til minna nefndar, allsherjar- og menntamálanefndar, háttvirtrar. En mér finnst alveg þess virði að velta fyrir sér þegar það eru 16 hlutir sem eru taldir upp, tölusettir í 6. grein frumvarpsins, hvort að þurfi virkilega að hafa þetta allt saman. Ég meina, getum við ekki sleppt einhverju af þessu? Og ef við getum sleppt einhverju af þessu, þá finnst mér að við ættum að gera það einfaldlega vegna þess að við getum það. Einfaldlega til þess að vera best. Við höfum ekki bara að finna einhver afsakanir fyrir því að skrá þetta. Við höfum að hafa góðar ástæður fyrir því að skrá þetta. Og best væri að mínum mati að það væri að sleppa því að hafa þjóðskrá yfir höfuð. Ég átta mig á því að það út fyrir þangagang Íslendingsins hins almenna. Það átti mig á, eins og reyndar frelsið almennt. En ég ætla ekki að hafa fleiri orð um þetta, virðulegi forseti, áður en ég fer að segja einhverja of mikla vitleysu. En eins og segi, ég er nú ekki lýsa því yfir að sé á móti málinu, en mér finnst það eiga að vekja okkur til umhugsunar okkar eigin gildi umfram lagatæknilegar kröfur. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið er fyrir 3. dagskrármálið, ráðstafanir til hagkvæmrar uppbyggingar háhraða fjarskiptaneta. Þetta er stjórnarfrumvarp, 122. mál á þingskjali 122, 1. umræða. Til máls tekur hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga ráðstafanir til hagkvæmrar uppbyggingar háhraða fjarskiptaneta og frumvarpið er endurflutt frá fyrra þingi. Frumvarpið felur í sér innleiðingu á tilskipun Evrópuþingsins og ráðsins frá 2014 nr. 61 frá 15. maí 2014 ráðstafanir til að lækka kostnað við uppbyggingu á háhraða stafrænum fjarskiptanetum auk breytinga á lögum fjarskipti og lögum Póst- og fjarskiptastofnun. Uppbygging á endurnýjun ljósleiðarastofnnetsins er eitt af meginmarkmiðum stjórnvalda hvað varðar markmið aðgengileg og greið fjarskipti. Endurspeglast þetta markmið meðal annars í tillögu til þingsályktunar stefnu í fjarskiptum fyrir árin 2019 til 2023, það er að segja 5 ára aðgerðaáætlun sem samþykkt var á Alþingi í júní síðastliðnum. Frá 2016 hafa stjórnvöld unnið að auknu aðgengi að ljósleiðara í dreifbýli utan markaðssvæða gegnum verkefnið Ísland ljóstengt
sem í umsjá Fjarskiptasjóðs. Markmið stjórnvalda á sviði fjarskipta fyrir landið í heild að 99,9% lögheimila og fyrirtækja eigi kost á 100 megabæta/sekúndu þráðbundinni nettengingu í árslok 2021. Sveitarfélög hafa með beinum hætti leitt þá uppbyggingu þar sem framlag úr byggðasjóðum hefur hjálpað verst settu sveitarfélögunum í þessari vegferð. Þá hefur Fjarskiptasjóður til margra ára lagt til fé til að mæta kostnaði við uppbyggingu fjarskiptainnviða á þeim svæðum þar sem markaðsbrestur. Á liðnum árum hefur mikið áunnist í útbreiðslu ljósleiðara á landsbyggðinni en enn óleyst ljósleiðaravæðing flestra byggðakjarna utan suðvesturhornsins. Svo útbreiðsla 5. kynslóð fjarneta, svokallað 5G, handan við hornið en uppbygging þess kunna að fylgja nýjar áskoranir. Frumvarpið sem hér til umræðu ætlað að auðvelda og hvetja til uppbyggingar háhraða fjarskiptaneta með því að stuðla að sameiginlegri nýtingu á tilteknum fyrirliggjandi efnislegum grunnvirkjum og með því að gera skilvirkari uppbyggingu á nýjum efnislegum grunnvirkjum mögulega þannig að kostnaður við útbreiðslu slíkra neta verði mögulega lægri. Lækkun kostnaðar við uppbyggingu háhraða fjarskiptaneta talin styðja við metnaðarfull markmið stjórnvalda tengdum útbreiðslu ljósleiðara á landsvísu, vexti, samkeppnishæfni og framleiðni. Við vinnslu frumvarpsins var horft til þess að tilskipunin greinir einungis lágmarkssamræmingu en ríkjum frjálst að innleiða ráðstafanir sem ganga lengra en þau lágmarksskilyrði sem tilskipunin tiltekur. Þá hefur tilskipunin einnig að geyma valkvæð ákvæði en við vinnslu frumvarpsins var einkum horft til þeirra ákvæða sem myndu skapa hóflegt svigrúm í framkvæmd og ekki leggja auknar íþyngjandi skyldur á þá aðila sem tilskipunin varðar. Frumvarpið tekur til þeirra aðila sem skilgreindir eru sem rekstraraðilar neta. Hugtak þetta tekur meðal annars til fyrirtækja sem bjóða fram efnisleg grunnvirki sem ætlað að veita þjónustu í tengslum við framleiðslu, flutninga eða dreifingu á rafmagni, þar með talið götulýsingu, upphitun og vatn, þar með talið losun eða hreinsun skólps og frárennsliskerfa og rekstraraðila samgöngumannvirkja, vega, hafna og flugvalla. Þá ná þær skyldur og réttindi sem frumvarpið tilgreinir til efnislegra grunnvirkja eins og tilskipunin tilgreinir þau. Það netþætti sem ætlað að hýsa aðra netþætti án þess að vera sjálfur að virka þætti í netinu, svo sem rör, möstur, lagnir, brunnar, til að sinna eftirliti, mannop, tengikassar, byggingar eða inngangur að byggingum, loftnetsbúnaður, turnar og súlur. Kaplar, þar með talið svartur ljósleiðari, sem og netþættir sem ætlað eru til að afhenda neysluvatn, teljast ekki grunnvirki í skilningi tilskipunarinnar og falla því utan gildissviðs frumvarpsins. Í stuttu máli eru meginefnisatriði frumvarpsins þessi: að tryggja aðgengi fjarskiptafyrirtækja að tilteknum lágmarksupplýsingum rekstraraðila neta annars vegar fyrirliggjandi efnisleg grunnvirki og hins vegar yfirstandandi eða fyrirhugaða leyfisskylda mannvirkjagerð í því skyni að kanna möguleika á samnýtingu fyrirliggjandi innviða eða samhæfingu framkvæmda og hraða uppbyggingu háhraða fjarskiptaneta. Öðru lagi að gera fjarskiptafyrirtækjum kleift að framkvæma vettvangsskoðun á sérstökum þáttum efnislegra grunnvirkja. Og í þriðja lagi að skylda rekstraraðila neta að verða við öllum réttmætum beiðnum fjarskiptafyrirtækja aðgang að efnislegu grunnvirki sínu samkvæmt sanngjörnum skilmálum. Sérstakar skyldur eru lagðar á þá rekstraraðila neta sem standa með beinum eða óbeinum hætti að mannvirkjagerð sem að hluta eða öllu leyti fjármögnuð úr opinberum sjóðum. Almennt miðað við að slíkir aðilar veiti aðgang að efnislegu grunnvirki sínu fyrirhugaðri mannvirkjagerð, svo fremi sem slík beiðni samhæfingu hafi ekki í för með sér aukinn viðbótarkostnað, svo sem vegna tafa, hindri ekki stjórnun framkvæmdar eða umsókn samhæfingu sé lögð inn að minnsta kosti mánuði fyrir umsókn leyfisveitingu. Þar til viðbótar að rekstraraðilum neta verði heimilað að ganga til samninga við fjarskiptafyrirtæki samhæfingu í mannvirkjagerð með uppbyggingu háhraða fjarskiptaneta í huga og einnig að samkvæmt frumvarpinu fær Póst- og fjarskiptastofnun bæði hlutverk og úrræði til þess að hvetja til þessarar þróunar, svo sem með gagnagrunnsgerð fjarskiptainnviði, miðlun upplýsinga og leiðbeininga til aðila sem og úrskurðarvald í ágreiningsmálum. Víðtækt samráð var haft við hagsmunaaðila á meðan á vinnslu frumvarpsins stóð. Hagsmunaaðilar deildu einkum þá fyrirætlan að undanskilja svartan ljósleiðara og innleiða hugtakið efnisleg grunnvirki úr tilskipuninni samkvæmt orðanna hljóðan. Að höfðu samráði við Póst- og fjarskiptastofnun var það mat ráðuneytisins að innleiðing tilskipunarinnar í íslenska rétt ætti ekki að raska samkeppnisumhverfi á fjarskiptamarkaði. Ef fara ætti út í slíkar ráðstafanir að binda svartan ljósleiðara aðgangskvöð,
hvort sem slík aðgangskvöð væri almenn eða næði aðeins til opinberra aðila á markaði, þyrfti að liggja fyrir vel ígrunduð greining á áhrifum slíkrar ráðstöfunar á samkeppnisaðstæður og þeim fjárhagslegu hagsmunum sem þar vegast á, að teknu tilliti til mögulegs samfélagslegs ávinnings sem slíkt kynni að hafa í för með sér. Þetta helsta ágreiningsefni hjá þeim sem skilað hafa umsögn frumvarpið. Nú hafinn undirbúningur fyrir innleiðingu á svokölluðum fjarskiptapakka ESB sem felur í sér heildarendurskoðun á öllu fjarskiptaregluverki hér á landi. Í því verkefni sem hafið fer fram sú greining sem nefnd var hér að framan. Í ljósi þessa var það mat mitt að ekki væri tímabært að útvíkka hugtakið efnisleg grunnvirki til svarts ljósleiðara. Loks ber að geta þess að lagðar eru til breytingar á lögum um fjarskipti og lögum um Póst- og fjarskiptastofnun. Breytingar þessar miða af því að samræma hugtakanotkun tilskipunarinnar og laga um fjarskipti, tryggja málskot rekstraraðila neta til úrskurðarnefndar fjarskiptapóstmála og gera Póst- og fjarskiptastofnun kleift að byggja upp stafrænan gagnagrunn um alla innviði fjarskipta hér á landi. Að ræða útvíkkun á gildandi ákvæðum laga um fjarskipti hvað gagnabrunnin snertir, sem í dag tekur einungis til þráðlauss sendibúnaðar. Virðulegi forseti, ég hef hér gert grein fyrir helstu efnisatriðum þessa frumvarps og legg til að frumvarpinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. umhverfis- og samgöngunefndar og til 2. umræðu. Einn hv. þingmaður hefur óskað til að veita andsvar. Það er hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, það kemur vel fram hérna einmitt í frumvarpinu að svartur ljósleiðari utan þessa hugtaks efnislegt grunnverki, en hins vegar í 11. grein reglugerðarheimild þar sem ráðherra heimild að setja reglugerð nánari framkvæmd laga þessara. C-liður mannvirki og efnisleg grunnverki undanþegin aðgangi og samhæfingu málsmeðferð við ákvörðun slíkra undanþága, sem virðist vera að hljómar fyrir mér eins og að þá sé hægt að setja þá svartan ljósleiðara undir reglugerð sem ekki innan þá lagana sem slíkra og rauninni fara dálítið fram hjá því sem að kannski markmiðið með lögunum í innleiðingunni. Mér langar allavega aðeins að fá nánari skýringu á því hvort að það sé mögulegt að þá ná svarta ljósleiðaranum inn í rauninni þetta lagaumhverfi með einmitt bara reglugerð og fara þá í rauninni fram hjá þinginu með það og þá fram hjá tilskipuninni. Og svo kannski svona örskot í lokin hérna, hefur ráðherra kannski einhverja áhyggjur af því að ákveðinn flokkur fari hérna í málþóf út af þessu að þetta er eiginlega nákvæmlega eins og annað mál þar sem að var talað alveg í gríðarlega mörgum klukkutímum hérna á þingi þegar upp kemur svona einkvæmur stafrænn markaður. Það var nú hluti af andstöðunni hérna í öðru máli sem þetta er gaman. Ég hef engar áhyggjur af því en ég var alltaf hvort að hæstv. Ráðherra hefði það. Þá svarar andsvarið fyrir að sinni hæstv. samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Virðulegur forseti, svarið við fyrri spurningu hv. þingmanns er nei. Það er ekki, ég held að það sé ekki mögulegt að túlka reglugerðarheimildina í þá veru. Hún er fyrst og fremst hugsuð fyrir öryggissvæði þar sem að menn eru einmitt ekki tilbúnir að opna slíkan aðgang og þar af leiðandi reglugerðarheimildin lýtur að því. Varðandi málið í heild sinni þá er þetta auðvitað mjög jákvætt mál í þeim skilningi að hér er verið að reyna að lækka kostnað á fyrirtæki sem eru sannarlega í mikilli samkeppni á markaði til þess að vinna saman að svona grunngerðum, og við tölum íslensku, grafa skurði og slíkt, en auðvitað er það miklu flóknara. Grunnvirki eru auðvitað miklu meira heldur en skurðir, en svona í hugum allra geta menn séð ávinninginn af því að nota ferðina þegar að einn aðili hyggst grafa skurði, að þá sé það sem sagt tilkynnt og auglýst. Aðrir aðilar geta þar af leiðandi sagt að þeir hefðu áhuga að nýta leiðina og síðan með samtali og samstarfi og samvinnu komist menn að samkomulagi þá skilmála sem að þar liggja að baki, og ávinningurinn er síðan neytenda, almennings og samfélagsins alls í því. Þannig að nei, ég get bara ekki ímyndað mér að nokkur flokkur hér á þingi dytti í hug að vera að taka slíkt mál í málþóf, hvað veit maður þó. En fjarskipti eru auðvitað þess eðlis að
þau eiga sér í sjálfur engin landamæri. Það er einmitt tilgangur fjarskipta, það er að ná til fólks, til okkar þegar við ferðumst erlendis og vera í samskiptum við fólk víða heim og líka innan landa auðvitað. En hér er fyrst og fremst verið að gera það mögulegt með þessu frumvarpi að gera það á eins hagkvæman hátt og hægt er. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, ég er bara algjörlega sammála því og mjög gott að fá þessi orð einmitt inn í nefndarvinnuna varðandi reglugerðarheimildina. Ég held að það veri ráð einmitt að gera það skýrt í nefndaráliti hvað þetta varðar og afmörkun sem sagt reglugerðarheimildarinnar til þess að sjá alveg skýrt að hvernig svarta ljósleiðarinn passar þarna inn í og það svona sem að var helst umdeilt frumvarpið á síðasta þingi. Það var að vissu komið í það ástand að hefði örugglega getað klárast síðast, ég veit ekki alveg okkur það gerði það ekki, þannig að þetta mín vegna ætti að geta flóið í gegn. En já, eins og hæstv. ráðherra sagði varðandi hitt atriðið og þá þrátt fyrir að hitt frumvarpið hefði verið í sama stíl og þetta fyrir einmitt hag hins almenna borgara og þá var samt farið í málþóf, þannig að það er aldrei að vita. Ég er alveg sammála hæstv. ráðherra í hvað það varðar. Ég bara hlakka til að taka við þessu inn í nefnd. Takk. Og þá svarar andsvari síðara sinni hæstv. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegur forseti, það var auðvitað þannig að það var heilmikil vinna lögð af hendi þingsins og umhverfis- og samgöngunefndar á síðastliðnu þingi varðandi það mál og hérna var auðvitað langt komið og þakka fyrir þá vinnu og auðvitað í þeirri vinnu skiluðu allir aðilar umsögnum og það sem kannski hefur breyst síðan við vorum að fjalla það að þar vorum við að horfa til þess hvort það væri mögulegt að hafa þennan svarta fíber eða svarta þráð ljósleiðarans sem hluta af þessu en nú eru komnar svona skýrari línur hvað það varðar að við höfum bara fallið frá slíkum hugmyndum og getum upplýst nefndina með greinargóðum hætti af hverju það með frekari upplýsingum, þannig að það ætti að hjálpa nefndinni til við að geta klárað þetta mál hratt og vel. Andsvörum er lokið og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu því lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og umhverfis- og samgöngunefndar ef enginn hreyfir andmælum og það er samþykkt. Þá tökum við fyrir á dagskránni 5. dagskrármálið. 300.000 kr. lágmarksframfærsla almannatrygginga, þingsályktunartillaga 17. mál á þingskjali 17. Fyrri umræða til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Það gleður mig að standa hér og mæla fyrir fyrsta forgangsmáli Flokks fólksins. Flokkur fólksins leggur fyrir þingi nú fyrir jól 5 forgangsmál sem eru ákveðinn velferðarpakki flokksins og sýnir glöggt áherslumál okkar hvað lýtur að velferð, hvað lýtur að baráttunni gegn fátækt og baráttunni gegn skattlagningu á þeirri sömu fátækt. Tillaga þessi til þingsályktunar er 300.000 kr. lágmarksframfærslu almannatrygginga og með mér á þessari þingsályktun Guðmundur Ingi Kristinsson, þingflokksformaður og Flokks fólksins. Alþingi ályktar að fela félags- og barnamálaráðherra að undirbúa og leggja fram frumvarp þess efnis að fullur örorkulífeyrir, endurhæfingarlífeyrir og ellilífeyrir tryggi 300.000 kr. lágmarksframfærslu á mánuði skatta- og skerðingarlaust. Frumvarp þess efnis verði lagt fyrir Alþingi fyrir lok yfirstandandi löggjafarþings. Í greinargerð með þingsályktuninni segir, með leyfi forseta: Hér er lagt til að félags- og barnamálaráðherra undirbúi og leggi fram frumvarp breytingu á lögum almannatryggingar og á öðrum lögum ef þess er þörf, sem tryggi viðunandi lágmarksframfærslu örorku- og ellilífeyrisþega. Lægstu mánaðarlega greiðslur til lífeyrisþega sem engar aðrar tekjur hafa eru aðeins 212.000 kr. eftir skatt, 252.000 ef viðkomandi hefur heimilisuppbót. Þeir sem búa við svo kröpp kjör eru fastir í fátæktargildru.
Á undanförnum árum hefur framfærslukostnaður stóraukist, ekki síst húsnæðiskostnaður, en á sama tíma hafa greiðslur almannatryggingakerfisins ekki fylgt almennri launaþróun í landinu. Framfærsla öryrkja hefur skerst 29% miðað við launaþróun á síðasta áratug og þá hefur persónuafsláttur lækkað hlutfallslega með tilliti til verðlags og launaþróunar. Áður fyrr voru skattleysismörk hærri en óskertur lífeyrir almannatrygginga. Nú eru skattleysismörk við 153.000 krónur í mánaðartekjur en grunnlífeyrir fyrir skatta er 310.800 krónur á mánuði. Skattleysismörk eru því töluvert lægri en grunnlífeyrir. Afleiðingarnar eru aukin skattbyrði þeirra lægst launuðu. Almannatryggingakerfið á að tryggja þeim sem á þurfa að halda grundvallar mannréttindi, það er fæði, klæði og húsnæði. Ríkisvaldið á ekki að dæma einstakling í ævilanga fátækt ef viðkomandi er svo ólánsamur að verða öryrki og það er nauðsynlegt að hækka lágmarksframfærsluviðmið almannatrygginga svo það taki utan um og verndi með viðhlítandi hætti þá sem verst standa og mest þurfa á hjálpinni að halda. Samkvæmt 1. málsgrein 76. greinar stjórnarskrárinnar þá ber löggjafanum skylda til að tryggja öllum þeim sem á þurfa að halda aðstoð vegna sjúkleika, örorku, elli, atvinnuleysis, örbirgðar og sambærilegra aðstæðna. Þessi vernd sem stjórnarskráin veitir okkar minnstu bræðrum og systrum er ekki virt. Það er löngu orðið tímabært að fjármunum verði forgangsraðað í þágu þeirra sem mest þurfa á að halda. Því er lagt til að löggjafinn tryggi að lífeyrisþegar almannatrygginga hafi ráðstöfunartekjur sem nemi að minnsta kosti 300.000 krónum á mánuði skatta- og skerðingarlaust. Að lokum þá vil ég vísa þessari þingsályktun til hæstvirtrar velferðarnefndar. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, við erum að ræða tillögu til þingsályktunar Flokks fólksins 300.000 kr. lágmarksframfærslu almannatrygginga. Til þess að rökstyðja þessa 300.000 kr. lágmarksframfærslu almannatrygginga þurfum við að fara aftur til 1988 þegar frá upphafi staðgreiðslu skatta. Þegar staðgreiðsla skatta var tekin upp 1988 var lífeyrir almannatrygginga skattlaus og þá átti líka fólk afgangs 30–40% upp í lífeyrissjóðsgreiðslur eða aðrar til dæmis atvinnugreiðslur án þess að þær myndu skerðast. Við verðum að horfa á þessar 300.000 krónur á þann hátt að það hlýtur, og það segir sig sjálft, að við erum að tala lágmarksframfærslu til þess að viðkomandi geti lifað af á okkar landi. Með 300.000 krónum þarf viðkomandi að til dæmis að standa undir leiguverði. Leiguverð til dæmis í félagslegu bústöðum var ég að sjá núna nýlega sá þar eitt leiguverð á vísu þriggja herbergja íbúð á 157.000 krónur á mánuði. Miðað við þetta þá er þarna leiguverðið nærri yfir 50% af þessari upphæð. Og þá erum við eingöngu að fjalla leiguverð í félagslegu bústöðum. Og ef við förum á almennamarkaðinn, þar sem stór hluti af þeim sem að reyna að lifa af í dag, við verðum líka átt okkur á því hvað er fólk að lifa af með í dag. Og það flestir eru að fá 215.000 krónur útborgað, 247.000 krónur fyrir skatta. Og það segir okkur það að þarna verið að skatta um 35–40.000 krónur þá sem geta ekki eins og framfleytt sér. En það annar hópur líka sem þarna inni sem að verða fyrir ennþá meiri búsifjum í dag og það eru svokallaðar búsetuskerðingar. Þar fólki refsað grimmilega fyrir það til dæmis eitt að flytja með foreldrum sínum erlendis og flytja svo aftur tilbaka
sem fullorðnir einstaklingar og hafa þá misst ákveðinn rétt. Og maður hefur séð mörg dæmi um það að þar vera að skammta þessu fólki 70.000 til 80.000 krónur til að lifa af á mánuði. Og það segir okkur bara sjálfu sér að það er alveg útilokað að lifa á því, hvað þá tóra, á nokkurn hátt. Og síðan aðrir hópar þarna undir sem eru fara kannski ennþá verra út úr þessu og það eru þeir sem við erum að bjóða hingað til lands sem eru erlendis ríkisborgarar sem hafa sest hér og fengið dvalarleyfi hér á Íslandi og eru orðnir Íslendingar. Þetta fólk hefur ekki unnið sér inn kannski neinn rétt til eins úr almannatryggingakerfinu og þetta eru þeir sem munu standa og eru standa í dag langverst. Og ég segi, hvers mannúð er það ef við bjóðum fólki til að koma til Íslands og vinnur hér og verður fyrir slysum og eru orðnir Íslendingar, að þeir eru þeim refsað grimmilega fyrir það að hafa ekki borgað í sameiginlega sjóði. Og þarna erum við bara að búa til hreinlega grófar og mannvonskulegar fátæktargildur með fjárhagslegu ofbeldi eins og ég hef oft bent á. Það er ef við tökum fleira inn í þetta dæmi, þá er til dæmis með að við erum að tala um fólk sem öryrkjar og eldri borgarar margir líka og við erum að tala um fólk sem þarf að leggja í stóran kostnað vegna lyfja, læknisþjónustu og ýmissa annarra kostnaðar vegna þess að út af bæði frá fötlun og þeirra veikindum. Og það segir sig sjálft að það á ekki að refsa fólki fyrir það grimmilega í fátækt eða sárafátækt fyrir það eitt að veikjast. En því miður þá gleymist líka inn í þessi dæmi eru börn og börn eru dæmd með foreldrum sínum til fátæktar, til hálfgerðar úrskúfunar úr okkar samfélagi og því miður eins og við dæmin hafa sýnt þá eru fullt af börnum þarna líka úti við sárafátækt og einstaklingar. Sárafátækt flokka ég það þegar foreldrar standa frammi fyrir því hvort þeir eiga val það að viðkomandi foreldri geti borðað sjálft eða hvort það þarf að velja það að borða sjálft til þess að geta fætt börnin sín og leyft þeim að fá matinn. Við höfum tekist á um skatta og skattaþróunin hefur verið svo hér að undanförnum árum að skattar á þá sem sískildi hafa stórhækkað. Og það segir skýrt í 69. grein almannatryggingalaga að lífeyrislaun frá Tryggingastofnun ríkisins skal hækka samkvæmt launaþróun. En því miður, það hefur ekki skeð. Og hvað hafa þeir notað? Jú, þeir hafa notað vísitölu neysluverðs. En þar segir, eingöngu skal nota vísitölu neysluverðs ef hún hagkvæmari. Og það sorglegast að þessu öllu að það reynt að snúa út úr launaþróun með því að taka frá 2-3 ár að segja það að þá segja hagstæðara með vísitöluna en launaþróun öfugt. En við vitum það öll að þessi hópur sem við erum að berjast hér fyrir að fá 300.000 krónur á mánuði, 300.000 krónur sem ekki há upphæð, að þessi hópur hefur enga möguleika og hefur aldrei átt þann möguleika að fá sínar hækkanir eins og aðrir. Til dæmis eins og með kjaragliðnun sem varð eftir hrun. Það voru hér stjórnvöld þá þeir sem voru á vinstri vængnum voru þá hér við völd og settu á sérstöku uppbótina með loforðum, með skýlausum loforðum að það fyrsta og með þess að var skert, það sem eiginlega fáránlegast í þessu öllu, það var með þess að skert 10% til þeirra sem voru best settir á þessum tíma. En loforðið stóð það að fyrsta sem viðkomandi ætluðu að gera þegar betur áraði, það fyrsta var að leiðrétta þennan hóp. Stóðu við það? Nei.
hafa þessir hópar fengið þessa kjaragliðnun sem hefur verið bætt öllum launahópum undanfarin ár? Nei, þessi hópur hefur gjörsamlega verið skilinn eftir. Og það er alveg ömurlegt til þess að vita að það skuli vera bara þeir sem verst hafa það hérna skuli vera skildir eftir. Og hverjar eru afleiðingar af þessu? Jú, afleiðingarnar er það að fátækt hefur aukist. Og við skulum ekki gleyma því að Flokkur fólksins er stofnaður í þeim eina tilgangi sem var númer 1, 2 og 3, að útrýma fátækt barna. Og það segir sig sjálft að í okkar auðuga landi og gjöfula það þarf enginn að lifa við fátækt. Það er ákvörðun hverja ríkisstjórnar fyrir sig að halda þessu kerfi við. Það er ákvörðun þeirra að segja við ykkur þarna úti sem þurfa að lifa við þessar aðstæður að þeir ætli að halda því áfram. Og hvernig getum við breytt þessu? Við getum ekki breytt þessu nema einn hátt. Hætta að kjósa yfir okkur þá sem að lofa einhverju fögru við kosningar, lofa öllu fögru og segja nú ætla allt að gera fyrir ykkur. Standaði við það? Nei. Það er fyrsta sem gleymist leið og búið að mynda ríkisstjórn. Síðan koma mólarnir. Mólar sem skila sér valla til þeirra sem í næstu þreppinu. Mólar sem skila sér í kökusniðum, heilu tertónum til þeirra sem hafa það best hér á landi. Þess vegna segi það og ég vona það heitt og innilega að þessi þingsályktun verði tekin fyrir og samþykkt vegna þess að þetta væri frábært skref en aðeins fyrsta skref í því að sýna fram á það að við erum að hugsa þá sem minnst að hafa það hérna og við erum ekki eingöngu að hugsa okkar eiras heldur þeirra sem þurfa virkilega á því að halda að við tökum utan það og sjáum til þess að enginn þurfa að búa í fátækt hér á landi. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir framsöguna og ágætt mál hér sem að þjóna fyrst og fremst hagsmunum aldraðra og öryrkja og er full þörf á og tek heils hugar undir það. En það er það sem kannski eitt sem ég set svolítið spurningamerki við þetta er að það er náttúrulega í þessum hópi eru tekjulágar fjölskyldur sem búa í raun og veru við sömu aðstæður og sá hópur sem hér rætt og hefði svona kannski verið spurning hvort að það hefði átt að útfæra það í þessu samhengi. Ég vil kannski minna á það í þessu sambandi að hér á síðasta þingi var flutt þingsályktunartillaga skattleysi launatekna undir 300.000 krónum og þar var fyrsti flutningsmaður hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson og doktor og sú tillaga er ákaflega vönduð og þar fylgja mjög ítarlegir útreikningar og hún lýtur að skattleysi launatekna undir 300.000 krónum og þar falla undir aldraðir, öryrkjar og tekjulágar fjölskyldur. Ég tek heils hugar undir það að þessi tillaga sem hér til umræðu, hún gott svo langt sem hún nær og hún á að tryggja viðunandi lágmarksframfærslu örorku- og ellilífeyrisþega og það segir hérna í greinargerðinni að undanförnum árum hefur framfærslukostnaður stóraukist, ekki síst húsnæðiskostnaður og þetta er alveg rétt. Þetta er eins og við þekkjum, hefur húsnæðisverð hækkað verulega og hér eru greiðslur sem eru undir framfærsluviðmiðunum ráðuneytisins þannig að það sér það hver maður að endar ná ekki saman hjá þessu fólki sem fellur undir þennan hóp. En ef ég vík aðeins aftur á tillögunni sem hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson var framsögumaður á sínum tíma og mun flytja hér aftur, náði því miður ekki fram að ganga á síðasta þingi,
að þá felur hún í sér að fjármála- og efnahagsráðherra verði farið að gera tímasetta áætlun að tekjur einstaklinga undir 300.000 kr. verði undanþegnar skatti og þau skattleysis- eða skattfrelsismörk samsvari rúmum 106.000 kr. í persónuafslætti. Og það lagðar þarna til grundvallar mjög ítarlegir og góðir útreikningar og markmið með þeirri tillögu einmitt að jafna skattbyrði milli tekjuhópa þannig að þátttaka þeirra sem hafa það gott að hafa háar tekjur og þeirra sem falla svona nálægt því að vera fátækramörkum í rekstri samfélagsins verði líkari því sem tíðkast annars staðar á Norðurlöndum og hins vegar að hlífa þeim sem eru með tekjur undir framfærslumörkum við að greiða samfélaginu skatta af þeim tekjum. Og það náttúrulega umhugsunarefni, herra forseti, í þessu máli að ríkissjóður skuli vera svo háður því að skattleggja svo lágar tekjur. Og það eitthvað sem við eigum bara ekki að vera þekkt fyrir. Það bara staðreynd og þessu þarf að breyta og nauðsynlegt að myndist svona bara þverpólitísk sátt í þeim efnum. En allar þessar tillögur kosta náttúrulega peninga og þeir þurfa að koma einhvers staðar frá. Þessi tillaga sem hv. þingmaður Ólafur Ísleifsson mælti fyrir, hún með leiðir til þess að mæta þessum kostnaði og mjög góðir útreikningar í þeim efnum. Þessi tillaga sem hér til umræðu, það ekki að sjá útreikninga í þessum efnum hvað það varðar, en vissulega málinu náttúrulega á þann veg að það falið félags- og barnamálaráðherra að undirbúa og leggja fram frumvarp og þá þar væntanlega rætt í ráðuneytinu. En gott væri samt að hafa svona ákveðin svona viðmið í þessum efnum því að það hjálpar bara málinu til þess að rökstyðja þegar nauðsyn þess. Það líka athyglisverð skýrsla sem Alþýðusambandið gaf út hérna árið 2017 skattbyrði launafólks frá árunum 1998 til 2016 og þar kemur bara fram að heildarskattbyrði launafólks og að teknu tilliti til persónuafsláttara, útsvars og persónufrádráttar auk barna, vaxta og húsnæðisbóta hafa aukist á öllum tekjuhópum á tímabilinu og aukning sé langmest hjá hinum tekjulægstu. Og þetta náttúrulega eitthvað sem við verðum að vinna bug á og eigum ekki að vera þekkt fyrir að auka skattbyrði á þá tekjulægstu. Og ef við horfum á þessi framfærsluviðmið þá það, eins og ég sagði hér áðan, algjörlega forkastanlegt að fólk sem á að draga fram lífið skuli ekki hafa greiðslur sem nægi einu sinni fyrir þessu lágmarks framfærsluviðmiðum sem ráðuneytið hefur svo gefið út. Þannig að ég vildi svona bara aðeins, herra forseti, bara koma stuttlega inn í þessa umræðu. Að sjálfsögðu fagna ég þessu máli, en vildi svona bara koma þessu á framfæri að það þarna ákveðinn hópur sem tekjulágur, sem verður að mæta jafnt sem öldruðum og öryrkjum í þessum efnum. Og þar vísa ég til þessara tillögu Dr. Ólafs og hv. þingmanns Ísleifssonar sem verður flutt hér aftur eins og ég nefndi. Það bara mikilvægt að við tökum höndum saman alla þá hópa, einkum þessa 3 hópa sem koma hér að máli og tryggjum þeim mannsæmandi kjör svo við getum verið þekkt fyrir það að reyna að styðja við þennan hóp en ekki á hinn veginn að fólk þurfi að lifa á tekjum sem eru undir framfærslumörkum. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir því að veita andsvar og það hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Birgi Þórarinssyni fyrir hans ræðu. Sérstaklega athyglisvert að hann í rauninni talar mikið mál Flokks fólksins sem við lögðum hér fram á síðasta þingi þar sem
þar sem fyrrverandi þingflokksformaður flokksins, Ólafur Ísleifsson, var þar flytjandi að málinu 300.000 kr. lágmarks framfærslu launatekna. Þessir góðu útreikningar og allt það sem hv. þingmaður vísar til var keypt af Flokki fólksins. Við erum bara að halda áfram á þeirri vegferð og þetta sérstaka mál sem við erum að tala hér það lýtur eingöngu að framfærslu í sambandi við almannatryggingakerfið og þá sem þurfa að reiða sig á framfærslu þaðan. Þetta einungis fyrsta málið af 5 málum í forgangspakka Flokks fólksins hvað lýtur að velferð. Það annað mál sem kannski ekki ástæða til þess að ræða hér og nú, en það einmitt 350.000 kr. lágmarks framfærsla launatekna í landinu. Viðmiðin eru skýr, þar eru greinargerðir og útreikningar og allt sem ég efast ekki að hv. þingmaður mun hlakka til að fá að sjá. Hvað kostnaði varðar, þá það eitt af þessum 5 forgangsmálum að vaða í það hvernig við náum í fjármagn til þess að fjármagna þá hátt í 40 milljarða sem þessar aðgerðir í ríkissjóði mun verða af við þennan velferðarpakka Flokks fólksins. Þannig að bara svona, ég fann mig svona knúna til þess að koma hér upp og segja þetta. Þetta í rauninni bara liðurinn í fyrsta skrefið í velferðarpakka, framsögu á velferðarpökkum Flokks fólksins á þessu þingi sem ég ákaflega stolt af. Og þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og hún veit það vel að við stöndum saman í þessu og okkar hugur stendur til þessa fólks sem býr við þessa lágu framfærslu og eins og hv. þingmaður rakti að þá hefur Flokkur fólksins náttúrulega barist fyrir þessum kjörum og að sjálfsögðu styð ég það og þakka henni fyrir að koma þessum skilaboðum á framfæri varðandi þessa útreikninga og annað sem þeim fylgdu og við erum öll í sama báti hvað það varðar að reyna að bæta kjör þeirra lægst settu í þjóðfélaginu. Það eitthvað sem þingheimur á að sammælast og á að vera forgangsmál vegna þess að það eru margir sem eru einnig í þessum hópi, það að segja undir þessum framfærsluviðmiðunum sem eru í starfi og eru að reyna að bjarga sér en ná ekki endur saman vegna þess að það verið að skattleggja þarna tekjur sem eru svo lágar að það ætti náttúrulega ekki að þekkjast ef við værum að skattleggja þessar tekjur og ég kom inn á það hér áðan að það umhugsunarefni, herra forseti, að ríkissjóður skuli vera svona háður þessum að skattleggja svona lágar tekjur. Það virkilegt umhugsunarefni. Sitjandi í fjárlaganefnd að þá sjáum við það til dæmis bara núna í núverandi þessu nýja frumvarpi að það til dæmis einn liður sem 17 milljarðar og það eru skattkröfur sem hafa ekki innheimst einhverra hluta vegna. Það eru sem sagt þegar álagðir skattar sem einstaklingar og fyrirtæki áttu að greiða en greiddu ekki. Og þarna sjáum við bara verulega upphæð sem væri hægt að nýta í að bæta kjör þessa fólks ef innheimta skattakrafna yrði bætt sem forgangsmál og mjög nauðsynlegt að fara í. Áveitir andsvar síðara sinni, hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið fyrir svarið og segi það er náttúrulega ánægjulegt að hv. þingmaður skuli vera hérna einn af fáum. Það virðist ekki minnsta kosti vera hjartansmál þingheims að taka utan um þetta sérstaka mál. Enda það í rauninni mannanna verk hvernig komið fyrir þessum þjóðfélagshópum sem lepja hér dauðan og skel. Þannig að við spyrjum að leikslokum og vonum sannarlega stendur maður að reyna að vera bjartsýnn. Það lýtur að því að aðrir þingmenn séu tilbúnir að taka utan um okkar minnstu bræður og systur og reyna
að rífa þá upp úr sárustu fátæktinni og eins og hv. þingmaður réttilega bendir á að það í rauninni sárara en tárum taki ef að skilaboðin eru þau að þjóðarskútunni sé nánast fleytt áfram með því að skattleggja sárafátækt. Það er í rauninni alveg með hreinum ólíkindum. En þetta allt mannanna verk og snýst forgangsröðun fjármuna og Flokkur fólksins hefur sagt frá því að við komum hér fyrst inn á hið háa Alþingi að forgangsröðun fjármuna í rauninni síðasta sort hvað lítur að því að við getum horft upp á það að eigi hér að lækka bankaskatt og veiðigjöld samtals 11,3 milljarða á ári á sama tíma og það verið að skattleggja sárafátækt. Og á sama tíma og bankarnir að sýna alveg gríðarlegan hagnað, á sama tíma og útgerðin hefur nánast aldrei gengið betur, á sama tíma erum við að skattleggja sárafátækt. Þannig að virðulegi forseti, það sannarlega vitlaust gefið. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Birgir Þórarinsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni og tek undir með henni að hún sérkennileg forgangsröðunin þegar við skoðum málaflokk eins og þennan. Þegar að fólk þarf að draga fram lífið, eins og við segjum, fyrir svo lágar tekjur á sama tíma, eins og hv. þingmaður nefndi til dæmis réttilega með bankaskattinn, og það hefur verið sérstakt áhugamál þessarar ríkisstjórnar að lækka bankaskattinn og það fyrst og fremst tilkomið vegna þrýstings frá fjármálafyrirtækjunum. Og ég hef setið fundi þar sem að þeir hafa kynnt sín mál í þessum efnum og mér sérstaklega minnistætt þegar einn bankastjórinn kom fyrir fjárlaganefnd og bar sig mjög illa það að bankaskatturinn væri mjög íþyngjandi fyrir fjármálafyrirtækin og það liðu nú ekki margir mánuðir frá því að þessi sami bankastjóri hætti síðan og fékk 150 milljón króna starfslokasamning frá þessum banka. Þannig að nú eru svona ákveðnar þversagnir í þessu hjá þeim, verð ég að segja, en það sagt að til dæmis varðandi bankaskattinn, þegar hv. þingmaður nefndi hann sérstaklega, að það sé nauðsynlegt að lækka hann vegna þess að það komi neytendum svo vel. Það verði lækkuð gjöld og við sjáum vonandi lækkun vaxta og svo framvegis. En ég hef nú spurt hæstv. Fjármálaráðherra að þessu, hvaða tryggingu við höfum fyrir því að þessi gjöld komi til með að lækka og því ekki hægt að svara. Og ég bara í því ljósi reynslunnar þá hef ég efasemdir það að neytendur eigi eftir að sjá það að þessi skattur komi til með að lækka. En þetta nú kannski svona útúrdúr við þessa umræðu. Ég vil bara þakka hv. þingmanni fyrir þessar umræður og að halda þessum málum á lofti vegna þess að það mjög nauðsynlegt og vonandi náum við bara að sameina þessar tillögur, að við náum þá að leiðrétta kjör þeirra sem eru líka tekjulágir. Það jafn nauðsynlegt og þeirra sem eru öryrkjar og aldraðir. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson. Forseti, mér langar bara að setja inn í þessu umræðu samhengi frá hruni. Það kemur hrunið, það í lögum að það skuli hækka lífeyri í samræmi við verðlagsþróun í landinu. Það sem verið launaþróun, já það eitthvað verðlagsþróun líka held ég, en ok, Inga Sæland að leiðrétta með hv. þingmaður að það sé bara launaþróunina. Það allan einhverjir tveir faktorar, ég man ekki hver hinn en allan á launaþróun. Þessi sem bara keypt úr sambandi. Þannig að á meðan aðrir fara hægt og rólega upp í launum eða þeim heimilistekjum sem þá eftir hrunið, þá alltaf kippt í hverju einustu fjárlögum kippt út, nei, ekki núna. Og þetta safnast upp í, mér minna hafi verið búið að safnast upp í 17 milljarða þegar ég var að skoða þetta. Og nú eru konur upp í 29% skerðingu sem átt sér stað. Þingmenn lentu líka í því að fyrir að sitja eftir hrun með þess að lækka laun sín eitthvað. Svo núna, eins og við vitum, með úrskurði kjararáðs sem að þingið vildi ekki snúa við, þá skjótast þingmennir langt umfram almenna launaþróun. Svo búið að vera friss síðan þá, 2016, þegar kjararáð tekur þessu ákvörðun og við erum núna, ég ætlum upphæði næsta árs að ná í jöfnunarpunkti, út af því að forsætisnefnd lækkaði eitthvað aðrar greiðslur. En samt enn umfram almenna launaþróun.
Þetta raunveruleikinn í stöðunni. Og meira þess að þegar þessi hækkun var, þá voru hún gerð afturvirk. Þannig að þingmenn eru búin að fá sinn skaða bættan og vel það, eða skaða, jú, bara sína að hafa setið eftir einhver tíma, meðan að öryrkjar eru ekki búin að fá það. Þannig að þetta gott frumvarp. Ég vona að í nefndinni að það verður farið yfir það að skoða, þannig að það sé inn í nefndarvinnunni, og ég veit að hv. þingmaður Inga Sæland vel inn í þessum málum, þessi framfærslu viðmið, þau eru út allt. Hvað eru þau? Eru þau 4? Ég einhvern tímann rakst á 4 framfærslu viðmið. Það þarf að sameina þetta. Ég myndi segja, það að fá það skýrt fram hver raunveruleg framfærslu, hver raunverulega þarf tekjur heimilisins að vera til að sinna framfærslunni, og það þarf að sameina þetta hver grunnframfærslu þörfin sé. Annars geta menn bara bent út og suður. Það sé hæst í það sem félagsmálaráðuneytið gerir, og ég held að með námsmenn það mjög lágt. Þeir þurfa greinilega minna. Þannig að ég styð það að það sé komið loksins til móts við lífeyrisþega sem að sátu eftir, og þakka Ingu Sæland fyrir að hafa flutt til frumvarp. Hv. þingmaður. Einn hv. þingmaður hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Jóns Þór Ólafssyni fyrir hans framlag í þessu máli. En ég vil samt benda á það að hann tók okkur þingmenn fyrir sem dæmi þá sem hafa farið langt fram úr launaþróun og fengið okkar leiðréttingar og meira en okkur bar. En það bara því miður, það bara gildir flest alla í samfélaginu sem hafa fengið þetta, og vísu líka þá sem á lægstu launum hafa fengið ákveðnar hækkanir. En ef við horfum á þetta líka út frá þeirri staðreynd að hvaða hækkanir erum við alltaf að tala og höfum alltaf verið að tala undanfarin ár, nema núna kannski í síðustu lífskjarasamningum, og það er prósentuhækkanir. Það er prósentuhækkanir sem eru svo ótrúlega ósanngjarnar í þessu kerfi, og þess vegna gliðnunin alltaf meira. Og ég vil benda líka á að það segir sig sjálft að það er alltaf haldið áfram, eins og hann kom inn á, og að til dæmis með næstu hækkun áramót er 3,5%, en á sama tíma á laun að hækka 5,7% í apríl. Og þetta hefur verið gegnumgangandi hjá þessari ríkisstjórn, og það virðist líka, eins og ég segi, það gleymist alltaf í þessari umræðu að taka tillit til allra hópa. Og ég vil fá upplýsingar hjá viðkomandi hv. þingmanni hvort það sé ekki sammála því að það þurfi hreinlega, og það sem við ættum að gera og væri það besta sem við getum gert, að það er að endurskoða þetta kerfi alveg frá A til Ö og koma með einfalt kerfi, þannig að svo einfalt kerfi að það væri svo gagnsætt að það gætu allir skilið, vegna þess að við vitum að í þessu kerfi eru eldri borgarar, öryrkjar, atvinnulausir og síðan fólk á framfærslu líka. Við gleymum oft þeim sem eru á framfærslu sveitarfélaga. Þannig að þetta eru mörg kerfi, og þarna við alltaf að etja þessu kerfi saman. Og hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Jón Þór Ólafsson, svarar nú andsvari. Forseti, heildarendurskoðun, það þarf heildarendurskoðun á þessu kerfi. Þeir sem munu á endanum fylgja því eftir, og ef við erum farið í það, skulu þá vera mjög varkár með það að þeir sem vilja ráði hvernig kerfi lítur út, nýta of svoleiðis tækifæri til að gera þau verri. Já, það einhvern veginn samstæður og það lítið betri en ekki endilega betri fyrir þá sem þurfa að reiða sig á kerfin. Þannig að bara vera mjög vakandi fyrir því. Það opnar dyrnar á alls konar tækifæri fyrir þá sem finnst ekki finnst að þeir sem eru á lífeyri eiga ekki að njóta þeirra lífskjara sem til dæmis Flokkur fólksins vill að þeir geri. Varðandi datt á hrausnum hvað ég ætlaði að nefna. Varðandi, nú það í lögum almannatryggingar að þessi hækkun eiga sér stað, þar sé að fylgja launaþróuninni, og nú eru þingmenn komnir á þann stað líka með breytingum á kjararáð eftir þetta kjararáðsfíaskó eða skandal, að þá
búið að fella kjararáð og laun þingmenn og ráðherra og annarra sem að geta ekki samið sín launakjör beint, að þau fylgja alveg launaþróun. Hvers vegna á ekki að gera nákvæmlega sama með þá sem að þiggja lífeyri og geta ekki samið þar af leiðandi sín kjör, svo ellilífeyrisþegar og öryrkjar. Ég myndi segja að það ætti að taka þetta bara saman í einn bálk, þannig að festa þessar hækkanir á kjörum lífeyrisþega við hækkanir á kjörum annarra sem geta ekki samið sín kaup og kjör eins og þingmanna. Þá ertu búin að festa þannig saman að þingmenn geta ekki látið öryrkja sitja svona eftir og aðra lífeyrisþega. Og þá veitir andsvar síðara þinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni Jóni Þór Ólafssyni fyrir þessar ábendingar. Og jú, þetta auðvitað alveg undarlegt fyrirbrigði að núna þegar búið að tryggja það, að þeir sem eru sátu eftir, eldri borgarar, öryrkjar, atvinnulausir, hluti láglaunafólks og þeir sem eru á félagslegum bótum, að þeir fái aldrei sína leiðréttingar. Vegna þess að nú ef það bara að segja nú bara rétt gefið, nú skulum við bara allir fá þessar lögbundnu launaþróunarhækkanir. Og þetta auðvitað alveg bara eins og ég segi ákveðið fjárhagslegt ofbeldi gagnvart þessum sem þurfa mest á því að halda. En svo benti hann líka á annað sem sambandið almannatryggingakerfið. Jú, það auðvitað, ég fór nú og var í Pétur Blöndal-stefndinni á vegum og sá sem komið þar inn heitir hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson og ég lendi einmitt í því sem hann talaði. Þar inni kom einmitt þetta fram, þetta ótrúlega ofbeldi sem verið að beita þennan hóp og þar sambandi við krónu móti krónu. Vegna þess að í þeirri Pétur Blöndal-nefnd á sín tíma þegar eldri borgarar fengu afnefnt krónu móti krónu, sérstaklega uppbótin fór inn í þeirra grunnlífeyrir, þá var reynt að þvinga öryrkja bara með ofbeldi til að kyngja því að ef þeir færi ekki bara á líku við hálfa lífeyri og hentu út á guðagaddinn, þá fengu þeir ekki krónu móti krónu afnumið. Og það gildir ennþá í dag, þó sem voru 65 ára móti 65 árum, þá það ekki neitt nema 1/3 farinn og það svona ofbeldi sem verið alltaf að reyna að beita og það búið líka að reyna að beita þetta í þeirri nefnd sem var núna störfum. En einmitt þetta að þessi gulrót alltaf krónu móti krónu, ef þið kyngið henni ekki, þá fáið ekki neitt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis Jón Þór Ólafsson. Takk forseti. Nákvæmlega, og þetta er það sem hv. þingmaður upplýsti okkur þingflokki Pírata á sínum tíma. Og mjög gleðilegt að sjá hv. þingmann að koma sér inn á þing og geta barist áfram þar með alla þessa þekkingu og reynslu og sé hvernig þetta virkar raunverulega á skinninu. Ég vil segja að það sé það ánægjulegasta við að sjá Flokk fólksins inn á þingi það að það fólk sem að þekkir það eigin skinni hvernig að búa við þessar aðstæður. Og maður sér það í frumvarpinu að hvað að 212.000 ef þú fær ekki heimilisuppbót þar sem að fólk þarf að lifa af. Lifir enginn á 212.000 á heimilisuppbót og með heimilisuppbótin það 258.000, ekki rétt? Það lifir enginn á slíku þurfa að borga sitt heimili jafnframt. Þannig að það hljóta allir að sjá það að í samfélagi þar sem við ætlum að vera með öryggisnet, það það sem alltaf verið að segja, við ætlum að lifa í samfélagi þar sem við ætlum að vera með öryggisnet. Ef að þú lendir í því mikla óláni, annaðhvort að glata vinnunni og finna ekki vinnutímabundið, jú, ok, þá þarftu að geta náttúrulega haldið upp í heimiliðinu áfram. Og við viljum samtryggja okkur þannig að það ekki þetta gera. Þegar kemur öryrkjum og svo eldri borgurum, þá það oft það sem eftir lífinu þeirra. Eldri borgurum það sem restin af lífinu. Hvernig lítur hún út? Og þegar kemur öryrkjum, þá í mörgum tilfellum öryrkjan þannig að það þýðir það sem eftir lífi fólks. Lömun ekki að fara að snúa henni tilbaka á næstunni. Eitthvað teikn á lofti en það ekki á næstunni. Blinda og svo framvegis. Flest fólk, eða margt fólk þarf að lifa með sem restin og ætlum við í alvörunni að bjóða þeim upp á að lifa áfram á 252.000 krónum
á mánuði. Mér finnst það ekki samtrygging það sem við erum að bjóða fólki upp á raunverulega samtryggingu. Og allir sem ekki þurfa að lifa við þessu kjör eiga að hugsa það að þeir gætu endaðar. Viljum við ekki tryggja okkur saman í gegnum skattféð okkar þannig að ef fólk svona ólánsamt að það geti lifað með reisn. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og umræðu því lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Þá líður að því að tekið verði fyrir 4. dagskrármálið, það sérstök umræða en það verður klukkan 12:30. Þangað til verður gert stutt hlé á fundi Alþingis í það bil 5 mínútur.
Fundi framhaldið á Alþingi. Tekið fyrir 4. dagskrármálið, sérstök umræða, loftslagsmál og skuldbindingar Íslands á alþjóðavettvangi. Málshefjandi hv. þingmaður Logi Einarsson. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Herra forseti, á föstudaginn á morgun verður alþjóðlegt verkfall fyrir loftslagið haldið að frumkvæði ungs fólks og í þetta skipti lögð áhersla á að við fullorðna fólkið göngum út af vinnustöðum okkar og tökum þátt í verkfallinu og köllum eftir róttækari aðgerðum stjórnvalda gegn hamfarahlýnun. Á vefsíðu verkfallsins stendur með leyfi: Húsið okkar að brenna, hegðum okkur í samræmi við það og krefjumst loftslagsréttlætis fyrir alla. Þannig að skilaboðin eru býsna skýr. En hver eru skilaboð ríkisstjórnarinnar? Og þá á ég ekki við persónulegar hugsjónir hæstv. ráðherra. Ég efast ekki að hún mér sammála mikilvægi málaflokksins. En ég vil hefja þessa umræðu á því að ræða við hana atriði í stefnu ríkisstjórnarinnar sem mér þykja full óljós, of metnaðarlítil og jafnvel mótsagnakennd. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar stendur að gera eigi betur en Parísarsamkomulagið fyrir 2040. Aftur á móti nær Parísarsamkomulagið bara til 2030. Þannig að hlutirnir eru einfaldlega ekki nógu skýrir og við skulum gefa okkur það að aðrir aðilar að þessu samkomulagi ætli sér áframhaldandi árangur þegar að 2030 sleppir. Í aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar stendur líka að talað sé að stefnt sé að 40% samdrætti í losun gróðurhúsategunda fyrir 2030, en samt virðist ríkisstjórnin ekki treysta sér til þess að semja nema 29% samdrátt í samningaviðræðum við Evrópusambandið og Noreg. Telur ríkisstjórnin sig ekki geta staðið við 40% markmiðið og hvort verður niðurstaðan 29% eða 40%? Óskýr og jafnvel þokukenndur málflutningur af þessu tagi ekki nægilegur til þess að blása almenningi metnaði í brjóst. Ný forysta Evrópusambandsins leggur raunar áherslu á að ríkið stefni að 55% minni losun. Og þó að við eigum ekki aðild að því, þá tel ég einboðið að við fylgjum eftir þessum metnaðarfullu markmiðum, enda viljum við og eigum að vera í framvarðasveit á alþjóðlegu vettvangi í baráttu gegn hamfarahlýnun. Þó markmið ríkisstjórnarinnar kolefnishlutleysi sé vissulega metnaðarfullt, þá finnst mér skorta kannski aga og viðmið. Samfylkingin mun því leggja fram frumvarp á komandi vetri lögfestingu kolefnishlutfallsins árið 2040 og þar verði kveðið á magnbundin og tímasett markmið og skýrt skilgreinda mælikvarða. Svíþjóður, Noregur, Bretland og Frakkland hafa þegar valið þessa leið. Ég spyr, getur hæstv. forsætisráðherra hugsað sér að styðja slíka lögbindingu? Samkvæmt stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar er reyndar fjallað allar stærri áætlanir ríkisins eigi að meta út frá loftslagsmarkmiðum. Ég spyr, hefur það verið gert með til dæmis komandi samgönguáætlun, samningum við landbúnaðinn og áformum veggjöld? Og ef svo hvar finn ég það? Þá er líka sagt að stærsta áætlun ríkisstjórnarinnar hverju sinni fjárlög og ég spyr, fjárlagafrumvarpið rýnt með loftslagsmarkmið í huga? Herra forseti, í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnarinnar stendur að loftslagsmálin séu eitt af forgangsmálum íslenskrar utanríkisstefnu. Hæstv. forsætisráðherra fær gullið tækifæri til að standa við þau stóru orð á leiðtogafundi Sameinuðu þjóðanna næsta mánudag. Og ég spyr því, mun hæstv. ráðherra kynna ný og metnaðarfyllri markmið fyrir Ísland samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda sem verði lögbundin og sem eru í samræmi við niðurstöður Evrópuþingsins og samanburðarhæf við hin Norðurlöndin? Samfylkingin að minnsta kosti hvetur hana til þess og mun leggjast á árar með henni til þess að það verði hægt. Að lokum, hæstv. forsætisráðherra örugglega sammála mér hversu brýnt málið og það eigi skilið allan forgang. Það þolir enga bið, við erum í skuldi við framtíðina og við erum því miður í kapphlaupi við tímann.
Þá tekur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir að vekja máls á þessu mikilvæga máli og það er við hæfi að við náum einmitt að ræða það áður en loftslagsfundur Sameinuðu þjóðanna hefst í New York þar sem eru auðvitað miklar væntingar hvað muni gerast og ég vona svo sannarlega að það verði tekin skref í framfara átt á þeim fundi. Fyrst vil ég ræða aðeins skuldbindingar okkar á alþjóðavettvangi. Þær eru auðvitað samkvæmt Parísarsáttmálanum þar sem kemur fram að Ísland muni vinna innan sameiginlegs markmiðs 30 Evrópuríkjum að minnka losun 40% til 2030 miðað við 1990. Innan þessa ramma hefur komið fram krafa á Ísland 29% losun af því hv. þingmaður gerði það sérstöku umtalsefni en markmið okkar eftir sem áður 40% samdráttur. En krafan sem á okkur sett 29% losun, bara svo það sé skýrt hér, því það á ekki að leika neinn vafi. Til viðbótar við þær skuldbindingar sem íslensk stjórnvöld gengust undir með undirritun Parísarsáttmálans 2015 sem var mjög ánægjulegt skref og stigið í þverpólitískri sátt, hafa núverandi stjórnvöld sett sér markmið kolefnishlutleysi 2040. Það má deila það hvort það sé nægjanlega metnaðarfullt en það þó metnaðarfullt á alþjóðavísu. Ef ég líti þess sem nágrannalönd okkur að gera þá eru þau mörg hver að setja sér slík markmið og Ísland stendur þar framarlega í flokki. Við höfum lagt á það áherslu að markmiðið sé raunhæft, að það sé hægt að ná því og að því að hv. þingmaður velti því upp hvort að markmið Íslendinga væru nægjanlega skýr og metnaðarfull til að blása almenningi anda, sóknarhug í brjóst til að takast á við loftslagsvána, þá vil ég segja það að mér finnst bæði íslenskt atvinnulíf og íslenskur almenningur og þegar ég tala atvinnulíf þá ég bæði að tala fyrirtækin í landinu en líka heildarsamtök launafólks á Íslandi hafa svo sannarlega gripið þennan bolta á hér í dag verður stofnaður með formlegum hætti samstarfsvettvangur stjórnvalda og atvinnulífs grænar lausnir þar sem ætlunin annars vegar að miðla þeirri þekkingu sem við höfum skapað hér á Íslandi og hins vegar að efla samstarf til þess að ná þessu markmiði í samvinnu atvinnulífs og stjórnvalda. Og ég vil segja það að ég mjög ánægð með þann hug sem bæði eins og ég segi fyrirtæki, launafólk og almenningur hafa sýnt í þessum málum. Þau hafa sýnt að þau vilja taka þátt í þessu, að þau sjá líka sóknarfærin í því fyrir íslenskt samfélag sem við erum að gera, bæði til að takast á við loftslagsvána en líka til að bæta samfélag okkar. Svo aðgerðaáætlun sem við kynntum á sínum tíma, það er að segja fyrir réttu ári, fól í sér annars vegar mjög viðamikla áætlun kolefnisbindingu þar sem verður ráðist í fjölbreytt verkefni land allt til að binda kolefni úr andrúmslofti og endurheimta votlandi. Auk þess að stuðla að árangri fyrir loftslagið í landinu miða þessar aðgerðir að því að efla lífríkið á Íslandi og líffræðilega fjölbreytni. Aðgerðir eru þegar hafnar og samkvæmt 4 ára áætlun gert ráð fyrir að árlegt umfang landgræðslu og skógræktar tvöfaldist og endurheimt votlendis tífaldist. Umfangsmikil skref hafa þegar verið stigin varðandi orkuskipti í samgöngum sem voru kynnt í júní sem miða því að fjölga hraðhleðslustöðvum og stuðla að orkuskiptum hjá bílaleigum í samvinnu við ferðaþjónustuna og hafa áhrif á eftirmarka með rafbíla hér á landi. Þær fjárfestingar sem fást eftir að fyrstu styrkauglýsingar stjórnvalda voru kynntar gætu numið allt að 1 milljarði króna á árunum 2019 til 2020. Viðbrögðin létu sem sagt ekki á sér standa. Ég nefndi hér áðan samstarfsvettvang stjórnvalda og atvinnulífs en sem liður í undirbúningi fyrir stofnun hans skrifuðu við sameiginlega undir yfirlýsingu öll stóriðjufyrirtæki á Íslandi og Orkuveita Reykjavíkur ásamt stjórnvöldum til að rannsaka hvort og hvernig megi draga úr losun frá verksmiðjum stóriðjufyrirtækja með niðurdælingu kolefnis í bergglöp. Í þriðja lagi hefur mjög margvíslegum aðgerðum verið hrint í framkvæmd sem spanna mjög margt. Ég vil til að mynda nefna svo skylda sem Alþingi lagði hér fyrr í vor á Stjórnarráð Íslands að stofnanir ríkisins, fyrirtæki meirihlutaeigu ríkisins, auk sveitarfélaga land allt skuli setja sér loftslagsstefnu og markmið samdrátt í losun gróðurhúsalofttegunda. Loftslagsráð hefur verið lögfest og sömuleiðis fest í lög að unnir skuli vísindaskýrslur. Við erum að innleiða breytingar í okkar hagstjórn með bæði grænum ívilnunum og grænum sköttum þannig að efnahagslegir hvatar vinni með okkur að loftslagsmarkmiðum og sömuleiðis erum við að vinna að eflingu almennings, samgangna, samhliða öðrum umbótum í samgöngumálum. Og síðast en ekki síst erum við að forgangsraða fjármunum í rannsóknir á loftslagsbreytingum því það auðvitað algjört lykilatriði að við nýtum bæði þá þekkingu sem við eigum en öflum nýrrar þekkingar samhliða þeim aðgerðum sem við ráðumst í til þess að aðgerðir okkar skili árangri.
Velsældarmarkmiðin, af því hv. þingmaður nefnir hér áætlanagerð sem kynnt voru í síðustu viku, fela í sér töluvert mörg umhverfismarkmið og við næstu fjármálaáætlun munu velsældarmarkmiðin vera þeir mælikvarðar sem miðum við, þar með talið umhverfismarkmiðin, þegar við ákveðum og tökum stefnumótandi ákvarðanir fjárútlát stjórnvalda til lengri tíma. Þannig að ég segi það er mjög mikið verið að gera til að framfylgja loftslagsáætlun stjórnvalda, en leið er verið að vinna samkvæmt bestu mögulegu þekkingu og rannsóknum til að tryggja það að aðgerðir skili árangri og þær séu sem breiðastri samstöðu og samstarfi í samfélaginu öllu. Átekur til máls hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir að standa fyrir þessari mikilvægu umræðu og hæstv. forsætisráðherra fyrir að svara. En það er þá mikilvægt að umræðan, eins og umræða loftslagsmál og umhverfismál almennt, sé til þess fallin að skila okkur eitthvað áfram veginn, skila einhverjum árangri. Það er til dæmis ekki æskilegt og í rauninni bara á margan hátt skaðlegt að viðhafa fyrst og fremst hræðsluáróður umhverfismál og loftslagsmál. Að börn komi skelfingu lostin heim úr skólanum og telja að heimurinn sé að farast. Við verðum að nálgast þessi mál, þetta stóra viðfangsefni, á forsendum staðreynda og með tilliti til vísinda og með tilliti til samhengis. Hvað er til að mynda eitt það besta, jafnvel albesta sem Íslendingar hafa gert gagnvart loftslagsmálum í heiminum? Það er að reisa hér álver. Að álverin skyldu byggð á Íslandi og notast við endurnýjanlega umhverfisvæna orku í stað þess að vera byggð í Kína, þar sem að losunin hefði verið tíföld sú sem að sams konar álver losar á Íslandi, enda orkukerfið þar keyrt áfram af gegndarlausum kolabruna. Nú boða menn urðunarskatt til þess að refsa fólki fyrir að henda hlutum. Hvers vegna ekki þá að leggja áherslu á aðra valkosti, til að mynda að hér verði reistar hátækni sorpbrennslur og þær brennslur notaðar til þess að framleiða orku. Heimilissorp er umhverfisvænasta eldsneytið til orkuframleiðslu. Við getum ekki brugðist við með því að reyna að lifa eins og í sænskri hippakommúnu. Við verðum að leyfa vísindunum að leysa þetta fyrir okkur, því að það eru þau sem hafa skilað mestum árangri gagnvart til að mynda mengun fram að þessu. Á þeim árangri þarf að byggja og umfram allt á staðreyndum, samhengi og leitinni að lausnum sem að raunverulega virka. Átekur til máls hv. 1. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Sigríður Á. Andersen. Virðulegur forseti, ég þakka framsögumanni þessa máls hér fyrir að taka þetta ágæta mál upp, loftslagsmálin sem þau eru, og ég tel að við ættum að ræða miklu mun meira hér í þessum þingsal en við gerum. Mig langar hins vegar að koma inn á kostnað við aðgerðir þær sem að til dæmis hæstv. Forsætisráðherra hefur lýst hér, sem eru vissulega metnaðarfull markmið eins og vinsælt er að lýsa þessi dægrin. Það verður auðvitað að huga vel að peningunum. Peningar eru takmörkuð auðlind í ríkiskassanum og í þessum efnum þarf að huga kostnaði líka. Ég vil nefna það hér sérstaklega að árið 2011 þá voru gerðar lagabreytingar 2013 sem að í tíð vinstri ríkisstjórnarinnar sem kvað á það að auka þátt kolefnisjöfnunar í samgöngum með því að skylda íblöndun á lífeldsneyti í eldsneyti sem að fyrir er. Þetta hefur leitt til kostnaðar upp á 1,5 milljarð með svar sem er fyrir 1,2 milljarð á ári sem að rennur beint til erlendra framleiðenda á lífeldsneyti sem flutt er hingað inn. Þetta telja menn vera dæmi kolefnisjöfnun sem almenningi stendur til boða og er vissulega jákvætt skref, eykur meðvitund almennings á því að losun kolefnis á einum stað þarf kannski að bæta á öðrum stað.
En það vakti athygli mína nýverið að íslensk fyrirtæki eru farin að bjóða upp á þessa kolefnisjöfnun með miklu hagkvæmari hætti. Ég tek sem dæmi Kolvið og Votlendissjóð sem býður upp á kolefnisjöfnun fyrir 4 til 15 krónur á lítrann, en þessi íblöndunarskylda kallar á kolefnisjöfnun sem kostar 90 krónur á hvern lítra. Og þannig að það virðist vera að þessi innlenda jöfnun virðist ekki bara vera miklu ódýrari heldur en svo innflutta, heldur en nú líka bæði kallar á minni eldsneytiseyðslu og miklu mun bættari landgæði í kaupbæti. Og ég vil spyrja hæstv. Forsætisráðherra hvort að hún telji ekki nauðsynlegt að endurskoða þessar reglur með tilliti til þessa kostnaðar sem streymir og fé sem streymir viðstöðulaust úr landi daglega. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, frá því að þessi ríkisstjórn tók við og tíminn þaðan fram að skuldadögum 2030 er 1/6 tímans liðinn. Mikilvægi þess að brugðið sé vel við loftslagsvá er ekki vanmetinn en einum sem vill láta taka sig alvarlega. Og það vissulega margt búið að gera á síðustu 2 árum, en flest af því hefur verið stjórnsýslubreytingar og svona undirbúningur fyrir það að geta farið að hefjast handa við það að draga úr. Og hvað þarf að draga úr? Jú, losun á koltvísýringi og öðrum gróðurhúsalofttegundum sem nemur 130.000 tonnum á ári hvert einasta ár fram til ársins 2030. Þetta er ekki lítið verkefni, þetta er risaverkefni. Og það að 1/6 tímans sé liðinn frá því að þessi ríkisstjórn tók við, gerir það að verkum að maður neyðist til að spyrja sig hvort að þetta muni nást. Það er ýmislegt sem við gætum gert sem við höfum ekki verið að gera. Það væri til dæmis hægt að gera kröfur það í lögum opinber fjármál að öll kolefnisfótspor ríkisins sé gerð grein fyrir í fjárlögum eða allavega fjármálaáætlun. Það væri líka hægt að ná miklum árangri með skjótu viðbrögðum. Við vorum hér fyrir ekki mjög löngu síðan með heilan dag á þinginu sem fór undir neyðarbreytingar á fiskveiðistjórnarlögum. Nú kalla börnin þetta neyðarástand. Væri ekki mögulegt að ég bregðast við með svipuðum hætti og keyri gegn þá löggjöf sem þarf til þess að við höfum möguleika á því að ná markmiðinu. Það er í rauninni óþarfi að gera þetta að einhverju svona tilfinningamáli. Við vitum öll hvað verkefnið er. Við vitum öll hvað þarf að gera. Og við vitum líka mikilvægi þess að þetta sé gert ekki bara á Íslandi heldur alls staðar í heiminum. En ef við bregðumst ekki við núna af fullum krafti, þá er hætt við því að við munum ekki ná þessu. Tími mannsins á jörðinni sem hreinir farþegar eru liðnir. Nú verðum við að bera fulla og ófrávíkjanlega ábyrgð á geimskipinu jörð. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Norðausturkjördæmis Líneik Anna Sævarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við loftslagsmál, eitt brýnasta mál samtímans sem fléttast inn í daglegt líf okkar allra og allar ákvarðanir sem við tökum hér á Alþingi. Ég fagna því öllum þeim verkefnum sem eru í gangi til þess að bregðast við eins og hæstv. Forsætisráðherra fór yfir hér í upphafi umræðunnar. En nýtni, hagsýn og nýsköpun hafa oft verið taldar andstæður en eru í raun einn grundvöllur viðsnúnings í loftslagsmálum. Við þurfum nýja hugsun til þess að hætta að henda dóti eða ljóta grænmetinu, innmatnum úr sláturdýrunum eða blöðunum af gulrótunum. Við verðum að nýta matvæli betur og koma því sem ekki er notað beint út í hringrásin aftur. Við getum ekki bara lifað á fullkomlega löguðu grænmeti og lambahryggjum. Það er fleira sem fellur til. Í sjálfsþurftarbúskap fyrri alda var hver arða sem framleidd var nýtt, ekki bara bestu bitarnir. Við þurfum að blanda saman gamalli þekkingu og nýrri til að nýta það sem nærumhverfið gefur af sér enn betur. Gott dæmi slíkt er ræktun og vinnsla á repju og nepju. En þar verða til 3 afurðir, olía, fóðurmjöl og stönglar sem allt saman nýtist. Við í þingflokki Framsóknar höfum einmitt lagt fram þingsályktun eflingu á ræktun slíkra orkujurta á Íslandi.
Á heimsvísu verður að leggja miklu meiri áherslu á endurheimt landgæða með landgræðslu og skógrækt. Ísland miðlar 100 ára reynslu af landgræðslu í gegnum landgræðsluskóla Sameinuðu þjóðanna og nýlega var undirritað umhverfis- og auðlindaráðherra fyrir hönd Íslands viljayfirlýsingu með Umhverfisstofnun Sameinuðu þjóðanna landgræðslu í Afríku. Algjörlega frábært verkefni því uppgræðsla lands er eitt af mikilvægustu verkefnum alþjóðasamfélagsins. Með henni er hægt að slá margar flugur í einu höggi, vinna gegn loftslagsbreytingum, bæta lífsgæði fjölda fólks og fækka fólki á flótta. Þetta eigum við að hafa hátt og útrýma eyðimörkum heimsins. Tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti, ég vil byrja á því að þakka málshefjanda og ráðherra fyrir þessa mikilvægu umræður. Hér ekki að ræða mál sem við getum bara beðið af okkur og það líka auðheyrt að þingheimur almennt á þeirri skoðun. Verkefnið hins vegar ekki síst að breyta fallegum orðum í aðgerðir, fljótt og vel. Í riti Ólafs Arnalds, prófessors við Landbúnaðarháskóla Íslands sem ber titilinn Á röngunni, alvarlegir hnökrar á framkvæmd landnýtingarþáttar gæðastýringar í sauðfjárrækt, sem gefið var út í sumar, farið með ítarlegum hætti yfir þá vankanta sem má finna á því hvernig landið okkar nýtt í sauðfjárrækt. Það talið að 10–20% fjárstofnsins gangi á svæðum þar sem ástand og eðli vistkerfa standast ekki þau viðmið sem eru sett í tengslum við framkvæmd núverandi búvörulaga. Þeir sem eiga þessa gripi hafa fengið greiðslur úr ríkissjóði sem samræmast ekki ákvæðum laga þar Í aðgerðaáætlun í loftslagsmálum segir með leyfi forseta: Kolefnishlutleysi verður ekki náð nema með stóraukinni kolefnisbindingu í gróðri og jarðvegi og minni losun frá landnotkun. Þetta fer vel saman við rúmlega aldargamla opinbera viðleitni til að snúa við jarðvegseyðingu, græða upp auðnir og illa farið land og að rækta skóg. Herra forseti, ég að leggja fram þingsályktunartillögu þar sem stjórnvöldum falið að gera á þessari framkvæmd á gæðastýringu í landnýtingu í sauðfjárrækt. Löngu tímabærar úrbætur. Þessar úrbætur eru tímabærar fyrir þann mikla meirihluta sauðfjárbænda sem uppfylla kröfur ábyrga og sjálfbæra landnýtingu. Þetta eru tímabærar úrbætur fyrir neytendur sem telja sig og hafa ríka ástæðu til að telja sig vera að kaupa umhverfisvænar afurðir. Fyrst og síðast eru þetta löngu tímabærar úrbætur fyrir náttúruna. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Virðulegi forseti, loftslagsmál og skuldbindingar Íslands á alþjóðavettvangi. Ég þakka hv. þingmanni Loga Má fyrir að koma með þessa þörfu umræðu og hæstv. ráðherra fyrir að vera hérna með okkur í dag. Það enginn vafi á því að hlýskeið hafið á móður jörð. Deilt ástæður þessa en okkur í Flokki fólksins þykir full ástæða til að leggja vandlega við hlusti þegar talað að þessi vá sé af manna völdum. Margt bendir til að svo sé. Í þessari umræðu iðulega að tala mengandi útblástur og gróðurhúsalofttegundir. Það verið að minnka losun þessa. Ef við Íslendingar ætlum að vera marktaki umræðunni þá hljótum við að vera að ganga á undan með góðu fordæmi. Við getum ekki gert kröfu að aðrar þjóðir minnki sína losun meðan við gerum fátt eitt sem skiptir máli til þess að draga úr okkar eigin. Nú það reyndar svo að við hér á Íslandi erum svo lánsöm að búa að verulegu leyti við orku og hitagjafa sem losa ekki mengandi útblástur og þar á yfir rafmagn, gufu og heitt vatn. Við þurfum ekki að brenna olíu, gasi og kolum til að búa til hita og straum. Hins vegar þá kemur fram í ágætri grein eftir Hjörleif Guttormsson náttúrufræðing og fyrrverandi þingmann í Morgunblaðinu í dag að við Íslendingar erum með háa losun á íbúa þrátt fyrir okkar endurnýtanlegu orkugjafa. Hvar gætum við þá minnkað okkar losun á svokölluðum gróðurhúsalofttegundum? Hvar losum við mest með útblæstri hér á landi? Jú, við verðum að líta til stóriðjunnar, álverana, kísilverana. Við verðum að líta á flugsamgöngur, við verðum að líta á skipaumferð. Erum við reiðubúin að hætta uppbyggingu eða byggingu nýrra stóriðju og jafnvel loka þeim eða þegar eru í rekstri? Erum við tilbúin að draga úr flugumferð til landsins? Erum við reiðubúin að takmarka siglingar, komur, brottfari skemmtiferðaskipa til landsins?
Það er alveg ljóst að bæði farþegaþotur og skemmtiferðaskip menga mjög mikið. Og hvað með sjávarútveginn? Eigum við kannski að breyta áherslum þar og draga úr togveiðum þar sem miklu af olíu er brennt og láta útgerðir þess í stað leggja áherslur á veiðar með kyrrstæðum veiðarfærum eins og nóg? Já, staðreyndin er sú að hvað sem við gerum, þá krefst það ákveðinna fórna og það er bara spurningin hversu tilbúin við erum og hversu langt við viljum ganga. Við eigum jú bara eina jörð. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, við lifum mikla spennutíma í umhverfi okkar. Það liggur eitthvað í loftinu og það er uggur í fólki út allan heim, ekki síst ungu fólki, sem rís upp og spyr hvað framtíðina, eigum við okkur framtíð? Það sem var rætt fyrir örfáum áratugum sem óþægilega mengun er nú komið á svo alvarlegt stig að talað hamfarir, jafnvel neyðarástand og að mannkynið færist æ nær þverhnípi. Við séum í alvarlegri baráttu við tímann. Eins og við höfum okkur núna séum við ekki á framtíðarvegi, heldur á glötunarvegi. Hafið sem við eigum allt undir er mér sérstaklega hugleikið í þessu sambandi. Fyrir okkur íbúana á norðurslóðum, í vestnorrænu þjóðunum til dæmis, eru loftslagsbreytingar ekki lengur einhver óljós framtíðarógn. Því miður, þetta er orðið hluti af bláköldum veruleika dagsins. Við horfum upp á jöklana bráðna og skreppa hratt saman og brotna í sjó fram. Þetta sjáum við á Grænlandi og við sjáum það á Íslandi. Við óttumst afdrif fiskistofnanna vegna hlýnunar og súrnunar sjávar og plastmengun í höfunum er orðið stórfellt vandamál og gegnumsýrir alla fæðukeðjuna. Umhverfisbreytingar dynja á norðurskautinu, þar sem við upplifum 2 til 4 sinnum hraðari loftslagsbreytingar en á öðrum svæðum jarðarinnar að meðaltali, miklu hraðari breytingar en nokkurn óraði fyrir. Og hvað erum við svo að aðhafast hér á landi, hér á Íslandi? Leggjum við allt í sölurnar? Í núverandi stjórnarsáttmála segir orðrétt að meginforsenda loftslagsstefnu ríkisstjórnarinnar sé að koma í veg fyrir neikvæð áhrif loftslagsbreytinga á lífríki hafsins. Og ég bara spyr hæstv. Forsætisráðherra, hvernig birtist nú þessi meginforsenda? Hefur ríkisstjórn Íslands verið að efla vísindastarf rannsóknir á súrnun sjávar? Hefur Hafrannsóknastofnun fengið fjárframlög til að efla rannsóknir? Hafa íslensk stjórnvöld styrkt alþjóðlegt samstarf vísindamanna sem stundar rannsóknir á súrnun sjávar? Við verjum ca. 2% af vergum þjóðartekjum til þessa málaflokks. Endurspeglar það djúpan skilning stjórnvalda á núverandi ástandi, alvarlegasta vanda sem mannkynið hefur staðið frammi fyrir. Ég er til F það. Mér er það til F. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, þetta er góð umræða. Kannski ættum við að hafa reglulega hér umræðu loftslagsmál í þessum sal. Hæstv. forsætisráðherra fór ágætlega yfir það í sínu máli hér áðan. Yfir nokkrar af þeim aðgerðum sem verið er að gera þegar kemur að aðgerðum gegn loftslagsvánni. Engan veginn tæmandi listi og mér duga ekki þær 2 mínútur sem hér eru til að fara yfir, sem ég hef hér til umræðu til að fara yfir þann lista. En er nóg að gert? Nei, sjálfsögðu ekki. Vandinn er slíkur að þetta er ekki eitthvað sem við gerum hér á einu ári. Það er akkúrat það sem að ríkisstjórnin, hæstvirt, horfist í augu við og hefur þess vegna lagt fram aðgerðaáætlun í loftslagsmálum sem er endurskoðuð á hverju einasta ári. Uppfærð, farið yfir þær aðgerðir sem verið er að gera, ekki bara markmiðin, og hér getum við talað og ég get sett hér á mínútu ræðu með háleitum hugsunum mínum, en aðgerðirnar er það sem skiptir máli. Og þær er verið að vinna og verið að bæta við og bæta við og bæta við. Þannig verðum við að vinna þetta allt saman. Við þurfum engu að síður háleitar hugsanir. Ég talaði fyrir því hér að við eigum að horfa út á allt samfélagið, allt stjórnkerfið út frá loftslagsmálum. Við eigum að horfa á innflutning okkar á neyslu. Við eigum að horfa á matvælaframleiðslu. Við eigum að horfa á bankakerfið, nýta það til að styðja aðgerðir og verkefni sem að nýtast okkur í baráttunni gegn loftslagsvánni og svo framvegis og svo framvegis. Forseti, þetta er góð umræða. Það er samhljómur hérna. Fólk er að koma með fínar hugmyndir, þó geti ég ekki annað en komið inn á það. Mér fannst athyglisvert að heyra hæstv. Þingmann Sigmund Davíð Gunnlaugsson skera sig dálítið úr hér í þessu umræðu. Það var ekki annað af honum að skilja en að það besta sem við gerðum í baráttunni gegn loftslagsmarkmiðum var að koma hér upp nýjum álverum.
Hefur hv. þingmaður aldrei heyrt landsmarkmið sem hvert land setur sér líka? Og þessi 20. aldar hugsun, þessi 20. aldar rök álverin í Kína að verða dálítið þreytt. En það gott að þetta einangruð hugsun og einangruð skoðun hér á þingi. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir að hefja þessa umræðu og sömuleiðis segja að það var skaði að hv. þingmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé kom ekki hér upp á eftir mér í stað þess að vera á undan mér. En ég hefði beint spurningu til hv. þingmanns Kolbeins Óttarssonar Proppé, virðulegs, hvort að hann mæti það sem svo að það skipti máli hvar í heiminum losun koltvísýrings á sér stað. Og ég ætla að leyfa mér að beina þessari spurningu ef hæstv. forsætisráðherra hefur tíma til að koma inn á það í seinni ræðu sinni að upplýsa það hvort hún meti það sem svo að það skipti máli hvar í heiminum losun eigi sér stað. Þetta nefnilega staðreynd að það mikið verk að vinna en við verðum líka að einbeita okkur að þeim lausnum sem skipta máli og skila árangri. Mig langar að taka 2 dæmi hér þar sem búið að leggja á gjöld eða fyrirsjáanlegur kostnaður án þess að stjórnvöld treysti sér til þess að svara því hvaða árangri viðkomandi ákvarðanir skila. Í fyrsta lagi hefur hér verið lagt á kolefnisgjald og það hefur verið hækkað ítrekað. Og það hefur ítrekað hefur umhverfisráðherra hæstv. Verið spurður og fleiri ráðherrar raunar hvort menn viti hver árangurinn af þessari gjaldtöku. Og staðreyndin sú að menn treysta sér ekki til að svara því. Nú á að fara að moka ofan í skurði landið þvert og endilangt án þess að menn viti raunverulega hvaða áhrif það hefur því að það skiptir miklu máli hvort skurður nýr, gamall og þar fram eftir götunum og í hvers slags jarðvegi hann En áfram keyrð áfram lausnin án þess að menn séu með fullnægjandi vitneskju það hver raunverulegur árangur verður. Nú síðan má auðvitað horfa til þess og tíminn sé stuttur og hlaupinn frá mér, þá nefna menn fyrst og fremst stóriðju, flugsamgöngur og sjávarútveg sem tækifæri til mikils niðurskurðar í kolefnislosun. Þegar staðreyndin sú að sjávarútvegurinn í heild hefur þegar náð þeim markmiðum sem menn settu sér í París. En þar skal sverfa til stáls áfram. En þetta bara svona undirstrikar það sem ég að reyna að segja. Við verðum einhvern veginn að nálgast þessi mál öðruvísi þannig að við séum að eyða orkunni og einbeita henni þangað sem árangur getur náðst. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka kærlega tækifæri til að taka þessa umræðu hér. Og ég hafði alltaf staðið í því að þingheimur hinn íslenski væri sammála það að það þyrfti að taka alvarlega þá náttúruvá sem stafar af loftslagsbreytingum. En ég verð að viðurkenna það svona á síðustu vikum að þá hef ég aðeins dregið það í efa að við séum raunverulega sammála það. Sumir tala að það sé margt sem bendir til að svo sé og svo eru aðrir sem benda á lausnir í formi fleiri álvera og stóriðju og við þurfum nú að vera búin að reikna okkur niður í Excel-skjalinu áður en við getum farið að taka einhverjar ákvarðanir aðgerðir. En það nú engu að síður svo að sem betur fer að þá stendur ríkisstjórnin allavega föstum stoðum það að það þarf að ná árangri í þessum málum og hefur sett sér mikla stefnu hvað það varðar. Og það að nást árangur. Orkuskiptin í samgöngum nú eitt dæmi það. Þar sem við erum núna næst efst á eftir Noregi í fjölda nýskráninga á vistvænum bílum. Það árangur, meðal annars á kolefnisgjaldinu, en líka af ýmsum ívilnunum sem farið hefur í. Jú, rétt það að sjávarútvegurinn hefur sýnt mikla framsýni í þeim aðgerðum sem þeir hafa verið að beita á síðustu misserum. Og þá kannski kem ég inn á það sem ég held að sé hvað mikilvægast af öllu, að það að stjórnvöld ein geta ekki unnið á þessu meini. Þetta verður að vera samstarf stjórnvalda, atvinnulífs og einstaklinga. Og þess vegna ber að fagna því að í dag sé einmitt verið að opna samstarfsvettvang loftslagsmál og grænar lausnir og ég ber miklar væntingar til þess samstarfsvettvangs vegna þess að ég held að við þurfum fyrst og fremst að horfa á vísindi og rannsóknir en ekki síður nýsköpun og tækniþróun og þar eigum við að sjálfsögðu að hleypa einkaaðilum með sínar lausnir og mig langar á síðustu sekúndunum að nefna sorpeyðingu og urðun.
fagna átakinu sem á sér stað núna varðandi matarsóun, en við verðum að sjá fyrir okkur frekari lausnir í þessum efnum. Og þrátt fyrir það sé gott að við séum að flokka til að mynda plasti sem mikil meinsemd, tala ekki hérna í hafinu í kringum okkur, þá vil ég líka sjá lausnir til þess að við ýtum á íslensk fyrirtæki til að fara í endurvinnslu á plasti hérna heima. Við séum ekki að senda þetta allt úr landi með tilheyrandi kolefnissporum. Við hljótum að geta styrkt ennþá frekar undir þá öflugu nýsköpun sem að eiga sér stað á vettvangi umhverfismála og grænna lausna. Þá tekur til máls í þessari sérstöku umræðu hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Já, virðulegi forseti. Ég ætla nú að fjalla annað hérna í þessari sérstöku umræðu en eftir ræður hv. þingmanna Miðflokksins þá verð ég aðeins að bregðast við ræðum þeirra og orðræðinu sem kemur úr þeirri átt almennt, vegna þess að þar mikið lagt upp úr því að taka tillit til staðreynda og vísinda og samhengis. Og hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson sagði hérna áðan að við getum ekki leyst þetta með því að láta þessu væri einhverju sænskri hippakommúnu. Nú get ég frætt hv. þingmann það og alla sem eru hans megin í pólitík að það eru vísindin, það eru staðreyndir og það er samhengi hlutanna sem sýnir okkur fram á loftslagsvána og af hvaða völdum hún er. Hún er af margvíslegum völdum, þar á meðal mikið til af völdum manneskja sem losa út í andrúmsloftið til dæmis koltvísýring og metan og fleira. Þetta eru vísindin sem segja okkur þetta. Það er engar sænskar hippakommúnur sem gera það. Þannig að mér finnst frekar pirrandi að hlusta á hv. þingmenn tala hér vísindin eins og það sé ekki vísindin sem að leiða okkur á þá braut að takast á þennan vanda. Eins og að vísindin sé að segja okkur að halda aðeins aftur á okkur, passa okkur á gjöldunum. Eins og séu vísindin og staðreyndin sem að gefa það til kynna að við höfum að passa okkur að hafa ekki of hátt gjald á hinu eða þessu. Eins og séu vísindin sem segja okkur að það að breyta þessu í eitthvað stríð milli landsbyggðar og höfuðborgar. Virðulegi forseti. Slæmur brandari. Góður væri hann ef hann væri fyndinn, en hann því miður fyrst og fremst sorglegur. Og það sést á þessum málflutningi hv. þingmanna Miðflokksins sér í lagi. Það er ódýrt og einfalt og þægilegt að stilla sér einfaldlega upp á móti öllu sem gæti verið óþægilegt og verður óþægilegt við að takast á við þennan vanda. Talandi pólitíska rétttrúnað, fyrr má nú vera, virðulegi forseti. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka málshefjanda fyrir þessa þörfu umræðu. Til að takast á við loftslagsvána þarf samstillt átak stjórnvalda og ekki síst almennings. Við þurfum að nýta auðlindir jarðarinnar með ábyrgari hætti ef ekki á illa að fara. Vinnum saman að vitundarvakningu. Hvaðan kemur maturinn? Er hann úr nærumhverfi, framleiddur á umhverfisvænan hátt, eða er hann framleiddur í fjarlægri heimsálfu? Og jafnvel hefur þurft að eyða skógi til að rýma fyrir landi til akuryrkju. Aukum því eigin framleiðslu á matvælum, drögum úr neyslu og nýtum betur, hendum minna. Auka þarf upplýsingagjöf og fræðslu til handa neytendum og almenningi, en umfram allt þurfum við að sýna skynsemi. Ísland á að sýna ábyrgð í loftslagsmálum sem við gerum og sú ábyrgð getur falist í skynsamlegri nálgun á þessa hluti. Við eigum að vinna ötullega að orkuskiptum í samgöngum. Við eigum að framleiða okkar mat og aðra vörur sem hagkvæmt er að framleiða hér á landi, lágmarka kolefnisspor vegna flutninga erlendis frá. Við eigum að leitast við að draga skynsamlega úr neyslu á okkar hlutum sem við þurfum ekki nauðsynlega á að halda. Nota endurnýtanleg efni í sem flesta hluti, minnka matarsóun, græða upp land, rækta skóga til að binda kolefni, svo mætti lengi telja áfram. Grundvallaratriðið er þetta: gerum hlutina af skynsemi en ekki öfgum, þá munum við ná árangri saman. Samvinna án öfga er rétta leiðin.
Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, en erfiðasti hjallinn fyrir okkur Íslendinga er að losun núna hér er meiri heldur en viðmiðunar árin 2005 og síðan 1990, mun meiri. Það hefur verið gerð drög að samningi við ESB þátttöku Íslands í ákveðnum geirum innan landbúnaðar, innan sjávarútvegs sem fagnaðarefni, vegasamgöngur, iðnaðar, utan stóriðju og fleiri. Og í þessum geirum þá að minnka losun 40% að meðaltali innan ESB miðað við árið 2005, en hér á Íslandi er það 29%. En það er fagnaðarefni að það skuli engu að síður stefnt að 40% eins og ríkisstjórnin leggur til, þó að ég verð að segja að það er mér til efs, bara horfandi yfir í Ráðhúsið, að allir stjórnarflokkarnir séu með forsætisráðherra á þeim vagni, þó ég viti mæta vel hver hugur forsætisráðherra í þessum málum er. Innan ESB er nú rætt að aðildarríkin auki metnað sinn í 55% samdrátt miðað við 1990, enda liggur fyrir að Parísarsamkomulagið það dugar hvergi til þess að takmarka hlýnun jarðar vel innan við 2%, það lætur nærri að það sé innan við 3%. Antonio Guterres, aðalritari Sameinuðu þjóðanna, hann hefur núna hvatt aðildarríkin til þess að kynna nýjar tölur á þessum gríðarlega mikilvæga leiðtogafundi í New York núna innan tíðar, til þess að kynna einmitt nýjar tölur. Það liggur fyrir að ESB ætlar að fara þangað og þess vegna vil ég spyrja hæstv. Ráðherra, hver eru þessi nýju markmið? Hafa þau verið rædd innan ríkisstjórnar? Hvert verður umboð Katrínar Jakobsdóttur? Það er rétt að geta þess að við í Viðreisn styðjum hana heils hugar til þess að hafa Ísland og láta Ísland vera í forystu í þessum málum. En ég vil gjarnan fá að vita, er búið að ræða þetta innan ríkisstjórnar hvort að Ísland muni kynna ný markmið, svara kalli aðalritara Sameinuðu þjóðanna, því að ég er ansi hrædd það að það sé ekki þessi mikla eining innan ríkisstjórnarinnar þegar kemur að metnaði varðandi loftslagsmál. Þó að aðgerðaáætlun ein og sér kunni að vera ágæt, þá mun hún ekki ná að koma okkur þangað sem við viljum vera. Ekki verið á þessu afneitunarstigi, heldur við viljum vera í forystu varðandi þjóðir til þess að takmarka losun gróðurhúsalofttegunda. Þá tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Forseti, ég vil þakka hæstv. þingmanni Loga Einarssyni fyrir þessa umræðu. Staðreyndin er sú að við Íslendingar erum umhverfissóðar. Við sóðum alveg ótrúlega mikið í sorpi, loftmengun og á annan hátt. Við erum með sölu á mengunarkvótum og við reynum einhvern á furðulegan hátt að takmarka minnstu mengunina á sama tíma og við stingum hausinn í sandinn og látum sem við sjáum ekki það sem mengar mest. Ég hef mestar áhyggjur af því og með leyfi forseta var ég að horfa á 2 þætti sem voru á Stöð 2 plastmengun. Sláandi þættir sem sýnir svart á hvítu hvernig við mannskepnan umgöngumst náttúruna á ótrúlega fáránlegan og óvirðandi hátt. En í þessu öllu samhengi þá verðum við að passa okkur. Þegar við erum að setja á nýja skatta losanir urðun úrgangs og allt sem varðar loftmál, að láta það ekki bitna á þeim sem síst skyldi. Fólki sem er ekki að menga og getur það ekki, hefur ekki efni á því. Það er hellingur þarna fólki úti sem er ekki á bíl, hefur ekki efni á því að kaupa flotta hluti og er ekki að menga. Það hefur ekki efni á því. En hinn sem höfum efni á því, erum á siglingu á skemmtiferðaskipunum, erum að fljúga, við eigum að borga skattinn. Við eigum að sjá til þess að skatturinn fari á réttan hátt og svo eigum við, okkur ber skylda til að hlusta á börnin okkar. Þau eru búin að átta sig á því þessi við virðumst vera ennþá að stinga á hausnum í sandinn er það að mengunin mun drepa okkur fyrr eða síðar ef við pössum okkur ekki að sjá til þess að losunin verði í lágmarki. Þá tekur til máls hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis, Logi Einarsson. Herra forseti, ég er sammála hæstv. Forsætisráðherra að það virðist vera meðbyr bæði hjá almenningi, fyrirtækjum, verkalýðshreyfingum, mörgum sveitarfélögum, meira að segja aðeins hér innanhúss líka. En við þurfum að gera betur. Framreikningar úr síðustu skýrslu Umhverfisstofnunar
vegna loftslagssamnings Sameinuðu þjóðanna sýna að það muni nást 19% samdráttur á losun gróðurhúsalofttegunda til árið 2030 á meðan að samningurinn við ESB kveður á að Ísland skuli draga úr 29% miðað við 2005 og markmið ríkisstjórnarinnar enn sem fyrir 40%. Þannig að við þurfum að gera betur og nota þennan meðbyr til þess. Það aðeins 2% af fjárlögum veitt til loftslagsmála. Mig langar að nefna hér af því að fólk talar dálítið þessi orkuskipti í samgöngum. Þau eru gríðarlega mikilvæg, ótrúlega stór hluti. En mun samt hinn vondi eiginleiki einkabílsins verða eftir, sem ekki orkugjafinn heldur hreyfanleiki bílsins, sem gerir það verkum að við byggjum módel á grunni hinnar bandarísku bílaborgar eins og við höfum gert á 20. öldinni þar sem við dreifum of mikið úr okkur, byggjum of mikið af stofnbrautum sem kalla á aðra stofnbrautir og mislæg gatnamót og meiri ferðalög. Orkuskiptin eru góð en við þurfum líka að hugsa að fjölbreyttari samgöngumátum, almenningssamgöngum, hjólreiðum, göngum og mér finnst skorta í markmið ríkisstjórnarinnar meiri áhersla á hið byggða umhverfi. Hér búa á Íslandi í bæjum þrátt fyrir allt 85% allra í bæjum og borgum. Í heiminum verður það hlutfall 70% árið 2050. Við þurfum að fókusera á hlutina þar sem við náum mestum árangri og þá það í byggðu umhverfi og mér finnst að ríkisstjórnin eigi að gera betur. Að því sögðu þá fylgja mínar bestu óskir til hæstv. Forsætisráðherra á þingið á næstu dögum og ég vona hún verði með ný og metnaðarfull tíðindi. Að lokum tekur til máls hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka aftur hv. málshefjanda og þeim hv. þingmönnum sem tóku þátt í þessari umræðu og ég þakka hv. málshefjanda sérstaklega hans lokabrýningu sem ég tek svo sannarlega tillit til. Ríkisstjórnin hefur talað skýrt. Hún hefur aukið framlög til umhverfismála fjórðung frá því hún tók við. Hún hefur sett fram skýra áætlun og leið verið mjög meðvituð að sú áætlun þarf að vera til stöðugrar endurskoðunar því vandinn er brýnn og það skiptir máli að við getum brugðist við honum með sveigjanlegum hætti. Hér er rætt vísindi og ég vil segja að allt sem við gerum byggir á vísindum. Hvort sem litið er til endurheimtar votlendis sem mun skipta verulegu máli til að draga úr losun. Og þar erum við líka að setja okkur mælanleg markmið að hún verði 50% meiri árið 2030 með nýjum aðgerðum sem verður ráðist í næstu 4 árin miðað við núverandi umfang. Þannig að hér er ekki bara verið að setja niður orð á blað eins og sumir hv. þingmenn gefa til kynna. Það er verið að fjármagna aðgerðir, við erum búin að setja mælanleg markmið og þau munu skila árangri. Sama má segja orkuskiptin sem ég nefndi hér áðan og ég á von á því að þau geti jafnvel gengið hraðar fyrir sig en við ætluðum okkur miðað við viðbrögð einkaaðila við þeim styrkumsóknum sem við kynntum hér í sumar. Vegna þess að íslenskt atvinnulíf og almenningur ætlar að koma með okkur í þetta verkefni. Vegna þess að þau ætla að taka þátt í því að Ísland standi við skuldbindingar Parísarsáttmálans og gangi lengra með því að ná kolefnishlutleysi ekki seinna en 2040 sem er metnaðarfullt markmið á alþjóðavettvangi. Ég er hins vegar meðvituð það að þau markmið kunna verða breytileg á næstu árum eftir því sem við fræðumst meira vandann og áttum okkur betur á því hvaða aðgerðir skila árangri og hverjar síður. Og þar þurfum við að horfa til allra þátta eins og hv. þingmenn hafa komið inn á, samgangna, matvælastefnu, orkufreks iðnaðar og svo framvegis. En stóra málið er að við erum lögð af stað í þessa ferð. Við erum að sýna það með fjármagni, við erum að sýna það með skýrum aðgerðum og við vitum að það er horft til Íslands og Norðurlandanna á alþjóðavettvangi. Og við munum tala okkur saman fyrir loftslagsfundinn í næstu viku og tryggja það að þessi mál verði drifin áfram af alþjóðavettvangi því miður er það svo heim allan eins og hér á landi að það eru alltaf einhverjir sem munu reyna að standa í vegi fyrir breytingum sem munu skila okkur betra samfélagi, betra efnahag og betra umhverfi en auðvitað verða alltaf þeir sem munu reyna að standa í vegi fyrir framförum á þeirri vegferð. Þá er lokið sérstakri umræðu loftslagsmál og skuldbindingar Íslands á alþjóðavettvangi. Hlé verður nú gert á fundi Alþingis til klukkan 12:30 til klukkan 13:30. Fundi er frestað.
Fundi er framhaldið á Alþingi. Útbýtt er á fundinum þingskjali 126, viðgerðir á jarðvegsrofi vegna utanvegaakstur utan þjóðgarða. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Tekið fyrir 6. dagskrármálið, virðisaukaskattur, frumvarp, mál nr. 10 á þingskjali 10, 1. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum virðisaukaskatt, það að segja endurgreiðslu vegna vinnu á byggingarstað. Þetta er á þingskjali nr. 10. Flutningsmenn frumvarpsins eru auk þess hér stendur Brynjar Níelsson, hv. þingmenn Brynjar Níelsson, Njáll Trausti Friðbertsson, Jón Gunnarsson, Páll Magnússon, Vilhjálmur Árnason og Ásmundur Friðriksson. Í sjálfu sér málið tiltölulega einfalt. Eins og getið í greinargerð þá var þetta mál lagt fram hér á síðasta þingi en það komst nú ekki lengra, það komst ekki einu sinni á dagskrá þingsins, hvað þá lengra. Ég vona nú að við náum aðeins meiri árangri núna. Byggjendum eða eigandum íbúðarhúsnæðis er endurgreiddur sá virðisauki er þeir greiða af vinnu iðnaðarmanna á byggingarstað vegna nýbygginga, endurbóta og viðhalds. Það var að fullu endurgreiddur frá 1. mars 2009 til 1. janúar 2015. En þá var endurgreiðslan lækkuð í 60%. Virðisaukaskattur vegna vinnu við frístundahúsnæði, hvort heldur var vegna nýbyggingar eða endurbóta og viðhalds, var einnig endurgreiddur að fullu til 1. janúar 2015 en eftir það féll sú endurgreiðsla niður. Ekki er endurgreiddur virðisaukaskattur af efni eða vinnu stjórnenda farandvinnuvéla eða vinnuvéla sem skráningarskyldar eru á vinnuvélaskrá. Endurgreiðslan er meðal annars háð framlagningu fullgildra reikninga frá seljanda þjónustunnar sem verður að vera skráður í virðisaukaskattskrá, það að segja að vera með opið vasknúmer eins og það er kallað, á þeim tíma þegar vinnan er innt af hendi. Í greinargerð frumvarpsins sem varð að lögum virðisaukaskatt nr. 50/1988 var fjallað að bregðast bæri við þeirri hækkun byggingarkostnaðar sem fælist í því að byggingavinna sem áður var undanþegin söluskatti yrði framvegis virðisaukaskattsskyld. Var farið sú leið að mæla fyrir að endurgreiða skyldi virðisaukaskatt af vinnu við nýbyggingu og viðhald íbúðarhúsnæðis að fullu, samanber 13. grein laga breytingar á lögum virðisaukaskatt nr. 119/1989. Endurgreiðslu hlutfalli var hins vegar lækkað í 60% með lögum nr. 86/1996 og lögum nr. 149 frá 1996. Hins vegar með lögum nr. 10 árið 2019 var endurgreiðslu hlutfallið aftur hækkað, það er að segja úr 60% í 100%, með sérstöku bráðabirgðaákvæði í lögum virðisaukaskatt. Í greinargerð frumvarpsins kom fram að markmið með hækkun endurgreiðslunnar væri að koma til móts við húsbyggjendur sem eiga í erfiðleikum vegna yfirstandandi efnahagsþrenginga, sporna gegn svartri atvinnustarfsemi og hvetja til aukinnar starfsemi á byggingamarkaði. Það er óhætt að fullyrða, frú forseti, að markmið frumvarpsins árið 2009 hafi náðst með sérstaklega góðum hætti. Lækkun endurgreiðslunnar árið 2015 vinnur í þveröfuga átt og ég, eða sá hér stendur, heldur því fram að það hefur verið mistök að hefja þá vegferð árið 2015. Vísbendingar eru að með lægri endurgreiðslu hafi svört atvinnustarfsemi aukist og heildarskatttekjur ríkissjóðs orðið lægri en ella. Því er óvíst að frumvarp þetta nái það fram að ganga, hafi neikvæð áhrif á tekjur ríkisins,
þrátt fyrir aukin útgjöld af endurgreiðslu virðisaukaskatts. Ég ætla rauninni að leyfa mér að halda því fram að það sé hægt að færa rök fyrir því að tekjur ríkissjóðs muni aukast með því að við munum færa starfsemi hér upp á yfirborðið, skil á virðisaukaskatti mun aukast þó endurgreiðsluna af því aukist líka, þá falla til líka tryggingagjöld, tekjuskattur og svo framvegis af þeirri vinnu sem hér ræður. Með þessu frumvarpi lagt til að virðisaukaskattur af vinnu við byggingu eða viðhald íbúðarhúsnæði verða nýju endurgreiddur að fullu. Ekki er gerð tillaga að sams konar endurgreiðsla vegna frístundahúsa nái fram að ganga að svo stöddu, en það eru þó sterk rök fyrir því að það verði gert og flutningsmenn telja nauðsynlegt að það verði hugað að þeim þætti síðar, jafnvel í efnahags- og viðskiptanefnd sem lagt til að fái málið frumvarpið til umfjöllunar. Og þá má ætla að byggingarkostnaður íbúða geti lækkað allt að 3% nái frumvarpið að fram að ganga. Frú forseti, að lokinni þessari umræðu legg ég til að frumvarpinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Frú forseti, ég kem hér í pontu til að lýsa yfir mínu stuðningi við þetta mál. Ég held að þetta sé gott mál og studdið heils hugar þegar vinstri stjórnin tók þetta upp árið 2009 og þetta var nú alveg til 2015 eins og hv. þingmaður gat 100% endurgreiðslu á virðisaukaskatti á þessari tilteknu vinnu. Þannig ég held að við höfum að einhenda okkur í að samþykkja þetta mál, en mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann hvort það komi til greina að hans mati að víkka þetta mál aðeins út. Og þá á ég við, kemur til greina að mati þingmannsins að láta þetta ná til dæmis endurgreiðslu virðisaukaskatts vegna heimilisþrifa ræstingafólks. Þetta hefur verið gert í Svíþjóð, meðal annars með góðum árangri og eiginlega með sömu rökum og hv. þingmaður talar fyrir að hér væri nauðsynlegt að bæði tryggja réttindi þess fólks sem starfar þessu markaði en sömuleiðis að fá þennan hluta markaðarins upp á yfirborðið. Þá held ég að það eigi sömuleiðis við þennan markað, það er að segja heimilisþrif. Það ekki það því að stór hluti heimilisþrifar sjálfsögðu unnin bara í hefðbundinni verktakavinnu, en í umræðunni hefur verið bent á að hugsanlega hluti af þessari vinnu unnið undir yfirborðinu og ég held að svona skref með að taka tillit til þessara vinnu sem kannski beinist að konum sérstaklega hefur litið til markaðarins væri mjög skynsamlegt og við myndum draga fram þennan markað í dagsljósið og á sama skapi myndum við þá auka réttind og vernd þess fólks sem vinnur við heimilisþrif. Þannig að mér langar endilega að fá skoðun hv. þingmanna þessu og hvort hann sé hugsanlega til í að skoða þetta í meðferðum þeirra nefndar sem þetta mál fer til og hann formaður fyrir. Svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég ætla nú að byrja á því að þakka hv. þingmanni Ágústi Ólafi Ágústssyni kærlega fyrir. Ég tek undir það að auðvitað hlýtur það að koma til skoðunar heimilisþrif eða við skulum segja bara heimilishjálp almennt. Ég hef hins vegar viljað ganga lengra og hef verið með í undirbúningi og vonast til þess að geta lagt slíkt frumvarp hér fram á minnstakosti áður en að jólahátíðin gengur í garð, sem breyting á tekjuskattslögum. Það er að segja að það verði ákveðin fjárhæð sem og þá ég fyrst og fremst að horfa kannski til barnafólks og eldri borgara, að þeir geti dregið ákveðna fjárhæð sem þeir greiða fyrir heimilisaðstoð frá tekjuskattsstofni. Fái sem sagt skattalegan frádrátt. Og ástæðan fyrir þessu að auðvitað lyfta undir með þessu heimilum, það er að segja eldri borgurum og barnafjölskyldum sem þurfa kannski á aðstoð að halda en eru kannski í stakk búin til þess.
En þetta líka akkúrat eins og hv. þingmaður vék að og hefur sömu áhrif og ef við undanþegum virðisaukaskatti, að þá líka dregur þetta upp hugsanlega vinnu sem unnin núna svört og mun auka réttindi þess fólks sem að stunda þessi störf, sem eru mikilvæg en eru kannski ekki öll upp á borðinu. Og það verður réttindi í lífeyrissjóði, það réttindi til atvinnuleysisbóta og svo framvegis. Og ég þegar að það frumvarp sem aðeins flóknara en ég hélt, það skal viðurkennt, og ég stefndi að því að leggja það fram hér núna í upphafi þings en það tókst ekki, en vonandi verður það og þá getum við átt einmitt þessa umræðu og ég sé að ég á haukihorni þar líka. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Já, frú forseti, já, hv. þingmaður og svo sannarlega haukihorni þegar kemur að svona breytingum og ég er svo sannarlega til að skoða það með opnum huga og ég vil þakka sérstaklega fyrir þau orð hv. þingmanns þar sem hann tekur jákvætt í að skoða það að útvíkka þetta frumvarp sem hann er að leggja hér fram og láta það hugsanlega ná til heimilishjálpar eða heimilisþrifa. Mér finnst þessar hugmyndir hv. þingmanns að draga slíka þjónustu frá tekjuskattsstofni mjög áhugaverðar. Ég hef sömuleiðis haft talsverðan áhuga hvort við ættum að útvíkka frádráttarheimildir þegar kemur að því að þegar fólk styrkir góðgerðarsamtök til dæmis eða menningarsamtök og það var jafnvel hægt að búa til hvata að það mætti draga upp að eina tvöfalt frá. Þannig að það má búa til svo margs konar hvata í gegnum skattakerfið. Ég held að fjárhagslegir hvatar skipta máli og ég held að við þurfum ekki óttast að við séum að gera skattkerfið sjálfu sér eitthvað talsvert flóknara í ljósi þeirra hagsmuna sem við hugsanlega erum að fá á móti. Þannig ég hlakka til að sjá frekari vinnu hv. þingmanns hvað það varðar. Það eru ýmsar leiðir fyrir okkur sem samfélag til að koma móts við hvort sem það eru einstaka stéttir sem eru hugsanlega starfa undir yfirborðinu eða eins og ég segi menningarstarfsemi eða góðgerðarsamtök sem reiða á frjáls framlög fyrirtækja og fólks og þá skiptir miklu máli, frú forseti, að ríkisvaldi sé ekki fyrir, heldur sé frekar í því hlutverki að liðka til í þeim efnum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, það vill svo til að ég sitji í nefnd á vegum hæstv. fjármála- og efnahagsráðherra sem að skoða og á að leggja fram tillögu núna á næstu vikum skattalegt umhverfi þriðja geirans svokallaða. Og meginmarkmiðið að við skoðum allt skattalegt umhverfi, fjármagnstekjuskattinn, tekjuskattinn, virðisaukaskattinn, einmitt til að hvetja og byggja undir þriðja geirann en hvetja atvinnulífið, en hvetja einstaklinga til að leggja þessum aðilum lið og fái til þess einhver skattaleg hagræði. Vinnan komin mjög langt og ég vonast til þess að hún eigi eftir að skila hér góðum ávexti en það vill bara svo til að það annað frumvarp sem ég hef lagt fram sem kemur kannski að góðgerða- eða almannaheillafélögum sem eru undanþegin tekjuskatti en verið að leggja á fjármagnstekjuskatt. Og ég hef lagt til að fjármagnstekjuskattur af slíkum félögum sem eiga kannski einhverja smá sjóði, það eru til dæmis björgunarsveitir sem eru að safna fyrir björgunarskipinu, liggja með kannski nokkra milljónir í nokkur ár, en þau eru skattlögð með fjármagnstekjuskatti og þetta allt étið upp. Og það gengur ekki. Og ég vonast til þess að hv. þingmenn muni styðja framkvæmd þess máls þegar ég fæ að mæla fyrir því, en það hefur þegar verið lagt fram. En við erum sem sagt að stíga, held ég, mjög mikilvæg skref vonandi á þessum þingvetri þegar kemur að þriðja geiranum og skattalegu umhverfi hans og ekki bara góðgerðarstarfsemi eða íþróttafélög, ekki bara björgunarsveitir, heldur líka listir og menningu, söfn og svo framvegis. Þannig að þetta allur þriðji geirinn sem undir og þetta eitthvað skemmtilegasta verkefni sem ég hef fengið og hef ég þó fengið að koma nálægt nokkrum skemmtilegum verkefnum en fullt af leiðinlegum. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, í rauninni kom
mín spurning fram í máli hv. þingmanns Ágústs Ólafs Ágústssonar varðandi svona, ef við getum sagt kvennastéttir eða kvennastörf sem oft beinast að heimilishaldi og fleira. Þannig að mér fannst hv. þingmaður einmitt svara því og ég vil fagna því sérstaklega að það verði skoðað og bara brýni hv. þingmann og nefndina til þess að svo verði gert og við það að hlusta andsvörin hérna áðan og þá hlakka ég til líka að fá að ræða þessi mikilvægu mál og þessi skemmtilegu mál sem að hv. þingmaður að vinna að. Ég hefði svona velti fyrir mér, engu að síður, ég vona að þessi mál njóti og fái framgang hér en við þekkjum það náttúrulega líka hvernig það oft með þingmannafrumvörp og ég hugsaði þá eins og þetta mál sem við erum að ræða hér varðandi 100% endurgreiðsluna byggingarkostnaði að af hverju þetta var ekki ríkisstjórnarmál af því að í rauninni þeir flokkar sem eru núna í ríkisstjórn auk ýmissa annarra sem eru hér í salnum og eru í stjórnarandstöðu hafa með einum eða öðrum hætti komið að því að styðja svona mál hvort sem þau voru á 60% á sínu tíma eða fóru upp í 100%. Þannig að ég hefði haldið að það hefði líka upp á málið gerst að verið til þess fallið að ríkisstjórnin taki málið upp en ég hef engu að síður og með þessu ég alls ekki að lýsa yfir vantraust á hv. þingmann. Ég trúi honum og treysti til allra góða verka. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég þakka nú hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur sem greinilega stuðningsmaður málsins og þeirra mála sem ég var að reifa hér svona í einhvers konar mýflugumynd og það verður gaman að takast á við þau hér í þingsal. En mikið lifandi vildi ég að ég réði þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar í heild sinni. Ég held að hún myndi líta pínlítið öðruvísi út alveg eins og það geta allir stjórnarþingmenn sagt á hverjum einasta tíma. En það breytir ekki því að við sem erum stjórnarþingmenn erum auðvitað með ákveðin mál sem við leggjum áherslu á og það vill nú svo til að við þingmenn Sjálfstæðisflokksins lögðum fram hér þingmannamál á síðastliðnum vetri sem var þrepaskiptingu erfðafjárskatts og vildum þar lækka erfðafjárskattinn sem af búum undir 75 milljónum niður í 5%, auðvitað umdeilt mál. Það vill svo til að nú það komið á þingmálaskrá hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra. Þannig að ég bíð spenntur eftir því en ég held hins vegar að nú málið í höndum þingsins, þetta litla mál, endurgreiðsla virðisaukaskatts af vinnu iðnaðarmanna á íbúðarhúsnæði, á byggingarstað, það í höndum þingsins. Sú umræða sem hér klárast vonandi, fer í nefndina, efnahags- og viðskiptanefnd og ég hef enga ástæðu til að ætla annað en að það hljóti góða, fljóta afgreiðslu og miðað við undirtektir hér að þá muni þetta fara í gegnum þingið hér án nokkurra fyrirstöðu. Svo bjartsýnn ég, frú forseti. Gott ef fólk bjartsýnt en þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, frú forseti, ég hefði nú klætt mig kannski eitthvað aðeins bjartara heldur en það sem ég akkúrat núna því þetta gaman að þessu og ég hlakka sérstaklega til þó það sé ekki þetta mál að fara að ræða mitt starfsumhverfi félagasamtaka, frjálsra félagasamtaka en ekki síður menningargeirans, listir, sköp og menning. Ég held að það skipti okkur gríðarlega miklu máli að það verði einhver svona heildstæðari mynd sett upp, ekki síst í þágu menningar og lista hér á landi. En það gott, ég hefði að ríkisstjórnin að hlusta á sína eigin þingmenn og taki upp ágætismál. Ég hefði haldið einmitt að þetta mál væri eitt af þeim sem hefði verið upplagt fyrir ríkisstjórnina að taka upp og þá þetta greinilega breytt því að ríkisstjórnin hér á árum áður þeir hlustuðu ofta á fundum þingmanna og ráðherra flokksins á það hvað væri gott að taka inn í þingmálaskrá en það kann að hafa breyst. Hitt síðan að mér finnst líka áhugavert að sjá þingmálaskrána og ég fagna því sérstaklega að ríkisstjórnin ætlar að taka upp mannanöfnin, að fella niður mannanöfnin því að hér felldu ríkisstjórnarflokkarnir mannanöfna að leggja niður mannanöfnin en eru núna að koma með sína útgáfu af því það greinilega skiptir máli hvað gott kemur, þau vilja eigna sér þetta sjálf og
fyrir mína parta, svo lengi sem málið nær fram að ganga, þá skiptir það ekki öllu hver flytur það hverju sinni. Og ég sé það líka að ríkisstjórnin ætlar að fara núna í það að fara svona fjallabaksleið að því að setja vín í búðir í gegnum netið. Ég held að það sé líka ágætismál og ég vona að dómsmálaráðherra komi með þetta mál sem allra fyrst fram, að þetta sé ekki bara einhver sýndarmennska af hálfu ríkisstjórnarinnar. Ég held að þetta sé gott dæmi um það að þingið geti haft áhrif inn í málaskrá ríkisstjórnarinnar, og ég vona að það verði önnur ágætismál og ekki síst frelsismál að ræða. Og ég vil hvetja hv. þingmann frelsisvinnandann holdi klæddan að ýta undir enn frekari frelsismál hjá ríkisstjórninni. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég bíð jafn spenntur eftir því að fá að klára þá vinnu sem við vinnum og undir forystu hv. þingmanns Willums Þórs Þórssonar þegar kemur að þriðja geiranum og skattaumhverfi hans alls, lista og menningar, íþróttir, æskulýðsstarf, líknarfélög og svo framvegis. Þetta aðeins flóknara heldur en við gerðum ráð fyrir í upphafi og okkur fannst þetta tiltölulega einfalt verkefni þegar við tókum það að okkur, en svo kemur nú í ljós að það ekki alveg svoleiðis. En ég hygg að okkur takist að ljúka verkinu núna á næstu vikum og ég vonast til þess að afraksturinn verði með þeim hætti að það verði hér lögð fram frumvörp til breytinga. Það verða örugglega ekki eitt frumvarp, örugglega ekki 2, ekki 3, ekki 4. Það verða kannski nokkuð mörg, sum einföld, önnur aðeins flóknari. En ég held að það sé hins vegar nauðsynlegt að við svona ræðum það í heildarsamhengi. Aðalatriðið að við búum þriðja geiranum til það umhverfi sem gerir honum kleift að blómstra. Og það markmiðið. Og það alveg rétt hjá hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur að þingmenn stjórnarliðsins úr öllum stjórnarflokkunum hafa vissulega töluverð mikil áhrif á það hvað ríkisstjórnin leggur fram og á hvað hún leggur áherslu á. Þannig hefur verið unnið í þessari ríkisstjórn og það þess vegna sem að samstarfið gengur bara nokkuð bærilega. Þakka þér fyrir. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir þetta frumvarp og þeir sem að því standa og ég styð það heils hugar. Sérstaklega get ég stutt þetta frumvarp á þeim forsendum að staða í mínu íbúðarhúsnæði í dag nákvæmlega sú að það verið að endurbyggja eldgamalt húsnæði sem var komið hér hvorki vatn né vindi. Og þegar kostnaður við endurbyggingu á gömlum húsnæðum kominn yfir eða yfir 10% að andvirði íbúðarinnar, þá við ekkert að tala smá upphæðir. Við erum að tala 4, 5, 6 milljónir. Og svona kostnaður fyrir þá sem til dæmis á lágmarkslaunum eða á bótum almannatrygginga verður óyfirstíganlegur. Fyrir okkur hin verður þetta miklu minna mál og það sem kannski sorglegast í þessu á sama tíma og við getum kannski fjármagnað þetta án þess að taka lán eða fengið hagstæðarlán, þá hinir kannski að þurfa að fjármagna þetta á jafnvel dráttarvöxtum eða öðrum mjög óhagkvæmum lánum en vegna þess að þessir einstaklingar hafa ekki nokkra leið til að skera niður vegna þess að það að þakka fyrir að eiga þarna til hnýs og skeiðar og ferða til og frá í vinnu fyrir mánuðinn. Það auðvitað, en ég vil eiginlega víkka þetta líka og ég spyr og eiginlega koma með spurningu það hversu væri ekki hægt að víkka svona hluti út, til dæmis vegna þess að það eitt það að vinna á sé virðisaukaskattslaust, það líka það að eiga og hafa efni á því sem þarf að gera, til dæmis ef að bilar
og verður alvarlegt bilun á salernum eða eldhúsum og aðra. Tæki og tól sem þar þarf að kaupa eru mjög dýr og við vitum bara það og af því sem ég hef kannað þá kostar milljónir að bara taka til og endurnýja eitt baðherbergi og það kostar annað eins í sambandi við eldhús og annað. Þess vegna spurning hvort það sé ekki hægt að víkja þannig út að þeir sem eru á verst settir í þessu þjóðfélagi geti sótt endurgreiðslu og virðisaukaskatt til dæmis á tækjum og tólum sem þeir þurfa á að halda til þess að geta gert þessa endurnýjun og líka í því samhengi getum við bent á það að það eru gífurlegur kostnaður við til dæmis að skipta út rúðum og þar stór peningur og ég myndi segja að þarna þurfum við að taka inn líka að þetta kostar mikla peninga að kaupa þessi tæki og tól sem þarf nauðsynlega til að halda veðri og vindum og geta sinnt því sem við þurfum að gera í okkar heimili að þar gætum við sótt niðurfellingu á ákveðnum hlutum þegar fólk undir þeim tekjumörkum til að geta yfirleitt staðið undir þeim kostnaði sem þarna að þessu lýst og ég vona að það verður bara tekið inn í þetta dæmi líka en eins og ég segi, ég styð þetta heils hugar vegna þess að þetta skiptir fólk sem í þessari stöðu gífurlegu máli að fá þessa endurgreiðslu. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, það mjög mögulegt að efni þessari ræðu hefði komist fyrir í 2 andsvörum. En vegna nýliðinna breytinga á þingsköpum Alþingis þar sem mönnum bannað að koma upp í samsvör og þá var ég svo hræddur að verða rekinn úr ræðustól að ég ákvað að setja fram hugsanir mínar frekar í ræðu heldur en í andsvörum við hv. þingmann Óla Björn Kárason. Vegna þess að í stuttu máli þá líst mér vel á þetta mál. Og ég held að það hefði verið eitt af svona fáum jákvæðum skrefum sem að 2009-2013 ríkisstjórnin vann á sínum tíma að það var það að taka virðisaukaskatt af launalið viðhalds og vinnu á byggingarstað. Og ég líka sammála hv. þingmanni, og þetta hefði ég ekki mátt segja í andsvari, að ég líka sammála hv. þingmanni það að það voru í sjálfu sér mistök að taka þetta af 2015. Það var það. Og nú það þannig að sá sem hér stendur til margra ára innheimtumaður ríkissjóðs, þykir mjög vænt ríkissjóð og þess vegna er ég tilbúinn í að gera ansi margt til þess að koma í veg fyrir svarta atvinnustarfsemi og reyna að draga upp á yfirborði sem mest af þeirri verðmætasköpun sem að hér fer fram í landinu. Af þessum ástæðum ég mjög hrifinn af þessu máli. Ég get líka sagt það að sá dagur kemur vonandi að hér í Reykjavík verði borgaryfirvöld sem að gera fólki kleift að byggja yfir sig sjálft en ekki ganga undir auðmönnum og byggingafyrirtækjum sem eru hér að reisa rándýrar íbúðir fyrir auðkýfinga í miðborg Reykjavíkur, allt til þess að auðkýfingandi geti hjólað í miðbæinn. Ég vona það að hér verði einhvern tímann í Reykjavík á næstunni borgarstjórn sem að geri fólki kleift aftur að byggja yfir sig sjálft, líkt og hefur verið að gerast í nágrannasveitarfélögum, líkt og í Mosfellsbæ og víðar. Þessi tillaga einmitt kemur mjög vel inn í slíka starfsemi og þess vegna mjög mikilvægt að taka á með þessum hætti. Það líka annað sem nú líka athugunarefni og kem ég þá aftur að svartri atvinnustarfsemi að því hún nú lögð undir að það væri nú ráð fyrir hv. þingmann Óla Björn Kárason og félaga hans að hlusta á varnaðarorð okkar Miðflokksmanna í því að reyna að sporna hér við svartri atvinnustarfsemi og það kom meðal annars fram daginn í síðbúnu svari hæstv. Fjármálaráðherra við fyrirspurn þess sem hér stendur að á hverju ári megi reikna með því að 80 milljarðar króna séu svamlandi í hagkerfinu á þess að séu greidd af þeim gjöld. Og núna í fjárlagafrumvarpinu, svo það sé nú ekki til umræðu þessu kemur ekki fram að það standi til að reyna verulega að ná í eitthvað af þessu þegar álagða fé
að reyna að ná í þessar svörtu tekjur. Þannig að þess vegna fagna ég því að sjálfsögðu að hér komi fram tillaga sem er til þess fallin að sem sagt draga úr áhættu á því að menn séu að svíkja undan skatti. Og það verður að segjast að þó menn eigi ekki að alhæfa að það þá því miður virðist vera mjög erfitt að koma í veg fyrir svarta atvinnustarfsemi í byggingariðnaðinum, því miður. Og nú ætla ég ekki að draga allan þann iðnað hérna til ábyrgðar í því máli, en það virðist vera að það sé erfiðleikum háð að sporna þar við. Þess vegna tel ég að þetta mál sé gott og ég styð eindregið tillögur sem hér koma fram á þinginu til þess að hjálpa fólki til þess að hjálpa sér sjálft. Og þess vegna held ég að þessi tillaga geti orðið til góðs. Þannig að í sjálfu sér þá vona ég það að þetta mál fái góðan framgang, en leið vil ég beina því til flutningsmanns og flutningsmanna að það mörg batarholan þegar kemur að svartri atvinnustarfsemi og mér þætti náttúrulega mjög vænt ef þessi sami hópur sem vill þarna finna draga svarta atvinnustarfsemi upp á yfirborðið kæmi til liðs og okkur Miðflokksmenn í því að innheimta þegar álögð gjöld sem myndu vissulega muna ríkissjóð miklu vegna þess að það svo skrítið núna. Sko þegar við frjálslynt fólk sjáum hópa fólki, þá sjáum við hópa fólki. En það virðist vera núna að Sjálfstæðisflokkurinn, hann sé kominn á sveif með vinstrimönnum þegar þeir sjá hópa fólki á þessu skattstofn. Sem mjög furðulegt að Sjálfstæðisflokkurinn skuli hafa litast með þessum hætti af þeim sem hann hefur gengið til hvílu með í þessari ríkisstjórn. En það nú svona, menn gerir ekki við öllu, en þess vegna held ég að þetta mál geti orðið gott og ég vona að það fái greiða leið í gegnum þingið. Forseti gerir að sjálfsögðu ekki athugasemd við það að þingmenn kjósi að fara í ræðu frekar en andsvör. En í ljósi ummælanna þá vill forseti minna á það að þær breytingar sem gerðar voru á andsvörum og kölluð eru samsvör á til þingmanna í sama flokki. Og forseti ekki kunnugt það að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson og Óli Björn Kárason séu í sama flokki. En þar til það verður kynnt skrifstofu þá er þessum þingmönnum heimilt að fara í andsvör hvort við annars og það liggi ljóst fyrir. En þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Virðulegur forseti, ég mun ekki lengja þessu umræðu mikið en ég vil fyrst og fremst bara fagna því að þetta mál sé fram komið og viðurkenna leið að ég skammast mín svolítið fyrir að hafa ekki lagt eitthvað sambærilegt fram á fyrri stigum. Þetta passar vel við þá sýn okkar í Miðflokknum að reyna að hafa skattheimtu sem hóflegasta og jafnframt ýtir þetta undir þau markmið sem sett eru fram hér af held ég flestum sem koma þessari löggjafarsamkundu hér á Alþingi að lækka byggingarkostnað, gera kerfið gegnsærra, einfalda innheimtu og þar fram eftir götunum. Og ég vil bara lýsa yfir að mikill ánægður með þetta og ég vona að þetta mál fái brautargengi og hraða og snaggarlega afgreiðslu í gegnum nefnd og síðan aftur hér í gegnum fullnaðarlúkningu á þingi. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, varnarmálalög, frumvarp, mál nr. 11 á þingskjali 11. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti. Það er mér mikil ánægja að fá að mæla hér fyrir þessu frumvarpi til laga um breytingu á
varnarmálalög. Hún skýrist kannski að einhverju leyti af því að ég fæ ekki séð það betur í minni yfirferð sögu þessa mála hér á landi að Alþingi Íslendinga hafi í raun ekki fengið það tækifæri að greiða atkvæði neitt sem kemur að viðveru eða uppbyggingu erlends herliðs hér á landi síðan árið 1951 þegar svokallaður varnarsamningur var samþykktur hér í þessum sal og urðu nú töluverðar deilur þar Í þessu ljósi að í alla þessa áratugi hefur þingheimi aldrei gefist þetta tækifæri, þá finnst mér það sérstök ánægja að fá að mæla fyrir því hér að gefa þingheimi þetta tækifæri. Því hvað snýst þetta frumvarp? Jú, það snýst það eitt að allar bókanir og viðbætur við varnarsamninginn skuli bera undir Alþingi til samþykktar og alla uppbyggingu og allar framkvæmdir umfram eðlilegt viðhald á öryggissvæðum, varnarsvæðum, mannvirkjum Atlantshafsbandalagsins sem og aðrar framkvæmdir og uppbyggingu skuli bera undir Alþingi til samþykktar. Með öðrum orðum, þá snýst þetta frumvarp ekki á nokkurn hátt afstöðu til varnarsamningsins, afstöðu til herliðs hér á landi, afstöðu til uppbyggingar á vegum herliðs hér á landi. Ekki neitt. Þetta snýst það eitt að ákvarðanir í þessa veru séu teknar í þessum sal. Og hví er verið að leggja þetta til, forseti? Jú, vegna þess að reyndin hefur verið sú í alla þessa áratugi að umræður varnarmál hafa fyrst og fremst snúist orðna hluti. Það uppbyggingaráform hafa ekki komið til umræðu fyrr en eftir að þau hafa verið samþykkt. Hvernig má það vera? Jú, utanríkisráðherra hverju sinni hæstvirtur hefur það vald samkvæmt varnarmálalögum að semja við Atlantshafsbandalagið þessi mál. Síðan hefur hæstvirtur utanríkisráðherra lögbundið samráð við utanríkismálanefnd sem af og til er bundin trúnaði þessi mál, en kemur þá fyrir háttvirta nefnd og fer yfir það sem samið hefur verið og síðan berast þetta fregnir bæði til okkar hér og annarra í samfélaginu. Og reyndin hefur verið sú að síðustu ár, sem er eiginlega sérstaklega pínlegt, svo ég leyfi mér að nota það orð, forseti, hafa fregnirnar kannski fyrst og fremst komið til okkar þegar Bandaríkjaþing samþykkir fjárlög. Það er nefnilega ástæða fyrir því að hverju einasta ári svo til dúkkar alltaf upp í júlí umræða hver eigi að vera fyrirhuguð uppbygging á svokölluðu varnarsvæði. Það er því að þá er Bandaríkjaþing að ræða þessum fjárlög. Þá er Bandaríkjaþing að fá þær upplýsingar til sín hvaða fjármunum er ætlað að eyða í uppbyggingu á lítilli eyju í Ballarhafi. Það má kannski leiða til líkur að kollegar okkar í Bandaríkjaþingi fái jafnvel meiri upplýsingar þessi mál en við sem eigum þó að heita löggjafinn í þessu landi. Þess vegna ber ég mikla von í brjósti til þess að þetta frumvarp njóti mikils stuðnings í þessum sal. Þetta er eitt af forgangsmálum Vinstri grænna
og ég hér fyrsti flutningsmaður og auk mín eru þau Andrés Ingi Jónsson, Ari Trausti Guðmundsson, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Ólafur Þór Gunnarsson, Rósa Björk Brynjólfsdóttir og Steinunn Þóra Árnadóttir, öll hv. þingmenn, einnig flutningsmenn að þessu máli. En þó að þetta sé mál ættað frá hinum ágæta þingflokki Vinstri grænna, þá á þetta mál ekki að fara eftir neinum flokkslínum. Því að þetta mál snýst það að efla lýðræðislega umræðu mikilvæg mál. Þetta mál snýst líka það að auka veg og virðingu Alþingis og efla það þegar kemur að ákvarðanatöku. Ég hef hlýtt á ansi marga hv. þingmenn tala akkúrat þannig, sjálfur hef ég oft gert, að við viljum efla lýðræðislega umræðu hin og þessi mál. Við viljum auka veg og vanda Alþingis. Hér, forseti, tækifæri til þess. Tækifæri til þess að lyfta upp í umræðunni málum sem öllum okkur finnst merkileg og mikilvæg, gef ég mér. Öllum okkur hlýtur að finnast það mikilvægt hvernig staðið að uppbyggingu á vegum herliða hér á landi, hvaða viðbætur og bókanir eru gerðar við þann samning þar sem kveðið er á hvernig varnarmálum þjóðarinnar og landsins sé fyrir komið. Er þetta ekki eitthvað sem allir þingmenn ættu að vilja að færi fram umræða hér í þessum sal? Og hvernig verður framkvæmdin, forseti, verður þetta að veruleika? Jú, hæstv. Utanríkisráðherra hefur enn þennan málaflokk á sinni hendi og sinnir enn þeim skyldum sem það setur honum á herðar, viðræðum við þá aðila sem ræða þarf við. Hins vegar verði samið í þeim viðræðum einhverjar þær breytingar sem hér er kveðið á Það þarf bara að gera þann samning með fyrirvara samþykki löggjafa Íslands. Það er að segja okkar, Alþingis. Það er alþekkt samningar sem við gerðum með fyrirvara hitt og þetta. Þannig að þetta er réttlætismál, en þetta er kannski fyrst og fremst lýðræðismál. Þess vegna segi ég aftur, forseti, að afstaða fólks, afstaða hv. þingmanna til þess hvort hér eigi að vera her eða ekki, til þess hvort Ísland eigi að vera aðili að Atlantshafsbandalaginu eða ekki, kemur þessu máli ekki á nokkurn hátt við. Sjálfur hef ég mína skoðun í því. Ég tel að hér eigi ekki að vera her. Ég tel að við eigum ekki að vera í Atlantshafsbandalaginu. En ég veit að hér er fólk sem situr á Alþingi sem hefur akkúrat öndverða skoðun að hér eigi að vera jafnvel meiri her en nú er. Jafnvel viðverandi herstöð og líta á aðild að Atlantshafsbandalaginu sem hornstein af þjóðaröryggisstefnu, enda er samþykkt þjóðaröryggisstefna hér í þingsal sem gerir ráð fyrir akkúrat því. Aftur, það kemur hins vegar innihaldi þessa frumvarps ekkert við. Því þótt sumum hv. þingmönnum þyki allt þetta, þyki aðild að Atlantshafsbandalaginu mikilvæg, þyki að hér eigi að vera her, þá hljóta þeir sömu að styðja það að ákvarðanir þar verði hins vegar teknar hér í sal. Og við hljótum öll sem eigum sæti á Alþingi Íslendinga að fagna því, verði þetta frumvarp að veruleika, að geta í framtíðinni sagt afstöðu okkar eða sýnt afstöðu okkar í verki til einmitt uppbyggingu hers hér á landi.
eða til áframhaldandi þróunar á samstarfi við Atlantshafsbandalagið með því að ræða það hér, með því að greiða atkvæði og sýna skýrt hver afstaða okkar er í þeim efnum. Frumvarpið, forseti, lýtur að, svo ég hef talað hér lauslega í kringum, breytingu á nokkrum greinum á varnarmálalögum. Frumvarpið er í 3 greinum, það er að segja þetta frumvarp sem við erum að ræða hér. 1. grein: við 3. grein laganna bætist ný málsgrein svohljóðandi: allar bókanir og viðbætur við varnarsamninginn skal bera undir Alþingi til samþykktar. Hið sama gildir skilasamninga og hvers kyns samkomulag sem felur í sér breytingu og framkvæmd varnarsamningsins. Óheimilt er að víkja frá ákvæði þess á grundvelli annarrar málsgreinar þessara greina. Og 2. grein: við 5. kafla laganna bætist ný grein, 16. grein A, ásamt fyrirsögn svohljóðandi: uppbygging og framkvæmdir á mannvirkjum Atlantshafsbandalagsins og fleira. Alla uppbyggingu og alla framkvæmdir umfram eðlilegt viðhald á öryggissvæðum, varnarsvæðum, mannvirkjum Atlantshafsbandalagsins sem á aðrar sambærilegar framkvæmdir og uppbyggingu skal bera undir Alþingi til samþykktar. Óheimilt er að víkja frá ákvæði þessu á grundvelli 2. málsgreinar 3. greinar og svo er gildistíma ákvæði. Þess vegna segir forseti: hver sem afstaða fólks er til viðveru starfsfólks herliða og uppbygginga mannvirkja á varnarsvæðinu, þá hlýtur það að vera kappsmál allra sem sitja á Alþingi Íslendinga að auka lýðræðislega umræðu varnarmál. Það væri hægt, forseti, að halda langa ræðu blikur á lofti í alþjóðamálum. Ég held hins vegar ég neyti mér þær freistingar. Af því að þær eru okkur öllum ljósar. Það er okkur öllum ljóst að það horfir voveiflega yfir þegar kemur að alþjóðamálum. Þegar 2 helstu herveldi heims keppast við að hafa áður gerða samninga uppbyggingu eða takmörkun á uppbyggingu hertóla að engu. Þegar æ fleiri beina sjónum sínum í átt til norðurslóða með jafnvel hernaðaruppbyggingu þar í huga. Þegar í ýmsum löndum þessa heims sitja við stjórnvöldin einstaklingar sem að taka kannski ekki alltaf allar ákvarðanir af vandlega yfirveguðu máli, kannski ekki alltaf með hagsmuni Íslands í huga, hvað þá hagsmuni friðsamlegrar sambúðar, hvað þá hagsmuni loftslagsins í huga. Í ljósi alls þessa hlýtur það að vera okkur keppikefli sem hér sitjum að við getum rætt þessi mál hér, að við höfum okkar rödd og við komum að ákvörðunartöku þegar að þessum málum kemur. Forseti, ég lýk hér máli mínu þetta mál og legg til að lokinni umræðu farið þetta mál til hv. viðeigandi nefndar. Já, hv. nefnd sem myndi fá þetta mál til umfjöllunar yrði hv. utanríkismálanefnd. Það eru 2 hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að 3 hv. þingmenn sem hafa óskað eftir því að veita andsvar við ræðu þingmannsins og því verður ræðutíminn styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna. Þetta er nú svona hálfsérstakt mál mörgu leyti því að ekki síst í ljósi þess að nú er flokkur hv. þingmanns farinn að ræða það hér að ráðherra málaflokksins sem að greinilega flokkurinn er erfitt með að treysta, í það minnsta virðist vera samskiptaleysi milli utanríkisráðherra og ríkisstjórnarflokkanna samkvæmt þessu frumvarpi,
því að frumvarpið gengur aðallega út af það að kvarta yfir því að það er eitthvað samskiptaleysi þarna á milli, að ráðherrann sé ekki að deila upplýsingum hvaða framkvæmdir eigi að fara í Suður- og Keflavíkurvelli, ef ég skil þetta rétt. Það er hins vegar kannski ekkert undarlegt að Vinstri græn skuli koma með svona frumvarp inn í ljósi þess að framtíð þessa, og ítrekað kemur fram hér ræða hv. þingmanns að málið fjalli ekki herinn beint eða Atlantshafsbandalagið, enda hefur flokkurinn kastað þeirri hugsjón sinni algjörlega út í myrkrið þegar myndað þær ríkisstjórnir undanfarin ár eða áratugi. Þannig að það kemur ekkert óvart reyndar. Það sem ég langar að spyrja þingmann hins vegar út í er það að hvort þetta mál hafi verið ekki reynt að koma því í gegnum ríkisstjórn af einhverjum ráðherranum þar eða beðið utanríkisráðherra að flýta slíkt mál, því að ég sé það að það er engin þingmaður og öðrum ríkisstjórnarflokkum á þessu máli. Hvort að þingmaðurinn viti til þess að ráðherra utanríkismála hafi verið kynnt þetta mál af hálfu Vinstri grænna sem er stjórnarflokkur eins og allir vita í samstarfi við utanríkisráðherra. En síðan langar mig að biðja hv. þingmenn að lýsa því fyrir mér og okkur hér á þingi, samkvæmt 2. grein, hvað telst eðlilegt viðhald? Því að hér er talað að allar framkvæmdir umfram eðlilegt viðhald, öryggis- og varnarsvæðum og svo framvegis þurfi að koma til umfjöllunar Alþingis. Og svona til þess að auðvelda hv. þingmann þetta, þá spyr ég hvort að framkvæmdin sem var farið í hér fyrir nokkur síðan, breytingar á flugskýli og þvottastöð fyrir flugvélar, myndi hún fyrir að koma fyrir Alþingi þá? Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég get ekki svarað fyrir aðra en mig, en þegar ég fullyrði það að mér tekst að horfa á þingmál í stærra samhengi en að það snúist persónuleikendur akkúrat þegar ég tala það. Þannig snýst þetta mál ekki á nokkurn hátt þann einstakling sem gegnir embætti utanríkisráðherra núna. Enda veit ekki til annars en að síðustu viðbætur bókanir við varnarsamninginn hafa ekki verið gerðar í tíð þess hæstvirts utanríkisráðherra. Þetta snýr að öllum utanríkisráðherrum, þar með talið hv. þingmanni sem eitt sinn gegndi því embætti. Það snýr að því að koma á eðlilegu samskipti milli löggjafans og framkvæmdarvaldsins. Ekki persónuleikendur í dag, hvaða dagsetning sem er í dag, sem ég verð að biðjast forláts á að ég man ekki hvaða dagur er nákvæmlega í dag. Já, það er mjög auðvelt að falla í þessa gryfju sem hv. þingmaður gerir og segja að hér eru Vinstri græn bara búin að kasta allum sínum hugsjónum fyrir róða. Það er hins vegar staðreynd að hér á Alþingi Íslendinga er aðeins einn flokkur sem deilir þessum hugsjónum með okkur. Það er að Ísland eigi ekki að vera í NATO og hér eigi ekki að vera her. Þannig að já, við getum kallað það hvað sem er. Í það minnsta var ákveðið að taka þátt í ríkisstjórn þrátt fyrir að aðrir flokkar væru ekki sammála okkur þetta. Þetta er ekki ríkisstjórnarmál því að ég er því miður ekki ráðherra og ég vann þetta mál. Þetta hefur, já, verið kynnt, stendur til bóta, krossum fingur, hefur verið kynnt hæstvirtum ráðherra. Ég fæ kannski að koma að síðasta varðandi eðlilegt viðhald af því að það er dálítið flókin spurning og ég skil hana vel í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Það er ánægjulegt að sjá að þingmaður neitar því ekki á sjálfsögðu vegna að Vinstri græn hafi kastað þessari hugsjón sinni eða þessu stefnu sinni aðildina NATO út í myrkrið, því að það sjá það vitanlega allir að það er einhver svona neðanmálsgrein hjá flokknum þegar kemur að mynda ríkisstjórnir. Ég hins vegar skildi hv. þingmann þannig að mál þetta hefði verið kynnt fyrir utanríkisráðherra. Það er ágætt, það verður forvitnilegt að sjá hans skoðun á málinu. Ég ítreka spurningum mína varðandi hvað er eðlilegt viðhald, hvað eru mörkin, því að málið er eitthvað svona pirringsmál út í samskiptaleysi milli utanríkisráðherra og annar ráðherra þá í ríkisstjórn eða stjórnarflokkana. Það er hins vegar ágætis ferli á Alþingi varðandi utanríkismál og það er skrifað inn í ákveðnar starfsreglur að utanríkisráðherra og
lögin líka að utanríkisráðherra skal hafa samráð við utanríkismálanefnd um meiri háttar utanríkismál. Þá hlýtur maður að spyrja hv. þingmann hvort hann sé að tala um það að þetta falli orðið undir meiri háttar utanríkismál, til dæmis viðhald á Keflavíkurflugvelli. Þá svarar andsvari síðar að sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, það bara allt í lagi ef að hv. þingmaður og fleiri hér nýta þetta mál til að reyna að skora pólitískar keilur varðandi veru Vinstri grænna í núverandi ríkisstjórn sem öðrum. Það fínt. Þetta mál snýst ekki Vinstri græn og ef að það veitir fólk einhverja fróun að berja á Vinstri grænum, það það bara fínt. Ég hef breytt og loðið bak og skal taka við því. Þetta mál snýst virðingu Alþingis, að lyfta Alþingi upp og eflingu lýðræðislegrar umræðu. Það koma reglulega upp umbóta hugmyndir hér hvernig þessi betra að gera hluti, hvernig samskipti framkvæmdarvaldsins og löggjafans væri betur háttað. Ég hef ekki litið svo á að í öllum þeim felist vantraust eða yfirlýsingum að þeir ráðherrar eða framkvæmdarvaldið sem að nú sér málið geri það ekki nógu vel. Erum við ekki að reyna að þroskast og komast áfram og hafa hlutina betri? Ég hef eina mínútu. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, það ekki að fjalla efnislega afstöðu mína til þessa frumvarps. Ég hygg að hv. frummælandi viti það. Það kemur síðar. Ég er þó sammála einni setningu minnst í greinargerðinni. Það sem segir með leyfi hv. forseta: hver sem afstaða fólks til viðveru starfsfólks, herliða eða uppbyggingar mannvirkja á varnarsvæðinu hlýtur það að vera kappsmál allra að auka lýðræðislega umræðu varnarmál. Tilvitnun lýkur. Ég er sammála þessu og ég hygg einmitt að auka hér umræðu mikilvægi samvinnu okkar í Atlantshafsbandalaginu, mikilvægi varnarsamningsins við Bandaríkjamenn, við Bandaríkin, auki skilning landsmanna á mikilvægi þessara þátttöku okkar. Og því leyti fagnaði þessu frumvarpi, alveg óháð efnislegu innihaldi þess, vegna þess að það undirstrikar, og það er ekkert of oft sem að við fáum tækifæri til þess að ræða hér stefnu í öryggis- og varnarmálum landsins, og eftir því sem að umræðan er meiri og dýpri, því meiri verður skilningur almennings og því meiri verður stuðningur við núverandi stefnu sem að hefur verið órofa síðustu áratugi. Ég vil hins vegar spyrja hv. frummælanda að því hvort að þeir sem að þessu frumvarpi standa hafi svona velt því fyrir sér hvort að það kunni að vera að þetta frumvarp með einhverjum hætti geti gengið gegn þjóðaröryggishagsmunum þjóðarinnar. Það er að segja að öryggishagsmunum Íslendinga kunni að vera ógnað með einhverjum hætti með þessu frumvarpi og hvort að það í einhverjum atriðum gangi gegn samþykktri þjóðaröryggisstefnu landsins frá árinu 2016. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, þakka hv. þingmanni andsvarið. Kom að því að við erum sammála þó ekki verið nema eina setningu. Er það töluvert, mjór mikils vísir. Ég þakka hv. þingmanni fyrir að hafa lesið akkúrat þessa setningu upp úr greinargerðinni. Spurning hvort hann sé ekki sammála næstu setningu þá eftir líka, því að hún fangar á einhvern hátt það sem hv. þingmaður var að segja. Samþykkt Alþingis á breytingum á þeim skyldum, þar að segja þeirra skylda sem hér var vísað til, sem Ísland tekur sér á herðar, styrkir einnig grunn slíkra ákvarðana, hverjar sem þar verða. Með öðrum orðum, hver svo sem afstaða alþingismanna yrði hverju sinni til þeirra ákvarðana sem að kæmu hingað inn, hver sem hún yrði,
það myndi það að hv. Alþingi tæki málið til umfjöllunar og afgreiðslu styrkja þær ákvarðanir. Hv. þingmaður lagði fyrir mig 2 spurningar, annars vegar hvort að frumvarpið gæti með einhverjum hætti gengið gegn þjóðaröryggi. Ég segi fyrir mína parta að ég sé það ekki. Ég hef litið svo á að það væri nú ekki slík leyndarhyggja sem væri við lýði, ég vona að svo sé ekki, að það megi ekki ræðast hér á Alþingi Íslendinga. Hins vegar geri ég ráð fyrir því að hv. utanríkismálanefnd muni fá umsagnir þetta mál og fjalla það þannig, og þá mun mögulega koma eitthvað í ljós. Ég ekki sérfræðingur í hvernig herlið starfa. Og nei, ég tel og við flutningsmenn að þetta frumvarp sé á engan hátt í andstöðu við samþykkta þjóðaröryggisstefnu. Af því að þetta snýr hver tekur ákvarðanirnar, ekki hverjar ákvarðanirnar eru. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, það ágætt að það liggi þá skýrt fyrir, hafi ég skilið hv. þingmann Kolbein Óttarsson Proppé rétt, að þegar að flutningsmenn sömdu þetta frumvarp, að þá litu þeir til þjóðaröryggis landsins, komust að þeirri niðurstöðu eftir greiningu að það væri ekkert í frumvarpinu sem gengi gegn þjóðaröryggi landsins, öryggis landsins, og það væri ekkert í frumvarpinu sem gengi gegn samþykktri stefnu í þjóðaröryggisstefnunni. Ekkert. Ég vil bara óska eftir því, frú forseti, að þingmaðurinn staðfesti þennan skilning minn, að þegar að frumvarpið var samið, að þá litu menn til þessara 2 þátta, þjóðaröryggi landsins í almennum og víðum skilningi, og hins vegar þeirri stefnu sem að allir þingmenn sem greiddu atkvæði á annað borð samþykktu hér í apríl 2016. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, það ágætt að endurtaka hluti, þannig síast inn, mögulega. Ég get staðfest fyrir hv. þingmann að við samningu þessa frumvarps var litið svo á að það stangaðist á engan hátt við þjóðaröryggisstefnu landsins. Aftur ítreka ég það að þjóðaröryggisstefnan, þar kveðið á að NATO-aðild sé, ég ekki notað orðið einn á hornsteinum utanríkisstefnunnar. Hér ekki verið að fjalla NATO-aðild, bara á engan hátt. Og það mætti jafnvel fara rök fyrir því að þetta myndi jafnvel styrkja þjóðaröryggisstefnu. Ákveði þingheimur það þegar kemur til atkvæða hér í þingsal, eitthvað tengt þessu, að samþykkja það. Það þá ákvörðun sem tekin með samþykkt hér í þingsal. Að lokum veitir andsvar hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, já, þetta allrar athyglisvert. Þetta forgangsmál, það hefur komið áður fram. Þetta forgangsmál hjá Vinstri grænum og það að sjálfsögðu virðingarvert. Það alltaf gott þegar þingflokkar, hvort sem eru stjórn eða stjórnarandstöðu, leggja sig fram og þora að segja hver eru forgangsmálin hjá þeim hverju sinni. Ég get í grunninn tekið eindregið undir það að við eigum að efla aðkomu þingsins. Við eigum að efla þessi samskipti og tryggja það regluverk líka sem á milli utanríkisnefndar og utanríkisráðherra aukin samskipti og upplýsingagjöf. Sú upplýsingagjöf af hálfu utanríkisráðherra hefur ekkert verið sérstök og sit ég í utanríkismálanefnd. Það frekar þurft að ýta eftir hverjum einustu upplýsingum í málum frekar heldur en þeim sé miðlað af frumkvæði utanríkisráðuneytisins inn í utanríkismálanefndina.
Þannig að hugsunin, og ég vona að það sé hugsunin, að þetta sé ekki til heimabrúks fyrir Vinstri græn til þess að sefa ótta í grasrótinni yfir því að það er náttúrulega ákveðin hernaðaruppbygging núna, það er ýmislegt að breytast á vakt Vinstri grænna. Ég vona að þetta mál sé komið út af einlægum áhuga hjá Vinstri grænum í það að efla umræðu þjóðaröryggismál, varnarmál hér. Og við þurfum að fara að nálgast varnarmál með öðrum hætti heldur en á gamla kaldastríðstímanum. Það bara verður að segjast eins og er. Og þess vegna, ef að þetta mál, og við munum fara mjög vel yfir það, og það mun ekki liggja á Viðreisn varðandi það að málið fái ekki ágöngu. Það verður hins vegar fróðlegt að sjá hvað fulltrúar til að mynda Sjálfstæðisflokksins í utanríkismálanefnd gera með málið. En ef að þetta mál verður meðal annars til þess að ýta undir það að við getum barist fyrir því að það verði viðauki við varnarsamninginn gerður, viðauki sem tengist þjóðaröryggismálum, viðauki sem er gríðarlega mikilvægur varðandi netöryggi en ekki síður loftslagsmálin, að við setjum inn í viðaukann við varnarsamninginn ákvæði loftslagsmál byggð á íslenskum forsendum og íslenskum sjónarmiðum en ekki bandarískum. Þá væri til mikils unnið. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, það er bara hér að gerast trekk í trekk að ég er sammála þeim sem að koma hér í andsvari við mig. Vona að þetta falli utan samsvara reglunar frægu. Og það kemur í sjálfu sér ekkert óvart. Ég veit að hv. þingmaður er einlæg áhugakona eflingu lýðræðislegrar umræðu, þannig að það kemur ekkert óvart að heyra stuðning hennar við þá hugmynd að sú umræða fari meira fram hér í þessum sal og ákvarðanir séu teknar hér. Hv. þingmaður velti fyrir sér tilgangi með framlagningu þessa frumvarps og hvort það væri til heimabrúks eða af einlægum áhuga og sagðist vonast til þess að það væri ekki til heimabrúks. Ég held ég hafi í minnst 2 umræðuþáttum með hv. þingmanni svarað þessu akkúrat eins og ég mun þá gera núna í þriðja sinn, að þetta mál er ekki lagt hér fram til neins heimabrúks. Ég er einfaldlega ekki nógu slægur stjórnmálamaður til að átta mig á þeim möguleika. Heldur er þetta lagt hér fram af einlægum áhuga. Ég nefnilega er algjörlega sammála því sem hv. þingmaður sagði hér að það þurfi að efla umræðu varnarmál. Og ég hygg að miðað við það sem að hv. þingmaður kom inn á hér, þá megi kannski bara finna sömu strengi í hörpum okkar hvað það varðar að einhverju leyti. Svo má vel vera að einhverju leyti séu þar ósamstilltir strengir. Ég hef litið svo á að akkúrat það sé gamaldags hugsun sem hefur ríkt of í varnarmálum og vil tengja þetta eins og annað loftslagsmálum. En ég vona að ég sé ekki að missa af einhverri spurningu. Ég heyrði í það minnsta hv. þingmaður kemur þá inn á það, en í það minnsta hef ég þá skýrt afstöðu, eða það er að segja tilgang þessa frumvarps sem er að efla þessa umræðu og mikilvægi Alþingis í þessu. Þá veitir andsvar síðar að sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, frú forseti, ég vil þakka fyrir þetta greinargóða svar. Mig langar að halda áfram með spurningarnar. Ég reyndi að ná svörunum á það sem komu fram í fyrri fyrirspurnum. Fyrsta lagi, að þetta hefur verið kynnt ráðherra, utanríkisráðherra, hvert er hans viðhorf til málsins. Það kom hérna fram líka í öðru máli áðan að sum þingmannamál verða ríkisstjórnarmál og ef að þetta mál er einmitt ekki til heimabrúks telur þingmaðurinn líklegt að þetta mál á endanum rati inn í ríkisstjórnarþingmálinu á næsta ári hugsanlega fyrir atbeina Vinstri græn. Og síðan er það sem ég vildi spyrja hvernig hann sér það að líka að utanríkismálanefndin verði með greiðari aðgang að gögnum og upplýsingum þjóðaröryggismál sem tengjast á bæði verkefnasviði forsætisráðherra en ekki síður utanríkisráðherra. Og ég fagna því að við erum sammála það að við eigum að ræða meira öryggis- og varnarmál í nýju ljósi. Og það eru svo mörg teikn á lofti í dag sem að segja okkur við verðum að fara að taka á öðrum hlutum heldur en akkúrat núna sem standa í varnarsamningnum. Og það eru ýmsir hlutir að gerast.
sem kallar á það að við þurfum að fara í ítarlegri umræðu, bæði hér í þingsal en líka innan utanríkismálanefndar. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, hér spurt viðhorf utanríkisráðherra. Ég held að það samtal verði að eiga sér stað við hæstv. Ráðherra sjálfan. Ég vona innilega að hæstv. Utanríkisráðherra hafi svipað viðhorf til þessa máls og flokksbróðir hans, hv. þingmaður Óli Björn Kárason, sem talaði hér rétt áðan. Ber ég von til þess að þetta mál rati inn í þingmálaskrá eða sáttmála ríkisstjórnar á næsta ári? Nei, ég ber enga von til þess. Ég ber von til þess að mál verði samþykkt á yfirstandandi þingi og það þurfi ekki að endurflytja málið. Því að ég nefnilega trúi því þegar hv. þingmenn segja að þeir vilji efla umræðu varnarmál, að þeir vilji vega og vanda Alþingis sem mestan og þátt þess í ákvarðanatöku. Þess vegna trúi ég því, forseti, að þetta mál verði einfaldlega samþykkt. Ég verð að játa á mig vanþekkingu. Ég hef aldrei setið, forseti, í utanríkismálanefnd og ég bara treysti mér ekki alveg til að úttala mig hugmyndir mínar greiðari aðgang að gögnum ráðherra. Ég bara biðst forláts á því. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Frú forseti, ég ætla nú ekki að hafa mörg orð hér í þessum ræðustól þetta mál og ég eiginlega eingöngu hingað kominn til að lýsa yfir stuðningi við þetta mál. Mér finnst þetta vera gott mál og ég vænti þess og vona það að það geti myndast þverpólitísk samstaða, vegna þess að það snýst náttúrulega það að auka hlut löggjafarvaldsins í því að koma að ákvörðunum í þessum mikilsverðu málum. Sjálfur tel ég að Ísland, og mér finnst þetta mál styðja það, ég tel að Ísland eigi að vera fullgildur aðili í samfélagi þjóða og að Íslendingar eigi að taka þátt í alþjóðasamstarfi með þeim þjóðum sem þeir eiga samleið með á fullan hátt og af fullu stolti. Og ég algjörlega andvígur þeirri stefnu sem að manni finnst stundum örla á að menn líti svo á að Íslendingar eigi að vera nokkurs konar laumufarþegi í heiminum. Þeir eigi einhvern veginn að smygla sér svona sem einhvern svona kríli. Þeir eigi að smygla sér með svona stórhvelunum og lifa á þeim og vera með þeim í för. Vegna þess að stórhvelin geta verið mjög hættuleg. Það sem að lítil þjóð þarf mest á að halda í alþjóðasamskiptum, það að það séu skýrar reglur og það sé farið að skýrum reglum og að smáþjóð geti reitt sig á það að stórþjóðirnar fari líka að þessum skýru reglum. Við Íslendingar erum ekki, við erum eyja að vísu, en við erum hins vegar í ótal málum þá erum við nátengd öðrum þjóðum og þetta náttúrulega þétt riðið net. Alþjóðasamskipti eru þétt riðið net og sem að við getum ekki vikist undan að taka þátt í. Og þar tel ég að við eigum að skipa okkur í flokk með þeim þjóðum sem deila með okkur menningarlegri sögu, menningarlegri arfleifð, hugsjónum og lýðræðishefðum. Og þar ég að tala vestrænar lýðræðisþjóðir, ég að tala Evrópuþjóðir, ég að tala Norður-Evrópuþjóðir, ég að tala Norðurlandaþjóðirnar. Og þess vegna tel ég að Íslendingar séu alveg fullsæmdir af því að taka þátt í samstarfi á borð við NATO. Og þeir geti gert það algjörlega á sínum forsendum en ekki á forsendum Bandaríkjanna.
eins og Íslendingar hafa gert til þessa í of miklum mæli að mínu mati, alveg frá fyrstu tíð. Og þar kem ég kannski að því sem að mér langaði svona að bara víkja örlítið að hér í sambandi við þetta mál, að það að alveg frá því að þessi varnarstefna var mótuð hér í kjölfar þess að við fáum okkar sjálfstæði 1944 og svo 1949 og 1951, við þekkjum þessi ártöl öll, þá hefur mótun þessara stefnu of mikið farið fram í einhvers konar, hvað á maður að segja, kannski ekki laumuspili, en það hafa verið ákaflega fáir sem hafa tekið mjög mikilvægar ákvarðanir sem varða alla þjóðina og hafa haft alveg grundvallar áhrif á það hvernig okkar þjóðfélag hefur þróast. Og þar hefur svo sannarlega skort á að þjóðin hafi verið höfð með í ráðum eins og hefði þurft. En það hugsanlega gátu menn vísa til alls konar viðsjár í heiminum í kjölfar stríðsins, kalda stríðs. Kalda stríðið var þá í fullum gangi. Það var útþenslusinnað, árásarsinnað sovjeskt heimsveldi sem ásældist lönd í Evrópu og var ástæða til að hafa varan á gagnvart á þeim tímum. En nú eru aðrir tímar. Nú ekki árið 1949, nú ekki árið 1951, nú árið 2019 og aðalógnin sem steðjar að okkur sem samfélagi og okkur sem þjóð, það loftslagsógn. Það stærsta ógnin og það verður ekki tekið á þeirri ógn nema í samstarfi þjóða og á alþjóðavettvangi. Auðvitað eru líka margs konar öryggisógnir, það hryðjuverkaógn og það ógn sem hlýst af netglæpum og þannig má áfram telja og allar þessar ógnir eiga það sammerkt að það verður ekki tekist á við þær nema í góðu samstarfi þjóða sem að við hljótum að taka þátt í með höfuðið hátt. Við höfum ekki að reiða okkur á Bandaríkin eins og við höfum gert í allt of ríkum mæli, alveg alla okkar sjálfstæðistíð. Bandaríkjastjórn ekki með þeim hætti þessar mundir að það sé vænlegt til þess að reiða sig á. Og raunar hefur svo verið lengi, ég ekki einungis að tala núverandi stjórnvöld í Bandaríkjum, ég tel líka til dæmis stuðningur íslenskra stjórnvalda við innrásinni í Írak á sínum tíma hafi verið ákaflega misráðinn og röng og ég held að dæmin hafi sannað að sú innrás var misráðin. Sum sé það eru margs konar blikur á lofti í heiminum og ég held að það sé mikilvægt að við tökumst á við þær í samstarfi þjóða og ég held að líka að það sé mikilvægt að kjörnir fulltrúar almennings sem hér sitja, þeir komi að því að taka ákvarðanir sem að varða varnir landsins og varða hernaðar uppbyggingu hér á landi. Þannig að ég styð þetta mál. Þá veitir andsvar hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti. Ég sennilega ekki þolinmæðasti maður í heimi og stundum brálátur í það minnsta bað ég að fá að fara í andsvar við hv. þingmann af því mér fannst ég þurfa litlar skýringar á afstöðu hans sem hann kom svo síðar með. En mér langar samt að nýta hér tækifærið að ræða aðeins við hv. þingmann. Fyrst vil ég þó segja að byrjaði að þakka hv. þingmanni ræðu hans hér og mér finnst hann, forseti,
sýna í hnotskurn það sem ég kom hér inn og vonaði að myndi gerast, að algjörlega óháð afstöðu fólks til veru í Atlantshafsbandalaginu var þetta að styðja þetta mál. En ég hjó eftir því að hv. þingmaður talaði að hann vildi að Ísland væri fullgildur aðili í samfélagi þjóða. Ekki smásíli sem að smeygi sér á milli. Og ég geti verið algjörlega sammála hv. þingmanni hvað það var. Mig langar hins vegar að spyrja hv. þingmann hvort að hann telji það að vera til dæmis ekki aðilar Atlantshafsbandalaginu sé í mótsögn við það að vera ekki fullgildur aðili í samfélagi þjóðanna. Við eigum í alls kyns samskiptum og samstarfi við þjóðir og lönd hér í kringum okkur og kannski ágætt að hafa í huga í umræðu þessi mál að lönd eins og Austurríki, Finnland, Svíþjóð, Sviss, Írland eru ekki aðilar að Atlantshafsbandalaginu. En mér dettur ekki í hug eina sekúndu að hv. þingmaður telji að þessi lönd séu ekki fullgildir aðilar í samfélagi þjóðanna. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson. Frú forseti, þetta var ansi góð spurning hjá hv. þingmanni Kolbeini Óttarssyni Proppé og honum tókst næstum því að gera mig heimaskýrsmál og gott ef honum tókst það ekki bara. Ég er bara alls ekki viss vegna þess að þetta vefst fyrir mér. Það er alls ekki augljóst að Íslendingar eigi að vera þátttakendur í hernaðarbandalagi. Það er bara fjarri því að vera augljóst. Sérstaklega vegna þess að Íslendingar hafa ekki fram að færa neinn her. En þeir hafa hins vegar þessa staðsetningu í heiminum. Þeir eru íslenskt samfélag er staðsett á þeim stað þar sem það er og þessi staðsetning var ákaflega hernaðarlega mikilvæg á tímum kalda stríðsins og hún er að verða það á ný eins og við þekkjum öll með þessari opnun norðurslóða og þar fram eftir götunum og þessi staðsetning skiptir gríðarlegu máli og það eru margir sem líta hingað og margir sem bara hreinlega geta alveg hugsað sér að eignast þetta land. Það hefur að vísu ekki komið fram tilboð að kaupa Ísland eins og Grænland en við getum átt von á því bara þá og þegar. Hvað veit maður? En þessi staðsetning gerir það að verkum að það eru margir sem ásælast land hér og ásælast aðstöðu hér og vilja jafnvel neita ýmissa bragða til þess að komast yfir land hér. Hvað veit maður? Þannig að ég held að það sé mjög gott að vera í skjóli og vera í stóru skjóli þjóða sem að deila með okkur eins og ég kom hér áðan, Evrópuþjóða sem deila með okkur menningararfleifð, deila með okkur hugsjónum og deila með okkur lýðræðishefðum sem að mér finnst ákaflega mikilvægt. Andsvar síðara sinni, hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég hef í sjálfu sér ekki miklu við það að bæta. Ég er í raun kominn út í það sem ég ætlaði kannski ekki að gera, sem að ræða afstaða til aðildar að Atlantshafsbandalaginu. Eins og ég hef hér sagt, þá finnst mér hún engu máli skipta þegar að þessu máli kemur. Þannig að ég ætla bara aftur að ítreka þakkir mínar til hv. þingmanns. Ætlast ekki endilega til að hann komi upp og svari mér ef hann vill sleppa við það og ég ætla að segja að ég er alveg sérstaklega ánægður með það að fá hér þingmann Samfylkingarinnar í umræðum þessi mál af því að mér hefur þótt það og sýnst það í sumar og haust í umræðum uppbyggingu á Miðnesheiði að þeir hv. þingmenn hafi miklar skoðunar á því. Þess vegna fagna ég því að það sé tekið þátt í þessari umræðu. Svarar andsvari síðara sinni, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Frú forseti, ég hef nú svo sem ekki miklu við þetta að bæta. Það er sjálfsagt mál að ræða NATO-aðild í sífellu. Við höfum alltaf að vera að setja spurningamerki við stefnu okkar í hernaðarmálum.
og ég ítreka það sem ég sagði áðan, og það að tengjast hernaðarbandalagi er erfið tilhugsun að mörgu leyti og jafnvel ógeðfelld tilhugsun að mörgu leyti, en á sér þó röksemdir þegar horft er kalt á málið. Það er alveg rétt sem að hv. þingmaður segir að auðvitað er hægt að vera fullgildur aðili að samfélagi þjóða án þess að vera þátttakandi í hernaðarbandalagi, en staða okkar á jarðarkringlunni er hins vegar með þeim hætti, og auk þess sem að smæð þjóðarinnar og herleysi veldur því að það er gott að hafa visst skjól. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir. Frú forseti, það þarf nú varla að taka það fram að þar sem ég er einn af flutningsmönnum þessa máls, að þá er ég eindreginn stuðningsmaður þess einnig. Ég tel að það sé óskaplega mikilvægt að Alþingi hafi miklu meiri aðkomu að því sem er að gerast á öryggissvæðinu í Keflavík. Og það hefur verið rakið hérna, hv. 1. flutningsmaður Kolbeinn Óttarsson Proppé gerði það, rakti það, hvernig í rauninni þetta snýst orðinn hlut þar sem að hæstv. Utanríkisráðherra tilkynnir eða segir utanríkismálanefnd frá því sem að þegar hefur verið ákveðið, meðal annars með viðaukum við varnarsamninginn. Og þetta gerir það að verkum að það er óskaplega lítið hægt að gera í þeirri stöðu eftir á. Og ég tel þess vegna að það skiptir mjög miklu máli að fá þessa umræðu fram fyrr. Og þessi hægt að skiptast á skoðunum, þessi jafnvel hægt að takast á það hvort að menn telja þær breytingar sem verið séu að gera séu af hinu góða eða af hinu illa, og færa þá rök fyrir því af hverju menn telji annað hvort. Og ég tel að þetta skipti ekki bara máli fyrir okkur sem að hér störfum á Alþingi að við höfum málin að segja, heldur snýst þetta líka það að almenningur, að umræðan færist nær almenningi í þessari ákvarðanatöku og almenningur geti einmitt fylgst betur með rökstuðningi okkar sem erum þeirra kjörnum fulltrúar þegar að kemur að þessum málaflokki. Og ég er hjartanlega sammála því sem að hefur verið bent á, að það er hægt að styðja þetta mál óháð afstöðunni til veru Íslands í NATO. Við í Vinstrihreyfingunni grænu framboði höfum verið gagnrýnd fyrir það að hér sé hernaðaruppbygging sem á sér stað á okkar vakt. Ég vil í því samhengi benda á að hér er verið að fylgja eftir ákvörðunum sem voru teknar árið 2016, ef ég man rétt. Og þá sat ég einmitt í utanríkismálanefnd og ég mótmælti svo sannarlega því sem að þá var búið að gera varðandi viðauka á varnarsamningnum og hefði mjög gjarnan viljað að fleiri hv. þingmenn hefðu þar tekið
undir með mér en svo var ekki og allt í lagi með það. Það var bara þannig. En ég held að umræðan hefði verið talsvert mikið öðruvísi hefði hún farið fram hér í þessum þingsal en ekki á fundi utanríkismálanefndar aðeins. En frú forseti, það hefur í þessari umræðu hérna, þá hefur verið bent á það að það eru blikur á lofti í alþjóðamálunum og það er rétt og ég tel það aftur enn og aftur vera rök fyrir því að þetta mál eigi að samþykkja vegna þess að út af því að það eru blikur á lofti þá eigum við að ræða þessi mál meira og oftar hér í þessum þingsal. Svo hefur líka verið komið inn á loftslagsmálin og talað það að þessi mál þurfi að ræða með tilliti til loftslagsmála og því er ég líka alveg hjartanlega sammála og mig langar að benda á að einmitt í skjóli þess að hernaðarmál er að ræða og þetta gildir ekki bara á Íslandi, heldur gildir þetta alls staðar í heiminum, er alveg gríðarlega erfitt að kalla fram upplýsingar þá mengun sem af hernaði stafar. Aftur þá tel ég að þeir sem eru fylgjandi veru okkar í hernaðarbandalögum, þeir geta alveg rökstutt það að segja já, þessi mengun sem frá útblástur og mengun sem á sér stað í hernaði og öllu því sem er hernaðartengt, það er nauðsynlegt, það má færa rök fyrir því. En við vitum bara, við höfum engar hugmynd það hverjar þessar tölur eru og hversu mikil mengunin er og ég hef til að mynda reynt að kalla eftir upplýsingum það hvað sé áætlað að útblástur eða mengun vegna þeirrar loftrýmisgæslu sem á sér stað frá Keflavíkurflugvelli er mikil og þar hef ég bara ekki getað fengið neinar tölur en það er einmitt ólíkt því sem á sér stað í almennu flugi þar sem að verið er að hanna flugvélar sem geta flogið sem lengst með sem sparneytnustum hætti og þegar kemur að hernaði þá er verið að hanna flugvélar sem að geta náð sem mestum krafti og komið sem lengst á sem stystum tíma og þurfa þess vegna að brenna alveg gríðarlega miklu eldsneyti til þess að geta þetta en þetta er kannski minna talað og eins og ég sagði er gríðarlega erfitt að fá upplýsingar og ég tel þess vegna að þetta þingmál sem snýst það að fá umræðuna hingað inn í þingsal og að allar bókanir og viðbætur, breytingar sem eru gerðar á varnarsamningum og sem og þær breytingar sem eru gerðar á öryggissvæðinu að þær séu ræddar hérna, þær styðji við það að kalla þessar upplýsingar fram og þetta rými þess vegna algerlega við það sem hefur verið kallað eftir hér og þessum sal bara hér fyrr í dag í sérstakri umræðu loftslagsmál að allt sem gert sé rýnt með tilliti til loftslagsmálanna. Þannig að mér finnst þetta bara vera, þetta mál megi tengja beint inn í þá umræðu. En frú forseti, ég ætla ekki að hafa
Afsakið, herra forseti, svona gerist þetta þegar það er skipt fólk hérna á bak við mann. Herra forseti, ég ætla ekki að lengja þessa umræðu. Ég er vongóð það að það geti náðst sátt þetta mál hér á Alþingi og ég tel að samþykkt þess væri þjóðinni til mikilla heilla. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kolbeinn Óttarsson Proppé. Forseti, ég ætla að lengja þessa umræðu en ekki mikið. Mig langaði bara sem fyrsti flutningsmaður þessa máls að lýsa yfir ánægju minni og með þá umræðu sem hér skapaðist þetta. Mér þótti hún málefnaleg, ýmis sjónarmið dregin fram, en kannski ekki síst það sem er lykilatriði að afstaða til veru Íslands í Atlantshafsbandalaginu, til veru hers hér á landi, á ekki að hafa nein áhrif á vilja hv. þingmanna til að styðja þetta frumvarp, til að vilja meiri lýðræðislega umræðu varnarmál og til að vilja auka veg Alþingis í að taka ákvarðanir þar Ég verð þó að segja að það hefur valdið mér örlitlum vonbrigðum að sjá að mjög margir hv. þingmenn sem ég hef séð ýmist til á samfélagsmiðlum eða heyrt til á ljósvakamiðlum eða séð jafnvel, að hafi miklar skoðanir á uppbyggingu herliðs hér á landi, hafi ekki séð sér fært að taka þátt í þessari umræðu en treysti því að muni sýna sinn stuðning í verki þegar afgreiðslu þessa máls kemur. Þá hafa fleiri ekki kvætt sér hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og utanríkismálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Og þá er tekið fyrir 8. dagskrármálið, búvörulög, frumvarp, 12. mál á þingskjali nr. 12. 1. umræða. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi breytingar á búvörulögum nr. 99/1993 með síðari breytingum, það er að segja afurðastöðvar í kjötiðnaði. Þetta frumvarp var lagt fram á síðasta löggjafarþingi, það er að segja 149. löggjafarþingi og er hér endurflutt. Flutningsmenn að þessu frumvarpi er sá sem hér stendur, Þórarinn Ingi Pétursson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Líneik Anna Sævarsdóttir, Willum Þór Þórsson og Silja Dögg Gunnarsdóttir, það er að segja þingflokkur Framsóknarflokksins. Í 1. grein frumvarpsins hljóðar svo að á eftir 71. grein laganna kemur ný grein, það er að segja 71. grein A, svohljóðandi: Þrátt fyrir ákvæði samkeppnislaga er afurðastöðvum í kjötiðnaði heimilt að sameinast, gera með sér samkomulag verkaskiptingu og hafa með sér annars konar samstarf til þess að halda niðri kostnaði við framleiðslu, geymslu, dreifingu kjötvara. Leggja skal upplýsingarnar slíka samninga og samstarf fyrir ráðherra til upplýsingar. En hver er nú tilgangurinn með því að leggja svona frumvarp fram? Og ég líka vek athygli á því að þetta er forgangsmál, eitt af forgangsmálum þingflokks Framsóknarmanna, þannig að þetta er ekki bara hugafóstur bónda norðan af landi sem að sé, eins og sumir myndu sennilega kalla það, haldinn miklu afturhaldi, heldur þá teljum við flutningsmenn þessa frumvarps að þetta sé nauðsynlegt til að mæta þeim áskorunum sem fram undan eru í íslenskum landbúnaði og í þessu tilliti er átt við kjötiðnað. Það er þannig í dag að afurðastöðvum í kjötiðnaði
er óheimilt að hafa með sér samráð á nokkurn einasta hátt. Það er óheimilt að hafa samráð birgðastýringu. Það er óheimilt að vinna saman hvað varðar verðsamráð og svo framvegis og svo framvegis. Allt samráð er bannað. Við þekkjum öll þá umræðu sem að skapaðist hér nú í sumar þegar að upphrópanir voru nú það að hér væru allir lambahryggir uppurnir og krafa kom frá versluninni þess efnis að það þyrfti að flytja inn lambahryggi erlendis frá. Það kom nú síðan á daginn að þegar að hart var gengið eftir því að það voru nú til nægt magn af hryggjum, þannig að ráðherra fór ekki að vilja, það er að segja verslunarinnar, að fella niður kvóta tímabundið á lambahryggjum. Mikið var rætt það í þessu samhengi að menn hefðu sýnt ábyrgðarleysi, afurðastöðvar hefðu sýnt ábyrgðarleysi framan af vetri við það að flytja út dilkakjöt, lægri hryggi framparta og komið þannig markanum hér í þá stöðu að hér yrðu engir lambahryggir. En ef við horfum nú aðeins á þessa hluti frá sjónarhóli þeirra sem að vinna við það að sýsla með lambakjöt, það er að segja afurðastöðvarnar. Nú segjum sem svo að við hefðum verið með heimild sem hér fjallað frá samkeppnislögum að þær hefðu mátt vinna saman, velta fyrir sér stöðunni, taka stöðuna á því hvaða markaðurinn þarf, þá hefði þessi umræða væntanlega aldrei farið á flug heldur. Þá væru menn með birgðastýringu, menn væru ekki að flytja of út af þeirri vöru sem er ætlast til að sé til Íslendingum til boða hérlendis. Og við höfum heldur ekki gleyma því að það eru mjög breyttar aðstæður hvað varðar samkeppni á markaði og með breyttum tollasamningum. Nú við fjölluðum hér í vor svokallað hráefnisfrumvarp og allar ytri aðstæður eru gjörbreyttar frá því sem voru til dæmis fyrir 20-30 árum síðan. Við eigum, það er að segja afurðastöðvarnar og bændur, eiga bara í hörku samkeppni við stór fyrirtæki erlendis frá. Við erum sjálfur sér Íslendingar, við erum að keppa á 500 milljóna markaði, 500 milljóna manna markaði og við erum hér 370.000 með örlitlar afurðastöðvar í alþjóðlegum samanburði og það má til gamans geta hér í umræðu þetta mál að nú stendur fyrir dyrum útganga Breta úr Evrópusambandinu. Það var í fréttum daginn að nú hefur verið þarna ákveðinn náttúrulega samningur innan þar sem Bretar hafa verið í Evrópusambandinu. Bretar hafa flutt til meginlands Evrópu 9 milljónir lambaskrokka innan sinna tollasamninga. Væntanlega breytist það nú eitthvað þegar að Bretar verða gengnir úr Evrópusambandinu og ég vænti þess að Bretar reynir þá að leita markaða fyrir sína vöru. Það á ekki bara við lambakjöt, en þetta segi ég hér, þarna erum við að tala 9 milljónir lambaskrokka. Við erum að framleiða 550.000 hérna á Íslandi
og þetta bara 9 milljónir lambáskrokka af því sem þeir þurfa að flytja út frá sér. Þannig að það hljóta flestir sem vilja að velta því fyrir sér og sjá það að sú heimsmynd og sá markaður sem kjötafurðastöðvar í Íslandi starfa á er gjörbreyttur frá því sem var. Og því tel ég þetta mjög mikið kappsmál fyrir matvælaframleiðsluna að fá þessa heimild. Við vorum hér fyrir í dag að ræða loftslagsmál og þar veltum við komum við ekki upp í umræðinu þess efnis að við þyrftum að efla hér matvælaframleiðslu. Við ættum að horfa okkur nær þegar við erum að velta fyrir okkur hvað ætlum að kaupa í matinn, að fá matvöruna úr því nær umhverfi sem er hér á landi. Þetta er eitt markmiðið í því varðandi þetta frumvarp. Það er að skapa þannig stöðu hér á markaði að við verðum þess að við getum þjóna þeim markaði sem okkur er ætlað að þjóna, það er að segja innanlandsmarkaði. Þetta er klárlega í huga flutningsmanna hagsmunamál fyrir bændur og neytendur. Þetta er klárlega til eflingar á íslenskum matvörumarkaði. Ég vil benda á það samhliða þessu þá þekkjum við þetta dæmi bara mjög vel úr mjólkuriðnaði. Þar hefur þessi undanþága verið til fjölda ára og þar var gerð hagræðingarkrafa og það hefur fyrst og fremst skilað sér í bættum rekstri afurðastöðvanna í mjólkuriðnaði. Þetta er gott fyrir neytendur og gott fyrir bændur. Og ég trúi því að það sama á við hér, og ég vil líka minna á það að við erum ekki bara að fjalla hér dilkakjöt eða lambakjöt. Hér er allt undir, svín, naut og alifuglar. En, herra forseti, að lokum þá vænti ég nú þess að einhver umræða verði þetta mál og ég vonast til þess að hv. atvinnuveganefnd sem fær málið til umfjöllunar vinni nú í málinu af miklu krafti, því að eftir því sem að menn kynna sér málið betur tel ég þá verða menn mun jákvæðari fyrir því að við festum þetta hér í lög það að afurðastöðvar í kjötiðnaði verði undanþegnar samkeppnislögum. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Gunnar Bragi Sveinsson. Forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir ræðuna sem hér var flutt þetta mál og fagna í raun þessu máli. Mál þetta er skemmtilega keimlíkt máli sem sá hér stendur flutti í september 2017. Í rauninni er textinn nánast eins upp úr því ágæta máli. Það hélt reyndar inn í aðra grein sem var til að bregðast við ástand á þeim tíma. En það breytir því ekki, hver sem kom nú fyrst fram með þetta mál, að málið er gott. Og ég tel að það eigi að drífa því að samþykkja þetta mál hér á þingi,
því að það er mjög mikilvægt að landbúnaðurinn, ein mikilvægasta grein okkar Íslendinga, sitji við svipað borð eða svipaðar aðstæður, sko orða þannig, geti keppt við innflutning. Því íslenskur landbúnaður í dag stendur höllum fæti gagnvart innflutningnum. Ekki gæðalega, ekki vegna þess að varan er verri, hún er miklu betri, íslenska framleiðslan, heldur vegna þess að okkur er boðið upp á vörur sem eru framleiddar í stórum verksmiðjubúum í Evrópu eða annars staðar, við vitum alltaf hvaðan það koma í rauninni, sem að eru framleiddar við aðstæður þar sem að hagkvæmnin ræður ríkjum. Við erum að framleiða okkar landbúnað eða okkar vörur á smáum búum, örsmáum í rauninni miðað við mörg af þessum búum sem eru erlendis. Vegna þessa getum við boðið upp á heilnæmari, hollari og betri vörur. Við þurfum hins vegar að horfa á það staðreynd að afurðastöðvarnar eru einnig pínulitlar í samanburði við svipaðar framleiðslueiningar eða afurðastöðvar erlendis. Örsmáar. Og það að vera allar sameinaðar, það vera áfram örsmáar. Og þetta er umhverfi sem að verður að laga. Hv. þingmaður, flutningsmaður þessa máls, minntist á það í sinni ágætu ræðu að hversu gríðarleg breyting varð á starfsumhverfi mjólkuriðnaðarins þegar að samstarfið var heimilt þar. Það má ætla að ef það hefði ekki verið gert, þá væri staða bænda og afurðastöðva miklu verri heldur en í dag. Vöruframboðið væri án efa miklu minna heldur en í dag. Það sem hefur gerst er það að með hagkvæmni, með hagræðingu, hefur tekist að búa þannig um hnútana að við búum við þann lúxus, ætla þeim að segja, að vöruúrvalið fjölbreytt og gæðin eru með afbrigðum góð. Þess vegna þurfum við að heimila ákveðið samstarf í kjötiðnaðinum líka til þess að ná fram einhverja hagræðingu, klárlega, til þess að ná því fram að vöruframboðið sé stöðugt. Það eru ákveðnar skyldur sem fylgja því að sjálfsögðu starfa saman. Mjólkuriðnaður lifir ekki í einhverju tómarúmi. Hann þarf að uppfylla ákveðnar skyldur sem eru að mörgu leyti mjög strangar, varðandi vöruframboð, varðandi verð. Það er ekki frjáls verðlagning á öllum afurðum sem dæmis er tekið. Það er verðlagsnefnd sem að sagt hann svolítið að sé ekki búið að skipa í reyndar, en komum að því kannski síðar. Átti að skipa í 1. júlí en ráðherra hefur nú ekki ennþá klárað það og ef það er alveg ekki búið að standa og virða þau lög sem það gilda. Og velti fyrir sig hversin ekki búið að skipa í verðlagsnefnd búvara. Það er nefnd sem ákveður verð á ákveðnum landbúnaðarvörum. Og það er meðal annars vegna þess að kerfið var þannig sett upp að það yrði að mönnum fannst að það þyrfti að gæta þess að það yrði ákveðin magna vörum alltaf til og ákveðið verðið yrði að gilda og svo framvegis. Þannig að bændur kvart ekkert undan því og framleiðendur eða afurðastöðvar taka á sig ákveðnar skyldur. En við þurfum hins vegar að hafa umhverfið þannig að vöruframboðið sé gott og það sé stöðugt og gæðin séu mikil og verðið sé sanngjarnt. En það sem kemur líka út úr þessu, ef að hagræðingin nær fram að ganga og verður skynsamleg, þá þarf hagræðingin ekki leið til þess að bændum fækki. Hún getur leitt til þess að þær krónur sem bændur fá fyrir sína afurðir, að þær verði meiri, það verði meira eftir í vasanum hjá bóndanum. Ég hygg að ef að saga mjólkuriðnaðarins er skoðuð, þá hafi það einmitt leitt til þess að kúabændur séu sterkari í dag heldur þeir voru fyrir nokkrum árum. Auðvitað hefur þeim fækkað. Það er eins og gengur í öllum atvinnugreinum. Það eru tækniframfarir, það eru kynslóðaskipti sem verður til þess að markaðurinn eða framleiðslueiningarnar breytast. Það eru færri kúabú, þau eru stærri, en þau framleiða meira. Og það er eitthvað sem er sjálfsög bara eðlileg þróun. Þannig að kjötiðnaðurinn, hann á að búa við samskonar umhverfi og mjólkuriðnaðurinn að mínu viti. Ég finnst að við nota tækifærið og nefna hér hvort að það sé ekki vel þess virði að velta því fyrir sér
hvort það þurfi ekki að skoða líka samkeppnislög í ljósi þess að Samkeppniseftirlitið virðist algjörlega hunsa vilja Alþingis þegar kemur að mjólkuriðnaðinum. Hvað eftir annað höfum við séð þessa stofnun gera allt sem hún getur til þess að brjóta niður það fyrirkomulag sem Alþingi samþykkti, að hafa þennan iðnað, að hafa þessa matvælaframleiðslu sem Alþingi taldi nauðsynlegt með þessum hætti til þess að neytendur fengju góða vöru, stöðugt framboð á sanngjörnu verði og að framleiðendurnir, bæði bændur og afurðastöðvar, gætu, segja orðað þannig, svona búið þokkalegt umhverfi. Þetta er líka orðið til þess að þetta samstarf til þess að vöruframboð og stóraukist, nýsköpun heilmikil í mjólkuriðnaðinum. Og þegar leyfir maður nefna hér fyrirtæki Heilsuprótein sem nú í Skagafirði, þar sem ég nú ættir mínar að rekja og fjölskylda mín hefur nú búið. Þar eru menn í risastóru umhverfismáli að nýta afurðir sem hingað til hafa runnið í sjóinn, framleiða þeim próteinduft og etanól. Menn væri ekkert af þessu ef það væri ekki fyrir það að þeir geta starfað saman. Það er hægt að sækja hráefnið og taka það vísara af landinu og nýta það þarna. Svona mætti áfram telja. Þannig ég held, hæstv. Forseti, að það umhverfi sem við erum að búa atvinnugreininni þarf að vera með þessum hætti. Og svo ég komin aftur að samkeppnismálum og Samkeppniseftirlitinu, þá er það bara einfaldlega þannig að það er alveg sama hvað stofnunin heitir, hún hlýtur að þurfa að virða vilja löggjafans. Það hefur hann ekki gert í þessu tilfelli. Ég tel því einsýnt að það þurfi að skoða lög Samkeppniseftirlit líka til þess að skerpa á hreinlega og skýra það hvað sú ágæta stofnun, hverju hún á að sinna og hverju ekki þegar kemur að landbúnaðarmálum. Virðulegi forseti, ég vona að þetta mál fái framgang hér á þingi og það verði samþykkt sem allra fyrst. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti. Það er nú ekki einfalt að fjalla þetta frumvarp sem hér liggur fyrir, frumvarp breytingu á búvörulögum. Ég átta mig á markmiðum flutningsmanna og ég held að ég skilji rétt af hvaða ástæðum þetta frumvarp lagt fram, sem auðvitað sú eða þær að styrkja grunn sauðfjárbænda sérstaklega og þar með í rauninni búfestu víða land. Og að þessu leyti er markmið þessa frumvarps dálítið göfugt, ekki dálítið, það er bara göfugt. En það er hins vegar stórgallað. Ég hygg að nái þetta frumvarp fram að ganga, að þá sé hægt að færa rök fyrir því að það muni snúast upp í andhverfu sín. Það er að segja, það muni koma niður á bændum til lengri tíma litið. Það eru ekki hagsmunir bænda að koma lögum þannig fyrir að hér verði til dæmis bara einn aðili að reka hér afurðastöð. Það eru ekki hagsmunir bænda og það eru alls ekki hagsmunir neytenda. Það eru augljósum ástæðum sem að ég hygg að þurfi ekki að ræða af hverju. Hagsmunir bænda ættu fremur að vera í því að fjölga afurðastöðum og fjölga þeim aðilum sem keppa afurðir bænda.
og hagsmunir neytenda liggja auðvitað því að það séu afurðastöðvar hér sem eru sjálfstæðar og ekki fjárhagslega tengdar og ekki í einhverju nánu samstarfi þannig að mörkin á milli þessar afurðastöðvar séu í rauninni engin. Vegna þess að það mun leiða til þess lægra verð til neytenda en ekki bara það, heldur miklu meira vöruúrval og meiri vöruþróun. Ég er sem sagt á því að nái þetta frumvarp fram að ganga, að þá munu hagsmunir bænda vera borðbornir. Til lengri tíma munu bændur ekki njóta þess hagræðis sem er verið að sækjast eftir með því að leyfa afurðastöðvum að sameinast með þeim hætti sem lagt er til hér. Ég tala nú ekki þegar engin hagræðingarkrafa er lögð fram líkt og var gert í mjólkinni. Ég hef haldið því fram að það sé nauðsynlegt að endurskoða samkeppnislögin í heild sinni. Hluti af þeirri endurskoðun eigi að vera fólgin í því að setja landbúnaðinn undir samkeppnislög með ótvíræðum hætti, þannig að við hættum að deila það hvort að landbúnaðurinn heyri undir samkeppnislög eða ekki. Það eru þá bara sér ákvæði í samkeppnislögunum skýr landbúnaðinn. Það eru þá sér ákvæði í samkeppnislögunum. Og ég hygg að fyrir neytendur og fyrir bændur sjálfa sé það skynsamlegast þegar til lengri tíma er litið. Og annað sem ég hef áhyggjur af, og það er sú ásýnd sem að bændur fá eða ímynd sem verður af bændum þegar að það er verið að í rauninni að opna þær dyr að hér verði bara einn aðili sem sinni öllu starfi kemur að afurðastöð. Það verður bara ein stór afurðastöð. Ég hygg, nei, það er það sem að mun gerast, hv. þingmaður, kæri vinur Gunnar Bragi Sveinsson, að ef að það verður þannig að það hefur verið að opna fyrir það að afurðastöðvar geti sameinast alveg óháð allt og öllu og þurfi ekki að gera neitt annað heldur tilkynna ráðherra eins og lagt er til hér í frumvarpinu, þá mun það gerast. Það gerist ekki á næsta ári, það gerist ekki árið 2, en það mun gerast í framtíðinni. Og það mun ekki styrkja stöðu bænda. Það mun aftur á móti veikja stöðu bænda. Og þar með byrjar frumvarpið að vinna gegn eða bíta í skottið á sjálfu sér og þeir göfugu markmiði sem flutningsmenn eru með. Og það er þess vegna sem ég held að það sé mjög mikilvægt. Það er mjög mikilvægt þegar hv. atvinnuveganefnd fær þetta frumvarp til skoðunar og umfjöllunar að það sé litið einmitt á þessa þætti. Hvað þýðir þetta í raun þegar fram líða stundir? Það er nefnilega ekki nægjanlegt að horfa bara á stöðuna eins og hún er í dag, heldur verða menn líka að reyna að meta eins og hægt er. Enginn getur spáð framtíðina, en það er hægt að leiða líkum að því hvað gerist þegar við samþykkjum ákveðin lög. Þannig að við vitum svona nokkurn veginn hvað erum að gera. Og þá er ein aðalspurningin sem það eru 2 spurningar í rauninni. Það eru bara 2 spurningar sem að hv. atvinnuveganefnd þarf að leita svara við. Hvaða áhrif hefur þetta frumvarp, verði það að lögum, á bændur, á sauðfjárbændur sérstaklega? Hvaða áhrif hefur það á búfestu í landinu? Þetta er fyrri spurningin. Síðari spurningin er, hvaða áhrif hefur þetta á íslenskan neytendur? Þessar 2 spurningar, svör við þessum 2 spurningum, verða að liggja fyrir skýrt áður en frumvarpið er samþykkt hér á þingi. Þetta eru þær ábendingar sem ég vildi setja fram, hæstv. forseti, og ég vonast til þess að hv. atvinnuveganefnd taki þessar spurningar og örugglega fjöldamargar aðrar til efnislegrar umfjöllunar
og leiði það fram hér í þingsal svör við þessum spurningum. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess að veita andsvar er hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, ég vil koma hingað upp og þakka þingmanninum hv. Óla Bjarni Gunnarssyni Kárasyni fyrir prýðisgóða ræðu. Mér fannst hann einmitt fara að kjarna málsins. Ég virði, og ég tek undir með þingmanni, ég virði hv. þingmenn sem eru flutningsmenn að þessu máli, því tilgangurinn er göfugur, að reyna að ýta undir möguleika og tækifæri bænda til þess að fá meira fyrir afurðirnar, til þess að festa sig betur í sessi í sínu annars erfiða umhverfi sem sauðfjárræktin er. Ég er sannfærð það, líkt og hv. þingmaður, að þetta er ekki leiðin til þess. Og þess vegna er það hárrétt sem þingmaður segir að við í atvinnuveganefnd við verðum að spyrja hvernig á endanum mun þetta frumvarp skila bændum hagfelldara umhverfi heldur en nú er. Hvernig ábata mun þetta frumvarp skila bændum? Og síðari spurningin snýr náttúrulega neytendum. Ég er sannfærð það, og ég get líka tekið undir með hv. þingmanni, það þarf að fara í að endurskoða margt í samkeppnislögum og fara heildstætt yfir það. En það má ekki vera gert á grunni þess að við ætlum að setja þær undanþágur sem að núna til að mynda Mjólkursamsalan hefur komið sér upp algerri einokunaraðstöðu á mjólkurmarkaði og gera það að almennri reglu. Ég held að meginreglan eigi og meginviðmið, og það er mín spurning hvort að hv. þingmaður sé ekki sammála mér í því, að meginreglan eigi að gilda allar atvinnugreinar á Íslandi. Grundvallar atvinnugreinar eins og landbúnað og aðrar atvinnugreinar, að almenn samkeppnislög gildi þær greinar eins og aðrar. Við getum síðan tekið upp stuðning og stuðningskerfi við bændur á öðrum vettvangi, og ég tel að það sé hægt að gera miklu betur í búvörusamningi. Og við í Viðreisn höfum til að mynda aldrei útilokað það að efla og auka við stuðning bænda svo lengi sem að það verið tekið upp markvissari stuðningur en heldur en nú er. Því að núverandi stuðningur festir bændur í ákveðinni gildru, sumir hverju fátæktargildu, en eykur ekki við þá möguleika til þess að geta athafnað sig í annars ágætu umhverfi. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það verður ekki deilt að þær undanþágur sem að mjólkuriðnaðurinn hefur frá samkeppnislögum, við getum haft skoðun á því hvort að þær eigi að vera eða ekki, hafa auðvitað skilað þeim árangri að það er engin atvinnugrein á Íslandi sem hefur skilað meiri framleiðni aukningu á undanförnum 10-15 árum heldur en mjólkuriðnaður, bændurnir og afurðastöðvarnar. Það verður auðvitað ekki hægt að horfa framhjá því. Það verður heldur ekki hægt að horfa framhjá því að við höfum séð nýtt fyrirtæki, Arna eða Örnu á Vestfjörðum, hasla sér völl með svo glæsilegum hætti að 40% landsmanna segjast nota vörur eða kaupa vörur frá Örnu. 40% landsmanna. Mér finnst það alveg ótrúlegur árangur, þrátt fyrir þessa yfirburðastöðu MS. Þannig að þetta eru auðvitað staðreyndir sem við þurfum að hafa í huga. Það sem ég hins vegar er að segja, við endurskoðun samkeppnislaga, að þá finnst mér rétt að setja sérstakan kafla inn í samkeppnislögin það samkeppnisumhverfi sem við teljum rétt og eðlilegt að gildi íslenska landbúnað, og það eru rök fyrir því, þó það væri ekki nema þjóðaröryggisrök, matvælaöryggisrök, að það gildi kannski ekki alveg nákvæmlega sömu hörðu samkeppnisreglurnar landbúnað líkt og á öðrum sviðum. Þetta er umræða sem við eigum að vera að taka. Þetta er nauðsynlegt að við áttum okkur á því að það eru kostir og gallar við að hafa undanþágur eins og í mjólkinni
það væri betra í mínum huga að þetta væri með skýrum hætti inn í samkeppnislögum. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Herra forseti, já, þetta fer að verða athyglisvert og þetta verður að komast alveg á hreint. Er ég að skilja hv. þingmann þannig að hann styðji núverandi fyrirkomulag undanþágu frá almennum samkeppnisreglum á mjólkurmarkaði eða ekki? Styður hann sem sagt núverandi fyrirkomulag á mjólkurmarkaði? Ég vil minna hv. þingmann á að það hefur ýmislegt verið ályktað á landsfundi Sjálfstæðisflokksins, meðal annars að því að gilda almenn samkeppnislög landbúnaðar líka hér á landi. Þannig að ég er að skynja að ætlunin er að breyta þá samkeppnisreglum þannig að það sé hægt að rökstyðja að það verði fákeppni hér á landi, ekki undir almennu reglum samkeppnisreglna almennt, ef við bara breytum samkeppnislögum. Nú fara að renna á mig tvær grímur, af því það sem ég er að fá hér á tilfinninguna og vil fá alveg skýrt svar frá hv. þingmanni. Er ég að skilja hann rétt að hann styðji það að miðað við óbreytta löggjöf, miðað við óbreytt ástand, að þá eigi Mjólkursamsalan og þessar undanþágur að halda áfram í íslensku umhverfi? Að við eigum ekki að breyta neinu þegar að þessu kemur og hvað þetta varðar. Að við heimilum það að það verði hér í rauninni eins og við erum að upplifa, þrátt fyrir að við erum að sjá öflugt fyrirtæki eins og Örnu. En það er engu að síður þannig að það er eitt fyrirtæki sem hefur einokunarstöðu á markaði. Algjöra einokunarstöðu á markaði. Og það er ekki í þágu bænda. Það er ekki í þágu neytenda. Það fyrirkomulag þurfum við að stokka upp alveg eins og við þurfum að fara í ákveðna uppstokkun varðandi fyrirkomulag sauðfjárbænda og við þurfum að gera það hagfelldara þannig að bændur sjálfir séu frjálsari frá þessu kerfi einokunar sem ég vona að hv. þingmaður sé ekki að styðja til lengri tíma. Ég vona ég fái það á hreint að hann sé sammála með því að almennar samkeppnisreglur eigi að gilda, reglur sem ýti ekki undir fákeppni. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, það að ég dragi fram þær staðreyndir sem liggja fyrir, meðal annars þá gríðarlegu framleiðinni aukningu sem hefur átt sér stað í íslensku mjólkuriðnaði, afurðastöðvum og hjá bændum, meira heldur en nokkur önnur atvinnugrein, er ekki þar með sagt að ég sé að boða það eða taka undir að mjólkuriðnaðurinn eigi að njóta einhverja þeirra stöðu sem hann er í dag. Ég bara segja og benda á hið augljósa að þegar við ræðum þessi mál þá skulum við líka átta okkur á það eru ákveðnar staðreyndir, það er ákveðin árangur sem hefur náðst og við þurfum að spyrja okkur, eru það hagsmunir bænda, eru það hagsmunir neytenda að breyta til? Ég er sannfærður að það sé svo. Ég er til dæmis sannfærður að það eigi að vinna því með markvissum hætti að skera á tengslin milli söfnunar mjólkur og afurðastöðva. Það er að segja að söfnun á mjólk eigi að vera í sjálfstæðu félagi, líklegast í eigu bændanna sjálfra, og það fyrirtæki selur síðan mjólkurafurðirnar til afurðastöðvanna. Og það geti ýtt undir það að hér verði til fleiri afurðastöðvar og það verði samkeppni á sviði afurðastöðva afurðir bænda. Það er þetta sem ég held að við ættum að fara að ræða. En það breytir ekki hinu að ég vil að íslenskur landbúnaður falli undir samkeppnislögin, en ég tek líka fram að það kunna vera rök fyrir því að í þeim lagaákvæðum séu ákveðnar reglur sem eru sértækar fyrir landbúnað en gilda ekki á öðrum sviðum í viðskiptalífinu. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson.
Herra forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni fyrir bara góða og skemmtilega ræðu. Og akkúrat þetta svona. Við ræðum held ég ekki nógu mikið landbúnað og leiðir til þess af göfga og efla landbúnaðinn. Og það komu margir áhugaverðir punktar fram í hans ræðu. Þessi þáttur varðandi það að breyta bara samkeppnislögunum. Langar að spyrja hana aðeins út í það því að ég man ekki betur heldur en þegar við vinnslu þessa frumvarps þá lögðum við af stað með það í upphafi að breyta samkeppnislögunum og okkur var nú bent á það að það gæti nú orðið þrautinni þyngri varðandi tengsl sameiginleg samkeppnislög gagnvart innan EES-samningsins og svo framvegis. Ég reikna með því að hv. þingmaður er fróðari þannan þátt heldur en ég. Það þætti mjög gott að fá svar við þessari spurningu. Hv. þingmaður kom einnig inn á sjálfu sér það sem stefnt að í þessu frumvarpi varðandi afurðastöðvar í kjötiðnaði þegar hann ræddi afurðastöðvar í mjólkuriðnaði. Hvað hefur náðst? Hvaða árangur hefur náðst þar? Vissulega hærra verð fyrir afurðirnar til bænda. Vöruframboð, vöruúrval, vöruþróun og svo framvegis hefur stóraukist. Og verð til neytenda er gott, fullyrði ég. Þeir eru að fá frábæra vöru á góðu verði. Og það er sjálfur sér hugmyndi sem býr að baki nákvæmlega sama. Við horfum bara til þess. En ég ætla ekki að slá hendina á móti því að atvinnuveganefnd rannsaki málið, fari vel yfir það og vinni það almennilega en ekki bara stingið undir stól eins og var gert hér fyrir ári síðan. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, mér líður nú bara eins og leikmann í þriðjudeildarliði að ræða við úrvalsdeildan leikmann þegar kemur að landbúnaði og eiga orðastað við hv. þingmann Þórarin Inga Pétursson. Já, undir stjórn alþjóðadómarans, forsetans sjálfs. Eitt af því sem ég hygg að menn eigi líka að velta fyrir sér er af hverju hefur þessi hagræðing og af hverju hefur staða mjólkurbænda, ef við tölum almennt, og þetta er það misjafnt, en af hverju hefur staða mjólkurbænda styrkst á undanförnum árum eða áratugum, en á sama tíma hefur staða sauðfjárbænda verið að veikjast. Af hverju hefur orðið miklu meiri og er alveg ótrúleg vöruþróun í mjólkuriðnaði en það hefur ekki náð inn í afurðastöðvar í kjöti. Af hverju, hvaða ástæður eru það? Ég hygg að það sé ekki vegna þess að ástæðan sé ekki sú að mjólkuriðnaðurinn sé undanskilinn samkeppnislögum eins og verið er að leggja til hér. Ég hygg að aðalástæðan sé fremur sú að menn tóku það skynsamlegu ákvörðun að kvótasetja framleiðslu í mjólk sem hefur ekki, því miður, eru menn að fara í hina áttina þegar það kemur að sauðfjárbúskap. Og ég held að það þurfi að líta minnst okkur til þessa. Varðandi þá skyldur eða kvaðir sem við höfum undirgengist í EES-samningnum og hvort að við getum gert einhverjar sérreglur landbúnað inn í samkeppnislög, þá er mér ekki kunnugt það að það sé eitt eða neitt í EES-samningnum sem kom í veg fyrir það að við sníðum umhverfi landbúnaðar með þeim hætti sem við teljum skynsamlegt og innleiðum þar samkeppni eins og hægt er. Vegna þess að það er það sem ég held að þjóni hagsmunum bænda og hagsmunum neytenda best. En það kann að vera að það þurfi frekari rannsókna við. Þá veitir andsvar síðar sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarin Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka svarið frá hv. þingmanni.
þriðju deildar leikmaður. Nei, ég get ekki tekið undir það. Við getum kannski frekar að tala inkasso eða eitthvað svoleiðis. En að öllu gamni slepptu þá var hér rætt aðeins áðan varðandi Örnu í Bolungarvík. Hv. þingmaður kom einnig inn á í sinni ræðu varðandi það við ættum bara að fjölga afurðastöðvum og í kjöti, ég skildi það þannig. Síðan tók hann til hliðsjónar Örnu í Bolungarvík. Til fróðleiks hér inn í umræðuna varðandi Örnu í Bolungarvík þá samningur þar á milli þess litla við hinn stóra sem í þessu tilfelli Mjólkursamsala. Það sem snýr að flutningi á hrávörunni frá bændum í afurðastöð og einnig samningur þar á milli, að ég best veit, milli Örnu og Mjólkursamsölunnar þess efnis að það hráefni sem ekki nýtist Örnu í sinni framleiðslu tekur Mjólkursamsalan til sín. Þannig að allt tal það að sá stóri sé að sparki þann litla og svo framvegis, það á ekki við rök að styðjast. Og ég hef trú á því og ég trúi því þangað til ég sé eitthvað annað sem höndfestir á hvað rök varðar, að nákvæmlega hið sama getur gengið í afurðastöðum í kjötiðnaði þegar við speglum því yfir á Mjólkursamsöluna. Nákvæmlega hið sama á að geta leitt í ljós, það er að segja að hagur bænda vænkist og hagur neytenda einnig. Þá svarar andsvari síðar sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, við eigum alveg samleið, við erum sammála markmiðin. Við erum algjörlega sammála markmiðin. Markmiðin eru í mínum huga tvíþætt og ég hygg að hv. þingmaður hafi verið þar líka. Annars vegar, við þurfum að styrkja stöðu bænda, gera þá að raunverulega sjálfstæðum atvinnurekendum, eins og ég hef oftar en einu sinni vikið hér í þessu ræðustól, vegna þess að bændur eru þetta sjálfstæðir atvinnurekendur og þeir eiga að njóta þeirra stöðu sem því fylgir og við eigum að byggja undir þá fjárhagslega, gera þeim kleift að stunda sjálfstæðan atvinnurekstur sem búrekstur í þessu tilfelli. Og síðan hitt markmiðið auðvitað að sinna þörfum neytenda, tryggja þeim hágæða vöru á eins lágu og hagstæðu verði og hægt er. Þetta eru markmiðin. Ég segi, þetta frumvarp nær ekki þessum markmiðum, hvorugu þessara markmiða. Hvorugu. Hvorki að styrkja bændur eða fjárhagsstöðu þeirra, né að huga að hagsmunum neytenda. Aðeins hef ég örugglega talað óskýrt eða gefið í skyn að ég telji að það eigi að fjölga afurðastöðvum í kjötiðnaði. Það er ekki það sem ég á við. Ég held að vísu að hvorki ég né hv. þingmaður og flutningsmenn geta komast að þeirri geta fullyrt hvað er hagkvæmasti fjöldi afurðastöðva. Ég er bara að segja versta niðurstaðan fyrir okkur öll að við hefjum þá vegferð að hér hugsanlega þróist mál með þeim hætti að hér verði í rauninni bara ein afurðastöð. Ein afurðastöð. Það er versta niðurstaða málsins. Og það er það sem ég óttast ef að frumvarp af þessu tagi nær fram að ganga. Og þess vegna þarf hv. atvinnuveganefnd að vanda mjög til verka en markmiðin eru skýr og þau erum við saman. Andsvörum lokið. Þá tekur til máls hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, þetta athyglisverð umræða og ég hlustaði með athygli á ræðu hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar hér áðan og mér fannst hún prýðisgóð. En síðan vildi svo til að hv. þingmaður fór eiginlega í andsvar og fór í andsvar við sjálfan sig.
hérna áðan. Og í sjálfu sér svona, hvað ég segja, reif niður það sem hann var búinn að vera að tala í ræðunni. Þannig að eftir svona samanlögð áhrifin af ræðunni og andsvörunum er ég ögn ruglaðri heldur en ég var áður en að hv. þingmaður hófi brjóst sína, en það er ekki honum að kenna, líklega ég. En það var tvennt sem að mér stangast á í málflutningi hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar hér áðan. Hann benti á það að frá því að mjólkurframleiðsla á Íslandi og mjólkurdreifing færðist sem mest á eina hendi, að vísu söfnunin í sérfélagi sem heitir Auðhumla, það er önnur mál. En síðan að þetta gerðist að þá hefur staða mjólkurbænda, þá er ég að tala yfir höfuð, með sjálfsagt einhverjum undantekningum, hún hefur batnað mikið. Og það hefur held ég engin maður í mín eyru lýst þessu betur, þar að segja áhrifunum af því að taka mjólkuriðnaðinn undan samkeppnislögum og ávinningin að því heldur en Ögmundur Jónasson, hv. fyrrverandi þingmaður. Hann sagði hér í ræðu, og ég held ég muni hlutföllin rétt, hann sagði með þessu spöruðust, eða hagræðingin af þessu varð 3 milljarðar á ári. 2 fyrir neytendur, 1 fyrir bændur. Hann bara orðaði þetta svona mjög einfalt upp. Og ef við gætum séð fram á eitthvað svipað í til dæmis sauðfjárafurðum, að þá held ég að við gætum vel við unnað. Og það vill nú þannig til að sá sem hér stendur er gamall sláturhúsrekandi og er því málið nokkuð skylt, og ég reyndar hef nánast alla mína ævi aldrei getað skilið fyrir nokkurn mun hvers vegna mönnum gengur svona erfiðlega að selja íslenskt lambakjöt, hvort sem er innanlands eða utanlands, vegna þess að við horfum líka á það að það er ekki einungis það að það sé erfitt fyrir okkur að flytja út, og það er ekki engu stór sauðfjárframleiðslulönd eins og til þess Nýja-Sjáland, þar hefur innanlands neyslan dregist saman 2/3 til 3/4, sem að þýðir náttúrulega aukinn þrýstingur á útflutning þaðan, aukinn samkeppni. Það er líka margt sem truflar í þessum efnum, vegna þess að það er nú einu sinni svo að afurðastöðvar sem sýsla með sauðfjárafurðir eru flestar í eigu bænda. Og samt er það þannig að afurðastöðvar virðast á stundum vera verstu óvinir bænda. Og hvers vegna segi ég það? Jú, ég segi það vegna þess að fyrir líklega 3 árum núna, þegar verð til bænda var tekið niður 30%, ef maður rétt, á einu bretti, og ég held að mörgum launamanninum á Íslandi myndi bregða við ef hann sæi allt í einu fram á það á launaseðlunum sínum fyrir septembermánuð og hann væri 30% lægri heldur en í ágúst. Ég held að mörgum myndi bregða við. En þetta er það sem bændur urðu fyrir 3 árum síðan. Og lengi vel lá ekkert fyrir hvert þessi peningar fóru. En síðan kom það í ljós, þessi 30% runnu til afurðastöðvanna. Og það er eiginlega að ég hef svona samúð með þessu frumvarpi. En það væri það nú annað hvort, því það er nú eiginlega komið úr smiðju Miðflokksmanna að meirihluta til, þannig að það væri nú í sjálfu sér slæmt að gangast ekki við því. En það gengur hins vegar nokkuð stutt, finnst mér, vegna þess að inn í frumvarpið og eða þá afleiður af því vantar til dæmis kafla uppruna, nauðsyn á upprunamerkingum. Vegna þess að ef við ætlum að steypa saman öllum afurðastöðvum í einn pott, þetta er náttúrulega auðvelt í mjólk. Við kaupum 1 lítra af mjólk og hann er svona það bil alveg eins sama hvaðan hann kemur. Það er hins vegar annað með lambakjöt, að þeir sem að kunna meta það, þeir vilja gjarnan vita hvað það er. Og það er ekki alls staðar eins. Og þess vegna á í sjálfu sér að verðlauna þá bændur sem ná góðum árangri með því að gera þeim kleift að þeirra vara, að það sé vita sem hvaðan varan er. Á sama hátt eru, ef ég man rétt, nálægt 30 mismunandi flokkanir á lambakjöti, ef ég man rétt. Ég held að séu 30. En ef að ég fer út í búð til að kaupa læri, þá get ég ekkert valið úr 30 flokkum af lambalærum, síðan svo, og mér er eiginlega skammtað
sem sagt ég get ekki valið holdfyllt feitt. Mér er bara skammtað eitt í plastumbúðum. Reyndar mikil framför frá því að kjöt var sagað niður og hent í byggingaplast og inn í frystikistu og síðan voru menn að gramsa í þessu næstu 6 mánuði eftir og þetta var orðið grátt. Það er náttúrulega ég að vona sér liðin tíð. En inn í þetta, eins og ég segi, vantar þennan kafla. Það er að segja að markaðsendinn, að hann verði tryggður og að vöruþróunin, það er svo merkilegt að það þurfti erlend fyrirtæki að koma hingað til Íslands til þess að menn lærðu að skera kótilettur þykkar. Ótrúlega satt. Það þurfti breskir slátrarar að koma til Íslands til að kenna mönnum að saga kótilettur. Það eru vandræði þegar menn eru að flytja út lambahryggi til Ameríku að menn geti ekki talið rifin rétt. Þannig að lambahryggjurinn er aldrei eins. Þetta er markaðssetning og vöruþróun sem er mjög ábótavant hjá vörustöðvum. En síðan kom fram, til dæmis í máli hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar, að það þyrfti að endurskoða samkeppnislögin. Þar erum við hjartanlega sammála, ég og hv. þingmaður Óli Björn Kárason, vegna þess að það getur heldur ekki verið eðlilegt að í smásöludreifingu, þar sem að þetta kjöt endar að miklu hluta til, eru 60% á einni hendi. 60% markaðshlutdeild á einni hendi. Og það er ekki nóg með það að það er þannig að í sjálfu sér þá virðist svo, nýlegt dæmi núna bara fyrir mánuði síðan eða svo, það virðist svo að samtökum kaupmanna sé beinlínis í nöp við bændur. Og hvað reyndu þeir að gera? Núna fyrir 6 vikum síðan eða svo, eða 4? Jú, þeir voru til í það að flytja inn 2 eða 3 ára gamla hryggi þvert yfir heiminn til þess að selja hér á einhverju dömbi. Að þeir héldu að vantaði kótilettur á Íslandi, sem var miskilíkur. En þetta helgast líka því, og þetta hef ég gagnrýnt og reyndar lagði fyrirspurn hér í fyrra, birgðahald í sauðfjárafurðum, og ég fékk ekkert svar frá hæstv. Ráðherra sjávarútvegs og landbúnaðar. Það var ekki klárt hvað var til af hvaða skrokkhluta á hverjum tíma í gegnum sölu árið. Og þá segir maður, hvernig ætla menn að reka markaðsstarfsemi ef þeir viti ekki hvað er til af hverri vöru? Hvernig í ósköpunum? Þannig að þrátt fyrir það að þetta frumvarp sé að því leyti til góðra gjalda vert, að það reyni að leita við þessari hagræðingu sem við þekkjum úr mjólkinni, að þá vantar stórlega upp á að menn svona sjái heildarmyndina, finnst mér. Vegna þess að vöruþróunin og markaðsmálin hljóta að verða það sem að ræður úrslitum. Og það er nú eitt sem ég hef fundið að bæði í ræðuriti, að markaðsmál og þau ráð sem að markaðsöfl í sauðfjársölu hafa leitað, það er að leita eftir mörkuðum sem eru jafn langt í burtu eins og þau komast, Kína, Rússland, en þeir sinna ekki heimamarkaðnum. Menn sinna ekki heimamarkaðnum hér. Og ég ætla bara að nefna eitt dæmi. Hér í þinginu í dag var svo alþjóðviti lambakjöt í matinn. Ég vænti þess að það verði aftur eftir 8 vikur. Af hverju koma ekki sölumenn bændasamtakanna hér og banka upp á mötuneyti þingsins og gera mönnum tilboðum að hér sé lambakjöt á boðstólum einu sinni í viku? Þetta er svona líka í mötuneyti Stjórnarráðs Íslands sem ég þekki þokkalega til í. Hvers vegna koma menn ekki í alvöru markaðssókn á innanlandsmarkaði? Hvers vegna þurfa menn til Kína þegar markaðurinn er galopinn hér innanlands? Og þetta er markaður sem var einu sinni 50 kíló á mann á ári, ef maður rétt. Og er núna komin niður í líklega 24, ef maður rétt. Þannig að þarna er verk að vinna.
og við þurfum ekki að fara yfir lækinn til þess að selja þetta kjöt. Við getum gert það hér heima, bara með markvissum aðgerðum. Og það er náttúrulega sérstakt afrek, eins og ég hef sagt áður. Það er sérstakt afrek að geta ekki selt lambakjöt. Ég er bara, menn eiga bara að fá mynda sér í mokkanum fyrir það að bara á forsíðunni. Þetta eru mennirnir sem geta ekki selt lambakjöt. Því þetta er þannig afurð að það ætti ekki að vera neitt einasta mál að afsetja hana með þokkalegu markaðsstarfi og góðri kynningu. Ég held sem sagt að þessi vandi sé víðtækari heldur en að þetta frumvarp getur leyst. Og nú veit ég svo sem ekki hvort að flutningsmönnum dreymdi að geta leyst öll vandamál landbúnaðarins með því að leggja þetta frumvarp fram. Ég er ekki viss um það, en það þarf töluvert miklu meira til. En framkoma þessa frumvarps er samt góð að því leyti til líka að við fáum hér umræðu sérstaklega stöðu sauðfjárbænda. Og það vill þannig til að umræða landbúnað á Íslandi og sérstaklega sauðfjárrækt, hún er yfirleitt sett fram af þvílíkri vanþekkingu og skilningsleysi og eiginlega andúð að það er eiginlega ekki hægt að taka þátt í henni. Og hverjir sitja alltaf uppi með svartapjötur í þessari umræðu? Það er ekki neytendur þó að þeir fái takmarkað vöruval. Það er ekki kaupmenn, þeir fá sitt. Afurðastöðvarnar eru búin að fá sitt með því að skera niður. Jú, það eru bændurnir. Og ég held að veri fróðlegt, og nú ætla ég að segja þetta úr þessu ræðustól því ég er búin að segja þetta svo oft við framámenn bændasamtakanna, við þá sem að stjórna markaðsmálum á sauðfjárafurðum. Af hverju birta menn ekki mynd í mokkanum af einu lambalæri og sýna bara hvernig lambalæri skiptist milli bænda, þar að segja hagurinn af því, milli bænda, afurðastöðvanna, kaupmanna og ríkissjóðs sem fær vask af sölu lambalærisins. Hvers vegna gera menn þetta ekki? Hvers vegna sýna menn ekki almenningi hvernig verðmyndun á því sem við erum að kaupa út í búð verður til? Hvers vegna ekki? Ég efast ekki að myndræn framsetning af þessu tagi myndi auka skilning og opna augu manna fyrir því hvernig virðiskeðjan í þessu efni er. Og ég held að það sé þarft fyrir okkur og ekki bara með þessa vöru. Og ég held að það væri mjög þarft fyrir okkur að við myndum vita innkaupsverð hverjar vöru, að við vitum hvernig meðalálagning er bæði á heildsölu og smásölustigi á Íslandi sem oft er á einni hendi. Að við fengjum að sjá hvernig verðmyndun er á almennri vöru á Íslandi. Þannig að ég segi aftur, þetta frumvarp er góðra gjalda vert, enda náskylt mér, en það hefði þurft að vera dýpra. Og hugsanlega getur nefndin tekið sem að þetta frumvarp fær til meðferðar, getur tekið þetta mál og svona bætt inn í þar sem vantar. Og ég myndi eiginlega treysta á það að það gerist. Vegna þess að það er alveg hárrétt sem kom hér fram í ræðu hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar áðan. Við þurfum að vita hvaða áhrif samþykkt frumvarpsins hefur annars vegar á bændur og hins vegar á neytendur. Það er alveg rétt, það er lykilspurning. En við höfum dæmið fyrir okkur. Við vitum hvað gerðist í mjólkinni og við vitum hvað gerðist þegar stjórnendur MS sáu ljósið og sáu í gegnum fingur sér við lítið fyrirtæki vestur á fjörðum sem eru að framleiða allt öðruvísi vöru heldur en þeir. Og hvað gerðist? Það náttúrulega græntu allir, neytendur, bæði framleiðslufyrirtækin, allir. Nákvæmlega það sama gerist hér í þessu hér. Og við megum heldur ekki gleyma því að það er einn hlekkur í þessari keðju líka sem ég hef ekki minnst á. Það eru ótal margar litlar kjötvinnslur á Íslandi sem er að framleiða öndvegisvöru, gera það gott og skapa betri vöru fyrir neytendur. Ég legg til að menn fari gaumgæfilega yfir þetta mál í nefndinni, vinna á því endurbætur nokkrar, en að því loknu held ég að það væri alveg hægt að samþykkja þetta frumvarp og það getur verið til góðs.
Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti. Ég vil þakka fyrir þá umræðu sem hefur verið, en áður en ég reyni að ramma umræðuna inn þá langar mér nú aðeins að eiga smá að koma upplýsingum til hv. þingmanns Þorsteins Sæmundssonar. Hann spurði svo nokkra spurninga og þá ætla ég að skella mér í jakkann sem ég var í fyrir nokkrum árum síðan þegar ég gegndi starfi formanns Landssamtakanna sauðfjárbænda. Hv. þingmanni var nú tíðrætt þessi 30% þarna á sínum tíma þegar verðið féll. Já, okkur það féll nú vísu töluvert meira en það, en já, og það vill þannig til að sá sem hér stendur einnig að hann hefur setið í stjórnum afurðastöðva. Á þessum tíma þegar þetta verðhrun verður til bænda, nú ætla ég ekki að vera að taka upp hanska, ég ætla bara að koma réttum upplýsingum á framfæri. Það voru kjarasamningar í landinu. Laun á þessum tíma á 2 ára tímabili hækkuðu 40% til þeirra sem voru að vinna í afurðastöðvum. Markaður erlendis kolféll og svo framvegis og svo framvegis. Ég varð ekki var við það, hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, að afurðastöðvarnar hefðu grætt á tá og fingri á þessum tíma. Enginn þeirra gerði það og það ætla ég að fullyrða. Varðandi upprunamerkingar, markaðssetningu og svo framvegis, þá er verið að vinna í samhliða því frumvarpi sem hæstv. Sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra er með núna, það er að segja þetta hráefnisfrumvarp. Þar er liður innan í því, einn af þessum 17 liðum í aðgerðaáætluninni, fjallar upprunamerkingar á vörunni og ég er hjartanlega sammála hv. þingmanni hvað það varðar að upprunamerkja allar vörur og það er mjög mikilvægt fyrir neytendann og gaman að því. Og við þekkjum þetta einnig hjá einni ágætri afurðastöð norður í landi sem getur upprunamerkt sína vöru hér í Fjarðarkaupi, ef ég man rétt. Þá er ég að tala um Fjallalamb á Kópaskeri sem það gerir. Varðandi markaðssetninguna á kjöti, þá get ég alveg tekið undir það að henni hefur verið, eða var sérstaklega, mjög ábótavant. En við megum heldur ekki gleyma því að henni hefur farið stórlega fram. Og þá vil ég minna á eitt gott verkefni sem heitir sem er Icelandic Lamb verkefnið, þar sem var hluti af búvörusamningi sem við gerðum hér á árunum þegar til dæmis hv. þingmaður Sigmundur Davíð Gunnlaugsson var forsætisráðherra og ég var formaður sauðfjárbænda, sem var nú bara ágætissamningur. Þar var til dæmis verkefni sem tengist Icelandic Lamb sem vann að því verkefni að bæði varðandi erlendamarkaði og einnig það að markaðssetja lambakjöt hér innan lands til erlendra ferðamanna. Og ég trúi því að það sem ég veit það að hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson er mikill áhugamaður mat, að hann hafi tekið eftir því á veitingastöðum hér í höfuðborginni að það er hægt að fá lamb mjög víða og ég minni á það að það er yfirleitt merktir veitingastaðir til dæmis með skildi Icelandic, það er skjöldur utan á veitingastöðunum þar sem skjöldur Icelandic Lamb er og þar er yfirleitt hægt að fá virkilega gott lambakjöt. En ég vil líka minna á það, við erum ekki bara að tala um dilkakjöt eða lambakjöt í þessu samhengi, í þessu frumvarpi. Við erum að ræða allt kjöt og það er allt kjöt mikilvægt þó að sjálfur framleiði töluvert af lambakjöti.
þá allt kjöt mikilvægt sem við framleiðum hér á landi vegna þess að það styður hvort annað. Afurðastöðvar í kjötiðnaði, margar hverjar eru með þríþætta starfsemi. Það dilkakjöt, svínakjöt og nautakjöt. Þetta styður hvert annað. Einnig var komið inn á hér varðandi hlutfallsskiptingu á lambalærinu. Og þá man ég til þess, hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson, að ef farið inn á heimasíðu Landssamtakanna sauðfjárbænda 2016 þá var unnin þessi hlutverkaskipting og ég man ekki betur en hún hafi verið unnin aftur og ég verð að viðurkenna það að ég man ekki tölurnar og ég skal bara biðjast afsökunar því að ég hafi ekki flett því upp hérna áðan. En það var vissilega sláandi mynd, ég get alveg sagt það. Það var verulega sláandi. En svona að lokum, ef okkur til dæmis ber gæfa til þess að endurskoða bara samkeppnislög í heild sinni, eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason kom hérna inn á, þá tel ég það líka bara mjög góða leið. En við verðum alltaf að hafa í huga, þegar við tölum íslenska landbúnað, við erum í samkeppni erlendis frá við risafyrirtæki. Og ég hef bara þá miklu trú á íslensku landbúnaði og við sjáum það algjörlega með mjólkurframleiðsluna. Hvað gerðist þar við þessa undanþágu sem var gerð bara fyrir mjólkuriðnaðinn á sínum tíma þegar var veitt þessu undanþága frá 71. grein búvörulaga. Þannig að ég horfi til þess vissulega að hið sama geti gerst, en ég mæli líka sérstaklega sterklega með því að það verði skoðað mjög vel og það verði unnið vel í þessu frumvarpi og því ekki stungið stól því að við þurfum á þessu að halda. Íslenskir matvælaframleiðendur þurfa á þessu svona lögum að halda. Það er lykilatriði. Hvað varðar vöruframboð, vöruþróun, þá vissulega hafa gerst ágætir hlutir í því, en þeir koma til með, að ég tel, með sterkari einingum í þessu, þá verður það enn öflugra. Það hefur svona aðeins, finnst mér aðeins verið í umræðinu núna upp á síðkastið þess efnis hjá okkur að svona var svona á tímabili hérna í umræðinu var eins og það að landbúnaðurinn væri varla undir samkeppnislögum. Og þá voru menn að horfa til mjólkuriðnaðarins, en við værum væntanlega ekki að koma að leggja þetta frumvarp fram öðruvísi til þess að á undanþáguna. Menn hafa aðeins komið inn á það að það var ekki nógu mikil dýpt í frumvarpinu og þess háttar, en ég vil líka segja það að sá texti sem í frumvarpinu að hann hljóðar eiginlega næstum því bara eins og í frumvarpinu sem fjallar mjólkurframleiðslu. Og það enginn að fjalla það hér og að það verði hér bara ein afurðastöð í landinu og annað, og ekki ætla ég að skorast undan því frekar en aðrir að gera kröfur til þeirra sem fá undanþágur eða hvort við breytum samkeppnislögum eða hvað sem það Auðvitað gerum við skýlausa kröfu til þess að menn spila eftir þeim leikreglum sem settar eru hverju sinni. Og það snýst nákvæmlega saman það hvort það séu Samkeppnisstofnun eða afurðastöðvar í kjötinu eða mjólkurinnar. Í þessu húsi hér setja menn lögin og við ætlum líka þá til þess að menn fari eftir þeim leikreglum sem settar eru. Alveg sama hvað það Og ef okkur líst ekki á það að það verði til dæmis hér ein afurðastöð og við viljum hafa frekar 2 eða hvað sem það eða 3, 4 eða 5,
En við erum líka að tala um það að þær geti bara haft með sér samstarf. Það er ekki skylda að þær sameinist. Það er enginn að tala um það. Þannig að nú gengur þetta frumvarp vonandi, virðulegi forseti, til hv. atvinnuveganefndar þar sem að hún vonandi leggur góða vinnu í frumvarpið, bætir það. Ég trúi því að atvinnuveganefnd bæti frumvarpið og ég heyri ekki annað en á þeirri umræðu sem að hefur hér verið í dag en það að menn eru allir að horfa á sama markmið. Þetta bara snýst leiðirnar sem við viljum komast til þess að komast í mark. Og það er ekkert heilagt í því. Þó að við leggjum hér fram eitthvað frumvarp þess efnis, jú, við erum með ákveðið markmið með því, við teljum að þetta sé leiðin, en ef einhverjir aðrir koma með betri leiðir og við náum sömu niðurstöðu, þá bara fagna ég því. En virðulegi forseti, ég bara þakka fyrir þessu umræðu og vona að hún komi hér fljótt aftur inn í þingsal og við höldum áfram að ræða þetta þarfa á góða mál. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórarni Péturssyni kærlega fyrir þessa ræðu og ég þakka honum fyrir það að fylla inn í þær eyður sem var að finna í mínum málflutningi. Að ræða við þingmanninn áðan því að það var Óli Björn Kárason, hv. þingmaður, talað að ræða við hann væri svona eins og að ræða fótbolta við alþjóðadómara. En mér finnst þetta nú meira eins og að boxa við Muhammad Ali með hægri hendina bundna fyrir aftan bak. En það er annars og allt í lagi með það. Og ég þakka bara eins og ég sé aftur fyrir það að það var fyllt hér inn í það sem að upp á vantaði í mínum málflutningi. En það er eitt sem að verst fyrir mér og hefur kannski valdið því að ég er svolítið tortrygginn á þetta frumvarp. Að nú vitna ég aftur í 30% lækkunar sem var fyrir 3 árum og ofan á 10% þar áður. Og það sem gerist þá þarna fyrir 3 árum er það að bændur skera niður eða setja minna á. Nema hvort ekki sé. Og hvað gerist þá? Jú, við fáum svona orðróm, minnstakosti vöruskort 2 árum seinna. Vegna þess að framleiða lambakjöt er ekki eins og að prjóna sokk, maður gerir þetta ekki á einu kvöldi. Þannig að það er kannski það sem ég gagnrýni að þegar að 30% niðurskurðurinn varð í verði til bænda, þá var það gert á grunni þess að hér væri eitthvað ægilegt kjötsel. Það er allavega svo ástæða sem var gefin upp í fjölmiðlum. Ekki það að afurðastöðvarnar væri blankar, heldur það að það væri hér alveg ofboðslegt fjall af kjöti sem virtist svo vera smotterí þegar allt kom til alls, enda hefur það komið í ljós núna síðan. Og þá segi ég aftur, menn vissu ekki í hvaða skrokklutum þessar byggðir voru. Voru þetta slök, svið og lifur? Það getur bara vel verið. Og út af þetta voru bændur lækkaðir með 30%. Það er þetta sem ég vil kannski fá smá viðbrögð við frá hv. þingmanni, að svona lagað við séum ekki að byggja ákvarðanir á svona aðstæðum. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir spurninguna. Vissulega var á þessum tíma voru birgðir umfram eðlilega birgðastöðu á þeim tíma. Birgðir eru ekki mældar í lungum og lifur eða innmat eða sviðahausum. Birgðirnar miðast við lambskrokk og það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni að það væri svo sem ekki vitað hvort það væri lægri hryggir eða hvað sem var. En birgðirnar voru vissulega of miklar á þessum tíma og ég fór ágætlega yfir það áðan, tel ég, ástæðuna fyrir því þessari verðlækkun sem varð á þessum tíma. Það voru margir þættir sem komu inn þar inn. En varðandi stöðuna sem uppi er í dag, varðandi þá fækkun sem hefur orðið, varðandi þá umfjöllun sem var núna,
síðastliðið sumar varðandi lambahryggjuna og þess háttar, þá má heldur ekki gleyma því að það var farið í aðgerðir á vegum bænda og ríkisins þar sem endurskoðun á búvörusamningum var flýtt til þess að takast á við þennan birgðavanda sem var. En það sem gerðist var það að bændur náðu að regúlera framleiðsluna á alveg ótrúlega skömmum tíma. Og því miður þá staðan þannig núna að ég óttast það verulega að það hafi orðið of mikil fækkun á sauðfé í landinu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Já, herra forseti, ég ætla að taka aftur áhættuna því að vera sammála í andsvari. Það er alveg hárrétt hjá hv. þingmanni og ég tek undir það með honum, að bændur eiga aðdáunarskilið fyrir það að hafa breytt framleiðslunni eins og þau gerðu á þessum stutta tíma. Það er alveg rétt. En ég segi aftur, af því að nú erum við orðin knappir og það tekur 2 ár að leiðrétta það, cirka, að þá segi ég aftur, það krefst þess að svona aðgerðir sem gripið er til, þær verða að vera reistar á þokkalegum grunni. Og þá segi ég aftur, það er alltaf sami aðilinn sem situr upp með svartapéturinn í þessu máli, það eru bændur. Vegna þess að á hverjum tíma geta komið upp þær aðstæður, eins og hér í sumar, meðal annars meira segja misskilningi byggðar, að menn ætluðu að fara að hella hér inn eldgólnu kjöti inn á markaði í gjörsamlegri algjörum óþarfa. Þannig að það er þetta sem við þurfum að koma í veg fyrir og það er þetta sem ég hræðist svolítið við það og ég er alveg sammála þingmannunum það, auðvitað er það náttúrulega æskilegra að það séu 3, 4, 5 stöðvar sem séu í sambandi heldur en ein stór. Ég er algjörlega sammála því. En það breytir ekki því að menn þurfa að vanda sig bara miklu meira heldur en þeir hafa gert. Og ef þetta frumvarp er skref í því að menn vandi sig meira heldur en þeir hafa gert, þá er það náttúrulega bara alveg ótrúlega gott og ég gleðst yfir því. En það er eitt hins vegar sem að mér fannst kannski vanta inn í ansvar þingmannsins og ég spyr hann því að akkúrat á þessum tíma þegar þessi 30% niðurskurður í verði til bænda verður, þá var ekki farið út í neitt einasta markaðsátak hér innanlands. Til dæmis í skrokklutum sem ganga síður út. Og maður spyr sig bara hvers vegna í ósköpunum ekki. Ég er alveg viss um það að menn hefðu leiðrétt þetta mál miklu fyrr, á miklu farsællegri hátt, ef menn hefðu gripið til einhverja slíkra ráða. Það þarf greinilega einhver vakning að verða. Og þá svarar andsvari síðara sinni hv. 4. þingmaður Norðausturkjördæmis, Þórarinn Ingi Pétursson. Virðulegi forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorsteini Sæmundssyni fyrir spurningarnar. Ég ætla að byrja á því að koma með eina leiðréttingu í upphafi. Það er ekki rétt að það var ekki farið í markaðsátak hér innanlands þegar þetta gerist. Ég fór yfir það áðan varðandi Icelandic Lamb og það allt saman varðandi erlendu ferðamennina. Það var hluti af því verkefni til dæmis sem farið var í. Auk þess var farið í verkefni erlendis sem við getum heimfært yfir á Þýskaland sem kallað Víkingir, sem var nú til dæmis í umræðu varðandi þegar hestamót eða heimsmeistaramót hestamanna var núna. Við byrjuðum á því þá líka. En hv. þingmaður þekkir jafnvel og ég að markaðsátak og vinna við markaðssetningu, hún er langhlaup, hún gerist ekki 1 fyrir 10. Varðandi svona spekúlasjónir innanlandsframleiðslu og það magn sem til í landinu, erum við komin of neðarlega? Það má vel vera. En ef þetta frumvarp nær fram að ganga, þá óttast ég ekki það að við verðum hér einhverju skortsölu á innanlandsmarkaði vegna þess að þá verður hér heilbrigð birgðastýring á markaði.
En það sem getur gerst ef við höfum ekki heilbrigða birgðastýringu og heilbrigt samstarf milli sláturleyfishafa, þá getur gerst það nákvæmlega sama. Segjum sem svo að það opnist mjög vel borgandi markaður, bara 1, 2 og bingo út í löndum. Hvað gerist þá? Það er að selja allt lambakjöt í einum grænum og við verðum lambakjötslaus hér á landi strax. Þá hafa ekki fleiri hvart sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Af dagskrá þessa þingfundar tekið 10. dagskrármálið, sem breytir því þó ekki að næst tekið fyrir 9. dagskrármálið. Einföldun regluverks, þingsályktunartillaga, 5. mál, þingskjal 5, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðausturkjördæmis, Sigmundur Davíð Gunnlaugsson. Herra forseti, ég mæli hér fyrir afskaplega jákvæðu og mikilvægu máli sem á sér alllanga sögu, en það tillaga til þingsályktunar einföldun regluverks. Mál sem að mun hafa verða samþykkt og innleitt í samræmi við það, mun hafa alveg gríðarlega mikil og jákvæð áhrif á byggðamál, til dæmis á atvinnumál, hvort sem það landbúnaður, iðnaður, ferðaþjónusta, sjávarútvegur eða annað, á lífskjör fólks í landinu og lífsgæði þess almennt, á verðmætasköpun á Íslandi, á tekjur og rekstur ríkisins, á samkeppnishæfni Íslands gagnvart öðrum löndum, meira að segja á húsnæðismál, heilbrigðismál og þannig mætti lengi telja. Þetta mál sem getur haft mjög umfangsmikil og jákvæð áhrif á flestum sviðum samfélagsins. Þetta aðkallandi mál, eins og ég mun rekja hér á eftir. Tillagan flutt af öllum þingmönnum hv. Miðflokksins og tillagan sjálf hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela forsætisráðherra að hafa forgöngu að ríkisstjórnin geri tímasetta aðgerðaáætlun einföldun regluverks. Við vinnuna verði miðað við að uppfylla að minnsta kosti markmið stöðuskýrslu ráðgjafarnefndar opinberar eftirlitsreglur einföldun gildandi regluverks frá því september 2014 og sértækar jafnt sem almennar aðgerðir útlistaðar og tímasettar. Forsætisráðherra kynni Alþingi aðgerðaáætlunina á vorþingi 2020. Og eins og þarna nefnt, þá byggir þetta á heilmikilli vinnu sem var búin að fara fram, undirbúningsvinnu við það að ná þessu mikilvæga markmiði einföldun regluverks, ekki hvað síst þessari skýrslu hérna sem við gáfum út í forsætisráðuneytinu í september 2014 og lagt til að verði höfð til hliðsjónar, svoleiðis að vinnan þessi góða vinna sem farið var í á sínum tíma nýtist og menn svo bæti við eftir þörfum. En þá greinargerðin. Hún hljómar svo: Herra forseti, umræðan óþarflega flókið og íþyngjandi regluverk og þörfina á einföldun þess ekki ný af nálinni. Heldur hefur vandinn lengi verið ljós. Sem dæmi má nefna að 30. mars 1999, fyrir 20 árum, tóku gildi lög opinberar eftirlitsreglur, nr. 27/1999, en í upphafsorðum greinargerðar frumvarpsins sem varð að þeim lögum sagði: Undanfarin ár hefur komið í ljós að ofvöxtur víða hlaupinn í reglugerðir og eftirlitsumfang opinberra aðila í iðnvæddum ríkjum. Regluverk eru sums staðar orðin svo flókin og viðamikil að fyrirtæki og einstaklingar eiga erfitt með að fylgjast með réttarstöðu sinni. Jafnframt hafa strangar hömlur af ýmsu tagi leitt til hægari nýsköpunar og atvinnustarfsemi
og þannig haft neikvæð áhrif á hagvöxt og lífskjör. Þetta var fyrir 20 árum síðan, herra forseti. Og á þeim 20 árum hefur ástandið ekki batnað, eða svo ég held áfram með greinargerðina. Þrátt fyrir markmið laganna að sporna við þeirri þróun sem þarna lýst, verður ekki það villst að reglubyrði atvinnulífsins og flækjustig regluverksins í heild hefur margfaldast frá setningu þeirra fyrir 2 áratugum. Talsverður hluti þeirra auknu reglubyrði kominn til vegna aðildar Íslands að samningnum Evrópska efnahagssvæðið og reglna sem leiða af þátttöku landsins í innri markaði Evrópusambandsins. Því verður hins vegar ekki einu kennt og má nefna að hagsmunaaðilar á vinnumarkaði hafa á undanförnum árum verið iðnir við að benda á að stjórnvöld innleiði EES-gerðir með meira íþyngjandi hætti fyrir almenning og atvinnulíf í landinu en nauðsynlegt er. Stjórnvöld nýti ekki það svigrúm sem bjóðist til að létta reglubyrði, heldur hneigist þvert á móti til að bæta við sér íslenskum reglum sem íþyngja atvinnulífinu og veiki samkeppnisstöðu þess á alþjóðamarkaði. Og þetta ekki aðeins atvinnulífið sem þarf að fást við þetta, því að allt þetta mikla regluverk og eftirlit hefur auðvitað áhrif á líf hvers manns í þessu landi. Næst segir í greinargerð undir fyrirsögninni Stefna stjórnvalda. Í stefnuyfirlýsingu ríkisstjórnar Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks frá 22. maí 2013 var að finna sérstaka áherslu á einföldun regluverks og tekið fram að sérstakt markmið væri að engar nýjar íþyngjandi reglur yrðu innleiddar fyrir atvinnulífið án þess að leið féllu brott jafn veigamiklar kvaðir. Þannig myndu heildaráhrif regluverksins þróast í rétta átt og í september 2014 gaf forsætisráðuneytið út handbók einföldun regluverks. Ég með eintak hér, herra forseti, ef einhver vill kynna sér þetta, en það liggur semst fyrir handbók sem við gáfum út þannig strax 2014 einföldun regluverks sem að vonir stóðu til að stjórnsýslan og stofnanir ríkisins myndi nýta sér. Þessi handbók var hluti af aðgerðaáætlun þáverandi ríkisstjórnar málefnið og var ætlað að leiðbeina stjórnvöldum við skipulega einföldun á sínu sviði. Í sama mánuði kom út stöðuskýrsla ráðgjafarnefndar opinberar eftirlitsreglur sem lagt til að höfð verði til hliðsjónar við mótun áætlunar samkvæmt þessari tillögu, eins og ég gat áðan. Undanfarin ár virðist hafa dregið úr áherslu stjórnvalda á einföldun regluverks. Þannig var í stjórnarsáttmála síðustu ríkisstjórnar ekki minnst á málefnið. Í stjórnarsáttmála sitjandi ríkisstjórnar segir að átak verði gert í einföldun regluverks í þágu atvinnulífs og almennings án þess þó að nánar sé útskýrt hvað í því felist. Í þingmálaskrá ríkisstjórnarinnar fyrir 150. löggjafarþing sem telur ríflega 160 lagafrumvörp og 30 þingsályktunartillögur að auki að finna 3 frumvörp sem sérstaklega ætlað að einfalda regluverk. 2 á sviði landbúnaðar og sjávarútvegsráðherra og 1 á sviði ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra. Í lýsingu á síðast talda frumvarpinu kemur fram að það sé fyrsti áfangi í aðgerðaáætlun einföldun regluverks á málefnasviði ráðherrans. Þessi viðleitni að sjálfsögðu mjög af hinu góða og skili hún árangri í þá átt sem lagt upp með í þessari tillögu, hvetja flutningsmenn til þess að aðgerðaáætlun ferðamála, iðnaðar og nýsköpunarráðherra verði öðrum ráðherrum hvatning á sínum málefnasviðum. Svo segir undir fyrirsögninni stöðuskýrsla ráðgjafarnefndarinnar, skýrslan sem lögð til grundvallar og ég nefndi áðan. Líkt og fram hefur komið leggja flutningsmenn til að við gerð aðgerðaáætlunar einföldun regluverks verði tekið mið af skýrslum einföldun gildandi regluverks sem ráðgjafarnefnd opinberar eftirlitsreglur skilað af sér og forsætisráðuneytið birti í september 2014. Í 5. kafla skýrslunnar fjallað mismunandi aðferðir til að ná fram einföldun og í undirkafla 5.5
er gerð grein fyrir svokallaðri jafnvægisreglu. Vísi að slíkri reglu var að finna í áðurnefndum stjórnarsáttmála frá 2013 þar sem kveðið var á að ekki skyldi bæta við nýrri íþyngjandi reglu án þess að önnur jafn veigamikil fjalli brott. Í skýrslu ráðgjafarnefndarinnar er gerð grein fyrir hertri kröfu að þessu leyti sem ríkisstjórn Breta hafði þá nýverið markað og gerir ráð fyrir að til þess að ein íþyngjandi regla fái brautargengi þurfi 2 sambærilegar að falla brott. Flutningsmenn þessarar tillögu telja nauðsynlegt að jafnvægisregla verði innleidd með skýrum hætti og höfða leiðarljósi við reglusetningu stjórnvalda. Þá telja flutningsmenn skynsamlegt að krafa verði gerð að 2 íþyngjandi reglur á tilteknu málefnasviði falli brott við innleiðingu einnar nýrrar á því sviði, að minnsta kosti tímabundið og árangurinn af slíkri kröfu svo metin. Rétt er að innleiðingar EES-gerða verði undanþegnar þessari reglu að því marki sem innleiðing felur ekki í sér í þyngri kvaðir en nauðsynlegt er. Það er að segja, ég ætla að undirstrika þetta síðasta, að undanþágan eigi við þegar innleiðing felur ekki í sér þyngri kvaðir en nauðsynlegt er. Og svo loks er hér fjallað mikilvægi tímasettrar aðgerðaáætlunar. Í þágu framangreindra markmiða einföldun regluverks til að auka skilvirkni og samkeppnishæfni íslensks atvinnulífs er í tillögugrein kveðið á að gerð verði tímasett aðgerðaáætlun. Nauðsynlegt er að útlistaðar verði sértækar aðgerðir, svo sem brottfall tiltekinna reglna eða einföldun á borð við þá að taka upp tilkynningarskyldu í stað leyfisskyldu fyrir ákveðna starfsemi og þær tímasettar. Aðeins þetta, herra forseti, tilkynningarskyldu í stað leyfisskyldu, þetta er eitt af því sem fjallað er í þessum handbókum eða skýrslum sem ég nefndi hér áðan og snýr að því að einfalda fólki að gera eitthvað nýtt, stofna fyrirtæki, hefja verðmætasköpun, þannig að á ákveðnum sviðum nægi einfaldlega að tilkynna að menn séu farnir af stað í stað þess að sækja leyfi fyrir öllum mögulegu frá ríkinu. Samhliða sértækum aðgerðum er nauðsynlegt að kveða á almennar aðgerðir á borð við upptöku jafnvægisreglu líkt og framan greinir. Flutningsmenn leggja til að forsætisráðherra hafi forgöngu að gerð áætlunarinnar fyrir hönd ríkisstjórnarinnar og kynni Alþingi áætlunina á komandi vorþingi. Þetta, eins og ég nefndi strax í upphafi, er mál sem yrði því fylgt vel eftir. Gæti átt gríðarlega mikil og jákvæð áhrif, ekki aðeins fyrir atvinnulífið heldur fyrir samfélagið allt. Og hafi þetta verið orðið aðkallandi fyrir 20 árum síðan, eins og ég rakti hér, þá er það svo sannarlega núna. Og full ástæða til þess að nýta þá góðu vinnu sem farin var af stað og þann undirbúning sem liggur fyrir til þess að hægt sé að ráðast í þetta eins fljótt og verða má og þar af leiðandi ekki seinna en á vorþingi 2020 eins og ég nefndi hér áðan. Á ferðum mínum landið í sumar skoðaði ég mörg fyrirtæki og hitti margt fólk. Og í langflestum tilvikum höfðu menn orð á því, hvort sem þeir voru að reka fyrirtæki eða bara reyna að lifa sínu lífi, höfðu menn orð á því hvað kerfið báknið væri orðið íþyngjandi á Íslandi og gerði mönnum erfitt fyrir á öllum mögulegum sviðum. Og þetta var til að mynda nefnt allt land að þeir sem vildu láta til sín taka, vildu byggja eitthvað upp í sínu byggðarlagi, vildu búa til störf fyrir aðra, skapa ný verðmæti, sem er auðvitað það mikilvægasta í byggðamálum að menn hafi tækifæri til slíks allt land. Allt þetta fólk mætti hindrunum. Svoleiðis að stjórnkerfið, ríkið, í huga þessa fólks var miklu meira að leggja steina í götu þessara þörfu og mikilvægu verkefna en að ryðja þeim leið. Þessu þarf að breyta, snúa þessu við, svoleiðis að ríkið upplifi það að það sé í þjónustuhlutverki við almenning í landinu en ekki öfugt. Takist okkur það, þá munum við leysa úr læðingi
mikla verðmætasköpun og gera lífið auk þess einfaldara og skemmtilegra fyrir allan almenning í þessu landi. Ég ætla bara að nefna eitt dæmi af tilteknu fyrirtæki. Það var lyfjaframleiðandi í bæ á Norðurlandi sem sagði okkur frá því að ef til að mynda frumvarp heilbrigðisráðherra ný lyfjalög, sem til allra hamingju kláraðist ekki á síðasta þingi, ef það yrði samþykkt óbreytt þá gæti þetta fyrirtæki hætt starfsemi þar með. Þannig því miður þetta bara eitt dæmi af mörgum að stjórnvöld, því miður kannski ekki hvað síst þessi ríkisstjórn, sé stöðugt að stækka kerfið og gera lífið erfiðara, flóknara og dýrara fyrir allan almenning. Að lokinni þessari umræðu legg ég til að þessi tillaga gangi til efnahags- og viðskiptanefndar Alþingis. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Herra forseti, þakka hv. frummælanda Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni fyrir hans ræðu hér. Ég fagna þessari þingsályktunartillögu og ég hlakka til þess verkefni sem verður nú sameiginlegt ásamt öðrum félögum okkar í hv. efnahags- og viðskiptanefnd að takast á við að fjalla um tillöguna. Það er auðvitað þannig og það vitum við og hefur legið fyrir að hvergi í ríkjum OECD, hvergi, er reglubyrði að minnsta kosti þjónustugreina þyngri en á Íslandi. Þetta var minnsta kosti niðurstaða OECD sem var kynnt hér fyrr á þessu ári á fundi sem ráðgjafarnefnd opinbera eftirlitsreglur hélt í apríl, ef ég man rétt, mars-apríl. Og það er því miður ekkert sem bendir til þess að reglubyrðin sé hlutfallslega einfaldari, skulum við segja, í öðrum atvinnugreinum. Þannig að það er eiginlega kannski hægt að fullyrða með nokkurri vissu að almennt sé staðan hér á Íslandi að reglubyrði atvinnulífsins sé þyngri heldur en í öðrum OECD-ríkjum. Og þá er spurningin, skiptir þetta einhverju máli? Þurfum við að hafa einhverjar raunverulega áhyggjur af þessari staðreynd? Já, alveg örugglega, vegna þess að regluverkið, það er að segja umgjörðin sem við búum íslensk fyrirtæki, er auðvitað spurning samkeppnishæfni fyrirtækjanna. Samkeppnishæfni gagnvart svona helstu samkeppnislöndum, bæði á útflutningsmarkaði en líka hér á innanlandsmarkaði. Þar má til dæmis nefna landbúnaðinn, en það má líka nefna fleiri atvinnugreinar, ekki bara þjónustugreinar. Þannig að með því að setja íþyngjandi reglur og þyngri skattbyrðar líka, við skulum ekki gleyma þeim, þess að allt spilar þetta nú hugsanlega saman, að minnsta kosti umfram það sem almennt gerist í öðrum ríkjum sem við berum okkur saman við, að þá er auðvitað aukin hætta á því að íslensk fyrirtæki og íslenskt launafólk verði hreinlega bara undir. Þannig að þetta er ekki bara spurning samkeppnishæfni íslensks atvinnulífs, þetta er spurningin lífskjör almennt. Og þess vegna skiptir máli að við tökum tillögu eins og þessa sem hér liggur fyrir alvarlega og fjöllum hana, ekki hálfkæringi, heldur af þeim alvarleika sem nauðsynlegt er. Hið gleðilega, hins vegar, það er ekki allt svart, er auðvitað að þessi vinna er að hluta til hafin. Mætti ganga betur undan, en það er þó þannig að menn eru byrjaðir, þessi vegferð er hafin,
Og bara á síðasta ári tók hæstv. sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sig til og felldi úr gildi 10 reglugerðir á sviði landbúnaðarmála, henti þeim bara út í hafsauga og það hefur ekkert gerst. Annað heldur en að það var aðeins léttara, aðeins einfaldara líf íslenskra bænda. Og við sjáum líka í þeirri þingmálaskrá sem liggur fyrir, þingmálaskrá ráðherra, að það stefnt að því í samræmi við stjórnarsáttmála að ganga hér svona sæmilega rösklega til verka. Ferðamála-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hæstvirtur hefur boðað það í október verði lagt fram frumvarp breytingar á samkeppnislögum sem skipta auðvitað máli. Við megum ekki gleyma því að samkeppnislögin eru líka, þau eru nú ekki alveg einföld og eru á margan hátt gölluð og eru líka umgjörð atvinnulífið sem við þurfum að huga að. Þar hef ég ákveðnar skoðanir það hvernig samkeppnislögin eiga að vera úr garði gerð. Og við sjáum til og ég hlakka til einmitt að fá að takast á við þetta frumvarp sem að hæstv. Ferða-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra hefur boðað, sem boðar einnig frumvarp í október, frumvarp breytingu á ýmsum lögum varðar leyfisveitingar. Það einföldun regluverks. Þar sem lagðar verða til breytingar á ýmsum lögum sem snúa að einföldun regluverks og leyfisveitinga, meðal annars afnám iðnaðarleyfis, verslunarleyfis, brottfall úreltra laga og svo framvegis. Þannig að hér hæstv. Ráðherra að stíga rétt skref í rétta átt að einfalda lífið og hið sama á við sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra sem í október mun leggja fram frumvarp breytingu á ýmsum lögum opinbert eftirlit og mun meðal annars fela í sér að einfalda regluverk sem gildir matvælakeðjuna eins og þar segir, auk þess sem breytingum ætlað að stuðla að samræmdara og skilvirkara eftirlitskerfi fyrir matvælakeðjuna í heild sinni. Þá með frumvarpinu einnig lagt til að Framleiðnisjóður landbúnaðarins og AFS, rannsóknarsjóður í sjávarútvegi, verði sameinaður og viðtaki nýr sjóður á breiðari grunni sem heitir Matvælasjóður. Og það einnig boðað að það verði frumvarp hér í febrúar á komandi ári, frumvarp til laga breytingar á ýmsum lögum á sviði sjávarútvegs og landbúnaðar, þar sem kveðið á og gert átak einfaldara regluverk í þágu atvinnulífsins og almennings og lögð áhersla á skilvirka og réttláta stjórnsýslu. Frumvarpið mun fela í sér breytingar sem miða að því að einfalda regluverk og nema úr gildi lög á sviði sjávarútvegs og landbúnaðar sem eru úrelt. Þannig að hér verið að boða ákveðin skref og akkúrat falla vel að þeirri þingsályktun sem að hér liggur fyrir og fjármála- og efnahagsráðherra hefur boðað að í janúar leggi hann frumvarp sem felur í sér brottfall hátt í 40 lagabálka á verksviði ráðuneytisins. 40 lagabálka. Að ræða löggjöf sem ekki á lengur við sökum breyttra aðstæðna eða sökum þess að ráðstafanir sem lögin kváðu við, kváðu á garð liðnar. Allt þetta til að einfalda lífið, allt þetta að gera þetta svona einfaldara. Nægilega gert? Nei. Þess vegna skiptir þessi tillaga máli. Þess vegna skiptir það máli að við séum stöðugt vakandi og ræðum það hvort að við erum hér í hvert einasta skipti sem að við ræðum hér lagasetningu. Ég tala ekki veitum síðan reglugerðarheimildir, að vinna í þágu annars vegar almennings og hins vegar atvinnulífsins. Hæstvirtur forseti, ég fagna þess vegna þessari tillögu og ég mun leggja mig fram eins og mér unnt að efla þá umræðu í efnahags- og viðskiptanefnd og síðar þegar að efnahags- og viðskiptanefnd hefur lokið að hér verði kannski aðeins líflegri og öflugri umræður og aðeins fleiri þingmenn í salnum vegna þess að hér ekkert neitt léttvægt mál að ræða. Þegar kemur að regluverki atvinnulífsins þá eru hér alvöru mál
alveg með sama hætti og skattar og gjöld eru, þó að sumir þingmenn hér gangi það eins og það sé eitthvað hlaðborð að ræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstvirtur og svo mjög virðulegur forseti. Ég hef komin hér í ræðu vegna þess að ef ég hefði farið í andsvar hér áðan hefði verið rekinn burtu. En hins vegar er nauðsyn að minnast aðeins á þetta mál sem er mjög gagnmerkt og þarft. Og það er nú einu sinni þannig, og þetta hefur komið fram hjá tveimur ágætu ræðumönnum hér á undan mér, að þegar að svo er komið að Ísland er farið að skera sig úr í OECD-ríkjunum fyrir reglugerðarfargan, að þá er full þörf á því að gera áætlun eins og hér er gert ráð fyrir. En það var kannski eitt sem að mér fannst að kæmi ekki fram í ræðum, það er að segja hvorugs þingmannsins hér áðan, að það er það að umsjón með þeim reglugerðum og lögum og reglum sem við höfum hér á Íslandi, hún krefur mikils mannafla. Og það er þekkt að eftirlitsiðnaðurinn sem við köllum svo hér á Íslandi, það er að segja eftirlitsstofnanir hafa bólnað út mjög og væri fulltrú á því að fá fram merkar tölur það hvernig sú þróun hefur verið. Og síðan er það sem líka hefur komið fram, og það hefur komið fram mjög vel hjá nýráðnum eða nýskipuðum ríkisendurskoðanda sem var áður ríkisskattstjóri, að það er það að opinberir aðilar á Íslandi eru ekki á nægjanlegan hátt að nýta sem sagt netið til þess að eiga samskipti við aðila, hvort sem við erum að ræða einstaklinga og eða fyrirtæki. En þar í því efni eru mikil tækifæri. Það er að segja til þess að einfalda lífið, bæði þeim sem eru þiggjendur eða þolendur þeirrar þjónustu sem er verið að ræða og eða reglugerða, svo og þeim sem að vinna við þetta. Og það er nú kannski ein upphrópun sem ég saknaði úr ræðu hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar hér áðan, að það var herkallið báknið burt. Ég saknaði þess að heyra það ekki í annars ágætri ræðu hans, en auðvitað er það kannski það sem við erum að ræða hér einnig. Það er að segja að einfalda hér stofnanastrúktúr leið og við erum að einfalda regluverk sem að almenning og atvinnulíf gilda. Þannig að ég er mjög stoltur af því að vera meðflutningsmaður á þessari tillögu og vona það að hún fái mjög gaumgæfilega athugun í væntanlega efnahags- og viðskiptanefnd og ég náttúrulega vænti þess að hv. formaður þeirrar nefndar taki þetta mál með föstum tökum. Og það er nú einmitt komið fram núna á fyrstu dögum þessa þings að meðal annars á samráðsfundum með forsætisráðherra að fyrir þessu þingi núna þegar liggja 300 þingmál frá þingmönnum. Það er hins vegar ekki til nein svona statistík það hversu mörg mál, til dæmis undanfarin þing, frá þingmönnum, hvort sem eru í stjórn eða stjórnarandstöðu, hafa ratað alla leið í gegnum þingið. Og ég held að það væri líka þarft fyrir okkur að vita það, og þess vegna leggjum nú svo ríka áherslu á það að þetta mál verði tekið mjög föstum tökum, því að það á sannarlega skilið að fara hér alla leið í gegnum þingið, en sofna ekki nefndi það dag ekki uppi einhvers staðar á leiðinni. Þannig að það er alveg ljóst að við stöndum frammi fyrir því að það er mjög flókið til dæmis að stofna fyrirtæki, og í sumum greinum er það þannig að menn þurfa kannski að verða sér út tug eða tugi mismunandi umsagna og leyfa áður en að þið geta farið af stað með fyrirtæki, og auðvitað er þetta hamlandi og rándýrt. Og eins og fram hefur komið hér undanfarandi að þá í ræðum þingmanna að þá skerðir þetta samkeppnisstöðu íslenskra fyrirtækja. Það gerir það.
Þannig að þetta þurfum við að gaumgæfa nú því að við erum náttúrulega í vaxandi samkeppni, þar að segja Ísland sjálft er í vaxandi samkeppni við lönd í kringum okkur. Bæði hvað varðar mannafla, hvað varðar störf sem eru sem gefa vel af sér. Og við þurfum náttúrulega að kappkosta það að við séum ekki sjálf að búa til girðingar eða hindranir fyrir atvinnulíf og einstaklinga sem að séu það hamlandi og það miklu meira íþyngjandi heldur en í nágrannalöndunum að við séum að bregða fæti fyrir einstaklinga og fyrirtæki sem að vilja hasla sér völl og hefja hér starfsemi og starfa hér áfram. Þannig að þessi tillaga er náttúrulega mjög tímabær og eins og fram kom í ræðu framsögumanns að þá voru uppi fyrir 20 árum hugmyndir í þessa veru sem ekki hafa orðið að neinu ennþá. Og þó ég fagni því sem kom fram í ræðu hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar hér áðan það að ráðherrar séu með í undirbúningi lagabálka sem eiga einfalda hér regluverk, þá held ég engan síður að það sé full þörf á því að menn geri sig grein fyrir því akkúrat hvernig er ástandið núna, hvernig eigum við að bregðast við, hvenær og með hvaða hætti. Og það er akkúrat það sem að þessi þingsályktunartillaga gengur út á. Að því sögðu vil ég ítreka það. Ég æski þess og vona það að þessi tillaga fái vandaða meðferð í nefnd og að hún komi hér aftur inn í þingsal til síðari umræðu og afgreiðslu og verði þannig spor í þá átt að íslenskt atvinnulíf verði þróttmeira og enn farsælla heldur en nú er. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, það er tvennt sem ég vildi nefna. Fyrsta lagi varðandi kostnabara atvinnulífsins og ég hefði átt að benda á það en hv. þingmaður Þorsteinn Sæmundsson vék að. Þá er það þannig að samkvæmt skýrslu Hagfræðistofnunar sem var unnin árið 2004, sem ég held að sé nýjasta og skásta skýrslan sem er unnin, að þá var kostnaður atvinnulífsins á verðlagi ársins 2003 metin 7,2 milljarðar. Það er að segja kostnaður við að framfylgja þeim reglum sem gilda, eftirlitsreglunum. Þetta er það bil 15 milljarðar á verðlagi dagsins í dag. Frá þeim tíma hefur hins vegar umfangið aukist á regluverkið, það hefur orðið flóknara og svo framvegis og ég hygg að það sé óhætt að segja að þetta sé yfir 20 milljarðar á ári sem kostar atvinnulífið. Sumt af því er nauðsynlegt, annað er það ekki. En eitt vil ég benda hv. þingmanni. Ég er ekki alveg viss ég fylgi því að það sé endilega æskilegt að fjölga þeim þingmannamálum sem að ná hér í gegn. Ég er heldur ekki almennt fylgjandi því að frumvörp hér, lagafrumvörp renni hér líkt og færibandi í gegnum þingið og mér hefur aldrei líkað það vel, þegar að þingmenn á vori koma og hreykja sér að því að yfirstandandi þing hafi verið mjög afkastamikið og duglegt og hafi afgreitt svo og svo mörg 100 frumvörp og 50 þingsályktunartillögur og svo framvegis. Ég held að efnisatriði skipti máli. Það er efni frumvarpa sem skiptir máli en ekki fjöldi þeirra. Það er áhrif frumvarpa sem við erum að samþykkja eða fjalla hér, hvaða áhrif þau hafa á einstaklinga, á heimilin og á atvinnulífið sem við eigum að spyrja okkur, en við spyrjum því miður sjaldan það. Og svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir þetta andsvar sem var skörulegt eins og hans var von og vísa. Ég er hins vegar á andverðu meiði við hv. þingmann varðandi þingmannamál vegna þess að það er nú þannig, hafandi verið þingmaður líka í stjórnarliði, að það er nú þannig að oft á tíðum að þá
koma mál ekki fram sem eru nauðsynleg vegna þess að þau kannski henta ekki í stjórnarsáttmála þáverandi eða þá setjandi ríkisstjórnar á hverjum tíma. Og þess vegna það mjög nauðsynlegt að þingmenn komi fram með merk mál og við sem höfum verið að flytja í þingmálamál, við þekkjum það að þurfa að flytja þau þing eftir þing, merk og mjög góð mál. Ég geti nefnt alveg 20 af þeim. Og ég held að það sé engum skaði gerður með því að mörg af þeim málum sem til dæmis við Miðflokksmenn höfum kynnt hér undanfarin 2 þing, að þau hefðu örugglega orðið öll til bóta ef þau hefðu orðið að lögum eða gengið í gegn, það alveg klárt. Þannig að ég ósammála þingmannunum það að það sé að það eigi að vera einhver bremsa á því að þingmenn komi hér með mál. Það ekki þar með sagt að þingið eigi að vera einhver krani. Það það að vísu leyti því að hérna renni í gegn EES-gerðir eins og enginn sé borgardagur og enginn horfir á og jafnvel stórar og smáar, þrátt fyrir að beitt sé andófi í hóflegu til þess að koma í veg fyrir verstu mistökin, að þá gerast þau nú samt, hv. þingmaður, og þannig að það ekki það að ræða að við séum endilega á því að hér eigi mála renni í gegn alveg umræðulaust, alls ekki, eða umfjöllunarlaust. En ég segi aftur, ég held að mörg þau mál sem lögð eru fram af þingmönnum og jafnvel einstaka þingflokkum, að þau eigi það sannarlega skilið að fara hér í gegn. Þetta mál eitt af þeim og ég vona að hv. þingmaður sé sammála mér í því. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Herra forseti, hv. þingmaður hefur eitthvað misskilið mig eða ég talað óskýrt. Ég leggst ekkert gegn því að þingmenn leggji fram mál. Þvert á móti, ég held að það sé eftirsóknarvert. En ég segi að það ekki endilega eftirsóknarvert að þingið afgreiði hér hvert frumvarpið eða hverja þingsályktunartillöguna á fætur annarri á bara einhverju færibandi. Það efnisinnihaldið sem skiptir máli. Og það auðvitað þannig, og það væri forvitnilegt að fá úttekt á því, hversu mörg frumvörp þingmenn leggja fram sem fela í sér aukin útgjöld, hærri skatta eða flóknara regluverk versus lægri skattar, einfaldari reglur og lægri útgjöld. Ég hygg að í seinni flokknum séu bara ekki mjög mörg mál, því miður. Og það segir mér að það minnstakosti fyrir okkur sem erum hér, ættum við að hugleiða það hvort það sé eitthvað, og þetta á líka við stjórnarfrumvörp, hvort að það sé einhver ástæða fyrir okkur að hreykja okkur hátt af því að við höfum afgreitt 10, 20, 30 frumvörpum fleiri á yfirstandandi þingi eða því þingi sem nýlokið heldur en árinu undan. Að vísitala samþykktra frumvarpa hefur rokið upp. Þegar það liggur fyrir að það líkur á því að útgjöld hafi aukið, skattar hafi hækkað og regluverkið allt hafi orðið flóknara og erfiðara. Lífið hafi ekki orðið einfaldara. Lífið hafi orðið aðeins þyngra. Við höfum lagt meiri byrðar á fyrirtæki, lagt meiri byrðar á einstaklinga og fjölskyldunar og svo framvegis. Markmið okkar ekki að hámarka hér fjölda þingmála sem afgreidd. Þetta hámarka það sem við getum gert til að gera líf einstaklinga og fyrirtækja einfaldara og þægilegra. Þá svarar andsvari öðru sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Hæstv. forseti. Þessa ræðu hv. þingmanns, sem ég þakka fyrir, hefði ég viljað heyra til dæmis hér daginn í umræðunum þriðja orkupakkann. Vegna þess að þar var nú aldeilis verið að berjast á móti því að hér líf einstaklinga og fyrirtækja flóknara og erfiðara heldur en annars. Og ég vildi óska þess að hv. þingmaður hefði þá kannski hugsað sér vel áður en hann galt í áyrði við því máli sem á þetta að hafa afleiðingar ekki bara á okkar kynslóð heldur næstu kynslóðir til hins verra núna næstu áratugina. Þannig að þarna talaði þingmaðurinn aðeins í kross, en auðvitað er það rétt að hér eiga ekki að renna í gegn frumvörp og
þingsályktunartillögur á færibandi. Að vísu gera það stundum líka vegna þess að stjórnvöld hvers tíma fyrir sig að þau eru óskipulögð í því hvernig þau leggja fram sín þingmál. Og ég ætla nú bara til dæmis að nefna eitt nýlegt dæmi sem fjármálaáætlun sú síðasta og umræða hana sem var í skötulíki. Eins má náttúrulega segja það líka og það kannski líka kjarni í þessari tillögu hér, að það er búið að framselja svo mikið vald frá stjórnmálamönnum til embættismanna og við getum bara nefnt fjárlög hvers árs. Og ég held að hver einasti þingmaður ætti kannski að horfa í eigin barm eða horfa í spegil og hugsa með sér, hafði ég áhrif til góðs í þessu fjárlagafrumvarpi? Og ég er hræddur það að svarið sé nei í nánast öllum tilfellum. Og ég vil nú líka bara benda á það að síðustu 2 fjárlög sem hafa verið samin bara vexelmönnum upp í fjármálaráðuneyti, að þau hafa verið tekin úr meðförum þingsins milli 2. og 3. umræðu til að gera þeim virkilega miklar breytingar sem varða bæði fólk og fyrirtæki á þess að þingheimur getur önd við reist. Þannig ég held að kjarninn í þessari tillögu hér sé að mörgu leyti sá að við þurfum að hafa bönd á kerfinu og fara að draga úr áhrifum þess en auka áhrif þeirra sem eru kjörnir til þess að hafa áhrif. Andsvörum lokið. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég held að það sé alveg óhætt að segja og kemur kannski fáum á óvart að við Viðreisn og þingmenn Miðflokks erum ekki sammála æðimargt, en þetta erum við sammála. Og ég fagna þessu máli. Ég tel þetta mjög þarft og mikilvægt verkefni og veit að og get staðið það til að við í Viðreisn munum styðja brautargengi þess hér í þinginu. Og ég sjálfur í efnahags- og viðskiptanefnd ef það verður vísað þangað sem ég geri fastlega ráð fyrir. Það er allt of lítið gert í þessum efnum. Við erum allt of dugleg hér í þessum sal og í stjórnsýslunni almennt að finna upp nýjar leiðir til þess að leggja nýjar reglur á fyrirtæki og fólk án þess að gæta að því að það sé ekki of þrengt að samkeppnishæfni og rekstrarskilyrðum fyrirtækja almennt. Þegar það er alveg hárrétt eins og kom fram hér í máli hv. þingmanns Óla Björns Kárasonar. Undir þessu öllu hvíla lífskjör þjóðar. Það þróttur sem í atvinnulífinu til að skapa hér vel launuð störf og stuðla hér að mikilli og traustri velsæld til lengdar. Þetta er verkefni sem við höfum alltaf að vera í. Við höfum statt og stöðugt að vera að endurskoða regluverkið okkar með það fyrir augum að reyna að einfalda það, gera það skilvirkara, því að eins mikilvægt og regluverk auðvitað er til þess að tryggja að það sé verið að vinna með eðlilegum hætti, skattareglum sé fylgt, hugað sé að umhverfissjónarmiðum og öðru þvílíku, að þá er íþyngjandi regluverk gríðarlega skaðlegt frjálsri samkeppni. Það gleymist þó í þessu samhengi að íþyngjandi regluverk er skaðlegast litlum og meðalstórum fyrirtækjum. Það eru þau sem eiga erfiðast með að rísa undir slíku og raun og veru skapar íþyngjandi regluverk ákveðið samkeppnisforskot fyrir stór fyrirtæki. Þau eiga miklu auðveldar með það að ráða sérfræðinga til starfa, vera með lögfræðinga á sínum snærum til þess að sigla fyrirtækjunum í gegnum flókið net regluverksins, meðan að lítil og meðalstór fyrirtæki jafnvel gefast upp einfaldlega fyrir ómöguleikanum. Þess vegna er mjög mikilvægt að huga statt og stöðugt að þessu og þetta væri óskandi að núverandi ríkisstjórn hefði meiri áhuga á því að einfalda regluverk hér almennt. En þetta mál er líka náskylt máli sem ég lagði fram á Alþingi á síðasta ári sem fól í sér svipað, það er að fá hér OECD til þess að vinna svokallað samkeppnisúttekt á öllu okkar regluverki og lagaverki með það að marki að afnema óþarfa reglur sem fyrst og fremst virka til þess að hamla frjálsri samkeppni á markaði. Árangur annarra ríkja af slíkri úttekt er ótvíræður og hefur markvert aukið hagvöxt í þessum löndum og ég vona svo sannarlega að til þeirra reynslu verði ráðist í endurskoðun sem þessa. Það sem er auðvitað mikilvægt að gleyma ekki í þessu samhengi er einmitt samkeppnisvinkillinn sjálfur.
að það sé verið að horfa sérstaklega til regluverks sem hafi skaðleg áhrif á samkeppni. Og þar auðvitað veit ég að okkur í Viðreisn og Miðflokkurinn greinir aðeins á þegar kemur að ákveðnum atvinnugreinum eins og landbúnaði, þar sem að við höfum jafnvel reist upp hreinar samkeppnisskorður, jafnvel lögbundið samráð, ef maður mætti orða það svo, eða veitt atvinnugreininni að talsverðu leyti undanþágu frá samkeppnislögum. Og mér finnst mikilvægt þegar við horfum til slíkra þátta, þó okkur greinir oft á markmið og tilgang slíks regluverks sem ég veit að sett fram í góðum ásetningi að verja íslenskan landbúnað, að þá eigum við líka að vera að spyrja okkur í þessu samhengi, getum við náð þeim markmiðum með öðrum hætti heldur en að hamla frjálsri samkeppni á markaði. Því að frjáls samkeppni á markaði er auðvitað einfaldasta, skilvirkasta leiðin okkar til þess að tryggja hagsmuni neytenda, tryggja það að vöruverð sé hér eins lágt og verið getur öllum landsmönnum neytendum til hagsbóta. Þess vegna vona ég að þetta verkefni komist á koppinn hjá stjórnvöldum og það verði einmitt sérstaklega horft til þess með hvaða hætti megi afnema samkeppnishamlandi reglur. Það er auðvitað líka einföld leið til þess að auka skilvirkni eftirlitskerfis og einfalda leið starfsumhverfi fyrirtækja og það væri að sameina talsvert af þessum eftirlitsstofnunum sem við erum með. Þannig að það sé þá allavega á færri staði að leita og auka leið líka leiðbeiningarskyldu þessara eftirlitsstofnana, eins og sérstaklega stofnanir eins og fjármálaeftirlit og samkeppniseftirlit hafa verið gagnrýnt mjög harðlega fyrir að jafnvel neita að leiðbeina fyrirtækjum það hvernig þau eigi að fara að þeim reglum sem gildi. Og það auðvitað er algjörlega óþolandi viðmót eftirlitskerfis að það neiti að sinna almennri og eðlilegri leiðbeiningarskyldu gagnvart á þeim fyrirtækjum sem að starfa undir þeirra hatti. Þannig að þetta held ég að væri tvennt sem mætti leggja alveg sérstaklega áherslu á. Hvernig drögum við úr eða fækkum samkeppnishamlandi reglum og hvernig getum við síðan sameinað eftirlitsstofnanirnar sem að auðvitað leið myndi auka skilvirkni í ríkisrekstrinum almennt. Nú svo auðvitað væri það ágætis viðmið hér í þessum sal að við værum almennt ekki að mæla fyrir eða styðja nýjar reglur sem eru leið samkeppnishamlandi og hafa jafnvel þann beina tilgang að vera nákvæmlega það, samkeppnishamlandi neytendum til skaða. En þetta mál er hið besta mál og ég vona svo sannarlega að það fái framgöngu hér í þessum sal. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Tekið er fyrir 11. dagskrármálið. Sjálfstætt eftirlit með starfsemi og starfsháttum lögreglu. Þingsályktunartillaga 7. mál á þingskjali 7. Fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég mæli hérna fyrir tillögu til þingsályktunar sjálfstætt eftirlit með starfsemi og starfsháttum lögreglu. Málið er endurflutt. Það var lagt fram á 144. þingi og 145. þingi en er núna endurflutt með lítillega uppfærðri greinargerð sem endurspeglar þá þróun sem hefur átt sér stað í málaflokknum undanfarin ár og ýmsum lagabreytingum. Við höfðum í Pírötum hugsað okkur að leggja þetta aftur fram á sínum tíma en þá voru sett lög nefnd eftirlit með lögreglu og við vildum sjá hvernig reynslan yrði af þeirri nefnd, við vildum sjá ársskýrslur þeirrar ágætu nefndar og sjá hvernig reynslan yrði til þess að meta það hvernig við myndum sjá fyrir okkur framhaldið. En á þeim tíma þá töldum við nú líklegt að það þyrfti meira heldur en þá annars ágætu nefnd og fjalla ég aðeins meira hana síðar. En fyrst skulum hafa á hreinu hvað við erum að tala hérna Ég vil lesa efni tillögunnar svo það sé skýrt með leyfi forseta. Alþingi ályktar að fela forseta Alþingis að leggja fyrir forsætisnefnd Alþingis að semja lagafrumvarp sérstaka stofnun á vegum Alþingis sem hafi sjálfstætt eftirlit með starfsemi og starfsháttum lögreglu. Við undirbúning frumvarpsins verði meðal annars litið til þess að stofnunin fái þau verkefni að hefja athugun að eigin frumkvæði, taka við kærum einstaklinga sem telja lögreglu hafa brotið á réttindum sínum, rannsaka ætluð brot lögreglumanna í starfi, rannsaka tilkynningar einelti og kynferðislega áreitni innan lögregluliða, rannsaka efni nafnlausra ábendinga innan lögreglu eða stjórnsýslu. Þá verði við undirbúning frumvarpsins metið hvort stofnunin geti einnig farið með ákæruvald í slíkum eftirlitsmálum.
Í frumvarpinu verði kveðið sérstaklega á sjálfstæði stofnunarinnar. Tilvitnun lýkur. Eins og heyrist þá fjallar tillagan það að á fót verði sett sjálfstæð stofnun. Stundum í dægurmáli talað innra eftirlit lögreglunnar sem nú þegar mætti segja sé þegar til staðar. Það vond þýðing úr bandarískum lögregluþáttum, hygg ég. Hér að ræða ytra eftirlit sem ekki innan úr lögreglunni sjálfri heldur, lögreglustofnunum sjálfum heldur stendur fyrir utan og undirstofnun Alþingis eins og Ríkisendurskoðun eða umboðsmaður Alþingis. Og þær yrðu þá 3 slíkar sérstakar stofnanir undir Alþingi. Nú vísa ég í greinargerð hvað varðar umfjöllun hvernig þessum málum háttað í nágrannalöndunum. Það með ýmsu móti en þó verður að segja frá því skemmst að víða þykir eftirlitið ekki nógu sjálfstætt. Það það sem kemur svolítið oft upp við skoðun á málum erlendis að það virðist þurfa mikið til þess að það þyki trúverðugt að eftirlitið sé nógu sjálfstætt og þar oft að ræða að starfsmenn slíkra stofnana eða nefnda eru oft fyrrverandi lögreglumenn, oft vel innvinklaðir inn í þann heim og það talið af mörgum geta haft þau áhrif að það ekki jafn mikill trúverðugleiki yfir eftirlitinu eins og maður myndi vilja hafa. Maður myndi vilja hafa það auðvitað bara algjört eða svo gott sem. Aðeins nefnd eftirlit með lögreglu sem nú þegar starfrækt og heimasíðu hennar að finna á nel.is og þar hægt að skoða til dæmis ársskýrslur þeirra ágætu nefndar. Hún var sett á fót fyrir örfáum árum svipað leyti og Píratar voru að leggja þetta fram í annað sinn og hún hefur það hlutverk að beina kærum og kvörtunum sína farvegi innan lögreglunnar og þess háttar en hún hefur ekki rannsóknarheimildir og getur ekki beitt viðurlögum sem dæmi. Þannig að hún í raun og veru, hvað maður að segja, hún kortleggur málin, hún veitir upplýsingar og gefur þessar áskýrslur sem eru fróðlegar. En hins vegar mun minna heldur en það sem hér er lagt til að verði sett á fót. Eftirlitið sem að þessi stofnun myndi hafa með lögreglu sem dæmi eru verklagsreglur að það séu til og séu aðgengilegar. Hún myndi hafa eftirlit með valdbeitingu lögreglunnar, sama hvernig sú valdbeiting en eins og við þekkjum af fréttum og sum okkar af persónulegri reynslu að þá stundum valdbeitingin umfram það sem kannski hefði þurft að beita. Þannig að segja að það ekki gætt meðalhófs og auðvitað það eilíft bitbein í störfum eins og lögreglunnar hvort að meðalhófs sé gætt í hverju sinni og við verðum svo sem aldrei frjáls frá þeirri umræðu vegna þess að þetta jú stofnun sem hefur þessa heimild til að beita líkamlegu valdi og því fylgja alltaf slík matsatriði og það verður aldrei algjörlega hárfín og skýr og svört lína það hvar þau mörk liggja eða nákvæmlega hvernig hefði átt að bregðast við undir þessum hinum kringumstæðum. Það geta hlutinni gerst hratt og óvænt á gólfinu eða sem sagt úti í samfélaginu þar sem þessum völdum jú beitt. Hún hefði eftirlit með húsleitum og símhlustunum. Það hafa nú verið lagðar fram beiðnir reyndar nýlega ein af minni hálfu tíðni símhlustana og hversu oft þeirra sé óskað og hversu oft þær séu heimilaðar af dómurum. Margt að segja það sem ég ætla reyndar ekki að lengja þessa umræðu með að fara mjög ítarlega út í en það dugir að segja að það alveg þess virði og alveg tilefni til þess að athuga betur hvort að það sé endilega alltaf tilefni til þess að beita slíkum úrræðum þegar beðið um þau. Og sér í lagi að skoða þá einnig hvort að full frjálslega sé farið með að samþykkja slíkar beiðnir af hálfu dómaranna. Og sama á við húsleitir. Ég verð eiginlega aðeins að tala líka sérstaklega húsleitir og líkamsleitir. Það koma aftur og aftur fram sögur af því að lögreglumenn að þeir eru staddir einhvers staðar segjum á skemmtun eða tónleikum með einhverjum þvíumlíku og óska eftir því við borgara að fá að leita á borgaranum. Og borgarinn segir nei eða hvár og þá því hótað, þá borgaranum hótað því að hann sé tekinn niður á stöð og hann látinn bíða þar eftir því að dómari úrskurði að heimila megi leit á borgaranum. Þannig að það eru bara tvær ástæður. Það eru bara tvær aðstæður þar sem má leita að borgaranum. Það það ef hann samþykkir það sjálfur eða ef dómari úrskurðar svo.
Og reyndin hefur hins vegar orðið þannig að sem sagt lögreglan á það til að hóta fólki þessum, að mínu mati tilhæfulausu hótunum það að fara með fólk niður á stöð og þar af leiðandi eyðileggja oft á tíðum alla skemmtunina, sér í lagi ef hún á sér stað út á landi þar sem fjarlægðir eru miklar og tíminn er pínu dýrmætur, til þess að fá að leita að fólki. Og þetta er eitthvað sem maður þarf líka að hafa eftirlit með. Nú svona atriði verða síðan auðvitað aldrei alveg fullkomlega klippt og skorin reglum samkvæmt. Það þarf að hafa einhvers konar eftirlit með þessu vegna þess að lögreglan þarf að hafa heimildir til þess að fara með fólk niður á stöð og bíða þar eftir úrskurði dómara. Þetta þarf að vera svona. En það er þá mikilvægt að við séum þá alveg með á hreinu hvernig þessum völdum sé raunverulega beitt og það snýst málið. Ekki það að lögreglan hafi of mikil völd í sjálfu sér og það mætti alveg færa einhver rök fyrir því í einstaka dæmum eflaust, að þá snýst þetta meira það að þessum völdum sem lögreglan þarf að hafa sé beitt af þeirri næmni og kostgæfni sem að við ætlumst til gagnvart frjálsum og sjálfstæðum borgurum sem vilja hafa meðal annars friðhelgi sína í friði. Fleira sem að þessi stofnun myndi hafa eftirlit með væru handtökur. Það er nú kannski ekki skrítið að þegar fólk er handtekið þá stundum hefur það eitthvað við handtökuna að hunda á hana að setja. Enn og aftur koma eflaust áhrif fram í okkar ágæta samfélagi frá bandarískum bíómyndum þar sem er rosalega mikið lagt upp úr því að fólki sé lesin sín svokölluðu réttindi, á ensku kölluð Miranda rights. Og það er skilst mér, skylda lögreglumanna að útskýra fyrir fólk réttindi sín, en það er alveg ljóst að hugmyndin á bak við það hvað það feli í sér er frábrugðin því hér heldur en því sem að borgarinn oft býst við. Og heyrir maður ítrekkaðar sögur af því að borgarinn spyr ítrekkað að einhverju sem hann á alveg að fá að vita, en það er látið eins og hann sé bara að spyrja bara vegna þess að hann vilji bara vera með eitthvað vitleysu. Svona ákveðin virðingarleysi gagnvart því að borgarinn hafi rétt á því að vita hluti sem kannski lögreglumanninu finnst augljósir en borgaranum ekki. En óháð því er það réttindi borgarna sem að hafa yfirhöndina. Síðan vistun einstaklinga, það þarf að eftirlit með því líka. Það er nú reyndar sem betur fyrir komið upp núna OPCAT eftirlit sem er mjög jákvæð þróun, en það er líka sjálfsagt að þessi stofnun hafi eftirlit með slíku. Þessi stofnun myndi taka við kvörtunum frá borgurum eða félögum eða lögaðilum eða raun og veru hverjum sem er og hafa þessar rannsóknarheimildir. En að lokum má nefna það sem er skilið eftir sem ákveðið útfærsluatriði handa þeim sem handa forsætisnefnd til að setja í lagafrumvarpið eftir atvikum. Það er hvort að þessi stofnun ætti að fara með ákæruvald. Það eru spurningar það hvernig það samrýmist þrískiptingu valdsins og er þar fleira sem er alveg þess virði að athuga, en er ekki skýrt kveðið á hér í þessari tillögu heldur einungis að sú athugun fari fram. Að öðru leyti vísa ég til greinargerðarinnar hvað varðar efni tillögunnar, en hún er heldur ítarleg upp á 15 blaðsíður. Þannig ég hef nú ekki tíma til að fara hér. Ég viljan hefur út í það farið til að fara yfir hann alla hér, en ég vil líka að lokum segja það að tillögur sem þessar þegar allt kemur til alls eru hugsaðar til þess að auka traust og viðhalda trausti til lögreglunnar. Við tökum því oft sem sjálfsögðum hlut í okkar litla samfélagi og svona í öllum meginatriðum friðsama samfélagi að borgarinn treysti lögreglunni. Og það er gott og vel fyrir þá borgar sem treysta henni, en það er ekki svo gott og vel fyrir þá borgar sem treysta henni ekki. Og það er bara fullt af borgurum sem treysta henni ekki, iðulega eftir samskipti sín við hana. Og þá í þeirri umræðu oft stutt í það að þeir borgarar séu bara stimplaðir sem þannig að þeir hafi eitthvað slæmt á samviskunni eða þeir hljóti nú að hafa gert eitthvað að sér, en sú orðræða og þau svör undirstrika nákvæmlega ástæðuna fyrir því að það þarf að vera sjálfstætt og eftirlit með lögreglunni. Engum okkar er einfaldlega treystandi. Manneskjum er einfaldlega ekki einfaldlega treystandi. Það þarf alltaf að vera einhvers konar mótvægi og aðhald með öllum stofnunum sem fara með vald. Það meðal Alþingi. Þess vegna erum við þrískiptingu valdsins. Þess vegna erum við kosningar. Þess vegna erum við með mun á því hvað framkvæmdarvaldið gerir löggjafarvaldi og dómsvaldi. Og þess vegna eigum við að vera með aðhaldsstofnun, eftirlitsstofnun með þessu nauðsynlega fyrirbæri í okkar samfélagi sem er lögreglan.
Það er jú sú stofnun sem getur farið með líkamlegt vald yfir borgaranum. Það er mikilvægt vald, það er mikilvægt að lögreglan hafi þessar heimildir og það er í því ljósi sem þarf að vera eftirlit með. Það er ekki áfellisdómur yfir lögreglumönnunum sjálfum, það er reyndar ekki áfellisdómur yfir einu en einu, það er bara eðlilegt í lýðræðissamfélagi þar sem við metum frelsi borgaranna og friðhelgi þeirra mikils að við sýnum þá viðleitni í verki með því að tryggja aðhald og mótvægi gagnvart öllum þeim valdastofnunum sem við neyðumst til að setja á fót til að viðhalda friði og frelsi í samfélaginu. Svo háttar til að 3 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og er ræðutími því styttur í 1 mínútu í síðari umferð. Fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti. Þegar ég las yfir þetta mál var mér ekki alveg ljóst hvað það fjallaði og var að vonast til þess að ræða hv. þingmanns sem var vissulega ágæt myndi varpa ljósi á það, en hún gerði það reyndar ekki. Mér finnst svolítið athyglisvert að við erum hér að ræða nýja stofnun. Við vorum að ræða hér rétt áðan að nauðsyn þess að svona straumlínulaga ríkisrekstur, en hér erum við að tala nýja stofnun sem ég skil ekki betur og þess vegna vil ég endilega að hv. þingmaður leiðrétti mig, eigi að taka að sér verkefni sem dómstólar hafa í dag, til dæmis varðandi símhleranir og húsleitir og líkamsleitir, og ég átta mig ekki á því af hverju á að framselja þetta vald dómstóla. Erum við þá að búa til 4. dómstólinn og hvað á hann að heita og hvað á hann að gera að öðru leyti? Nú er það þannig að starf lögreglumanns er flókið, ráðningarsamband hans við sinn vinnuveitanda er líka flókið því hann er skipaður embættismaður til 5 ára. Þannig að ef einhver stofnun óháð vinnuveitandanum á að fara að taka ákvarðanir meint brot lögreglumanns í starfi til dæmis, þá ég skil ekki alveg hvernig þetta á að ganga upp. Og ég skil ekki alveg heldur nauðsynina á því að einhver stofnun á vegum Alþingis, lögreglustofnun Alþingis, eigi að taka við því verkefni dómstóla, eins og ég sagði áðan, að samþykkja símhleranir og húsleitir. Mér langar til þess að spyrja, hefur þingmaðurinn einhverja hugmynd eða flutningsmenn það hversu fjölmenn þessu stofnun ætti að vera, hver rekstrarkostnaðurinn ætti að vera, hver ætti að greiða hann úr ríkissjóði, og sem sagt er það þannig að þessi stofnun ætti að taka við tilteknum verkefnum dómstóla? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, nei, hún myndi ekki taka við verkefnum dómstóla. Það er hins vegar ekki þannig að dómstólar í reynd geti haft það eftirlit með lögreglu sem hér er sóst eftir að verði viðhaft. Ég get því miður ekki að því gert, virðulegi forseti, ef tilgangur stofnunarinnar er hv. þingmanni óljós eftir ræðu mína og lestur greinargerðarinnar sem er nú heldur ítarleg. Ég kann ekki útskýra tilganginn betur. En hvað varðar þetta með dómstólana, þá er hér ágætis dæmi sem ég nefndi reyndar í ræðu minni. Það varðar hvernig hegðun lögreglumanna er stundum gagnvart líkamsleit. Það er engin lög brotin þegar lögreglumaður hótar borgaranum að taka niður á stöð og bíða þar eftir dómsúrskurði. Óháð því jafnvel ef dómarinn segir síðan nei, það á ekki að leita á þessum einstaklingi, þá er samt alveg heimilt að fara með hann niður á stöð. Og þannig er það verkfæri notað til þess að neyða borgarann í reynd með aðstæður til þess að samþykkja líkamsleit. Þegar hið rétta væri að lögreglumaðurinn á ekkert að vera að leita á borgaranum nema hann hafi til þess almennilegar ástæður. Og vegna þessa fyrirkomulags, sem er óhjákvæmilegt og þarf að vera til staðar, að þá geta lögreglumenn alltaf misbeitt valdi sínu með ýmsu geðþóttamati sem að dómarar geta ekki tekist á við með því einfaldlega að hafna einni og einni líkamsleit. Hvað varðar ennfremur spurði hv. þingmaður einnig hversu fjölmenn sú stofnun yrði. Ég get nú ekki sagt neina nákvæma tölu.
Hún er ekkit endilega mikið fjölmennari heldur en til dæmis nefnd með eftirlit með lögreglu. Það er hins vegar mikilvægt að þessi stofnun sé sjálfstæð, almennilega sjálfstæð og ekki undir til dæmis ráðuneytinu, dómsmálaráðuneytinu, og að hún hafi rannsóknarheimildir og hún hafi viðurlagaheimildir sem núverandi nefnd hefur ekki. En ég sé ekki fram á það að hún yrði viðamikil eða fjölmenn. Ég allavega sé það ekki fyrir mér. Ég vona að það svari spurningum hv. þingmanns, en annars kem ég bara að því í seinna andsvari. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka þingmanninu svarið, en nei, hann svaraði ekki alveg því sem ég var að velta fyrir mig, vegna þess að hann segir núna að þessi stofnun eigi ekki að skipta sér á úrskurðum húsleitir og símhleranir. Það reyndar kom nú fram að mér fannst í ræðu hans áðan og fyrra andsvari. Mér finnst einhvern veginn eins og þetta frumvarp sé sett upp, eða þessi tillaga, svona út frá þeim forsendum að lögreglan sé einhver hópur manna sem sé að áreita borgarana í landinu, sem er náttúrulega alls ekki upplifun þeirra sem að held ég allavega þeir sem til þekkja. Ég þekki ágætlega til í lögreglunni, ég er góðkunningi hennar og vann með henni í 11 ár og ég bara veit ekki betur heldur en að þar séu verkferlar mjög skýrir. Ég veit ekki betur heldur en að menn gangi þar fram af ítrustu hófsemi. Það hefur vissulega breyst til hins verra að mörgu leyti andrúmsloftið og þjóðfélagið og almennilegar ástæður fyrir líkamsleit. Hver á að meta það hvað er almennileg ástæða fyrir líkamsleit? Er það almennileg ástæða fyrir líkamsleit þegar fíkniefnahundur til dæmis gefur til kynna merki, eða hvað er þá almennilegar ástæður fyrir líkamsleit? Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér þykir leitt að hryggja hv. þingmann, en þetta ofurtraust sem er til lögreglunnar, sem mér finnst birtast í orðum hv. þingmanns, einfaldlega er ekki við lýðaðstæður. Það er bara fullt af borgurum sem upplifir áreiti af hálfu lögreglumanna. Bara já. Það þýðir ekki að vera bara eitthvað móðgæri við því. Það er bara upplifun þeirra. Og við því á að bregðast. Þessi tillaga er nú samt ekki lögð fram beinlínis á þeim forsendum, heldur fyrst og fremst þeim forsendum að lögreglan er stofnun sem fer með líkamlega valdbeitingar heimildir gagnvart borgurunum, getur gert þessa hluti, þarf að geta gert þessa hluti. Þá er eðlilegt að sé eftirlit með því valdi. Þetta er ekkert mikið flóknara en það, virðulegi forseti. Og það hv. þingmaður til að lögregluna beita ítrustu hófsemi, eflaust oftast og vonandi oftast, en ég hef orðið vitni að tilfellum þar sem svo er ekki. Við heyrt alveg heilan haug af sögum þar sem svo er ekki. Og aftur, það þýðir ekkert að vera eitthvað móðgæri við því. Það er bara staðan sem ríkir alltaf þegar það eru stofnanir sem hafa völdu við borgurunum. Alltaf. Og þess vegna eiga alltaf að vera aðhalds- og mótvægis stofnanir eins og sjálfstætt eftirlit með lögreglu. Í því felst enginn áfellisdómur heldur gagnvart lögreglunni. Þá veitir andsvar hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis, Vilhjálmur Árnason. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir sína framsöguræðu í þessu. Enn einn stofnunin spyr ég og spyr hvernig að hún að ná þá þessum markmiðum sínum, þessi stofnun. Þar sem að það er alveg augljóst að lögreglan er ekki móti því að sé haft eftirlit, því hún vill hafa trausti. Og það mikilvægast að halda trausti lögreglunni er að störfin séu rækt þannig að það myndist traust. Og traust er að mikilvægast að lögreglunni er, þannig að lögreglumenn eru með það markmiði að gera starf sitt sem best og vona að félagin sé ekki að gera eitthvað rangt svo að það skemmi fyrir hinum. Þannig að ég vil spyrja hv. þingmann að því, hvað er það sem vantar upp á þetta eftirlit sem er núna, þar sem við höfum ríkissaksóknara sem vinnur að verklagsreglum og leiðbeiningum og annað með lögreglunni og gefur út fyrirmæli. Við erum með héraðssaksóknara sem sér að rannsaka þessi mál, fer með þessi mál, og við höfum þá núna 11 embætti. Ef embætti héraðssaksóknara er óhæft að
einhverju leyti til að takast á við eitthvað mál og þá er þetta að flytja það til annarra lögreglustjóra og svo hefur við dómstólana, við höfum umboðsmann Alþingis, þannig að við höfum alveg fullt af leiðum til að hafa þetta eftirlit hvernig framkvæmdin er. Og við lærum náttúrulega af framkvæmdinni ef einhver gerir mistök og þá er lært af því annað slíkt. Þannig að hvað vantar upp á og af hverju þurfa að gera eina stofnun er ekki frekar að styrkja lögregluna og styrkja þessa ferli heldur en eyða peningunum og tíma í þessa stofnun. Og svo það sem ég langar að benda á hérna líka, hvernig á að vera einhver þekking í þessari stofnun af rannsóknum eða megi ekki vera lögreglumenn eða vera óháð lögreglunni. Þetta er engin reynsla eða þekking á rannsóknum mála. Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er ekki viss að ég geti svarað öllum spurningum hv. þingmanns ítarlega allavega í fyrra svari, en það er rétt sem hv. þingmaður segir að lögreglan vill hafa traust. Það er alveg rétt og það er samdóma orð allra lögreglumanna sem ég hef talað við þetta og allar sem þekkja til. Hv. þingmann spyr hvað það er sem vantar upp á. Það eru ýmsar leiðir, það eru ríkissaksóknari og héraðssaksóknarar og innri ferlar hjá lögreglunni og slíkt. En hv. þingmaður nefndi einnig umboðsmann Alþingis, en það vill svo til að það var einmitt bréf umboðsmanns Alþingis árið 2013 þar sem var varpað fram því hvort ekki þyrfti meira eftirlit með lögreglunni. Og í kjölfarið af þeirri umfjöllun var meðal annars sett á fót þessi nefnd eftirlit með lögreglu sem er nú ennþá á störfum og hefur núna skilað 2 ársskýrslum og er allt í góðu að segja störf þeirrar nefndar út frá hennar hlutverki sem að henni eru sett samkvæmt lögunum. En það sést á skýrslunum hennar að hún hefur ekki í fyrsta lagi fjárhagslega burðin, hins vegar ekki heimildina til þess að kafa nú almennilega inn í þessi mál sem að þarf að rekja betur. Og það birtist bæði í skýrslunum. Ég verð bara að vísa til skýrsluna þeirrar nefndar til að svara hv. þingmanni með það. En síðan er líka hitt sem pólitíska spurningi sem er hversu mikið eftirlit viljum við hafa. Það er alltaf hægt að segja bara að það sé alveg nóg. Það er alltaf hægt að benda á það að sé til dómstólar í landinu og það sé ákæruvald hjá héraðssaksóknara. En er það nóg til þess að ná þeim áhrifum á störf lögreglunnar og traustsins til hennar sem við viljum fá? Að mínum dómi? Nei. Ég heyri ennþá of margar sögur af því að lögreglumenn komi ekki fram með þeim hætti sem ég vil að lögreglumenn komi fram við borgara og mig og hv. þingmann og alla sem okkur þykir vænt og meira til. Þannig að það er líka pólitíska spurningin á bak við þetta. Er það nóg að okkar eigin mati eins og staðan er í dag? Að mínum mati, nei. Og ég spyr fólk sem að ýmist sem að telur sig hafa orðið fyrir einhverju af hálfu lögreglunnar. Ég bendi þeim á þessa nefnd. Ég hef hvatt fólk til þess að tala við þessa nefnd og ég var reyndar að halda fram í seinna svari mínu, virðulegi forseti, en það er ljóst af minni reynslu af samtölum við borgarana að fyrirkomulagið í dag er einfaldlega ekki nóg. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti, ég held að skulum hafa alveg hreinu að við stofnum ekki heilu stofnanirnar og stýrum löggjöf eftir sögusögnum eða öðru slíku og í því vil ég líka bara benda fólki á það að valdbeiting sem er eitt af hlutverkum lögreglu mun aldrei verða vinsæl. Það er bara þannig. Það er bara eðli starfsins en að sjálfsögðu þarf lögreglan að gæta meðalhófs í meðferð á valdbeitingunni og þess vegna höfum við alla þá ferla, við höfum fullt af dæmum um það, allt of mörg að mínu mati og þar má nú líka ræða eins og kom hefur komið fram áður, húsbóndaábyrgð og annað slíkt, að hvað lögreglumenn að fá á sig dóma af því þeir veittu ekki meðalhófi, þannig að mér finnst kerfið vera að virka. Hv. þingmaður lýsti því líka hér að umboðsmaður benti á brotalöm og það var brugðist við strax. Eftirlitsnefndin var sett á fót, embætti héraðssaksóknara var stofnað eftir það, þannig við tókum á þessu, þannig ég held að við séum að bregðast við og ég held að við séum með þetta í góðum málum. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og ég fór yfir í ræðu minni þá biðum við með að leggja þetta fram aftur vegna þess einmitt að nefnd eftirlit störfum lögreglu var sett á fót og við vildum sjá hvernig reynslan af henni yrði. Við sáum þess að fyrir okkur að hlutverk þeirra nefndar væri ólíkt því sem við vorum að leggja til. Við vorum að leggja til eftirlit með rannsóknarheimildum og viðurlagaheimildum á meðan nefndum eftirlit með lögreglu hefur það ekki. Við biðum eftir ársskýrslum þeirra nefndar sem eru komnar fram og við lásum þær
og lögðum þetta fram aftur uppfært með hliðsjón af þeim skýrslum og af þeirri reynslu sem kom að því fyrirkomulagi sem vissulega var afleiðing af áliti umboðsmanns Alþingis frá árinu 2013. Það að hafi verið brugðist við þýðir ekki sjálfkrafa að hafi nógu vel verið brugðist við. Það er svo einfalt. Það er ekki nóg að hafa bregðast einhvern veginn við. Og það er allavega okkar pólitíska afstaða að það þurfi meira eftirlit með lögreglunni. Hvað varðar sögusagninar? Hv. þingmaður getur gluggað í þessar skýrslur. Það kemur alveg fram í orðum borgaranna þar líka. Þeir telja þessa stofnun hafa alls konar heimildir sem hún hefur ekki. Þeir gera ráð fyrir því að sé meira eftirlit með lögreglunni og meira hægt að gera heldur en þeir upplifa sé hægt að gera. Það er ekki sögusagnir, það eru frásagnir borgaranna. Og þegar þær eru gagnvart lögreglunni með reynsluna af skýrslunum sem við höfum og vissulega í samtölum við borgarana, þá að mínum mati er rétt að bregðast við með tillögum eins og þessari. Að lokum veitir andsvar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Frú forseti, ég þakka þingmannum framsöguna og þakka honum þessa tillögu vegna þess að ég held að þó ekkert annað komi út úr henni, þá mun hún allavega gefa okkur tilefni til þess að leggjast ærlega yfir það hvernig þær breytingar sem hafa orðið á eftirliti með lögreglu á undanförnum árum hvaða reynsla er komin af þeim. Nefnd eftirlit með lögreglu var skref fram á við en ég held að sé núna bara kominn góður tími til að taka stöðu á þeirri þróun og sjá hvernig við getum byggt kerfið þannig að það byggji upp traust á lögreglu og sjá til þess að störf hennar séu eins góð og unnt er. Mig langar að spyrja þingmanninn í fyrra andsvari út í svona afmörkun þeirra verkefna sem hann sér fyrir sér að fela þeirri stofnun sem hér er lögð til. Vegna þess að í stafliðum tillögunnar eru talin upp ýmiss konar brot á réttindum eða brot í starfi. Þetta eru svona, hvað skulum við segja, þetta eru alvarlegustu meinsemdirnar sem geta komið upp í þessu starfi sem að eiga oft kannski réttari leið í gegnum dómskerfið. En hvað með, ef við tökum bara dæmi úr upphafi greinargerðarinnar, hvað með beitingu lögreglu á skotvopnum? Án þess að það sé eitthvað brot ætlað, væri ekki eðlilegt að slík tilvik væru skoðuð bara sjálfkrafa? Í hvert sinn sem að lögregla sæi ástæðu til að grípa til skotvopna, þá vissu allir hlutaðeigandi að þetta yrði skoðað ofan í kjölinn eftir á af hlutlausum aðila. Hvað með framkvæmd hlerana? Þó að við séum með eitthvað kerfi utan þær, þá held ég að væri ástæða til þess að vera með sjálfvirkt eftirlit með hverju einasta tilviki til þess að tryggja að þessi heimild sé ekki ofnotuð, ekki bara þegar eru ætluð brot heldur almennt og alltaf. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, ég er nú að reyna að fletta upp í nákvæmu orðalagi í greinargerðinni en allavega því er skemmst frá að segja að það er allavega hugsunin með þessari tillögu að eftirlitið myndi fela í sér líka það eftirlit með beitingu skotvopna og vissulega framkvæmd hlerana og þess háttar. Í raun og veru öllu sem varðar störf lögreglunnar gagnvart borgaranum og vel að minnst ekki einungis alvarlegum brotum, heldur jafnvel hugsanlega sérstaklega þeim sem eru ekki alvarleg. En þess að alvarlegustu brotin, þau koma fyrir ríkissaksóknara að fara fyrir dóm. Og það eru mörg dómsmál til, eða kannski ekki mörg, en allavega einhver dómsmál til gegn því þegar lögreglumenn brjóta af sér, beinlínis brjóta landslög eða eitthvað því líkt. En sum okkar viljum meira. Við viljum að starfshættirnir sjálfir séu til fyrirmyndar og að það sé brugðist við þegar þeir eru ekki til fyrirmyndar. Þá er ekki endilega lögbrot að ræða. Og þá er ekki endilega að ræða eitthvað hafi farið úrskeiðis. Heldur þarf að tryggja að ekkert hafi farið úrskeiðis. Til dæmis alltaf þegar mannslát verður, þegar lögreglan á sig. Það þarf alltaf að rannsaka það, alveg sama hvað. Jafnvel þótt að engum detti í hug fyrirfram að neitt athugunarvert af hálfu lögreglunnar hafi átt sér stað. Þá er bara mikilvægt að það sé gert alveg skýrt. Og í því felst líka hinn þáttur tillögunnar sem að mér heyrist á andsvörum annarra hv. þingmanna kannski kom ekki alveg nógu ljóst. Kannski er framsögu minni að kenna að þetta snýst líka það að vernda lögreglumenn fyrir því að verða fyrir óþarfri tortryggni. Eðli starfsins er þannig að það elur af sér tortryggni. Allt vald elur eðlilega af sér
tortryggni og það er hægt að koma til móts við það með því að hlusta vel og bregðast við með ferlum sem veita aðhald og mótvægi. Og það er það sem felst í þessari tillögu. Ég svo sem get ekki afmarkað nákvæmlega hvernig frumvarpið myndi líta út, enda fjallar tillagan það að forsætisnefnd semji slíkt frumvarp þar sem að verði kannski farið nákvæmlega út í það hvaða ramma eigi að sníða að þessu. En ég hygg að af efni greinargerðarinnar, þótt að ég geti kannski ekki lesið orðrétt upp fyrir hv. þingmann hér með þessum skamma fyrirvara, það sem hann er að fjalla að skilaboðin ætti að vera skýr. Þetta er almennt eftirlit með lögreglu og allri þeirri valdbeitingu sem að hún þarf að geta beitt í sínu störfum. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég þakka þetta svar þingmannsins af því að það skýrði dálítið vel að texti tillögunnar sjálfrar, hann er greinilega aðeins þrengri heldur en ætlunin er. Þannig að þetta er eitthvað sem maður mætti kannski laga í vinnunni sem er framundan til þess að skilaboðin til þeirra sem mögulega taka við þessu verkefni sem er frumvarp séu þau að við séum ekki bara að tala ætluð brot, mögulega refsiverða háttsemi heldur miklu víðara hlutverk. Nú hér hafa nokkrir gert að umtalsefni það hvort sé æskilegt að setja á laggirnar nýja stofnun. Mig langar aðeins að spyrja út í það líka, ekki vegna þess að ég sé eitthvað á móti að setja á laggirnar nýja stofnanir, heldur velti ég því bara fyrir mig hvort að þessum verkefnum væri jafnvel ágætlega fyrirkomið hjá umboðsmanni Alþingis, sérstaklega eftir að hann er tekinn við eftirliti með pyntingum í samræmi við OPCAT, þá geti þarna verið ákveðin sérþekking að myndast hjá umboðsmanni sem að væri hægt að nýta í þetta eftirlit jafnframt. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, fyrst það er vel athugandi hvort að tillögutextinn sé of þröngur. Það eitt að hann veki slíkar spurningar hjá hv. þingmanni í raun og veru segir okkur það að það er vel þess athugandi að skoða það og þá útvíkka hann eftir atvikum, en kannski þegar 15 blaðsíðna tillögur að ræða þá kannski setur fólk mesta púðrið í greinargerðina einmitt. En hvað varðar hitt, hvort að eftirlitið gæti átt heima undir umboðsmanni Alþingis, þetta er eitthvað sem við hugsuðum svolítið mikið á sínum tíma og niðurstaða okkar var sú að svo væri ekki. Það fyrst og fremst vegna þess að umboðsmaður Alþingis hefur það vítt svið og í raun og veru tekur við kærum varðandi allt sem kemur frá framkvæmdarvaldinu og þó víðar væri leitað. Í dag er það í eðli sínu þannig að þetta færi til umboðsmanns Alþingis, en að okkar mati þá er það við hæfi að hafa sérstaka stofnun lögregluna vegna þess að hún hefur þetta sérstaka vald sem aðrar stofnanir framkvæmdarvaldsins hafa ekki, sem er að beita fólk líkamlegu valdi. Og það er í raun og veru svona, sem sagt á ensku, að lögreglan hafi einkaleyfi á ofbeldi, sem er óvarlega orðað. En hún er sérstök, hún hefur sérstaka tegundir af valdi og við töldum við hæfi að hafa sérstaka stofnun til að vera aðhald og mótvægi við því. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, þetta hefur nú verið góð umræða en það er nauðsynlegt að ég komi hér upp vegna þess að í andsvörum hér áðan varð flutningsmanni tíðrætt eða framsögumanni tíðrætt það að ég væri móðgaður fyrir hönd lögreglunnar. Ég er það nú reyndar ekki. Ég ætti kannski að vera það en ég er það nú ekki. En vegna þess að það kom upp í huga mér þegar ég var að hlusta á hv. þingmann áðan og líka í andsvörum hans að fyrir nokkrum mörgum árum síðan þá kom fram hér á Alþingi frumvarp starfsemi fasteignasala og gott ef það var ekki bara samþykkt. Og ég talaði við kunningja minn sem var fasteignasali og ég spurði hann út í þetta frumvarp og hann varð æfur. Og hann sagði með þetta frumvarp er samið af fólki sem aldrei hefur keypt fasteign, aldrei hefur selt fasteign, ætla sér aldrei að kaupa fasteign eða selja fasteign. Hann sagði við samningu þessa frumvarps var einfaldlega ekki talað við nokkurn mann sem hafði vit á málefninu. Og þess vegna dettur mér í hug, á þess að ég ætla nú að gera lítið úr því að þeir sem sömdu þessa tillögu viti ekki hvað þeir eru að gera, þá dettur mér í hug að spyrja,
Á einhverjum tíma meðan menn voru að hugsa þetta mál og spyrja og samþykkja og semja þessa tillögu, var einhvern tímann talað við einhvern fulltrúa lögreglunnar sem sagt núverandi ástand, það er að segja hvernig það horfir við lögreglumönnum, stjórnendum í lögreglunni, hvernig núverandi kerfi að virka. Var einhvern tímann talað við einhvern úr þeim hópi sem að þessi tillaga beint að, ekki gegn, heldur að. Og ég hins vegar líka segi við sjálfan mig, það talað hér í greinargerðinni, eða réttara sagt í tillögunni með leyfi forseta, þá verði við undirbúning frumvarpsins metið hvort stofnunin geti einnig farið með ákæruvald í slíkum eftirlitsmálum. Stofnunin á sem þetta rannsaka málin, hún á líka ákæra í þeim. Ekki góð latína í mínum huga, en allt í lagi. Það svo að menn sjá þetta fyrir sér, á hún kannski kveður dóma líka. Það verður náttúrulega fullkomið, Þá hefðum við bara eitt rannsóknarrétt, Þannig að þess vegna, síðan finnst mér hún ruglingslega þessi tillaga. Hún hvort vekja til þess að beina út á við, það er að segja kærum einstaklingar sem telja lögreglu hafa brotið á réttindum sínum og svo framvegis, en hún á líka sinna kynferðislegu áreiti innan lögregluliðsins, þannig hún á að vinna bæði inn og út. Ég veit ekki betur heldur en að það séu til reglur núgildandi. Það náttúrulega til verklagsreglur sem að segja nákvæmlega til það hvernig á að handtaka fólk og svo framvegis og hvernig á að meðhöndla það í játnum og svo framvegis. Og það til verklagsreglur það sem meira segja hafi gerðar opinberar hér á Alþingi af þáverandi dómsmálaráðherra valdbeitingu með skotvopnum. Nákvæmlega upplistað reglur ríkislögreglustjórans það hvernig þetta eigi að gerast. Þannig að þetta liggur fyrir. Þannig að ég segi við sjálfan mig, ef það svo að það sé brotið á borgurum af lögreglunni, bara trekki hvað hér út í samfélaginu af ýmsum ástæðum, þá hafa þessir einstaklingar leið til þess að koma sínum málum á framfæri. Við höfum dæmi það að lögreglumenn hafi verið færðir til í starfi jafnvel sagt upp störfum eða þeirra skipun hafi verið enduð. Þannig að ég geri mér ekki alveg grein fyrir því hvers vegna þessi tillaga hafi komið fram. Jú, eitthvað fólk á skemmtunum, jafnvel út á landi. Ég man eftir einu tilviki, ég verð það bara leiðrétt þegar það rangt, að það var gerð dálítið af líkamsleitum á útihátíð vestur á landi og sem var kvartað mikið yfir. Það höfðu afskipti af nokkrum tugum manna, en vegna þeirra líkamsleita sem þá fóru fram fannst þó nokkuð að ætluðu fíkniefnum. Ég man líka eftir öðru tilfelli á nýlegri útihátíð fyrir nokkrum mánuðum síðan, þar sem lögreglumaður með fíkniefnaleitarhund fór svæðið þar sem gestir voru. Fíkniefnahundurinn innan gæsalappa merkti tjöld sem var gengið fram hjá. Það var leitað í tjöldunum og undantekningarlaust fundust fíkniefni. Og spurningin er þetta áreiti af hálfu lögreglu? Er þetta áreiti? Þarna á þessari útihátíð komu fram nokkrir tugir fíkniefnamála sem voru brotleg, bæði neyslu- og söluskammtar, þegar maður rétt. Þannig að ég spyr mig hvar mér finnst einhvern veginn þessi tillaga sé sett fram til að tortryggja lögregluna. Og kannski er það bara ég en ekki tillagan sem er svona brothætt. En ég held að öllum sé það ljóst, öllum sem að vinna lögreglustörf, hversu erfið þau eru. Þú þarft að taka ákvörðun á nánast engum tíma hvað þú ætlar að gera. Ætlar að biðja líkamsleit eða segja að hún standi fyrir dyrum, ætlar að framkvæma handtöku. Þú þarft að taka ákvörðun á mjög stuttum tíma. Og þú hefur bara þessa einu ákvörðun að taka, hvort hún rétt eða röng, kemur svo í ljós síðar.
Þannig að auðvitað gaumgæfa menn þetta mjög vel hvernig farið fram. Það hins vegar eitt sem mér hefur dottið í hug núna undanfarandi, og ekki bara dottið í hug, ég held að liggi fyrir, að málum núna undanfarandi hefur fjölgað þar sem að kvartað hefur verið yfir handtökum og svo framvegis, sem hugsanlega eru vegna þess að lögreglumenn eru núna fáliðaðri í útköllum heldur en áður var, vegna þess að það gjörsamlega óþolandi hversu fáir lögreglumenn eru til dæmis hér á höfuðborgarsvæðinu. Það vantar fjöldan allar af þeim. Og í útköllum þar sem áður kannski fóru 5 mann, fara kannski 2 núna. Og þetta hefur þau áhrif að það verða meiri átök milli lögreglu og borgara heldur en áður voru. Og það vegna þess að meintur brotamaður, hann hugsaði sig 2 sinnum áður en hann hjólaði í 5 lögreglumenn, en hann hugsaði sig ekki eins lengi í dag að berjast í 2. Hvort að handtakan svo réttmætt eða óréttmætt kemur í ljós síðar. En ef við myndum kannski gaumgæfa fjölda handtaka, nú veit ég ekki hvort að það var gert í samningu þessarar tillögu, hvort að menn gerðu einhverja úttekt á því að af öllum framkvæmdum handtökum lögreglu á landinu, hversu margar hafa verið kærðar eða borið brigður á þær og svo framvegis. Það væri til dæmis eitt. Þar þó það sé ekki líkamlegt ofbeldi eru ekki allar fagrar eins og við vitum. Þannig að auðvitað höfum við þennan mekanisma, afsakið forseti, við höfum hann og ég held að það væri líka, og ég nú kannski get ég spurt að því hvort að menn hafa líka farið yfir það sem sömdu þessa tillögu hér, hversu mörg tilvik hafa komið í ljós þar sem hafa verið þar sem lögregla hefur farið offari að mati þess sem rannsakaði, þar sem að handtaka hefur verið ólögmæt. Nú vitum við það að mönnum hafa verið dæmdar bætur sem hafa setið í gæsluvarðhaldi eða verið handteknir ólöglega, að því að talið er. Þannig að þessi aðferðirnar eru til og viðurlögin eru til. Þannig að setja upp sérstaka stofnun, ég segi aftur, hvers er ekki umboðsmaður Alþingis? Það var fundið að því hér áðan, ef ég tók rétt eftir hjá framsögumanni, að í nefndum starfsemi lögreglunnar væru fyrrverandi lögreglumenn, bara afsakið. Ef að ég ætti eitthvað sökótt við til dæmis blaðamenn eða fasteignasala, þá myndi ég gjarnan vilja að í siðanefndu þeirra væri blaðamenn eða fasteignasalar, einhverjir sem vita hvað málið snýst. Þannig að ég veit ekki hvernig aðrir heldur en lögreglumenn eða þeir sem hafa minnstu þekkingu á lögreglustörfum, lögmenn eða einhverjir aðrir heldur en slíkir ættu að sitja svona nefnd sem er í gangi í dag. Vegna þess að ég segi aftur, ég get ekki betur séð heldur en tillagan sem sett fram til þess að tortryggja lögregluna, sem mér finnst vont, en hugsanlega útskýrir framsögum að það fyrir mér í andsvari svo sé alls ekki. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, eins og gefur kannski að skilja erum við hv. þingmaður alls ekki sammála mjög margt hérna. En ég ætla að byrja nú á því sem ég er sammála sem er það sem hv. þingmaður sagði fámenni lögreglunnar. Það er til þess fallið að auka líkur á því að fólk telji sig ætla að beita lögreglunni einhvers konar ofbeldi. Ég hef margoft nefnt þetta í ræðum mínum og þetta er höfuðástæða þess að við verðum að fjármagna lögregluna nógu vel til þess að hún geti mannað það nógu vel til þess að þetta gerist ekki. Og þetta er einn af stóru atriðunum í því að fyrirbyggja það að lögreglan þurfi að beita valdi til að byrja með og hvað þá að hún upplifi að hún þurfi að beita meira heldur en kannski er ástæða til. Þannig að ég held að við hv. þingmaður séum sammála þar og getum sameinast í slagnum þar. En nú endist mér sennilega ekki tíminn til að fara yfir allt sem við vorum ósammála. Ég ætla að reyna að forgangsraða aðeins. Hv. þingmaður spurði hvort að við gerð þessara tillögu hefði eitthvað verið talað við talsmenn eða fulltrúa lögreglunnar. Svarið er já. Ég get ekki nefnt nöfn, en ég veit ekki hvort að þeir einstaklingar kæri sig að vera nafngreindir, en svarið er já. Útfærslan kemur frá einstaklingum sem þekkja mjög vel til, hafa langa og ítarlega reynslu af lögreglustörfum, hér sem annars staðar. Hv. þingmaður spyr hvort að þessi stofnun eigi að kveða upp dóma. Svarið er nei. Spurningin ákæruvaldið er ekki augljós
En hugmyndin sú að flutningsmönnum langaði til þess að komast hjá tvíverknaði, þannig að þessi stofnun væri að rannsaka eitthvað og svo loksins þegar væri komið með eitthvað mál þá þyrfti aftur að fara með það í gegnum eitthvað annað ferli. Og vel má vera að það sé ekki við hæfi að hafa ákæruvaldið þarna. Það skilið eftir handa forsætisnefnd að kanna það, eins og kemur fram í tillögutextanum. Hv. þingmaður segir síðan, nefnir þá skynjun sína að tillagan sé sett fram til að tortryggja lögregluna. Og nú tek ég hv. þingmann trúanlega þegar hann segist ekki vera móðgað fyrir hönd lögreglunnar. Það nákvæmlega þessi orðræða og þessi viðbrögð sem ég á við þegar ég talaði það að menn séu móðgaðir yfir svona tillögum. Það vegna þess að það tilhneiging til þess að láta alltaf eins og lögreglan sé sjálfkrafa góði gæinn. Eins og lögreglan fari alltaf eftir hítrustu hófsemdum og það birtist í orðræðu meðal annars hv. þingmanns. Og þetta einfaldlega ekki í raunveruleikanum samkvæmt. Þetta fólk, það breiðholt eins og við hin og þetta valdastofnun og það sjálfsagt að hafa eftirlit með henni. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, það gleður mig hástöfum og mikið að við skulum vera sammála það ég hv. þingmaður að það þurfi að fjármagna lögregluna betur heldur en nú gert. Og ég treysti á það að við fáum þá stuðning hans því að það vissulega svo að Miðflokkurinn mun eins og áður leggja fram tillögur að fjármagna lögregluna betur heldur en gert og ég treysti á það að þá fáum við stuðning hv. þingmanns og jafnvel félagans líka. Það gleður mig líka að þeir hafi verið tillögusmiðir í sambandi við menn sem þekkja til lögreglunni. Það gleður mig mikið. En það breytir ekki því að mér þykir þetta samt sett fram með þeim hætti sem ég lýsti hér áður. Það engin móðgun í því, það bara raunsæi. Og ég segi aftur, var til dæmis leitað upplýsingu það hversu mörg tilvik þetta eru af gerðum handtökum. Þá getum við borið þetta saman við aðrar starfsgreinar þar sem að mistök eru dýrmætt eða dýrkeypt. Við getum gert það ef við ættum tölulegar upplýsingar það. Tvíverknaður ef dómstóllinn annars staðar, já, því miður. Það þannig líka, bara ef brotið á okkur og við þurfum að fara í yfirheyrslu hjá lögreglu, þá fórum við í biðröð hjá dómstólum. Því miður. Það tvíverknaður. Og þetta viljum við sárgræðilega komið fram í kynferðisbrotamálum. Því miður. Málshraði þar ómögulegur, búinn að vera mörg ár og hafa hinar alvarlegustu afleiðingar. Þannig að, jú, það tvíverknaður í því að hafa dóms eða setja rannsóknarskylduna og ákæruna sér, en þetta búum við og í alvarlegum málum heldur en þessu, þannig að ég til að það sé ekki til þess fallið að bæta úr. En auðvitað gagnsemi þessara tillögu það að við tökum upp umræðu störf lögreglunnar sem mjög mikilvægt að við tökum. Og ég held ég komist ekki lengra að sinni en vonandi svarar hv. þingmaður við því sem ég spurði hérna. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, fyrst hvað varðaði tvíverknaðinn, þá var það ákæruvald, ekki dómsvald. Það ekki dómsvald sem fylgir þessari tillögu, bara halda því alveg til haga. Ákæruvald ekki dómsvald og það að sæta ákæru ekki dómur, andstætt því sem almenn orðræða virðist stundum tiltaka. Ég ekki að leggja orð vonandi í mun hv. þingmanns, en það bara mikilvægt að þetta sé á hreinu, þetta tvennt ólíkt. Tölfræði handtökur, svarið aftur já, það var tekið tillit til þess við uppfærslu tillögunnar. Þessi tölfræði var ekki til upprunalega þegar hún var skrifuð. Síðan kom þessi nefnd eftirlit með lögreglu sem til dæmis hafði það hlutverk að taka saman ýmsa tölfræði þetta og hún í skýrslum nefndar eftirlit með störfum lögreglu sem finnst á nel.is. Og þar kemur til dæmis fram 44 kvartanir framkomu starfsmanna lögreglu. Það var stærsti flokkur kvartana. Það voru 42 kvartanir handtöku og var það næst stærsti flokkurinn. Af þeim 42 voru 12 mál þar sem tilkynning barst frá héraðssaksóknara og svo farið meira út í alla þessa tölfræði, en já, hún liggur fyrir. Og við skoðun á þessum skýrslum að þá var það ennþá afstaða okkar í Pírötum að það ætti að vera sjálfstætt eftirlit með þessum málum. Það kemur einnig fram í skýrslunni
að þriðji stærsti flokkurinn, þetta er fyrir 2018, varðar ætluð brot gegn þagnarskyldu og meðferð upplýsinga, en þeir voru samtals 16. Og á árinu 2018 vísaði nefndin 2 málum sem féllu í þennan flokk til saksóknara. Það þýðir að það eru 14 mál sem fóru ekki til saksóknara og er eitthvað sem við eigum samt að hafa virt eftirlit með. Nefndin greinilega að fylgjast með því og býr til tölfræði og vísar málum áfram hér og þar, en hefur ekki rannsóknarheimildirnar og hefur ekki viðurlagaheimildirnar, sem að mínu mati hún ætti að hafa. Hún þarf ekki að vera mikið stærri eða umfangsmeiri sem stofnun, en mér finnst hún þurfa að hafa rannsóknarheimildir, mér finnst hún þurfa að vera sjálfstæðari og mér finnst hún að hafa leið til þess að bregðast við þessu án þess að þurfa einhvern veginn að stóla á viðbrögð annarra stofnana. Svarar andsvari síðar að sinni hv. 10. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þorsteinn Sæmundsson. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni þetta svar. Nú er það þannig að mér er kunnugt að lögreglan hefur komið sér upp búnaði, meðal annars myndavélum sem þau bera á sér, sem að hægt er að nota sem gögn þegar að er að ræða handtökur og svo framvegis. Og ég man þá tíð á sínu tíma þegar ég vann með lögreglunni að þá var í einhverjum tilfellum haft uppi það að borgararnir voru með ágreining hvernig tiltekin atriði hefðu farið fram. Sá vettvangur var myndavélavætur og kærurnar hurfu nánast. Því þar var allt tekið upp. Samskipti lögreglunnar, borgarans, tekin upp myndavél, öryggismyndavélamerki við vettvanginn og þetta hvarf. Þannig að þessi eftirlits aukning verður örugglega til góða bæði fyrir báða aðila og auðvitað eigum við að nota tæknina til þess að skera úr svona mál. Og ég bið hv. þingmann að taka ekki orð mín þannig að ég telji lögregluna hafna yfir gagnrýni eða lög og rétt, alls ekki, og að borgarinn hafi ekki rétt gagnvart lögreglu, alls ekki. Enda eins og ég sagði hér í einhvern tímann í máli mínu að lögreglan er fyrst og fremst til að gæta hagsmuna okkar borgaranna og veit okkur öryggi, fyrst og fremst. Og eins og einn ágætur maður sagði við mig fyrir nokkrum árum síðan, hvað varð lögregluþjóninn? Að því nú heita menn lögreglumenn. Ég er alveg sammála það. Ég er mjög til í það að taka upp starfsheitið til lögregluþjónn aftur. Vegna þess að hann er jú til þess að þjóna okkur borgurunum, ekki satt. Og það er líka það sem lögreglan er að gera. Sólhæðingin út, allt árið kring. En eins og ég segi aftur, þó ég sé ósammála þessari tillögu, þá fagna ég því að hún sé komið fram að því að við tökum umræðu þessi mál. Sitjandi forsætisnefnd, þá mun ég taka henni fagnandi þegar hún kemur þangað og taka vel á henni. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og er umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og allsherjar- og menntamálanefnd ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 12. dagskrármálið, grunnskólar, frumvarp, mál nr. 16 á þingskjali 16, 1. umræða. Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Frú forseti, já, börnin okkar geta verið alls konar og þá þurfum við líka að byggja upp kerfi, skólakerfi, heilbrigðiskerfi sem geta einmitt sinnt þörfum barna, ekki síst sem eru alls konar. Það er margt gott gert í íslensku skólakerfi í dag, en það er líka eitt og annað sem er ósköp einfalt að laga. Þetta frumvarp gengur út á það að undirstrika valfrelsi foreldra, barna til þess að velja þann skóla, það kerfi sem hentar þeirra barni best. Við lögðum þetta fram við þingmenn Viðreisnar og síðan Helgi Hrafn Gunnarsson, hv. þingmaður Pírata. Við lögðum þetta fram á síðasta löggjafarþingi en þá hlaut það ekki afgreiðslu. En við leggjum til breytingar á lögum um grunnskóla lögbundin fjárframlög úr sveitarsjóðum með það að markmiði að jafna stöðu foreldra óháð efnahag. Og það er náttúrulega lykillinn að þessu líka að þegar foreldrar standa frammi fyrir valfrelsi að þá sé það raunverulegt valfrelsi en þeir séu ekki bundnir meðal annars á grunni efnahags. Að það
valfrelsi gildi líka fyrir fólk sem er með lægri tekjur eða í erfiðum aðstæðum. Það þarf að tryggja þetta og það er hugsunin á bak við meðal annars þetta frumvarp. Með gildandi lögum er framkvæmdin varðandi framlögin þannig að sjálfstætt rekinn grunnskóli, hann hefur gert þjónustusamning á grundvelli laganna. Hann á þá rétt á framlagi úr sveitarfélagi til starfsemi sinna vegna nemenda sem hafa þá lögheimili í því sveitarfélagi sem skólinn starfar í. Samkvæmt ákvæðinu skal framlagi nema að lágmarki 75% af vegnu meðaltali heildarrekstrarkostnaðar allra grunnskóla sem reknir í sveitarfélögum á landinu á hvern nemanda samkvæmt útreikningi frá Hagstofu Íslands. Síðan í lokamálslið ákvæðisins fer hlutfallið niður í 70% þegar nemendur eru orðnir 200 eða fleiri. Að mati okkar flutningsmanna er gildandi ákvæði í 43. greinar B síst til þess fallið að létta greiðslubyrði foreldra og þannig stuðla að því að val þeirra á skólum fyrir börn grundvallist fyrst og fremst á faglegum forsendum en ekki kostnaði. Að sama skapi hafa að okkar mati slíkar takmarkanir hamlandi áhrif á framþróun annarra skólastofnana en þeirra sem eingöngu alfarið eru reknar af sveitarfélögum. Við teljum mikilvægt, og það er það meðal annars sem að skýrslur frá OECD og fleiri erlendum greiningaraðilum að sýna að við þurfum að gera allt til þess að ýta undir nýsköpun, þróun, endurgjöfina skólastarfsins. Og það gildir auðvitað bæði opinbert rekna skóla sem sjálfstætt rekna skóla. Það er gríðarlega mikilvægt að sjálfstætt starfandi skólar hafi líka möguleika og svigrúm til þess að fara í skólaþróun og ýmsa aðra framþróun sem er mikilvæg fyrir þeirra nemendur. Það er óumdeilt að þeim mun lægri sem framlög eru með hverju nemanda þá er mun meiri kostnaður sem fellur á foreldra og þar af leiðandi getur sá kostnaður orðið nokkuð mikill áhrifaþáttur við val foreldra á skóla en aðrir þættir sem slíkt val ættu með réttu síðan að grundvallast á. Þannig að við undirstrikum það að val foreldra verður fyrst og fremst að grundvallast á því hvað hentar barninu hverju sinni en ekki að hvaða möguleika þau hafa á að velja á grunni fjárhags. Það er hærri framlög með nemendum eru einnig í samræmi við þá skoðun okkar að féfylgi nemanda óháð eignarhaldi viðkomandi í skóla. Við teljum að skólakerfið líkt og heilbrigðiskerfið, það er í rauninni grunnurinn opinbert rekið. En það er hins vegar mismunandi eftir því hvort að einkaaðilar geta komið að opinberri þjónustu eða það séu eingöngu opinberar stofnanir sem sinna því. Það sjáum við til í heilbrigðiskerfinu þó að einkareknar stofnanir eigi undir högg að sækja undir forystu núverandi ríkisstjórnar að þá er það engu að síður mikilvægur þáttur að við viðurkennum það að til þess að tryggja ákveðna grunnþjónustu bæði í mennta- og heilbrigðiskerfinu þá þurfum við að fá alla til þess að vinna að því að byggja upp gott og öflugt heilbrigðis- eða menntakerfi. Og það þýðir ekki þá að menn útiloki sjálfkrafa sjálfstætt starfandi aðila á grunni þess að þeir eru ekki starfandi hjá hinu opinbera. Framlögin komið frá hinu opinbera, við höfum skýrt skilgreind markmið og við verum að tryggja jafnt aðgengi fyrir alla. Og út af það meðal annars gengur þetta frumvarp að við erum að tryggja jafnt aðgengi og valfrelsi fyrir alla í skólakerfinu. Það er því skoðun okkar flutningsmanna að núverandi 75% lágmark felur sig ákveðna mismunun gagnvart foreldrum sem velja sjálfstætt rekna skóla fyrir börn sín, enda munu þeir greiða umtalsvert skólagjöld ólíkt þeim foreldrum sem senda börn sín í opinbera grunnskóla. Að sjálfsögðu spila þarna inn í eins og hefur verið í áraraðir allt frá því að Ásdís Halla Bragadóttir var bæjarstjóri í Garðabæ þá tók Garðabær þá ákvörðun að láta framlögin fylgja algjörlega til sjálfstætt starfandi skóla eins og Hjallastefnunnar í Garðabæ og fyrir vikið að tók Hjallastefnan ákvað hún að fara ekki í töku skólagjalda. Allt gert til þess að reyna að tryggja jafnræði. Og það er síður en svo að við viljum reyna að koma í veg fyrir það hvernig sveitarfélögin móta sína stefnu en grunnforsendan verður samt alltaf að vera sú að við erum að móta kerfið fyrir börnin okkar. Börnin okkar sem eru með þessar mismunandi þarfir. Plumma sig í Jón getur plummað sig í þessu umhverfi meðan Gunnar getur það ekki. Og þá verðum við að geta haft ákveðna fjölbreytni í kerfinu sem að sinnir bæði Jón og Gunnu á þeirra forsendum og þá verðum við að ýta undir fjölbreytni í skólakerfinu og það gerum við með því að tryggja bæði
gott utanumhald utan opinbert rekna skóla sem sjálfstætt starfandi skóla. Við viljum benda á að bæði í innlendri löggjöf sem og alþjóðasamningu þá kveðið rétt barna til náms og frelsi foreldra til að velja skóla fyrir börn sín aðra en þá sem eru stofnaðir af opinberum stjórnvöldum. Má í því samhengi meðal annars vísa til 2. málsgreinar 3. greinar grunnskólalaga sem kveður á skyldu foreldra að gæta hagsmuna barna sinna á skólaskyldualdri sem og ábyrgð foreldra samkvæmt 19. grein laganna á námi barna sinna. Skylda þessi í grunnskólalögum hún samofin foreldraskyldum okkar og forsjá barns eins og þær skyldur eru settar fram í barnalögum frá árinu 2003. Í 28. grein barnalaga kveðið á inntak forsjár en í 2. málsgrein ákvæðisins segir að foreldrum ber að annast barn sitt og sýna því umhyggju og virðingu og gegna forsjár og uppeldisskyldum sínum svo best sem hentar hag barns og þörfum. Þá segir einnig að foreldrum ber að afla barni sínu lögmæltrar fræðslu og ala með því iðjusemi og siðgæði. Einnig beri foreldrum að stuðla eftir mætti að því að barn þeirra fái menntun og starfsþjálfun í samræmi við hæfileika þess og áhugamál. Þetta ósköp einfalt. Þá ber í þessu samhengi einnig að vekja athygli á 2. málsgrein 76. greinar stjórnarskrárinnar þar sem segir að öllum skulu tryggður í lögum réttur til almennrar menntunar og fræðslu við sitt hæfi og í 3. málsgrein sama ákvæði segir að tryggja skulu börnum í lögum þá vernd og umönnun sem velferð þeirra krefjast. Og auðvitað treystum við foreldrum barnanna í samvinnu og samráði við börnin sjálf að velja hvað hentar börnunum best. Og þá verðum við að tryggja jafnræði og þá verðum við að tryggja valfrelsi. Út af því enn og aftur gengur þetta frumvarp. Af ákvæðum alþjóðasamninga sem Ísland aðili að og varða réttindi barna og menntun þeirra má meðal annars nefna viðauka í mannréttindasáttmála Evrópu og samnings efnahagsleg, félagsleg og menningarleg réttindi. Í þessu samhengi rétt að ítreka sérstaklega ákvæði 3. málsgreinar 13. greinar síðastnefnds samnings þar sem segir ríki þau sem aðilar eru að samningi þessum takast á hendur að virða frelsi foreldra og þegar við á lögráðamanna til þess að velja skóla fyrir börn sín, aðra en þá sem stofnaðir eru af opinberum stjórnvöldum sem hafa sambærileg lágmarksmenntunarskilyrði og þau sem sett eru eða samþykkt kunna að vera af ríkinu og að ábyrgjast trúarlega og siðferðislega menntun barna í þeirra samræmi við þeirra eigin sannfæringu. Af framangreindu má því ráða að íslenska ríkinu beri skylda til að víkja til hliðar þeim hindrunum sem standa í vegi fyrir frelsi foreldra viðkemur valið þeirra á menntun og fræðslu sem þeim finnst við hæfi með þarfir barnsins að leiðarljósi óháð algjörlega rekstrarformi skóla, efnahag eða öðrum atvikum. Núverandi lagaumhverfi ekki til þess fallið að stuðla að slíku frjálsu vali óháð efnahag og öðrum atvikum á meðan að mikill greinarmunur gerður á framlagi eftir rekstrarformi grunnskóla. Það eftir því hvort að ræða sjálfstætt rekinn grunnskóla eða opinbera. Þess vegna leggjum við til að hlutfallstala frumvarpsins laganna verði hækkuð og lágmarksframlag sveitarfélags til einkarekins grunnskóla hækki úr 75% í 90% í 200 barnaskóla eða færri og fari í 85% úr 70 í 85% að vegnu meðaltali heildarkostnaðar rekstrarkostnaðar grunnskóla í landinu ef að skólinn með 200 börn eða fleiri. Og auðvitað þarna líka verið að hafa ákveðna hliðsjón af stjórnarskrárvörðum rétti sveitarfélaga til að ráða málefnum sínum sjálf. Ég man það alveg, ég var menntamálaráðherra þegar þessi ákvæði komu og var nýmæli í lögum að tryggja einmitt rétt og tilveru rétt sjálfstæðar starfandi skóla. Og við vorum að takast á, ekkert óeðlilegt við það, við Samband íslenskra sveitarfélaga sem taldi frumvarpið á sínum tíma ganga gegn sínum stjórnarskrárvarða rétti sveitarfélaga til þess að ráða sínum málefnum. Þannig að við reyndum að finna það sem hafði það fyrst og fremst að leiðarljósi að tryggja valfrelsið en líka að reyna að hlusta á þessi sjónarmið. Og við erum að sjá núna ákveðna þróun. Nú hefur þetta ákvæði verið í 12 eða 13 ár í lögum og við erum að sjá góða reynslu af því og við erum að sjá enn frekari, við erum að sjá skóla, sjálfstætt rekna skóla standa styrkari fótum í samfélaginu heldur áður en það engu að síður þannig að það ákveðin óvissa í þeirra rekstri líka en ekki síður þessi
ákveðin óvissa hjá foreldrum þegar þeir eru að velja skóla fyrir börnin sín, því enn getur efnahagur, fjárhagur fjölskyldna, fjárhagur foreldra ráðið því hvaða skóla þeir velja. Og við erum að heyra það gerast. Og það vil ég ekki sjá í íslensku samfélagi. Við þurfum að tryggja jöfn tækifæri fyrir alla hvar sem þau standa í okkar samfélagi. Við verðum að hafa í huga að að ræða lögbundin framlög sveitarfélaga með börnum, eins og ég gat áðan, sem hafa lögheimili í viðkomandi sveitarfélagi og þeim beri skylda til að bjóða upp á námsúrræði fyrir. Þar af leiðandi að ræða börn sem sveitarfélögum ber að tryggja skólavist og standa straum á kostnaði við hana. Þannig að við segjum með þessu erum við enn frekar að styrkja og ýta undir fjölbreytni í skólakerfinu með því að ýta undir starfsemi sjálfstætt starfandi skóla hér á Íslandi og tryggja þannig að sanngjörn framlög fylgi barni alveg óháð því vali foreldranna hvar það ber niður. Þannig að ég tel þetta vera skynsamt skref til þess að taka, þetta er mikilvægt skref til þess að treysta grundvöll sjálfstætt starfandi skóla. Það er gríðarlega mikilvægt. Ég tel líka að þessi virkni sjálfstætt starfandi skóla innan þeirra sveitarfélaga sem að þeir eru starfandi, þeir hafa haft jákvæð áhrif á framþróun hjá öðrum skólum í viðkomandi sveitarfélagi og ég held að sé skemmtileg dýnamík sem að kemst þannig inn í íslenskt menntakerfi og íslenskt skólakerfi með þeim hætti. Við verðum að halda áfram að treysta grundvöllinn með þessum hætti, viðurkenna sjálfstætt starfandi skóla og við þurfum að tryggja það fyrst og fremst að valfrelsið sé foreldranna fyrir börnin okkar eins og ég gat áðan sem eru með alls konar þarfir. Þau eru mismunandi og við þurfum að tryggja þess vegna réttinn alls staðar í samfélaginu fyrir börnin okkar þannig að þau geti notið sín innan skólakerfisins á þeirra eigin forsendum, ekki á forsendum kerfisins. Já, nú veitir andsvar við ræðu þingmannsins hv. þingmaður Andrés Ingi Jónsson, 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, mig langar nú aðalega að þýðka hv. flutningsmann nokkrar tölur sem að mér hefur þótt gagnlegt að hafa hérna með málinu. Í fyrsta lagi, hér er verið að lækka lágmarksframlag sveitarfélags til sjálfstætt starfandi skóla. Veit þingmaðurinn hvort að sveitarfélög séu almennt bara að uppfylla lágmarkskröfuna eða hvort raunveruleg framlög sveitarfélaga séu einhver önnur en þessi 75 eða 70% sem eru í gildandi lögum. Þetta er hið fyrra og hið síðara er hvort að hafi verið slegið á umfang þessara breytingar. Hvaða upphæðir væru að ræða sem að sveitarfélög þyrftu að leggja til sjálfstætt starfandi skóla ef að þessi 15% stiga hækkun með hverjum nemanda kemur til framkvæmda. Og svarar andsvari hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Herra forseti, ég vil þakka fyrir þessar spurningar. Ég vil geta þess að Reykjavík hefur núna akkúrat einmitt gert svolítið skurk eftir að nýr meirihluti myndaðist og hefur tekið sérstaklega utan sjálfstætt starfandi skóla, bæði leikskóla og grunnskóla, hefur endurnýjað ákveðna þjónustusamninga við þá og reynt að koma til móts við einmitt við foreldra sem eru með börn í slíkum skólum, hvort sem eru að leika grunnskólastigi og það er afar mikilvægt. Þannig að sveitarfélög eru að gera mismunandi og ég gat áðan að Garðabær tók það ákvörðun á sínu tíma að láta alveg full framlög fylgja barni. Þetta er ekki viðbótarkostnaður fyrir sveitarfélögin. Það er alltaf kostnaður við hvert barn, þannig að þetta er ekki viðbótarkostnaður fyrir sveitarfélögin sem slík, heldur er í rauninni verið að láta fjármagnið fylgja barninu. Mosfellsbær hefur staðið sig líka vel í þessu að reyna að ýta undir valfrelsi, því ég sé hér þingmann sem kemur úr Mosfellsbæ hefur staðið sig með prýði í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Þannig að það er misjafnar áherslur og því er ekkert að leyna að mér fannst Reykjavíkurborg framan að vera svolítið treg gagnvart sjálfstætt starfandi skólum. Þetta var pínulítið svona
ég ætla ekki að segja að tabú en svolítið treg að koma til móts við sjálfstætt starfandi skóla, en það því betur fyrir að breytast. Og ég ætla bara að leyfa mér að þakka meirihlutanum í borginni, það meðal annars Pavel Bartóček, að hafa fylgt því eftir. Framlögin með þessu munu hækka. Það sem hefur alltaf verið, og bara frá því við settum þetta inn í lögin á sínu tíma, hvert miðgildið, við hvað á að miða. Og það alltaf umræða alltaf þegar kemur að fjármagni hjá hinu opinbera, við hvað á að miða. Og það bara að finna einhverja sanngirni. Sanngirni sem beinist fyrst og fremst að því að við tryggjum börnunum það val sem hentar þeim. Og ég treysti sveitarfélögunum sem ríkisvaldinu til þess að klára málið með þeim hætti. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 2. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir að leggja þetta frumvarp fram og sérstaklega fyrir ræðuna sína sem að mörgu leyti gat bara verið talað úr mínu hjarta. Augljóst að við höfum átt mikla samleið í pólitík í gegnum tíðina. En ég fagna því að þetta frumvarp sé hér fram komið og öllu því sem fram kom í máli frummælandans að hér erum við að tryggja jafnt aðgengi sem að skiptir öllu máli fyrir menntakerfið okkar, öllu máli, jöfn tækifæri fyrir alla, en jafnframt frelsi einstaklingsins til að velja það sem að honum henta best. Hvort sem að það í þessu tilfelli kunna að vera börnin sjálf eða foreldrarnir sem að bera auðvitað hag barnsins fyrir brjósti. Það líka að við byggjum hér upp fjölbreytni í skólakerfinu okkar skiptir máli, því alveg eins og hv. þingmaður kom vel inn á þá eru ekki öll börn eins og það bara hentar þeim mismunandi leiðir til að nema. Fjölbreytileikinn ýtir líka undir ákveðna samkeppni sem holl, jafnvel þó sé að ræða hina hefðbundnu skóla sem reknir eru af borg eða sveitarfélögunum. Það alltaf gott að fólk sé mjög meðvitað það að vera svona, ég leyfi mér að orða þetta, að vera á tánum gagnvart því að standa sig vel. Þannig aukast gæðin og þannig stuðlum við að betri skólum sem að hljóta að vera stóra máli í þessu öllu saman. Þannig að ég ætla nú kannski ekki að lengja þessa umræðu mikið þó að alltaf þegar maður komið upp í púlt sem að raunverulega að lengja þetta. Mér langar bara að lýsa stuðningi við það að þetta frumvarp sé hér fram komið og ég vona að það fái góða og gagnlega umræðu inn í allsherjar- og menntamálanefnd. Mér langar þó bara aðeins að benda á það þegar við erum að tala þessar prósentur og kannski fyrst að segja það eins út af því að hv. þingmaður kom aðeins inn á það að það einmitt Reykjavíkurborg sem hefur svolítið setið eftir í gegnum árin ef miðað hér við höfuðborgarsvæðið. Ég held að sveitarfélögin einmitt í kringum höfuðborgina hafi staðið sig miklu betur í að greiða með börnum sem hafa kosið að fara í sjálfstæða skóla. En það gott að það sé bót á því. Það mjög gott. En prósentutölurnar, eins og ég hef skilið þetta, að allavega unnið með þetta, við erum að tala að fara úr 75 í 90 og svo 70 í 85 og gott og gilt því að mér finnst eðlilegt að fjármagn fylgi barni. En þarna verið að miða við meðaltal heildarrekstrarkostnaðar allra grunnskóla á landinu. Og það auðvitað svolítið vítt. Nú þekki ég vel til dæmis rekstur grunnskóla í Mosfellsbæ, stórra skóla, 600-700 barna skóla, mjög góðra skóla, en það auðvitað ákveðin hagkvæmni og með þetta geta meira sér líka vel mikið gæði í því fólkin að hafa stórar einingar. Á ýmsum stöðum út á landi auðvitað verið svolítið að berjast í bökkum. Ég ekki að segja að skólarnir séu síðri þar, en það auðvitað erfiðara að reka skóla þegar þú ert með mun færri börn og erfitt að manna allar stöður og það eðlilega hefur kallað á aukinn kostnað. Þannig að það má líka velta fyrir sér hvort að það eigi að horfa á einhverja aðra tölu heldur en meðaltal yfir alla skóla á landinu. Kannski ætti að horfa á það frekar svæðisbundið. Ég veit að það í lögunum og þess vegna erum við að vinna þarna með 2% tölur að það sé hvort það sé undir eða yfir 200 barna skólum. En það hefur líka áhrif hvar þú ert að reka skólana. En ég vildi bara benda á þetta og ég held að það sé bara mikilvægt að allsherjar- og menntamálanefnd fari vel yfir það. Þetta kemur líka inn á það þegar verið að greiða með börnum sem að fara í skóla í önnur sveitarfélög, til dæmis þegar foreldrar hafa skilið og börn eru með lögheimili á öðrum stað og svona. Þannig að ég veit að sveitarfélögin hér á höfuðborgarsvæðinu hafa til að mynda gert með sér ákveðið samkomulag hvernig eigi að nálgast þau mál. En þetta verið bara einn þáttur sem ég vildi benda á, en ég bara fagna framkomu þessa frumvarps. Til
Til máls tekur hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Já, herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bryndísi Haraldsdóttur fyrir að hafa einmitt snert á þeim þáttum sem við þurfum vissulega að skoða betur. Ég hef verið sammála því. Þetta var ákveðin málamiðlun sem var gerð á sínum tíma því fólki fannst skrefið stórt að tryggja svona stuðning við sjálfstætt starfandi skóla á sínum tíma, en ég held að sé komið einmitt tími til að við skoðum nákvæmlega þessar forsendur og ég vil fagna miklum vilja hennar til þess að það verði skoðað og ég hvet allsherjar- og menntamálanefnd til þess að gera það. Mér finnst líka það skiptir máli að sjá hvernig sveitarfélögin hafa verið að gera og ég ítreka það að ég held að sé ákveðin bragarbót á þessu núna í Reykjavík. Það sem meðal annars að Pavel Bartóček skrifa meðal annars grein í dag þar sem hann undirstrikar það að foreldri eigi að hafa val og sjálfstætt skólar gegni mikilvægu hlutverki í menntakerfi höfuðborgarinnar. Og það verði að tryggja áfram að þeir geti unnið störf sín af metnað og alúð og það þýðir að þeir hafa meðal annars verið að auka framlag til sjálfstætt starfandi skóla vegna frístundastarfs. Það skipti sjálfstætt starfandi skóla gríðarlega miklu máli að þar sé líka jafnræðis gætt á því sviðinu fyrir utan það að það er búið að gera mikinn skurk varðandi leikskólamálin. Ég vona að þetta sé eitt af þessum málum sem að kljúfi ekki flokkana. Ég vona að þetta sé eitt af þeim málum sem að við getum sameinast að vinna betur. Ég held að það sé hægt einmitt að vinna þess betur með tölur, nýta reynslu bæði skólafólks hér innan þingsins sem utan og líka sveitarstjórnarfólks hér innan sem utan. Það er óþarfi að búa til einhverja togstreitu. Ég held að við getum sameinast það að það er fyrst og fremst sem að við verðum að tryggja áfram valfrelsið í þágu barnanna okkar og þannig getum við gert allt samfélagsskólakerfi betur. Og ég vil þakka annars góðar undirtektir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefnd verður engin hreyfir andmælum og það er samþykkt. Tekið fyrir 13. dagskrármálið, almannatryggingar og félagslega aðstoð, frumvarp, 33. mál á þingskjali 33, 1. umræða. Til máls tekur hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi Flokks fólksins breytingu á lögum almannatryggingar og lögum félagslega aðstoð, skerðingarlaus atvinnuþátttaka öryrkja. Þetta er lög, frumvarp til laga. Breyting á lögum almannatryggingar nr. 100/2007. Í 1. grein á eftir 22. grein laga kemur ný grein, 22. grein A ásamt fyrirsögn sem er svo hljóðandi með leyfi forseta. Tilraun til starfa. Örorkulífeyrisþegar er heimilt að afla sér atvinnutekna í 2 ár án þess að þær skerða örorkulífeyrið, aldurstengda örorkubótina, tekjutrygginga og sérstöku uppbót á lífeyri samkvæmt 2. málsgrein 9. grein laga félagslega aðstoð nr. 99/2007. Réttur til starfa án skerðingar vegna atvinnutekna stofnast við tilkynningu örorkulífeyrisþega til Tryggingastofnunar ríkisins að hann hyggist nýta þá heimild eða á síðari dagsetningu sem örorkulífeyrisþegi tilgreinir sérstaklega í tilkynningu sinni. Tilkynninguna fer samkvæmt 52. grein. Þrátt fyrir ákvæði 1. málsgreinar er heimilt að skerða bótagreiðslur sé heildartekjur öryrkja hærri en meðallaun í viðkomandi starfsstétt. Samkvæmt upplýsingum frá Hagstofu Íslands. Notast skal við nýjustu upplýsingar hverju sinni. Skal þá skerða þær greiðslur almannatrygginga sem örorkulífeyrisþegi á rétt á án tillits til atvinnutekna 50% þeirra fjárhæðar sem nemur mismun á heildartekju örorkulífeyrisþega og meðallaunum í viðkomandi starfsstétt. Skerðing er samkvæmt ákvæðum með heimild þrátt fyrir ákvæði B-liðar 2. málsgreinar 16. greinar og 4. málsgreinar 22. greinar. Óheimilt er að afturkalla útgefið örorkumat á grundvelli starfsgetu örorkulífeyrisþega á því tímabili þegar hann nýtir sér heimild til að afla sér atvinnutekna án skerðingar samkvæmt 1. málsgrein. Við endurmat á örorku skal ekki litið til starfsgetu örorkulífeyrisþega á tímabilinu. Hafi umsækjandi áður nýtt sér heimild til að afla atvinnutekna án skerðingar getur hann sótt aftur þá heimild 8 árum eftir að 2 ára tímabilinu samkvæmt 1. málsgrein lauk.
Í öðrum kafla er breyting á lögum félagslega aðstoð, nr. 99/2007, 2. grein. Á eftir 3. málsgrein og 9. grein laganna kemur ný málsgrein svohljóðandi. Þrátt fyrir ákvæði 3. málsgreinar skal ekki telja til tekna atvinnutekjur lífeyrisþega undir meðaltekjum í viðkomandi starfsstétt, samkvæmt upplýsingum frá Hagstofu Íslands. Á því tímabili þegar hann nýtir sér úrræði 1. málsgreinar 22. grein laga og nota skal við nýjustu upplýsingar í hverju sinni. Og lög þessi öðlist gildi í janúar 2020. Reglur gildandi laga almannatryggingar eru torskildar og gjarnan reynist erfitt fyrir hinn almenna borgara að átta sig á verkan þeirra. Þeir öryrkjar sem fá greiðslur örorkulífeyris samkvæmt 18. grein laga vita þó að þeir eiga von á ýmiss konar skerðingum afli þeir sér atvinnutekna. Þá er örorkumat gjarnan veitt tímabundið og margir óttast skerðingu á bótum ef heilsa þeirra hrakast eftir að þeir hefja vinnu. Öryrkjar eiga ekki að þurfa að hafa áhyggjur af framtíðarhorfum sínum ef þeir gera tilraun til að hefja atvinnu á ný. Þvert á móti ættu þeir að eiga von á betri lífskjörum. Því er lagt til að öryrkjum verði veitt sérstök heimild sem þeir geti nýtt sér þegar þeir vilja reyna að hefja störf að nýju eða auka starfsgetu sína. Fari svo að sú tilraun heppnist ekki þarf öryrkinn ekki að óttast frekari skerðingar, lífeyrisgreiðslna eða endurmat á örorku á grundvelli þeirra tilraunar. Svipað úrræði skilaði góðum árangri í Svíþjóð, þar sem 30% þátttakenda aftur á vinnumarkað eftir að tilraun til starfa skilar sér ekki aftur örorku eftir að tilraunin stóð yfir. Samfélagið hefur ríka hagsmuni af því að allir þegnar þess hafi hvata til að vinna og aukinn starfskraftur verður því í samfélaginu til bata. Ríkissjóður fær skatttekjur af atvinnutekjum öryrkja og því koma skatttekjur að einhverju leyti á móti auknum greiðslum almannatrygginga. Andleg heilsa batnar gjarnan ef fólk getur tekið virka þátt í samfélaginu og því er þessi tilhögun til þess fallin að bæta andlega líðan öryrkja og fjölskyldur þeirra. 1. málsgrein í 1. grein laganna er ný grein, 22. grein A og bætist við lög sem almannatryggingar sem heimila örorkulífeyrisþegum að sækja undanþágu frá skerðingu lífeyris vegna atvinnutekna undir meðaltekjum í viðkomandi starfsstétt í 2 ár. Þannig skerðast örorkulífeyrir, aldurstengdu örorkubótin, örorkustyrkir, tekjutrygging og sérstök uppbót 2. málsgrein 9. greina félagslega aðstoð ekki vegna atvinnutekna á því tímabili sem örorkuþegi nýtir sér úrræðið. Eftir sem áður skerðast greiðslur vegna tekna örorkulífeyrisþega á tímabilinu. Ákveðin efri mörk eru þó í úrræðinu og miðast þau við meðaltekjur í viðkomandi starfsstétt. Þannig skulu bætur skerðast með tilliti til atvinnutekna sem nái umfram það viðmið. Til að koma í veg fyrir að tvíverknað skatta og skerðinga er þó lagt til að sú skerðing megi ekki nema meira en 50% tekna sem örorkulífeyrisþegi nýtur umfram meðallaun. Svo að úrræðið hvetji til aukinnar atvinnuþátttöku er í 3. málsgrein kveðið á að ekki megi líta til atvinnuþátttöku á meðan örorkulífeyrir nýtir sér úrræðið þegar örorka er metin á ný og jafnframt sé óheimilt að afturkalla útgefna örorkumat á grundvelli starfsgetu á meðan úrræðið er nýtt. Því þarf örorkulífeyrir ekki að hafa áhyggjur af því að aukin atvinnuþátttaka kunni að leiða til réttindamissa ef honum hrakar og hann þarf að draga úr vinnu. Í 4. málsgrein er kveðið á hvenær örorkulífeyrir megi nýta sér úrræðin aftur. Í 2. grein er lögð til breyting á 9. grein laga félagslega aðstoð til að tryggja sérstök uppbót 2. og 9. grein laga skerðist ekki vegna atvinnutekna örorkulífeyrisþega og er tilraun til starfa. Þetta frumvarp er eitt af 5 forgangsmálum Flokks fólksins í velferðarpakka flokksins og með á frumvarpinu er Inga Sæland og í þessu samhengi verðum við átta okkur á því að vísu hafa öryrkjar ákveðin frítekjumark 109.500 krónur af tekjum sem þeir afla. En því miður verður að segjast eins og er að þegar
að það sem umfram ef þeir fara fram yfir frítekjumarkið, þá erum við að tala skatt, aukin skattbyrði á hverja krónu eftir það frá 70 og upp undir 100%, sem bara hrein eignaupptaka. Og að ætlast til þess að einhver leggi sig fram og reyni að vinna með þannig skattprósentu auðvitað alveg fáránlegt, vegna þess að það segir sig sjálft að ef þú færð ekkert fyrir þína vinnu og jafnvel tapar á því að fara vegna kostnaðar við að sækja vinnuna, þá ferðu ekki á stað. Síðan skerðast allir flokkar, einnig til með styrkir og önnur réttindi öryrkja í almannatryggingakerfinu við núverandi kerfi þegar fólk að reyna að vinna. Það var hafa verið nefndir endurskoðanir á almannatryggingum atvinnu öryrkja, og það eins og nýjasta nefndin sem var endurskoðun almannatrygginga kom fram með starfsgetumat. Þar áður var Pétur Blöndals nefndin sem tók af sérstöku krónu á móti krónu skerðingarnar til eldri borgara og öryrkja og færði inn í grunnlífeyrinn. Þannig að það hefur verið í gegnum tíðina einhvern veginn á það verið reynt að koma á starfsgetukerfi, og ef við hugsum okkur þessa tilraun sem verið að koma á í sambandi við starfsgetukerfi, þar sem við vitum að það tekur mjög langan tíma að reyna að koma í gagnið, og það verða margar hindranir á leiðinni við það að koma því kerfi í gagnið, þá þetta frumvarp mjög gott til þess að gefa þeim öryrkjum sem geta unnið og vilja vinna eitthvað, gefa þeim tækifæri til þess að gera það á sínum eigin forsendum, án þess að ríkið sé andón í hálsmála þeim og segja hvað þau að gera og hvaða vinnu þau geta unnið eða hvernig. Þarna verið að gefa þeim öryrkjum sem vilja og geta unnið eitthvað, finna sér sína vinnu, vita hvað þeir geta unnið við, reyna á sig til að hvað þeir eru færir að gera á sína eigin forsendum, án þess að eiga þá hættu eins og kerfið í dag, að ef að fólk reynir þetta, þá fyrsta lagi fær það á það hætta að fá ekkert fyrir síðust nú að reyna að vinna, og í öðru lagi þá það hættan á því að þegar það komið út á vinnumarkaðinn og ræður ekki við vinnuna, að það detti inn í kerfið aftur með tilheyrandi erfiðleikum við að komast inn í kerfið aftur. Vegna þess að kerfið ótrúlega ósveigjanlegt í því að hleypa fólki inn aftur, vegna þess að eins og það uppbyggt. Ef við tökum sem dæmi bara einstakling sem á örorku, fertugur, hefur lent á örorku, fertugur, á örorkubótum, og við erum átt okkur á því að viðkomandi alltaf á bótunum. Ríkið þarf hvort sem alltaf að borga viðkomandi sína bætur mánaðarlega. Þannig að það svolítið stórfurðulegt að ef þessi einstaklingur ætlar að reyna að vinna, að ríkið skuli reyna og bara leyfa sér að refsa fyrir svoleiðis tilraun, vegna þess að það segir sig sjálft að leið og viðkomandi vinnur þó hversu lítið sem það þá skilur hann alltaf tekjum skatti tilbaka, og þar af leiðandi hlýtur þetta alltaf að vera jákvætt. Þess vegna hef ég aldrei getað og mun aldrei geta skilið það kerfi sem letur fólk og reynir að koma í veg fyrir að fólk vinni, og á þeim forsendum að það sé, vegna þess að það sé á bótum og ríkið sé að borga því eitthvað, þá þarf ríkið hvort sem að borga það áfram. Hvort sem fólkið að reyna að vinna eða ekki, en leið og að reyna að vinna þá fer það að skila einhver til samfélagsins, en mestu munar það hversu mikið þetta myndi skila til þeirra sem geta þetta. Vegna þess að það segir sig sjálft að það enginn þarna úti sem vill ekki vinna, heldur það vegna þess að viðkomandi getur ekki unnið, og þar af leiðandi fær ekki það að ráða hversu mikið hann getur nýtt sér sína orku. En 100.000 krónur í svona tilfellum skilar
eftir að komið fram yfir frítekjumarkið er 70% skattur að lágmarki. Að hverjum 100.000 krónum þarf viðkomandi öryrki eftir að frítekjumarkinu er náð að skila 70.000, nær 70.000 í skatt tilbaka. Hann fær að halda 30.000 krónum. Og ef við setjum þetta bara í samhengi við það að hátekjuskattur í dag er 46%. Hátekjumaður í sömu aðstöðu, hann fengi að halda eftir 54.000 krónum. En öryrki 30. Og ef við sjáum eitthvað sanngirni í svona, þá er það bara stórfurðulegt vegna þess að þetta getur ekki verið sanngjarnt á einn eða neinn hátt. Þess vegna ber okkur bara að sjá til þess að það sé lágmarkið, að það sé eingöngu skatturinn sem viðkomandi er að borga, 37% skattur, og skili sér til viðkomandi eins og fyrir flesta vinnandi. En í þessu frumvarpi erum við samt með þennan hatt það að við skulum segja einstaklingur sem hefur verið í vinnu í ákveðinni starfsstétt, hann getur ekki unnið sína vinnu í tímabundið, en ákveður síðan að reyna á vinnuna eftir að hann hefur verið komið örorku einhvern tíma og fær starfið við viðkomandi vinnu sem hann hafði áður stundað og næra vinna kannski, segjum bara að kæmi upp sú staða, hann gæti unnið fulla vinnu við það starf einhver tímabundið. En þá kemur upp sú staða að hann myndi byrja að skerðast þegar hann næði bætur hans sem hann fengi frá ríkinu og launin næðu meðallaunin viðkomandi stéttar. Þannig að það myndi aldrei vera sú staða að hann væri vinnandi við hliðina á öðrum einstaklingi í sömu stétt og væri að fá mun meira fyrir sína vinnu heldur en hinn einstaklingur sem er í fullri vinnu. Þannig að við erum að reyna að búa til kerfi sem er ekki mannfjársamlegt eins og gömlu kerfin eru, kerfi sem væri mjög gott sem millistig með að vera að reyna að koma á mannsamandi endurhæfingarkerfi fyrir öryrkja og þar sem við eigum að geta haft val og öryrkjar eiga að hafa val það hvort þeir fari í nám eða vinnu á þeirra forsendum. Og það fyrsta skrefið í þessu öllu saman er vinnan til fyrir viðkomandi og þess vegna er mjög þægilegt og gott að hafa þetta frumvarp og vonandi verður það samþykkt vegna þess að þá höfum við 2 ár eða öryrkjar hafa 2 ár til að ákveða sig, reyna að finna vinnu, reyna sjálf og og vonandi að það skili þeim árangur sem vilja og geta unnið. Og í framhaldi af þessu bara vísa ég málunum til velferðarnefndar og vona að það verði tekið vel í það og við getum komið þessu máli aftur hér inn í þingið og helst þá til samþykktar. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Inga Sæland. Já, virðulegi forseti. Ég þakka nú mínum góða þingflokksbróður og framsögumanni á frumvarpinu okkar fyrir hans framsögu. Ég verð nú að segja það að ég er náttúrulega einstaklega stolt af því að loksins skulum við vera farin að mæla fyrir og búin að búa til frumvarp sem við erum búin að stefna að hér frá því við komum inn á Alþingi Íslendinga. Ég hef hér ítrekað staðið í þessu ræðupúlti og vísað þessum hugmyndum okkar það hver er hinn bærasti til þess að meta sína starfsgetu, umfram kannski bírókratana út í bæ sem eiga að fara að setja okkur öryrkja í starfsgetumat eftir dúk og disk. En það hefur nú verið við frekar dræmar undirtektir hér í Alþingi verð ég að segja og sannarlega ef að þið sæju það nú ágætu landsmenn sem eruð að horfa á okkur hér og nú í þessum ágæta ræðustóla þá er hér ekki nokkur einasta sála af þingheimi nema hv. forseti og þingfundarskrifstofu starfsmaðurinn. Þannig að ég held nú að þessi málaflokkur sem er búinn að vera hjartasmál Flokks fólksins, hann er nú ekki að hljóta neina sérstaklega athygli svona almennt.
nema hér kemur hv. þingmaður Vilhjálmur Árnason og bara þýtur inn í salinn og vertu velkominn. Staðreyndin sú að það sem við erum að reyna að tala hér og leggja til hér, það ekkert nýtt af nálinni. Við erum ekki bara að finna upp hjólið, heldur erum við að líta til annarra landa. Við erum að líta í kringum okkur og sjá hvernig hlutirnir hafa gengið fyrir sig, samanber eins og til dæmis í Svíþjóð. Það sem að glögglega kom í ljós að þeir einstaklingar sem reyndu fyrir sér á vinnumarkaði, það voru 32% þeirra sem skiluðu sér ekki aftur inn á bótakerfi. Nú hefur verið mikið ákall, sérstaklega á hæstv. Fjármálaráðherra, þar sem hann að fórna mikið höndum yfir því hversu mikil fjölgun á öryrkjum og hvernig í veröldinni við ættum að fara að því að fækka okkur öryrkjum. Ég hef nú gjarnan sagt að það væri kannski ýmis önnur ráð til en að fleygja okkur fyrir björg, og þetta eitt af þeim. Þetta úrræði sem við erum að tala hér og nú, þar sem að einstaklingurinn sjálfur fær tækifæri á því að meta sjálfa sig til þeirrar vinnugetu sem að hugsanlega hann bær til að vinna. Við teljum það vera í anda alls annars sem að við erum gjarnan að boða hér. Frelsi og reyna að draga einstaklingi fram og ná fram því besta og sem hugsast getur. Og í þessu tilviki þá var ég líka að segja þegar hv. þingmaður Guðmundur Ingi nefnir það hér að frítekjumark öryrkja sé 109.000 krónur, þá skulum við átta okkur líka á því að leið og við erum að fara að vinna, þó að sé þetta frítekjumark, þá sérstaka framfærsluuppbótin bara farin. Þú bara borgar hana tilbaka ef þú byrjar að vinna í september og allt í einu komið með 100.000 krónur fram að jólum, eitthvað umfram, þó þessi 100.000 krónur, þá þarf bara að borga framfærsluuppbótinni tilbaka allt árið það, punktur og basta. Og þetta bara nákvæmlega sú reynsla sem að ég hef upplifað sjálf og að nefna hér. Þannig að í raun og veru þetta kerfi sem við búum við í dag, það skúmaskotakerfi sem að hvetur alla þá sem mögulega geta einhvern veginn reynt að afla sér tekna og koma sér út úr fátæktargildrunni til þess að vinna svarta vinnu. Er það sem við viljum, virðulegi forseti? Er það virkilega það hvatakerfi sem við sýnt og heilagt erum að senda út í samfélagið? Væri ekki nær að taka utan þennan þjóðfélagshóp, þá sem mögulega geta, og við skulum taka eftir því, að við erum mjög mikið að tala að nýgengi örorku eru ungir karlmenn á aldrinum 18 til 25 ára gamli. Sérstaklega þeir, sem virkilega sorglegt og í mjög mörgum tilfellum þá eru þessir einstaklingar líkamlega vel á sig komnir en andlega eiga þeir erfitt, og margir hverjir að koma úr neyslu og að reyna að ná sér upp úr erfiðleikum sem þeir eru þegar búnir að ganga í gegnum, og gengur bara ekki allt of vel að fóta sig út í samfélagið. Einstaklingar sem setjast jafnvel inn í þunglyndi og vanlíðan og eiga mjög erfitt, því að það sannað mál að því lengur sem við erum frá því að taka þátt í samfélaginu, lokumst við frekar af til lengri tíma, hvort heldur sem það eftir slys, þar sem við erum lengi að ná okkur í endurhæfingu og koma okkur aftur á stað, og því lengri tími sem líður, því erfiðara verður það fyrir einstaklinginn að koma sér aftur út í samfélagi. Það bara staðreynd. Og ég ekkert að koma með hér einhver ný vísindi. Þannig ég segi það athyglinnar virði. Við erum búin að mæla fyrir öðru frumvarpi sem eða réttara sagt nú ríkisstjórnin og hæstv. Félagsmála- og barnamálaráðherra með það mál núna. Þar sem við ítrekað vorum búin að benda á það til dæmis að með því að hætta að skerða aldraða vegna launatekna, þá myndi ríkissjóður alveg örugglega ekki tapa, og allir útreikningar sem við höfðum frá sérfræðingum bentu til þess að ríkissjóður myndi frekar hagnast. Það væri lýðheilsumál að eldri borgarar gætu mögulega fengið að vinna lengur, og þá nákvæmlega það sama við öryrkja. Hugsið ykkur hvað það væri nú frábært ef að við, Alþingi Íslendinga, við getum hvatt þennan þjóðfélagshóp og bara virkilega hvatt hann til dáða, komið fólkinu okkar út í vinnu, minnsta kosti þeim sem eru bærir til þess og hafa líkamlega burði til þess, og við getum hjálpað þeim út í lífið aftur, og leið þá værum við að fækka öryrkjum í orðsins fyllstu merkingu. Ég segi, ég átta mig ekki á þessari þrákelkni, ég átta mig ekki á því af hverju kerfið okkar svona óbúslega þungt í vöfum.
En leið verð ég náttúrulega líka, ég get ekki gert annað en að benda á það. Það hefur heyrst út í samfélaginu líka þegar við erum að tala þessi mál, ætlum við virkilega að gera eitthvað þannig að öryrkinn fari að græða á því að fara að vinna vegna þess að hann á líka fá framfærslu Tryggingastofnunar. Sko, það er eiginlega sárara en tárum taki ef að fólk er í rauninni að sýna svona neikvæðni og halda það virkilega að það sem við erum að boða hér og nú sé bara full vinna öryrkjans og fullar bætur eða full framfærsla hjá Tryggingastofnun. Það er bara alrangt og ég hvet bara alla þá sem yfir höfuð hafa einhvern áhuga á því að setja sig inn í málin að lesa þetta frumvarp, lesa greinargerðina og skoða það sem við höfum fram að færa og fyrst og síðast að hlusta á það sem við erum að segja, því við erum að segja satt. Þannig að ég er bara verulega stolt af því að hér séum við þó búin að mæla fyrir frumvarpinu. Ég hvet ykkur hins vegar sérstaklega til þess að fylgjast með hvernig utan það verður tekið, hvernig almennt verður tekið utan þau 5 forgangsmál sem Flokkur fólksins mun mæla hér fyrir núna hvert á fætur öðru og ég segi ekki annað en það og bera það síðan sama við þau stóru orð sem oft hafa verið höfð hér í frammi í kosningabaráttum hvernig allt á að laga, allt á að bæta, öllu á að breyta og allir ætla að gera allt fyrir alla. Hér erum við að berjast fyrir þá sem að höllustum fæti standa í samfélaginu, þá sem eru með lægstu launin, þá sem ætla að draga fram lífið dag frá degi. Við erum að tala þann hóp hér og nú. Þannig ég segi bara virðulegi forseti og ítreka það, ég er afskaplega ánægð með að við skulum þá vera búin að mæla fyrir því. Flokkur fólksins, hann segir það sem hann meinar og meinar það sem hann segir. Allt það sem við höfum boðað munum við eiga eftir að koma með hér, alveg sama hvernig aðrir taka utan það og hvort þeir hjálpa okkur að koma því í gegn eða ekki. Við venjulega erum tilbúin að setja öll okkar mál í hendurnar á ríkisstjórninni og gefa henni kost á því að útfæra það og koma því til framkvæmda þannig að þegar upp er staðið að þá er það ekki bara Flokkur fólksins heldur væri það við öll, eins og ég hef gjarnan sagt, tökum saman höndum hvar í flokki sem við stöndum, heldur væri það við öll sem sýndum þjóðinni og sönnuðu það fyrir henni að við gætum unnið saman á góðum málum, staðið saman í gegnum þykkt og þunnt og verið saman þegar virkilega skiptir máli. Og þannig held ég ekki held ég, þannig í rauninni í mínu hjarta finnst mér að Alþingi Íslendinga eigi að vinna þó að komi hér upp alls konar pólitískt hártog og hitt og annað og er það náttúrulega bara eðli málsins samkvæmt akkúrat eins og á að vera. En þó að við Guðmundur Ingi séum kannski ekki alveg orðin nógu flink í því ennþá, en þá lærum við hratt, enda höfum við gengið í gegnum ýmislegt mjög misskemmtilegt og stundum verið það svolítið bratt, en við erum bjartsýn og brosandi og ég segi það að nú er háttvirt velferðarnefnd komið með þetta frábæra mál, fær þetta frábæra mál í fangið og það er mikið af góðu fólki sem að ég vona að séu tilbúin að minnsta kosti líta djúpt í rökin sem fylgja því, horfa þá til frænda okkar í til dæmis Svíþjóð og sjá hvort að við séum nú nokkuð í bullinu með það sem við erum að segja, því við erum að segja satt og sko það sem er nú eiginlega besta við það eins og kom fram í ræðu framsögu háttvirts þingmanns Guðmundar Inga hérna rétt áðan að þá munu þessir einstaklingar ef þeir geta fengið vinnu, treyst sér til þess að fara að vinna, þá munu þeir greiða staðgreiðslu af sínum störfum. Þannig að, virðulegi forseti, ég held að sé nú kannski ekkert frekar sem þetta er að segja, nema bara að þetta er mál númer 2 sem Flokkur fólksins er að mæla fyrir af 5 forgangsmálapakkanum okkar sem við köllum velferðarpakka Flokks fólksins og svo bara, þakka þér fyrir í bili, það ekki Guðmundur. Fleiri hafa ekki kallað sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið er fyrir 14. dagskrármálið, stimpilgjald, frumvarp 18. mál á þingskjali 18. 1. umræða. Til máls tekur hv. 9. þingmaður Suðurkjördæmis Vilhjálmur Árnason. Virðulegur forseti.
Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum um stimpilgjald eða sem fjallar kaup einstaklings- og íbúðarhúsnæði. Þetta er í sem sagt 5. sinn sem að málið er lagt fram en upphaflega flutti málið hæstv. Núverandi dómsmálaráðherra Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir og hefur hún verið fyrsti flutningsmaður að málinu hingað til. En við sem flytjum það núna er það sem hér stendur ásamt Ólafi Birni Kárasyni, Páli Magnússyni, Njáli Trausta Friðbertssyni, Bryndísi Haraldsdóttur, Brynjar Níelsson, Ásmundur Friðriksson og Jón Gunnarsson. En sem ég sagði áður hafa málið verið lagt fram áður og hefur verið til umfjöllunar í efnahags- og viðskiptanefnd en náðist ekki að klára það fyrir þinglok og þess vegna er það flutt aftur nú. Umsagnir sem bárust málið á síðasta löggjafarþingi eða því 149. voru almennt jákvæðar gagnvart efni frumvarpsins og breytingu þess á fyrirkomulagi stimpilgjalda. Með frumvarpinu er lagt til að stimpilgjöld vegna kaupa einstaklinga á íbúðarhúsnæði verði afnumið. Einstaklingum ber nú almennt að greiða 0,8% stimpilgjald vegna kaupa á íbúðarhúsnæði en þó er veittur helmingsafsláttur þegar fyrstu kaup er að ræða. Verði frumvarpið á lögum mun gjaldið falla alfarið niður vegna kaupa einstaklinga á íbúðarhúsnæði og undanþágum verður ekki bundin við fyrstu kaup. Markmið frumvarpsins er að auðvelda fólki að afla sér íbúðarhúsnæðis og auka skilvirkni og flæði á markaði með íbúðarhúsnæði. Mikil þörf er að auðvelda fólki eins og frekast er unnt að eignast íbúðarhúsnæði, einkum við aðstæður á borð við þær sem nú ríkja á húsnæðismarkaði. Sýnt þykir að stimpilgjald hafi áhrif til lækkunar fasteignaverðs, dragi úr framboði og rýri hlut kaupanda og seljenda. Af framangreindum má ætla að afnám stimpilgjalds af fasteignaviðskiptum muni auðvelda verðmynd á húsnæðismarkaði með tilheyrandi aukningu af framboði sem hefur verið með minnsta móti undanfarin ár. En þá vil ég geta þess að hér erum við að leggja áherslu á stimpilgjald vegna kaupa í íbúðarhúsnæði. Og margir, og þar á meðal sá sem hér stendur, myndi náttúrulega helst vilja að lög um stimpilgjald myndi falla alfarið á brott þar sem að þetta er villandi nafn sem stendur stimpilgjald en gjöld eru almennt þannig að þau að standa undir þeim kostnaði sem að verður til að þeirri þjónustu sem er veitt út af í kjölfar gjaldanna. En þar sem að þarna er þetta bara föst prósenta og langt frá þeim veruleika, sérstaklega núna í stafrænum heimi, að það sé svona mikill kostnaður við þessa eignaumsýslu. Þannig að þetta er ekkert annað en eignaumsýslu skattur sem er mjög ósanngjarnt og ætti að fara. En við höfum ákveðið að fara þá leið að fókusera á húsnæðismálin. Og það harmonar á annað sem að núverandi ríkisstjórn er að vinna að. Fyrst vil ég nefna að sjálfsögðu einföldun regluverks. Þetta kemur inn á það og einfaldar þá þessi viðskipti og einni hindrun færri í hindrun fólks. Það hefur alveg komið ljóst fram að rauflegur meiri hluti að nánast allir sem eru á húsnæðismarkaði vilja vera í sinni eigin eign. Það er almennt þannig að fólk vill búa í sínu eigin húsnæði og þá er einmitt fyrir þá sem eru með kannski lægsta hlutfall eigið eða kaupa sín fyrsta eign, að þá getur stimpilgjald komið alveg svo skrattum og sögulæknum þegar er búið að ganga frá viðskiptunum og þurfa að borga stimpilgjaldi. Það getur verið mjög erfitt fyrir þá sem eru svona á lægri mörkunum í að geta fjármagna sína fasteign. Þannig að sjálfsögðu mun þetta hjálpa ungu fólki og þeim sem hafa minni milli handanna og að kaupa sína fasteign að þurfa ekki að fá þennan bakreikning eins og margir upplifa þetta oft. Þannig ég tel að þetta sé mjög mikilvægt. Þannig að þetta tengist svona mörgum málum á þingmálaskrá félagsmálaráðherra sem er að aðstoða fólk, bæði fyrstu íbúðarkaupendur og líka þá sem hafa ekki átt fasteign í 5 ár og annað slíkt. Það hjálpar þeim. Og svo vil ég líka benda á þingmálaskrá fjármálaráðherra sem gerir ráð fyrir að afnema stimpilgjöld af viðskiptum með skipum. Þannig að það er líka hluti svona ástæðan hér að vera ekki að taka of stóran hluti einu.
Þannig að það vildi ég nú helst. Þannig að ég vænti þess að þetta mál fái góðar undirtektir hér meðal þingheims og fái skjóta og góða afgreiðslu í hv. efnahags- og viðskiptanefnd og tel þetta mál vera akkúrat mál þess að skjóta styrkari stoðum undir þá vinnu sem við erum að vinna hér, að auðvelda fólki að eignast húsnæði, hjálpa þeim sem hafa minni milli handanna, einfalda regluverk og gera líf fólks almennt betra og sanngjarnara. Það hlutverk okkar stjórnvalda. Þess vegna hef ég mikla trú á því að þetta mál fái greiða leið í gegnum Alþingi Íslendinga. Fleiri hafa ekki kallað sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Tekið fyrir 15. dagskrármálið, samvinnufélög og fleira, frumvarp, 19. mál á þingskjali 19, 1. umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rafney Magnúsdóttir. Virðulegi forseti, ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum samvinnufélög, lögum einkahlutafélög, lögum hlutafélög og lögum sameignarfélög. Og flutningsmenn þessa frumvarps eru sú sem hér stendur, Lilja Rafney Magnúsdóttir, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir, Anna Kolbrún Árnadóttir, Bryndís Haraldsdóttir, Halla Signý Kristjánsdóttir, Halldór Mogensen, Inga Sæland, Þorsteinn Sæmundsson og Þorsteinn Víglundsson. Fyrsti kafli, breyting á lögum samvinnufélög með síðari breytingum. Við 77. grein laganna bætist ný málsgrein svohljóðandi: Samvinnufélagaskrá getur lagt dagsektir á samvinnufélög sem fer ekki að ákvæði 4. málsliðar 1. málsgreinar 27. greinar. Greiðast dagsektirnar þangað til samvinnufélag tilkynnir samvinnufélagaskrá að hlutfall hvors kyns sé ekki lægra en 40%. Dagsektir geti numið frá 10.000 krónum til 100.000 króna á dag. Við ákvörðun fjárhæð dagsektar er heimilt að taka tillit til fjárhagslegs styrkleika félagsins. Dagsektir renni í ríkissjóð og aðfararhæfar. Ráðherra er heimilt að setja nánari ákvæði ákvörðun og innheimtu dagsekta í reglugerð. Ég vil undirstrika það að það sem kemur hér á eftir er sami texti en varðar breytingu á fleiri lögum og sami texti fylgir gagnvart öðrum kafla breytingu á lögum einkahlutafélög nr. 138/1994 með síðari breytingum og það á líka við 3. kafla þessa frumvarps. Þar er sami texti sem hér var lesin á undan og varðar breytingu á lögum hlutafélög nr. 2/1995 með síðari breytingum. Og síðan vísar til þess að í kafla 4 að þá á sami texti við breytingu á lögum sameignarfélög nr. 50/2007 með síðari breytingum og vísa ég til þess texta sem í upphafi var lesin með hliðsjón af þeim lögum sem breytingarnar ná til. En 5. grein þessa máls, lög þessi öðlast gildi 1. janúar 2021 og hér er greinargerð með þessu máli sem er endurflutt frá síðasta þingi. Sambærilegt frumvarp var lagt fram á 149. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu. Í frumvarpinu er lagt til að það varði dagsektum ef ekki er farið að ákvæðum laga kynjahlutföll í stjórnum hlutafélaga. Málefni þetta var til umræðu í atvinnuveganefnd á 148. löggjafarþingi og þá fundaði nefndin meðal annars með fulltrúum Félags kvenna í atvinnurekstri sem vísuðu til þess að staða mála hér á landi væri óviðunandi hvað varðar hlutfall kvenna í stjórnum félaga.
Með lögum nr. 13/2010 um breytingu á lögum um hlutafélög og lögum um einkahlutafélög voru lögfest ákvæði um kynjahlutföll í stjórnum hlutafélaga. Ákvæðin öðluðust gildi 1. september 2013 þannig að gefinn var rúmur aðlögunartími. Með lögum nr. 49/2011 var gerð sambærileg breyting á lögum um sameignarfélög og lögum um samvinnufélög. Í ákvæðinu felst að þar sem starfsmenn eru fleiri en 50 að jafnaði ársgrundvelli skuli hvort kyn eiga fulltrúa í stjórn þegar hún er skipuð 3 mönnum, en þegar stjórnarmenn eru fleiri en 3 skuli tryggt að hlutfall hvors kyns sé ekki lægra en 40%. Í Noregi voru samþykkt lög um kynjakvóta í stjórnum stærri hlutafélaga árið 2003. Þar var kveðið á um fjölda fulltrúa hvoru kyni í samræmi við fjölda meðlima stjórna og að hlutur hvors kyns í stjórn skyldi vera lágmarki 40% í stjórnum sem teldi fleiri en 9 einstaklinga. En eftir innleiðingu norsku laganna hækkaði hlutur kvenna í stjórnum hlutafélaga úr 6% árið 2002 í 40% árið 2011. Hlutfall kvenna í stjórnum stórra fyrirtækja í Noregi hækkaði úr fjórðungi stjórnarmanna árið 2004 í 36% árið 2006 og náði 42% árið 2009. Samkvæmt Sissel Jensen, norskum hagfræðingi, er aukinn hlutur kvenna meðal þeirra sem fá hæst laun bein afleiðing kynjakvótans. Konur fá frekar tækifæri til að vera meðal æðstu stjórnenda þegar stjórnin sjálf er skipuð bæði körlum og konum. Þessar niðurstöður koma heim og saman við tilgang laganna, það er að fleiri konur fái tækifæri til að hafa áhrif í viðskiptalífinu. Þrátt fyrir að Ísland hafi fylgt nokkuð fast á eftir fordæmi Noregs með lagasetningu um kynjakvóta í stjórnum félaga hefur því miður ekki náðst sami árangur hér á Íslandi. Gefinn var rúmur aðlögunartími fyrir gildistöku ákvæða um hlutfall kynja í stjórnum, en hlutfallið hefur ekki jafnast og ákvæðum hefur í reynd ekki verið framfylgt. Samkvæmt upplýsingum frá Hagstofu Íslands voru konur 26,2% stjórnarmanna fyrirtækja sem greiða laun og skráð voru í hlutafélagaskrá í lok árs 2018. Þá var hlutfall kvenna í stjórnum fyrirtækja með yfir 50 launþega 33,5%. Hafa þessi hlutföll staðið nokkurn veginn óbreytt frá árinu 2014. Flutningsmenn telja tímabært að skýrt verði kveðið á það í lögum að heimilt sé að leggja dagsektir á þau félög sem ekki fara að ákvæðum um hlutfall kynja í stjórnum svo markmið þeirra nái fram að ganga. Þrátt fyrir að töluvert inngrip sé að ræða telja flutningsmenn að nauðsynlegt sé að grípa til slíkra aðgerða til að ákvæði um kynjahlutföll í stjórnum samvinnufélaga, einkahlutafélaga, hlutafélaga og sameignarfélaga nái markmiði sínu. Jafnframt sé löggjafanum heimilt, þrátt fyrir eignarréttarákvæði stjórnarskrárinnar, að setja athafnafrelsi nauðsynlegar skorður séu fyrir því eðlilegar og málefnalegar ástæður. Ég tel að þetta mál ætti að fara hratt og vel gegnum þingið núna. Það fékk umfjöllun á síðasta þingi inn í efnahags- og viðskiptanefnd og umsagnir og það er breiður vilji fyrir því innan þingsins, tel ég, að þetta frumvarp nái að verða lögum. Það er þingmenn frá öllum flokkum sem flytja þetta frumvarp nú í annað sinn og það er þrýstingur frá aðilum út í þjóðfélaginu, félagi kvenna í atvinnurekstri og fleiri jafnréttissinnum í samfélaginu að við það verði ekki unað að lögum um hlutföll kynja í stjórnum frá árinu 2013 sé ekki framfylgt sem skyldi. Við sem setjum lög hér teljum auðvitað rétt og skylt að þeim sé framfylgt og gagnvart þessu máli var góður aðlögunartími að
því að undirgangast þessi nýju lög á sínum tíma og núna líka gefinn rúmur aðlögunartími og umræða var þetta mál á síðasta þingi. Það talað að lögin öðlist gildi eftir rúmt ár, 1. janúar 2021. Svo ég tel að öllu fyrirtæki sem hafa ekki þegar í stað uppfyllt þau skilyrði sem eru í þeim lögum sem við vísum til, að þau hafi nægan tíma til þess að gera betur og ég hef ekki trú á nokkru öðru heldur en að þau vilji gera betur og ég held að það verði ekki vandræði með að fá hæfar konur til þess að gegna stöðum í stjórnum þessara fyrirtækja. Það vita allir að góð blanda kvenna og karla það sem gerir gæfumuninn oft varðandi stjórn fyrirtækja og í viðskiptalífinu og hvar sem í samfélaginu. Við þurfum að vinna saman og unga fólki okkar þarf að hafa fyrirmyndir hvort sem það í stjórnmálum, atvinnulífinu, viðskiptum eða hvar sem í samfélaginu og þetta hluti af því að líta á það sem eðlilegan og sjálfsagðan hlut að konur og karlar deili ábyrgð og séu í forystu fyrirtækja og með því eru miklu meiri líkur á því að jafnrétti náist varðandi launajafnrétti og annað sem konur hafa barist fyrir og karlar líka, að við náum því fram að virkja kraft kvenna og horfa til þess að það ávinningur fyrir fyrirtæki og atvinnulíf að framfylgja þessum lögum og treysta konum og virkja þeirra kraft í stjórnum fyrirtækja. Ég treysti því að það verði vel unnið að þessu máli í efnahags- og viðskiptanefnd og að þetta náist að afgreiða þetta mál á þessu 150. þingi. Fleiri hafa ekki hvatt til hljóðs og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Af dagskrá tekið 16. dagskrármálið. Útbýtt á fundinum. Þingskjali 9. Skattleysi launatekna undir 350.000 krónur. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 32. Endurskoðun á ráðstöfun almannafjár við gæðastýringu í sauðfjárrækt. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Hanna Katrín Friðriksson og fleiri. Þingskjali 127. Stefnumótun og framtíðarskipulag náms á framhaldsskólastigi á Suðurnesjum. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Silja Dögg Gunnarsdóttir og fleiri. Þingskjali 128. Fullur aðskilnaður ríkis og kirkju og ný heildarlöggjöf starfsemi trú- og lífsskoðunarfélaga. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Jón Steindór Valdimarsson og fleiri. Þingskjali 129. Réttindur og skyldur starfsmanna ríkisins, frumvarp, flutningsmaður Þorsteinn Sæmundsson og fleiri. Þingskjali 130. Alexandersflugvöllur sem varaflugvöllur fyrir Keflavíkur, Reykjavíkur, Akureyrar og Egilsstaðaflugvelli. Þingsályktunartillaga flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson og fleiri. Þingskjali 131. Breyting á ýmsum lagaákvæðum vegna sameiningar Seðlabanka Íslands og Fjármálaeftirlitsins, frumvarp, flutningsmaður meirihluti efnahags- og viðskiptanefndar. Þingskjali 132. Stuðningur við nýsköpun, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjali 133. Fæðingar- og foreldraorlof, fyrirspurn, flutningsmaður Andrés Ingi Jónsson. Þingskjali 134. Breyting á lögum fjöleignarhús, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Þingskjali 135. Almannatryggingar, frumvarp, flutningsmaður Inga Sæland og Guðmundur Ingi Kristinsson. Þingskjali 136. Rafræn byggingargátt, fyrirspurn, flutningsmaður Sigurður Páll Jónsson. Þingskjali 137. Varaaflstöðvar, fyrirspurn, flutningsmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi slitið.